сураҕырбыт, түөрт саха төрүөҕэр үтүөтүнэн эрэ аатырбыт, Үөһээ Бүлүүбүт үтүө-мааны дьонноро, дьоһун-мааны ыалдьыттара! Бүгүн биһиги киэҥ Үөһээ Бүлүүбүт дьоллоох туонатыгар бүтүн Саха сирэ аан дойду үрдүнэн аан бастакыннан ыытыллар олоҥхону саха бастыҥ айымньытын уһун тыыннаах ааҕыы түһүлгэтигэр уруйдуубут, айхаллыыбыт! Олоҥхо саха норуотун тылынан айымньытын саамай куоҕайар чыпчаала. Үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр дириҥ ис хоһоонноох айымньыбыт буолар. Биһиги Үөһээ Бүлүүлэр эһиилги буолар олоҥхо ыһыаҕар толору бэлэмнээх, олоҥхону ымпыгар-чымпыгар тиийэ билиилээх көрсөрбүт туһугар киин модельнай библиотека үрүҥ тунах ыһыаҕынан уруйдаан туран бу түһүлгэни тэрийэр. Тылы биэрэбит библиотека дириэктэригэр Наталья Кирилловна Петроваҕа. Нөрүөн нөргүй буоллун күндү дьоммут сэргэбит. Бүгүн онтон биһиги библиотека коллектива наһаа долгуйан тураммыт бу тэрээһиммитин саҕалыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу тэрээһин биһиги олоҥхобут ыһыаҕар ананар. Бу икки сылы быһа интернет ситиминэн оһуохайдаан ыһыахтаан кэллибит. Онтон бүгүн биһиги үгэс быһыытынан Үөһээ Бүлүүгэ Үүрбэ төрдүс бэс ыйын үүрбэ түөрт күнүгэр үрүҥ тунах ыһыахпыт аһыллар күнэ. Ол күҥҥэ кып-кыра кып-кыратык да буоллар бу дьоммутугар сэргэбитигэр ыһыах салгынын биэрээрибит бүгүҥҥү бу олоҥхо күнүн тэрийдибит. Бу, бу күн бу проекпыт биһиэнэ токуйдаммыта ыраатта элбэхтик суоттанан, оручуоттанан ханнык айымньыны ыларбытый, хас чааска, хас дьону мунньабытый диэн. Биһиги буоллаҕына бу Ынта Никиитэ олоҥхотун ыллыбыт. Тоҕо ону Галина Алексеевна Чуйбааты кэпсиэҕэ, билиһиннэриэҕэ бу айымньы уонна ааптар туһунан. Бу манна алта чааска орто ааҕыыннан алта чаастаах ааҕыы буолуохтаах. Уонна онтон 36 киһи улууспут киинин Үөһээ Бүлүү тэрилтэлэрин талааннаах дьонун мунньаммыт 36 киһи бүгүн киэһэ 10 чаастан киэһэ 5 чааска дылы тохтоло суох бу көр буурай олоҥхону ааҕыахпыт. Мин ханыахпар бу Үөһээ Бүлүүгэ аан бастаан буолар. Биһиги бу сүрэхтэниибит буолар. Онон наһаа долгуйабыт уонна да үөрэбит. Бу биһиэхэ бүгүн кыттааччыларбытыгар наһаа махтанабыт. Кэлэн биһиэхэ кыттыһалларыгар уонна онтон биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бу буолаары турар 2021 сылга Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ бу биһиги проекпыт хайда эмит өссө үчүгэйдик тэриллэн, түөрт бөлөх Бүлүү улуустарын барытын мунньан, өссө элбэх киһилээх Олоҥхо ыһыаҕын бастакы, иккис күннэригэр тохтоло суох барыа диэн эмиэ толкуйдуубут. Сөп. Онон булланан бу биһиги бэлэмнэнэн үөрэтэн көрүүбүт. Нууччалыы эттэхэ тестовай тэрээһиммит буолар. Барыгытыгар олох бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһиини баҕарабын. Конечно, бары долгуйабыт. Уоннаттан биир сыалбыт диэн буолар бу олоҥхону киһи бүтүннүү бары аахпат. Биһиги бу күрэхпитинэн, күрэх буолбатах бу түһүлгэбитинэн бу дьоҥҥо олоҥхо тылын кэрэтин, олоҥхоҕо чугаһатан чугаһатар быһыыбыт буолар сөп. Инньэ диэн тураммын оттон бу олоҥхо туһунан биһиги кыраайы үөрэтэр отделбыт сэбиэдиссэйигэр Галина Алексеевна биэрэбин. Александров Никита Семенович диэн Дүллүкү нэһилиэгэр төрөөбүт киһи. Кини 1874 сыллаахха төрөөбүтэ. 20 сааһыгар буоллаҕына Бодойбонноон, Өлүөхүмэннээн, Дьокуускайынан тэлэһиһит дьыбыт оһут дьэндиттэн олоҥхоҕо үөрэммит, олоҥхотун элбэхтик аахпыт, тойбут, толорбут киһи. Кини кэргэннэнэ сылдьыбыт Өлүөхүмэ арыылааҕар, онтон биир уола хаалан бээтигэр иитиллэн баран Аҕа дойду сэриитигэр бастакы ыҥырыкка баран баран онтон онно сураҕа суох сүппүт. Кини дойдутугар Дүллүкүөттүнэн кэлэн баран даҕаны уонна ол сылдьар бириэмэтин тухары ордук ким Көкүөрүмэ сүүрүк аттаах Көр Буурай бухатыыр диэн олоҥхотун ордук толорор. Толорорун сөбүлүүллэр эбит. Ону таһынан кини араас сэһэннэри, ырыалары, тойуктары уонна даатын олоҥхолору билэр эбит, онтуйун толорор эбит. Бу көрбүүрэй олоҥхотун кини бэйэтэ сэттэ хонукка толорон бүтэрэр этим диир. Ол эрээри бу олоҥхону бүгүҥҥү аҕыйахта олоҥхобут 13 тыһыынча строкалаах хоһоонунан суруллубут олоҥхо буолар. Бу олоҥхо буоллаҕына барыта кыайан суруллубатах. Бу олоҥхону иккитэ төхтүрүйэн суруйбуттар. Ол курдук 1925 сыллаахха Торонов диэн киһи, онтон 1941 сыллаахха Иван Николаевич Григорьев диэн таарыйа эттэххэ сахалартан бастакы математик учуонай Бауман аатынан институтка преподавателинэн үлэлээбит киһи. Бу манна кэлэн биир ый быһа Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн бу олоҥхону суруйбута. Бу олоҥхотун буолла суруллубут олоҥхону литература уонна тыл институтун архыыбыгар сыппыта. Манна биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ сэрии инниттэн даҕаны олоҥхоттор мунньаннар олоҥхолотоллор эбит сайын. Күрэхтэһии курдук. Ону быынта Михгите куруук бастыыр эбит үһү диэн кэпсииллэр. Онтон 1947 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕын ыһалларыгар манна саас эмиэ олоҥхо туруорбуттар. Манна күрэх буолбут туохха РДК-ҕа. Ол онно буоллаҕына дүллүкүлэргэ ол бириэмэҕэ күүстээх самодеятельнай коллектив баар эбит. Нар олоҥхону, Айаал диэн олоҥхону, бу Ньургун Боотур олоҥхоттон быһатар тыыны туруорар күүстээх ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр бааллар эбит. Онно бу манна хаста да туруорбут. Хойукка дылы ти Ньургун Боотур олоҥхону туруора сылдьыбыттар. Онтон бу төрдөн сэттэ сыллаахха Саха Республиката 25 сылын үбүлүөйдүүр тэрээһиҥҥэ онно Ньургун Боотуртан быһа тардыыны толорбуттар. Ону было бу Ынта Микиитэ ол саҕана тэһин хаастаах буолуо. Ол кини уот уһутаакы оруолун толорбут. Ону кэпсииллэринэн кини күнүскү бириэмэҕэ дьэ оҕонньор сылдьан баран киэһэ уот уһутааканы оонньууругар бэйэтэ ыллаан үҥкүүлээн брэм мээчик курдук тэйиккэлиһи дьэритэ дииллэр. Бу олоҥхону кини бэйэтэ бу Дүллүкү театрын олоҥхону туруоруутугар кини бэйэтэ режиссердаан, бэйэтэ туруоран, сүбэлээн, амалаан кини туруоттарар этэ диэн кэпсииллэр. Саха боотурдара диэн серияҕа серияҕа 2014 сыллаахха Көр буурай олоҥхо тахсыбыта. Бу манна Михаил Ларионовтаах, Михаил Петрович Алексеев Тапсы уонна аймаҕа кэннигэр наһаа үчүгэй кини туһунан ахтыылара уонна ырытыылара бааллар. Михаил Петрович Тапсы бу олоҥхо тылын өһүн чинчийбит. Онон бүгүҥҥү аан бастакы ыытыллар Олоҥхобут марафонугар эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Түһүлгэни түстүөх иннинэ ааҕыы быраабылатын санатабын. Ааҕыы түһүлгэтигэр үс ааҕааччы олорор, биир ааҕааччы бүтэн таҕыстаҕына ол олбоххо атын ааҕааччы киирэн олорор. Микрофону микрофон холбонон турар, оператор бэйэтэ холбуур, араарар. Ааҕааччы эрдэ этиллибит нүөмэр бэрээдэгинэн биллэриитэ суох утуу-субуу тохтообокко ааҕан саҕалыыр. Ааҕан бүппүт толорооччу тута туран барбакка, кэнниттэн ааҕар киһи олоҥхону толорон саҕалаан барбытын кэннэ биирдэ туран барар. Үс саха үөскүөҕүттэн, түөрт саха төрүөҕүттэн төрүт уус өбүгэлэрбит төлкөлөөн хаалларбыт үтүө үгэстэрбитин, көҥүл олох кэлбичэ, көхпүтүн холбооммут олоҥхобутун олохтуоҕуҥ! Күндү бар дьоммут ыалдьыттар, олоҥхо уһун тыыннаах ааҕыытын саҕалаатахпыт буоллун! Көр буурай бухатыыр. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуһуулаах уоргатыгар эргэтээҕи дьыл этиһиилээх эҥэригэр сир ийэ хотун сиэрэй тиҥ-тиҥилэҕин саҕаттан тиириллэн тэнтиллэн тэлгэнэн үөскүөҕүттэн халлаан тарҕай таба кулгааҕын харытын саҕатыттан тараадыйан тарҕанан оҥоһуллуоҕуттан ойуулаах оттоох оһуордаах мастаах Отордоон төрүүр киһилээх, ороһулаан үөскүүр сүөһүлээх орто туруу даҕыл дойду олохтонон оҥоһуллубут эбит. Туохтан олоҕурбут хантан тардыылыктаммыт кимтэн сибээстэммит диэн аллараа дойдуга аҕыс хаттыгастаах най халлаан алын өттүттэн сэттэ билтэхтээх нэһи үтүгэн түгэҕин үрүт өттүттэн үрдүк кэриититтэн үөһээ диэки эгдэс гынан өйдөөн дьүллээн дьүһүйэн бүтүлээн өрө көрөн таһаардахха кэтэр кэнэҕэс тиҥилэхтээх тэпсэн тэйгэлдьиппэтэр курдук диэн 70 тиит балык тирээбиллээх эбит. Атааттаах үктээн айгыраппатар курдук диэн 80 анды балык акылааттаах эбит. Хотор хойутуллуҥахтаах үктээтэҕинэ долгуйбатар курдук диэн 90 туут балык тулуурдаах эбит. Ол үрүт өттүнэн арсыын кумаҕардайдаах, чиэппэр кумах дьирбиилээх, тутум кумах дубайдаах, туор, туой буор олбохтоох, күрэҥ буор үктэллээх, хара буол хадьааһыннаах, кыһыл муох илэччилээх, Үрүҥ күөх от үктэллээх, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, алгыстаах силиктээх, айхаллаах уруйдаах аан ийэ дойду аҥардастыы айыллан, кэлтэччи киэбирэн соҕотоҕун оҥоһуллан турбута эбитэ үһү. Оччотооҕу бириэмэҕэ Дорообо диир суоҕуна кэпсии тыл кэлэ илигинэ тугу биллиҥ туоһу тыл тура илигинэ саар отон куттаах санньылхай санаалаах саарбах уһун үйэлээх саллаҕар бастаах сахсаҕар баттахтаах саар этэрбэстээх сарыы таҥастаах саха урааҥкай суоҕуна туут хайыһардаах турку сыарҕалаах тугут көлөлөөх тоҥус киһи долуой суох эрдэҕинэ кыраай муора кытыытыгар кытайка таҥастаах кытай омук диэн кылбаччы суоҕуна Чернай муора тулатыгар торокуо таҥастаах, докуусуттаах нуучча киһи диэн дьуккуччу суоҕуна, кэлии-барыы диэн кэм чэрдэҕинэ, бэйэ оҕолоор, бу маннык үтүө аан дойду атамааннаах буолуохтаах, улуу сир улаханнаах буолуохтаах, киэҥ дойду иччилээх буолуохтаах диэн эргиччи бачча кэлэ бара сылдьан кэтээн манаан үөһэ аллара Хоту соҕуруу илин арҕаан өйдөөн-дьүһүйэн, дьүүллээн-бичилээн көрөттөөн кээстим. Сир ийэ хотун эргийэр киинигэр түөллэр түөлбэтигэр аллара арыытыгар чоҥойор баһыгар дьогдьойор саалыгар кудай киинигэр курдуу ньээкэтигэр өйдүү түһэн өрө кэҕийэн көрөн кээспитим сиртэн ситии саҕа ситимэ суох халлаантан сап-саҕа тардыыта суох орто дуйдуттан туһах саҕа тутааҕа суох Байааттаҥнааҕа диэн бастыҥ улахан баалкы мас маҥаналардаах, өҕүллэҥниэҕэ диэн үлгү, үлдьү күдьүс үтүө тиит өһүөлэрдээх, иэгэлдьийэ диэн ситэн үүммүт симиэлэй тиит истиэнэлэрдээх, туллаҥнаабатар курдук диэн дьоһуннаах дьоллоох тиит мас тулааһыннардаах эбит. Дьүүк ойун курдук төгүрүйэ кыыра турар аҕыс бордоһуннаах, тоҕус буоҕулаах буор дьиэ көстүбүтэ. Аар тытай оҕолоор, маны көрөн баран тыый, доҕор, мин киһи аллара Халларан, халлараан хаартыгынан таҥнары баттаан халбархай оппуон өрө кэҕийэн үрдүк үтүө кэриитин үрдүк саалыгар өрө сүүрэн тахсан өйдөөн дьүллээн бу дии диэки өрө таҥнары көрбүтүм ыраахтан көрдөххө үрүт өттүгэр 30 миэстэлээх уорай маҥан халлаанныын тутуһан хабыһан үөскээбит дугуҥнаан убайар унаарыйар буруолуур уон кырыылаах дуугунуур турбата туналыйан көһүннэ. Онтон өйдөөн иккиһин илбистээх аартыгын иирэннээх оппуһун таҥнары батан киирэн киэбэлдьийэр кэрии тыатын кэтэх өттүгэр кэлэн туран кэтээн манаан көрбүтүм. Түөтэр кинигэр түөрэр Түөрт түөллэр маҥан халлааны кытта үөлэсиһин үөскээбит дьөрүттэҕэс түннүктэрдээх эбит. Онтон чугаһаан ынаҕын ыырын, сылгытын ыллыгын батан кэлэн киэҥ ньээкэтигэр уһун ордуутугар көй барааныгар кэлбитим. Күн уота күрүлэччи тохтубут күрүөлэрдээх эбит. Салгын уота хатыллан тохтообут хаһаалардаах эбит. Ый уота сырдьыгынаан аһар сыыллар түһэр ыстаайалардаах эбит. Эй, артатай оҕолор, эмиэ даҕаны эр дьаалы, улаата уодьаалы, хаһааҥылаах үйэттэн хас сахаттан уон тарбахтаах уустаан-ураан Ойуулаан-бичилээн оҥорбута эбитэй, биэс тарбахтаах тиирэн биэтэн тэнитэн тэлгэтэн тэрийбитэ эбитэй диэн өйдөөн-дьүүллээн чымырҕаннаах чагдатыгар одорууннаах олбуоругар киирэн кэлбитим. Аар тытай оҕолоор! Эмиэ даҕаны былыргы быһыыга урукку олбоххо эрдэтээҥҥи миэрэҕэ одуу муҥун оҥорбуттар эбит, кириэс муҥун киэргэппиттэр, айыы муҥун ааҥнаабыттар эбит. Тугуна манныгый дии санааммын эргиччи урбаччы көрө сырыттахпына сэлиилээх атым сэттэ түүннээх күн силэллэ сиэлэн сиксигин булбатах чэйдэм таас тиэргэннээх эбит. Дьоруо сылгы тоҕус күннэ түүннээх күн уҥуор диэни дьоруолаан улаҕатын булбатах устата туората биллибэт унаара-манаара көстүбэт уһун туйгун олбуордаах эбит. Ол ортотун киирэн одуулаан көрбүтүм, уҥа түннүгүн анныгар илин халлаан иэдэһигэр үс кырыылаах, үс моойторуктаах үрүҥ көмүс сэргэни өрө саайан кээспиттэр. Тыый, оҕолоор! Бу туох бэйэлээх, хантан ыйахтаах, туохтан оҥоһуулаах, алтан иҥэһэлээх, арыгырдын диэн тимир иһэҥэлээх, чиэһиннин диэн сэргэлээх буолаллар эбит дии санаан, сир-буор сиксиктэринэн, дойду хотун улаҕаларынан сирийэн буруйан көрбүтүм. Орто дойдуга ол сиргэ кэлэн тох-тох суох эбит. Үөһээ дойдуга үлүгэрдээх үрдүк маҥан халлаан үрүт өттүгэр үргүлдьү көрбүтүм, үүт таас олбохтоох үгэр куйаас тыыннаах, үрүҥ күөх от үктэллээх, үрүҥ илгэ тутуурдаах, үрүҥ күн уота тымтыктаах, үрүҥ тунах түптэлээх, үтүө салгын тыыннаах, үчүгэй ардах көлөһүннээх, үрүҥ былыт көлгөннөөх, үрүҥ аар тойон диэн үөһэ дойдуга үс биис ууһун үктэтэн үөскэтэн үс үйэ тухары алыс аатыран дэлэ диэлийэн олус улкуйан олорор эбитэ. Ол дойдуттан баарга баппатах, киэҥҥэ киирбэтэх, быһый быттыктаах, дьоруо тобуктаах, аллар атахтаах, киэһэ силбиккэ кэпсэммэт, сарсыарда дьыбарга ахтыллыбат, күнүс күдэҥҥэ үөтүллүбэт, сарыы таҥалай сараһын омур, туруу дойдуттан туран, сириттэн тэскилээн, аймаҕыттан араҕан бу дойдуну булар күннээх буоллаҕына, бу сиргэ төрдүгэр тохтоотун диэн оҥорбуттар эбит. Онтон эргитэн аҕалан олбуорун соҕуруу өттүгэр одуулаан көрбүтүм. Тоҕус кырыылаах, тоҕус моойторуктаах чочуонай таас сэргэни умнаан куоһаан баран туруораанньан кээспиттэр. Тыйдыҕар. Бу бириэмэҕэ киһи сүһүрдэлэйэ тэнийэ илигинэ туох бэйэлээх туруору муруннаах, уһатыл луҥахтаах, туора уостаах, босхо бастаах, Бокуйар сүһүөхтээх бороҥ ураан хара бодуоки бииһин уһуттан уһуллан чорбойон уоскуйан тохтоон уоттаах төлөннөөх улахан санаатын улуу соругун уопсай күүһүн манна туран эрэн оҕуһунан кэлэн уобуһуна олбуйа тардан атынан кэлэн ахсыһын албыйа тардан кыһын сыстыбыт кырыатын кыһынан саас сыстыбыт саппаҕын сахсынан сайын иҥмит самыырын Сараҕытан күһүн ымньаммыт өксүөнүн өһүлэн, алтан айаҕа амалыйан, көмүс күөмэйин көбүөлэтэн, ис санаатын кэпсэтэн, тас соругун ыһыахтаан, мантан төнүннүн диэн оҥороллор эбитэ. Маны одуулаан көрдөххө, өйдөөн-дьүүллээн биһилээн, бичилээн билэн аһардахха, аар татай оҕолоор сик-сиксигэр сиэликтэр бааллар эбит буор муннугар буолнай күүстээх будьур сүүстээх Бу бургулдьун муҥурдуура күн анныгар күкүр күүстээх, көлдьүн күүстээхтэрэ үөскүүллэрдэбит. Ол дойдулартан ньиргирдээх тэлэхтээх, ураннаах, уллуҥахтаах, чымырҕаннаах тыыннаах, өр чырпа кэпсэллээх, ыадаҥ бэрик санаалаах, ылабар толкуйдаах, моой модуннаах, долуонай күүстээх, элбэх эрчимнээх, мэнээк санаалаах, эрдээх бииһин уһуттан тиийэн кэлэн субу сэргэ төрдүттэн төннүөҕэ диэн төлкөлөөн оҥорбуттар эбит. Мантан эргитэн аҕалан олбуорун хаҥас өттүн диэки хотонун түгэх түүннүгүн аннынан дьүһүйтэлээн көрбүтүм. Аҕыс кырыылаах, аҕыс бастаах алтан сатанах сэргэни аллараа диэки ханьыһыннаран таҥнары саайбыттар эбит. Аах-татай, бу үгүс киһи сүөһү үөскүү илигинэ тугун үс сэргэтэй диэн сүөргүлээбит киһи быһыытынан аллараа дойдуга аҕыс хаттыгастаах най халлаан алын өттүн диэки аһара көрөн киллэртим, сэттэ бэттик биттэхтээх нэс үтүгэн түгэҕин үрүт кэриитин диэки үтүрү көрбүтүм, ол дойдуга сарсыарда дьыбарга ахтыллыбат, киэһэ сииккэ кэпсэтиллибэт, ойуун киһи хоһоонугар холбоспут, удаҕан дьахтар уоһугар киирбит, айыы сириттэн аҕыс көс антах, өлүү сириттэн үс көс бэттэх, аат оҕонньоруттан ат көһө антах, сатана Сатана оҕонньортон сатыы көспөттөх, сааппыйаан кинигэлээх, тамалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, дабархай даадаҥнаах, саар кыраай куораттаах Сатана бииһин ууһа Сах улууһа диэн алыс аатыран олус улкуйан ол дойдуга эмиэ биир туспа олороллор эбит. Бу дойдуттан ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто туруу дьаҕыл дойду төрөтөр оҕотун төлкөтүн төттөрү домноон түһүөххэ, иитэр сүөһүтүн илгэтин иҥнэри үктээн илдьиэххэ диэн ол дойдуга баарга баппатаҕа, киэҥҥэ киирбэтэҕэ, таҥнары хаҕай санаалааҕа, түҥнэри бөппүрүөк өйдөөҕө, туруорун оной долкуйдааҕа, өлөр үөһүн үлүбүөй өйдөөбөтөх, быстар тыыны быладьыай билбэтэх, тохтор хааны долуой умнубут, ытыыр хараҕы ыалдьар эти ыраах билбэтэх, түүҥҥү сырыылаах, чүөрчү суоллаах, түүлээх уллуҥах, төгүрүк оноо, түптэ кутурук, түүлээх сырай, түөкүн аймаҕа, быган былтайан, көбөн күөрэйэн, тахсан дагдайан, бу сэргэ төрдүгэр айыытын алҕаһын, кирин-хоҕун, куорун дайын, кириэһин хомуруоһун кэпсээн төнүннүн диэн оҥорбуттар эбит. Аан ийэ дойдуга маннык алыс аатырбыт, дьэгэ дэлийбит, олус улкуйбут, бу ньидьи бараан дьиэ ой бараан ордуу иччитэ туох эбитий диэн суо хаан тойонун дьиҥ чаҕаан иччитин билэн биһирээн, көрөн дьүһүйэн таба таайан ааһыах тустаахпын. Кэтэр кэнэҕэс кэнчээрилээн төрөөбүт кэлин ыччаттарбар кэпсэл гыныаҕым, хотор хойут отордоон төрөөбүт отох оҕолорбор олоҥхо оҥостуоҕум диэн бу дьиэ сэттэ күннүк сиринэн тэйиэлии турар дьилэй таас халҕанын тиэрэ тардан, уллуҥахтаах үктээн улаатыннарарын саҕана субу курдук олоруохтара диэн бит-биттэммит таҥха таҥхалаабыт түүл түһээбит киһи быһыытынан хара тыаҕа тахсан хайаны суулларан халҕахта тааһы киллэрэн таҥара уурар эбиттэр, талаҕы бысталаан чимэчи убатар эбиттэр, дабархайы хомуйан даадан ыһааран күҥкүлүтэллэр эбит. Маннык үтүө дьиэ ис ниэмэлэ хайдах эбитий диэн эргиччи урбаччы көрө турдум оҕолоор. Чэй диир тэриэлкэлээх, хайа диир хамыйахтаах, кут диир хобордоохтоох, тар диир таҕааннаах, өр диир күөстээх, олоҥхолуу олорор олоппостоох, остуоруйалыы турар остуоллаах, ырыалаах ыстакааннаах, үгэлээх үгэхтээх, хоһоонноох хоспохтоох буолар эбит буоллаҕа. Бэй оҕолоор, бу дьиэ киэнэ ньидьий бараан иччитэ суох аан тойоно ким эбитий диэн эргиччи-урбаччы көрбүтүм ааттаан-суоллаан сул баар диэн суох этэ. Таҥнары хабаҕыллаах, түҥнэри көҕүстээх, антах чампарыктаах, 30 киспэлээх буор оһох кэтэҕириин хайыһан, күлүбүрэччи убайа турарын көрөн баран, «Эй, Бу 80-ун туолбут, аҕы бүдү буолбут, аһыыр тииһэ аҕыйаабыт, алын уҥуоҕа мадьайбыт, аар тойон аҕалара аал уотун иннигэр арбанньахтаан олорон аҕыс силгиэхтээх араан арҕаһан сылытан олороро буолуо дии санаан көрбүтүм, кылбаччы суох этэ. Хаҥас өттүгэр 70-ун туолбут сиритэ кырдьан хаалбыт, илин тииһэ бүппүт, иһин имин хаана кэхтибит, эмиийин бэриҥэ быстыбыт, эмээтин этэ хаппыт эмээхсин дьахтар ийэлэрэ Сэттэ силгиэхтээх сиһин ититэн олороро буолуо диэн кэриччи көрбүтүм ким да суох этэ. Хаҥас диэки инньэлээх эҥиҥтэйэ, сүүтүктээх сүүмэрэ, кыптыйдаах кылаамнайа, быһыыччыт быыбара кыыс оҕолоох буолуохтара диэн кыҥаталаан көрбүтүм кылбаччы суох этэ. Уҥа диэки өттүгэр оноҕоһунан оонньообут, оскорунан кыырбыт, олооччу этэрбэстэммит, олоччу туттубут орой мэник уол оҕолоох буолуохтара диэн одуулаан көрбүтүм отойдуу суох этэ. Кэтэҕириин диэки кэриччи көрбүтүм, аар татай оҕолоор, эмиэ даҕаны эр дьаалы, улаата уо дьаалы, ол иһин даа Одуу муҥун оҥостуммут, айаа муҥун аҥныбыт, кэриэс муҥун киэбирбит, ыкса бэйэтэ ынырыктаах, чугас бэйэтэ дьулааннаах, дорообо диэхтэн толлуулаах, кэпсиэ диэхтэн кэрэгэй, саҥар диэхтэн саарбах, урааҥхайтан ураҕаһынан ордук, сахаттан сааннан ордук, будьур сүүстээх, буулаҕа лыксыыр моонньоох, бухатыыр моссуоннаах, сиилинэй киэптээх, атамаан быһыылаах киһи утуйан ууна сытар этэ. Маннык киһи хайдах быһыыланан утуйар эбит диэн одуулаан көрбүтүм. Хаҥас хараҕын симиэҕинэн симмит, уҥа хараҕын көлүйэ күөл саҕаны көрүөҕүнэн кээспит. Хаҥас илиитин аллараа диэки батыра анньыбыт, уҥа илиитин үөһэ диэки өрө ууммут. Хаҥас атаҕын аллара диэки батыры үктээбит, уҥа атаҕын үөһэ диэки өрө тэппит. Дьэ доҕоор, кини киһи муннун тыаһа муустаах үрэх муҥутаан киирэрин киирэн эрэрин курдук буугунаабыт, таныытын тыаһа таас үрэх наардаан кииртинии тарылаабыт. Мин киһи маны көрөөт, бу хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, туохтан тутаахтаах киһи буолар эбитэй, хайа аартыкка баппат араат чабдык аата ханныгый, суолга баппыт суол үҥсүү, суостуганнаах сураҕа туох эбитий диэн чугаһыттан туоһулаан, ырааҕыттан ыйытан, тэйититтэн истэн сырыттахха оччотооҕу бириэмэҕэ киһи-сүөһү суоҕуна ким кэлэн этиэҕэй? Көтөртөн, сүүрэттэн, сылгыттан, ынахтан сылгылаһан иһиттэххэ, орто дойду улуустаах, аан дойду нэһилиэктээх, айыыһыт сиэнэ аҕа уустаах, иэйиэхсит сиэнэ ийэ уустаах, төрүөн 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут, 10 сыл инниттэн удаҕан дьахтар уоһугар киирбит, 5 сыл инниттэн биттээх битигэр биллибит, 4 сыл инниттэн түүллээх түүлүгэр түбэспит Орто дойду 35 ууһа Омулукаан аймаҕын, аан дойду аҕыс бииһин ууһа аймах дьонун үҥэр таҥарата, үҥсэр суута, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, агдатыттан быалаах, аһыныылаах айыы улууһун атамаана, күүстээх от аһылыктаах, күтүр үрэх уута утахтаах, күөкэримэ сүүрүк аттаах, күн киһитэ, Көр буурай бухатыыр диэн бу буолар дэспиттэрэ. Хайа доҕоттоор, маннык үтүө киһи ийэтэ-аҕата, эһэтэ-эбэтэ, оҕото-ойоҕо үтүө төрдө, үчүгэй өбүгэтэ хантан буоларый диэн ыйыппыт иһин ыыра ыллымматтар, туоһулаабыт иһин туура билбэттэр. Маннык бэйэлээх үтүө киһи хайдах дьүһүннээх аан дойдуга үөскээбитий төрөөбүтүй диэн илин арҕаа, үөһэ аллара, хоту соҕуруу эргиччи урбаччы көртөлөөбүтүм. Кырыылаах тумустаах, кыһылыктыыр атахтаах, кырдьыылаах харахтаах, кыыдай маҥан түүлээх, кырааскалаах кынаттаах, кыккынас куоластаах, кыталыктыыр кыылым Кытай омук сиригэр, кыраай муора кытыытыгар кыһынын кыстаан, сайыныгар кэлэригэр кыра былыт аннынан кырымах тыа үрдүнэн кырыйа дайбаан кэлэн кытыытын кыркаҕан булбакка кырдьан өлөн хаалар кыама суох уһун кырдаллардаах эбит. Туруору уҥуохтаах дуокаҕар сотолоох толбон эриэн түүлээх чолоҕор соҕус быһыылаах лоҥкунас улахан куоластаах туруйалыыр кыылым омук дойдутугар Чуорунай муора кытыытыгар тоҕус ыйын дорҕоон томороон тымныытын онно тоһутан бу дойдуга кэлэн оҕолонон бараары тобурах былыт аннынан дьоһуннаах тыа үрдүнэн туора-маары дайбаан тутуруктаан көтөн кэлэн уҥуоргутун булбакка мунан өлөн хаалар уһун улахан тумаралардаах эбит. Ону аннынан дьөссө өйдөөн көрдөххө, күрдүргэс күөмэйдээх, күүгэн эриэн түүлээх, күөх баттахтаах, көҕүнүктүүр көтөрүм күн ааныгар баран, күһээн кыстаан кэлэн, көччөхтөөн көтүттүн диэн үгүс элбэх көлүйэлэрдээх. Мааны кэнниттэн баҕа тохтоотун диэн баһаан элбэх маралардаах, чоху тохтоотун диэн дьоһун элбэх толооннордоох, үөн үөскээтин диэн үгүс элбэх үрэхтэрдээх. Маннык дойду тула өттө туох эбит диэн бука бастаан сордоох сугулааннаах соҕуруу халлаан диэки супту көрбүтүм. Тоҕус үөстээх Чуорунай муора тулалардаах эбит, тоҕус кырыылаах Сулууда хайа тулуурдаах эбит. Ол үрүт өттүгэр бу дойдуга сут соппот салгын хонуксуйбаттар курдук диэн тоҕустаах соноҕос атыыр сорсутун түүтүн туруору туппутун курдук соһо хара тыалаах. Итинтэн эргитэн аҕалан иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки тэһэ көрөн кэбиспитим сэттэ үөс сиһик муора сирдьиттээх эбит. Ол кэтэх өттүгэр сэттэ кырыылаах сиэрэ таас сиксиктээх Ол үрүт өттүгэр иитиллибит ийэ дойдубутугар иҥсэлээх идэмэрдээх салгын илэ-чахчы тиийэн кэлэн ийэн хаалбатар курдук диэн сэттэлээх тиһэх эһэ тириитин тиирэ таппыт курдук дьилэй хара тыалаах мантан эргитэн аҕалан хоптоох хоһулаах куордаах дьайдаах хотугу халлааны хоҥкуйар улаҕатын хотой бииһин уһун хоҥкорон киллэртим уон үөстээх уот барылхан байҕал олохтоох олон арааттыгар уон кырыылаах учуот таас Хайа дурдалаах ол үрүт өттүгэр улуу дойдубутун уоттаах харахтаах ундаардаан көрбөтүн диэн, уон оҕолоох куртуйах ула кутуругун түүлүн хомуйа баттаан ылан холбуу туппутун курдук хоҥор хара тыалаах эбит. Мантан араҥканан алдьархайдаах араскааттаах арҕаа халлааным алын эҥийэтин диэки аһара көрөн киллэртим. Аҕыс үөстээх аптаах байҕал алыннаах эбит. Ол ырааттыгар аҕыс бастаах ала хаҥсаар хайа Аккалаатар ол үрүт өттүнэн аан ийэ дойдубутугар ап кубулҕат кэлэн сатыылаан хаалбатын диэн аһаҕастаах адьырҕа кыыл арҕаһын түүтүн таҥнары туппутун курдук адаа хара тыалаах эбит киэҥ дойдуну кытта кэпсэтэ турар киһилэрдээх улуу дойдуну кытта утаҕалаһа турар тумуллардаах хаҥас өттүн көрбүтүм хаҥалас кыргыттара хаҥыл аты миинэн хаппыт сыман ыҥырдаах хаптаһын ыҥырга олорон хартаҕа хаамтаран иһэллэрин курдук ханыылаһан үүммүт халыҥ элбэх хатыҥнардаах Илин өттүн көрбүтүм мэгэдьэк кыргыттара бэрт этимиинэн миҥитэ сиэллэрин иһэллэрин курдук элбэх бэрдьигэс тыалаах ол кэнниттэн дэһиэй оҕолоро тэҥҥэ тутуһан иһэллэрин курдук лиҥкинэс тииттэрдээх эбит. Үөдүгэй оҕолоро үөрэ-көтө көрсүөн үҥкүүлүү туралларын курдук үгүс элбэх үөттэрдээх саха киһи тоҕус кэрдиистээх лочугурас ойуулаах чороон ымыйатын туруору туппут курдук лочугурас дулҕалардаах эбит. Бэйэ олоор, бу дойдуга эрдэгэ диэлэйбит, алыс аатырбыт, олус улкуйбут, күн киһитэ көр буурай буҕатыы күрүөлээх күр баай ампаардаах халыҥ аһа хайдах эбитий диэн өйдөөн өйүлээн көрбүтүм бөдөҥ сүөтэ бөлөх ойуур курдук бөлүөҕүн үөскээн бүгүҥҥү Бүөтүргүр олоҕор бөлүөхпүт эбит кыра сүөтэ кыра тыа курдук Кырыы-кырыытынан үөскээн кыама суох тайан аныгы Кытай олоҕун абыйдаабыт эбит. Бэйэ оҕолоор, биһиги ийэбит күммүт киһитэ көр буурай бухатыыр сиһин этэ ситэн холун этэ хойдон ырҕа ыама туолла биир кэмҥэ мискэ бааччы тэлгэһэтиттэн тэбиэһирбит, сыттыгыттан кыырбыт, суорҕаныттан уордаммыт, орунуттан оройбут киһи быһыытынан утуйбут хаанын уурай халлааҥҥа уһуутаата, сыппыт хаанын сырдык халлааҥҥа кыйдаата. Түүн түһээбит, бит-биттэммит киһи быһыытынан эмискэ бааччы уранар олоро түстэ. Хачыгырасты хабырайан дьиэтин ортотугар сулбу хааман тиийэн тоҕус бордооһуннаах буор оһон сукта дуламахтаан баран, аҕыс кырыылаах аарыктаах үөт түрэҕин оһох чанчыгыттан хабан ылан уотун булкуйбахтаата. Баарбах аҕай уҥа-хаҥас өттүттэн күлүм көмөрүн бутуйан кэбистэ. Ол гынан баран дьиэтин түөрт эркинин көрдө. Чөчүмчэ буолаат, харса уох хааман тиийэн, түөрт сүүн улахан күрбэ тааһа күрүлэччи тардан аҕалан дьиэтин ортото чохчолоон кэбистэ. Тыый, доҕоор, бу киһи бу туоҕа бүтэй диэн одуулаталаан көрбүтүм киһи түөрт атахтаах сүдү таас олоппоһу лүһүгүрэччи тардан аҕалан Лүп бааччылара түстэ күрүлэччи тардан аҕалбыт күрбэ таастарын алыс өттүттэн үөһээ өттүгэр диэри таҥас гынан таҥнан барда. Өйдөөн дьүүллээн аһардахха былыргыта киһи киһиэхэ түнэ таҥарбат, түбүлээбэт, сарыы таҥас табыллыбат, сарыы эдэрбэ сатаммат. Оччотооҕу бириэмэҕэ бухатыыр киһи тааһы тааһынан тардан, тимири тимиринэн тэнитэн, таҥас оҥостон таҥнар идэлээх эбит. Икки атаҕыттан үөһэ халлааҥҥа диэри аҕа көрөн олордоххо 70 бууттар дереспата сытар бэһик эттэ. 80 бууттаах ыстаал тимир ыстаана тардынна, 90 бууттаах сонуок тимир сонук эттэ. Төбөтүгэр 50 бууттаах мээрэлиир таас бэргэһэни уурунна, иккилиитигэр биэстии бууттаах бирисээл тимир үтүлүк эттэ. Ойо туран эккирэ тоҕу диэки одуулаата 30 миинтэлээх уорай маҥан халлаан ууну тардан ылар уоттаах кустугун уһу тардан ылан курдаччы курданан кэбистэ. Хатан маҥан халлаан аҕаа кырыытыттан хайа тардан ылан хантаччы хаалтыстанан кэбистэ, быган иһэр былыттан быһа тардан ылан бырылаччы былаат баанна. Тохтуу биэрдэ чолос гынна. Тоҕус бастаах өйүөтүн баһыгар бухатыыр киһи тоҕус садарахтаах уот бургут кымньыыта ыйанан туран сулбу тардан ылан уҥа бэгэччигэр иилинэн кэбистэ. Хаҥас диэки хайыһан көрбүтэ аҕыс бастаах алтан сатаҕаттан баһытар үөһээ диэки өрө туттахха уол оҕо уоһун хаана уон аҥыы оонньоон куйаанын көстөр аллараа диэки таҥнары туттахха кыыс оҕо имин хаана аҕыс Аны кыыһан кытаран көстөр кырбас эт олбохтоох, кыа хааны тырыылаах, аҕыс кырыылаах, кыырыктаах үҥүүтэ анньыллан туран сулбу тардан ылан хаҥас илиитигэр таҥнары тайахтанан кэбистэ. Дьэ бу кэнниттэн дьиҥ хаан дьиэтин аанын тэлэйэ баттаата, модун хаамма дьоҕутун моһуйа тыллаата, иирэннээх илбистээх илин халлаан иэдиһин диэки киирэн иккиэт куурай уллуҥаҕынан сүүрэн лиһигирии турда. Аҕыйахта барбахтаата, оччугуйдук ойуолаата, былыргы дьылга уруккуйаҕа орто дойдуга кэлэр күнүгэр оһоҕос түөҕэттэн оҕо буолан үөскээн, отут кырыылаах остуруой таас хайа төбөтүгэр олоро төрөөбүтэ. Ол үрдүгэр өрө таргыммата өрө сүүрэн таҕыста. Ол тахса былыргыттан быйылга диэри уруккуттан бүгүҥҥэ диэри чарчаадыйбыт таманын тарҕатаары, быыппастыбыт иҥиинин сылытаары, бөлүөхпүт хаанын убатаары, кылыйа оонньуур кырдаллардаах, сүүрүкэлүү оонньуур сүрдьүгэстэрдээх. Ол курдук оонньотолоон баран көппүт саппыт киһи быһыытынан тохтоон уоскуйан туран ыраах баҕайыттан санаата, өр баҕайыттан өйдөөтө. Саха киһи алтан эрдэһиннээх үүнүн тиэрбэһин курдук үс кырдьыылаах нуучча киһи подсорнай трубкатын курдук уу дьэҥкэ хараҕынан сир халлаанып сарҕаларын иҥнэри татаардан көртөлөөтө эбээт. Бука бастаан көрөөрү көрөн иирээннээх элбистээх илэн халлаан сиэрэ таас хайатын кэтэҕиттэн тэһитэ тымтан көртөлөөтө иҥнэ барбата иэдэс биэрдэ дьэбин уоһурда хоптоох хоһулаах куордаах дьайдаах хоту халлаан хоҥкуйар кулутун диэки уон кырыылаах очуос таас хайатын кэтэх өттүттэн уһулута тыытан көртөлөөтө. Долуйун тохтуу барбата, ардьаххайдаах араскааттаах, аргыардаах сыбылааннаах, арҕаа халлаан аҕыс бастаах, ала хамсаар хайатын анараа өттүттэн халыта тыытан көртөлөөтө. Манна да саарыы барбата, онтон урайан сордоох субулааннаах соҕуруу халлаан тоҕус бастаах сулуута хайатын уҥуоргу өттүн диэки супту көрөн турда. Ол гынан баран кини киһи хаҥас хараҕынан сайыҥҥылаан көрдө, уҥа хараҕынан кыһыҥҥылаан көрдө. Хаҥас дьабачатынан ыгымаллайда, уҥа дьабатынан күлүм татайда. Имэм хааны иэдэйбэхтээтэ, сүүһүм хаана сүүрэлэмэхтээтэ. Кини киһи кэлин өттө хайыспыта сэттэ тахтаах тимир лиһириэйкэ олоппос турарын тирилэччи тардана лип баачалара түстэ. Соҕуруу диэки тонулуппакка орон олорон ыйыстар күмүйүн көҥкөттө, хонон турбут холбоҕой уоһун хомурталаата, өрөөн турбут сөтөгөй уоһун өһүлтэлээтэ. Дьэ, ыллаан ыгдайан, туойун тургутан, кэпсээн кэбийэн, бүппэти үөтэн, барамматы ыаһахтаан, ыраах-чугас дьонун ыҥыртаан, үөгүлүү хаһыытыы олорбута. Дьэ, буо доҕоттоор! Бука бастаан аҕалы сиилээх саҕалаах алтаннаах мөҥүөннээх айгырастаах симэхтээх алгыстаах силиктээх айхаллаах уруйдаах аан ийэ дойдум иччитэ аан алахсын хотун эдьиийиэм кэл эрэ манна мин этэр тылбын истэ биһирээн көрө дьүһүйбүт таба таайан халыҥ иккиһинэн буллаҕына араҕас сиргэ тутуурдаах ача күөх үктэллээх алтан сибэкки дэйбиирдээх атыыр оҕус үрбэлээх амтаах арыы тардыылаах Аабыйа оҕо-көтөҕүүлэ ахтар айыыһыт хоту ийэм кэл эрэ бэттээх. Үсүһүнэн буоллаҕына итии куйаас тыыннаах итир былыт олбохтоох ибиир самыыр көлөһүннээх ириэн ньирэй ситиэтиилээх аҥсал кулун үрбэлээх эмиийдээх оҕо көтөҕүүлээх ириэн сэбэһэ тутуурдаах илдьигэй бадарааннаах илгэ быйаҥ олбохтоох имэгэттээх бууттаах эбирдээх таныылаах иэҕиилээх саҥахтаах Эҥин дархан иэйэхсит ийэкэм эмиэ кэлээр эрэ манна. Төрдүһүнэн бэсиһинэн уулаах былыт олбохтоох, уоттаах чабылхан тымныылаах, уордаах этиҥ дьүһүллээх, улахан ат сиэтиилээх, уулаах биэ үрбэлээх, уол оҕо кута тутуурдаах, кураанах, оноҕос торуоскалаах, түүлээх от кымньыылаах, уордаах дьөһөгөй тойон эһэм бырдьа бытык, саллыр чанчык, чүүччүт кыламан, көтөҕө тэллэх, көмөр сыттык, көмнөх суорҕан, хатан тимирийэ, аал уотум иччитэ, аан дьаргыл тойон эһэм, эмиэ кэлиҥ эрэ манна. Бу мин ыҥыртаабыт биэс төгүллээх дьонум-сэргэм, эдэрдиин кырдьаҕастыын оҕонньордуун эмээхсинниин, оҕолуун-уруулуун бука бары кэлиҥ. Уоттук өйдөөн бэркэ истиҥ хаалыҥ эрэ. Аан дойдубуттан ала чахчы аймаһыйар быһыы буолла, улуу дойдубуттан уларыйар майгы буолла. Ол тоҕо диэн тоһуургут буолуо, ханна бардыҥ диэн хайыыргыт буолуо, хаһан кэлиэҥий диэн ыйытаргыт биллэр. Былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри аан дойду айыыларыттан, орто дойду оҥоһуллуоҕуттан бу соҕуруу дойдуга дэгэ дэлийбит алыс аатырбыт, олус сураҕарбыт ыкса дьонун ыстаан бараабыт, чугаһын дьоллонноон тобоҕолообут, тэйитин сиэн бүтэрбит, элэҥниир бөҕөнү эспит, сүөдэҥниир бөҕөнү сүтэрбит, барыҥныыры бараабыт, быстар тыыны, былдьыай билбэтэх, өлөр үөһү, үлүбүөй өйдөөбөтөх тохтор хааны, долуйуон билбэтэх үс күүстээх күтүр халлаан уола. Күлүк Күөнчү бухатыыр диэн 70 дьиэлэй дьиибэлээх, 80 ааһа түһэр аттаах, 90 куота түһэр кулбахтаах, дьолту туйгуна, көлдьүн күүстээҕэ, булгулдьун муҥутуура, абааһы атамаана Сиэхсит Силиниэйэ сирдэнэн дойдуланан олорор эбит. Бу соҕуруу дойдуга тоҕус үөстээх, Чернай муора түгэҕэр тоҕус кырыылаах, сүлүүдэ таас хайа кэтэҕэр бу хааннаах айах хара дьабадьы, хара бытык аан дойду иччитэ Алайдаан Куохотун улуу дойду иччитэ Томуруон баай тойон оҕонньор көрдөр хараҕа, көтүрдэр тииһэ, көмөлүйдэр сүрэҕэ буолбут аҕыс былаас алтан эрэли арыы саһыл сыһыахтаах Айталы Куо диэн кыыстаахтарын быһа-таһа түүн уоран, күнүс талан былдьаан ылан, киэҥэр кистээн, хараҥатыгар сыһаҕыран, абынан байанан, кубулҕатынан тохтотон хараҥа дьиэтигэр харҥаччы оҥостон, аһын астатан, таҥаһын оҥотторон илдьэ олорор эбит. Бу күн киһитэ көмүскэстээх, көмүскэстээх буолуохтаах, айыы киһитэ харыстабыллаах буолуохтаах. Ол иһин ону истибиттэрин хоту орто дойду 35 ууһа омолукуун айамалҕаттан 30 бухатыыр барбыт суола баар, кэлбит суола суох. Аллараа дойдуттан 60 бухатыыр тахсыбыт хайҕаһа баар. Төннүбүт дьөлөҕөһө биллибэт. Үөһээ дойдуттан 40 бухатыыр түспүт суола баар, дабайбыт суола суох. Онон барыта 130 бухатыыр ол дойдуга сүмэрдээн тиийэн баран өлбүттэрэ, тыыннаахтара биллибэт, сүппүттэрэ эрэ баар. Ол дьону тоҥ суолларын тордоон, торҕоон бөрө буолан тоһуйа барыам, сырҕан эһэ буолан сылаас суоран сабардаан сылдьа барабын. Тиһэх эһэ буолан ииринэх суолунан ирдээн тиийиэм диэн турабын. Оҕолоох сэгэрбит ойох ылаары, оҕо төрөтөөрү, олох олоҕолороору, ооҕуй баайы иитээри оҥостон барда диэмэҥ. 130 бухатыыр суолун ирдиибин. Бээҕит билэҕит, одун хантан оҥоһуллаах айылҕа хантан айыы Айыыһыт хотуттан айдарыылаах киһибин, соҕотох кини баран ол дойдуга тиийэн, оччо дьон кыайбатахтарын кыайа буолуо дуо диэн санаарҕыыллар тутан сандьыйан хаалымаҥ. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ саас тигэл аҕабыттан саас отон куттанан, санньалхай санааланан саха урааҥхай буолан аан дойдуга айыллар күммэр агдарыттан тэһиннээх, аһыныылаах аайы улууһун киһитэ буолуҥ диэн көхсүттэн быһыылаах көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ буолуҥ диэн миигин айбыттарын манна бары билэҕит. Ол быһыытынан айанныыр күнүм буолла тохтооҥ, уоскуйуҥ олордо кини киһи. Ол гынаары кытта эппит тылларын дорҕоонно ыллаабыт ырыата туойбут тойуга айҕаттан араҕан тумсуттан уларыйан илиҥ арҕаа хоту соҕуруу үөһэ аллараа өй дуораана буолан үтүктэн үмүрүс гынан бэтэрээ өттүгэр во кини киһи эппит тыла иҥсэлиэҕин туойбут тойуга хомуннааҕыан ыллаабыт ырыата ыараханыан Дьэ тута сүөрүн туран сир ийэ хотун тэриэлкэлээх уу курдук тэйэҕэс гына тэстэ, сиһигинэн бүтэйбит курдук сэһэрчи өллө. Аан дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыйбытынан барда, хаанынан хатайдаабыт курдук харааран барда. Үс өрөгөстөөх үрүҥ күн өһөҕүнэн аспыт курдук өлөн барда. Халлаан түөрт өттүттэн сир-дойду сиксиктэриттэн киэҥ силлээт улахан буурҕа буолла, халыҥ хаар түстэ, кытаанах тымныы буолла. Дохсун толон туҕунна, куруҥ тыа кумаланна, үөл тыа үлүйдэ, ыыс быдан, ыас хараҥа буолла. Кэрии тыа иччитэ тиһэх эһэ курдук эҥсийдэ, улуу түмүл иччитэ улахан оҕус курдук мөҕүрээтэ, өлбүт тыыннаах үөр сүүрүк. Бүгүҥҥү өйөҥөнгөөтө алдьахайдаах арааскаттаах, аргыардаах, сутулуктаах арҕаа халлаан алын өттүттэн арсан дуолай аҕатын ууһуттан атын тымныы салгыттар сабыта биэртэлээтилэр. Ол кэнниттэн сир ийэ хотун сиэркилэ курдук уута сиэмэнэн ууммунан маһа Сибэккиилэнэн үүммүт ото абааһы аймаҕыттан бэтэрээҥҥигэ бука барыта туос хотоҕос курдук түүрүллэн түмүллэн кэлэн илин диэки итии муораҕа симиллэргэ барбыта. Утакы соҕус буолан баран, биһиги киһибит арҕаа диэки кынчас гынна, ыҥатыллан көрбүтэ, сир сиксигэ аллараа диэки тимирдиирэ дылы гынна. Халлаан акылаата үөһээ диэки көтөҕүллэргэ дылы гынна. Сир халлаан ыпсыта аппас гынарын кытта аат-татай оҕолор төрөөбүт үйэ усталаах туоратыгар манныгы киһи тугу көрбөтөй? Бэттэх диэки аат түөрт тайҕан тыаһа түөрт сүүлэр этиҥ тыаһын курдук дьэ эрэ хата түстэ. Ол кэнниттэн сир-халлаан ыпсылҕана уус киһи кыстыгын өйдүҥ тыаһын курдук лып-лап гынан сабыллан хаалларын кытта халлаан-халлаан харҕарда барыта хатанарга барда. Арҕаа диэки аатыран турбут аар тыа быыһыгар кутаа улуу уотун курдук уоттар сырдыгынаан-сырдыгынаан кэллилэр. Биһиги киһибит тохтоон уоскуйан олоро төрөөбүт 30 кырыылаах острай таас хайатын тэллэҕэр кэлэн ат түөрт туһаҕын тыаһа түөрт сүллэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстэ. Бухатыыр киһи икки атаҕын тыаһа өрө сүүрэн таҕыста. Ыыс быдан ыас хараҥа ортотугар биһиги киһибит олорон эрэн көрө түспүтэ. Тус иннигэр аат-атай оҕолоор киһи диэхтэр кэрэгэй, урааҥхай диэхтэн ураты, саха диэхтэн саллыылаах, абааһы диэхтэн атын көрдьүн күтэрэ, булгулдьу муҥутуура кэлэн турар эбит ээ. Тоҕо кэллиҥ диэн туоһулуох иннинэ, хантан кэллиҥ диэн ыйытыах иннигэр аннараа киһи улуу саһыы быһардаан саҕа улуу дапсын даппаҕайынан утары ууран туран дорооболуур курдук тоҥхос гынна, кэпсэтэр курдук кэҕис гынна. Туойан доргутан этэн эҥсэйии барда эбээт. Дьэ, боо доҕоор, бука бастаан туспа дойду туйгуна туһун хоту чобдуордаах дорообо тойук барда. Дорообо диэбэтэ биһиги киһибит кэнниттэн кэпсиэ тойук тиийдэ ортокута олорор быһыыҥ туһунан тугу биллиҥ туоһу тойук барда. Ол кэлин өттүттэн былыргы дьылга урукку үйэҕэ эн биһикки биир ийэлээх, биир аҕалаах бырааттыы дьон этибит. Эн миигин билэриҥ буолуо. Эн киһи этэр тылгын истэн, ыллыыр ырыаҕын ыллаан, утуйар сытан уолуйан туран, ууратардыы дуумайдаан, тохтотордуу толкуйдаан тиийэн кэллим убаай. Бу тоҕо ууратаҕын диэн туоһулуур буоллаххына этэрим элбэх, эппиэттиирим үгүс. Былыр биһиги аҕабыт Айыы уола Айыыба Дохсун диэн ааттаах бухатыыр баара эбитэ үһү. Ол баран 25-тээх сааһыгар соҕуруу дойду бухатыырынан кытта охсуһан, күүһүнэн кыайан ойох ылан, дьахтар талан, кыыс былдьаан, кэргэн кэпсэтэн кэлиэм диэн баран, 50 сыл тохтоох тоххору охсуһа сатаан баран, сааһыттан саас сарбыллан, үөтүттэн үйэ көҕүрээн, сир-буор сырайдаан, сирэ саары дьүһүннэнэн, синньигэр тиксэн, сир иччитэ, ньидьий баай хотун, буор иччитэ, Модун баай оҕонньор диэн оҕонньордоох эмээхсин баарыттан Күн Туналы Хотун диэн кыыстаахтарын ойох ылан кэлбитэ. Ол дойдуга борто дойдуну аанньа ахтыбакка, туолкаҕа туруорбакка бу дойду дьонун от-мас сыыһын курдук саныыр дойду буолар эбит. Ол иһин биһиги ийэбит үтүө кырдьаҕастарга, үчүгэй үөлээннээхтэргэ биһи аҕабытын бутүө киһи диэн өрө тарпакка бары сирэннэр, кыыстарын биэрбэтэхтэрэ. Барыма диэн бакыйалларын үрдүнэн, буолума диэн боччуйалларын үрдүнэн биһиги ийэбит орто дойдуга баран оҕо төрөтүөм, олох олоруом, ооҕуй баайы байыам диэн биһи аҕабытын кытта көҥүлэ суох күүһүнэн кэлэ турбута. Ол иһин ийэтэ-аҕата дьоно-сэргэтэ үтүө тылы этэн, үчүгэй алгыһы алҕаан, энньэ-сэтии биэрэллэрин оннугар, төрөтөр оҕоҥ төлкөтө суох буоллун, иитэр сүөһүҥ көрүөтэ суох буоллун, уһун олоҕу олороойоҕун, алаһа дьиэни тирээйэҕин, аймах дьону аһатаайаҕын, алтан сэргэни туругурдаайаҕын диэн удаҕан дьахтарынан, ойуун киһиннэн кыраан ыыппыттара. Ол иһин бу дойдуга Ийэм эйигин хат кэлэн иккис сылыгар төрөппүтэ, онон улахан уол эн. Үһүс сылыгар миигин төрөтөбүн диэн биир суолунан боруоктанан 50-чалаах сааһыгар өлөн хаалта. Ахталыйан тахсыбыт алтан уйабыт аар тойон аҕабыт үйэ сааһын тухары өчөһүн өһөҕүн бырааптаан өлөрсүүгэ сылдьан, охсуһууга убайан, кыргыһыыга хатыһан, атын дойду атамааттара, туспа дойду туйгуттара көхсүн көҥүтэ сынньыбыттара үйэтин туолаахтыа баара дуо? Сөтөл өлүү буолан көхсүн сиэтэн, көҥдөй ириҥэннэн силлээн, эн иккилээх эрдэхпинэ, мин биирдээх эрдэхпинэ өлөн хаалбыта. Тулаайах сырсан хаалбыппытын сүдүн халлаан суута буолбут, солободуой саар бухатыыр диэн абаҕалаах этибит. Ол үүтүн үрмэтин салатан, сыттатан иитэлээбитэ. Ол иитиллэ сылдьан эйигин өйдөөх үтүөтэ, мэйиилээх бэрдэ, үчүгэй киһи мантан тахсыа диэн бары кырдьаҕастар ойоҕос өттүттэн одуулуу көрөн орто дойдуга олохтоон кээспиттэрэ. Ол олордоҕуҥ бу. Мин эрэйдээх бу сылдьыах курдукпун, биирдээх сааспар кэлии тыа тахсан, сэттэ саастаах тиһэх эһэни тутан киирэммин, муннун үүттээн чуруччу уган дөрө баайан, моонньун бурҕалдьылаан, ойоҕоһун ураҕастаан, нөмүөн сүүрдэлээн, силис сыарҕалаан, балбаах киһэн баһыгырата сылдьыбытым. Онтон абаҕам оҕонньор ынах сүөһүтэ дэлби үргэн, хара тыаҕа тахсан ханналарын хайа көтөн, хаппыт мутукка хайаларыттан ыйанан хатан хаалтара. Хара түөкүн хайдах да бата сылдьыа суох диэбиттэрэ. Иккис дьылбар хара тыаҕа тахсан аҕыс саастаах улуу тайаҕы тутан, баһын сулардаан, уоһун уостуганнаан, моонньун хомууттаан, сиһин сэдиэккэлээн, ойоҕоһун олгуобуйалаан, хатыҥ сыарҕалаан, хаппыт саһааны тиэйэн барчалаан киирбиппиттэн сылгы сүөһүлэрэ мантан үргэн байҕал түбэтигэр бырах баран мунан өлбүттэрэ. Илээт бэрдэ буолсу диэн иккис буруй итиннэ иҥнибитэ. Үстээх сааспар удаҕан дьахтар мэнэрийэ олордоҕуна бу туох буоллуҥ диэн айаҕын хайа тардан кээспитим. Үһүс буруй ити буолта. Үөртээх сааспар кыыран олорор ойууҥҥа түбэспитим. Бу туох буолбут дьоҥҥутуй диэн баран хоолдьугун эрийэн кээспитим. Төрдүс буруй итиннэ түгүлээбитэ. Ол иһин Армияҕа батыа суоҕа дьарай, түбэҕэ батыа суох түөкүн, үөскээн эрэр эбит диэннэр, айыы сириттэн аҕыс көс антах, өлүү сириттэн үс көс бэттэх, аат оҕонньортон ат көй антах, сатана оҕонньортон сатыы көс бэттэх, сах улууһун саҕалаа диэннэр онно олохтоон кээспиттэрэ. Ол олордохпуна, күн баарыын эн обургу эппит тылыҥ эттээх хааммар этиҥ тыаһа буолан ньиргийэн тиийбитэ. Онон соҕуруу дойдуга бардахпына, суорума суруктаныаҥ, суомах саастаныаҥ, итэҕэс айыыланыаҥ, иччитэх дьиэлэниэҥ, бычык тыыннаныаҥ, быһаҕас саастаныаҥ, быстах үйэлэниэҥ, наай диэн барыма. Киһи буолар кэскили, саха буолар сахсааны, урааҥхай буолар олоҕу оҥостуоххун баҕарар буоллаххына, хоптоох хоһуулаах, куордаах дьайдаах хотугу халлаан хоҥкуйар кулугутугар, үөн үөстээх уот балысхан байҕал уҥуоргу өттүгэр, уон кырыылаах очуос таас хайа анараа өттүгэр, алыс аатырбыт, элэ диэлийбит, олус улкуйбут 70 дьиибэлээх, 80 албастаах, 90 кубулҕаттаах, кырыылаах сутуруктаах, кырыыстаах тыллаах, кылааннаах үҥүүлээх, кыыс кылаан бухатыыр диэн кыыс оҕо кытарар кылаана, дьахтар киһи таллан бэрдэ, моой модуннаах, түөс күүстээх эрбэҕэр чимнээх, тарбах талааннаах, тутарга тутаахтаах, хапсаҕайга хапсаҕай диэн ол буолар. Ону бараҥҥын үрүт күүһүн өһүлэн, алын күүһүн алдьатан, орто күүһүн оруойдаан күҥҥэ биэрбэтэх күөнүн ылан, таҥараҕа биэрбэтэх даанын ылан, аҕатыгар эппэтэх амарах тылын истэн, ийэтигэр эппэтэх истиҥ тылын ылыннаран, оҕус курдук моһуйан, атыыр курдук түһүйэн, ойох ылан кэллэргин, сир кыылын курдук элбэх баайы байан, сибиинньэ курдук элбэх оҕону төрөтөн, алаһа дьиэни тирээн, аал уот оттон, аймах дьону аһатан, ат баһын холбоон, алтан сэргэни туругурдан, аттаах ойбоно, оҕустаах бурҕалдьыта буолан, аччыгы тоторон, ааспыты аһатан, тутайбыты салҕаан, тоҥмуту итиэрэн, дьон баһын билэн, дьоллоох олоҕу олоруоҥ этэ. Мин этэр сирбэр хоту бараҥҥын, хоттороору сытаҥҥын, хаан уруум хайыһан, эт уруум эргиллэн, өлөр тыын өлүскэнэ буолла, өрөгөр көҕүлбүттэн өрө тар, быстар тыын быһылаана буолла, тыһы, тыһы кыыл саҕа тыыммын быраатым кэлэн быыһыы ытар, оҕом кэлэн оруу ытар диир күннээх буоллахына өр өтөр гыныам суоҕа, тиийэн көмөлөһө туруом. Оттон соҕуруу дойдуга бараҥҥын өлөрүм буолла, өрүһүйэ тар диэбитиҥ иһин, Өлүөҥ иннинэ тиийдэхпинэ, өрүһүйүөм кэриэтин, өлөрө охсон төннүөҕүм. Быраатым кэлэҥҥин быстар тыын быһылаана буолла, быыһыы тар диэбитиҥ иһин, быстыаҥ иннинэ тиийиэм, быыһаан ылыам кэриэтин, быһа тардан төннүөҕүм. Этэр тыл иннэн бүттэ, тойону байыам. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах. Ханнык ааттаах хоннугун булбатах дьолду, хоно кэлэн баран дьиэм иччитэ Иччитэҕин, балаҕанын баттыктааҕын көрөн бачча дойдуга батыһан кэлбит буоллаҕа диириҥ син сөптөөх. Аартыкка баппат, албан аатым, суолга баппат, суон үҥсүүр сураҕым, үс баастаах уот куурай кыыл, ат көлгөмнөөх, ааттаах киһи алтан дьэргэли бухатыыр диэн мин буолабын. Дьэ, быралҕаннаах бырах муора, быдах ыраах, быраһаай, бырастыы, диэн баран киирэн бара турта. Көр буурай бухатыыр, көр эрэ оҕолоор, аһыырын булбатах адьарай, хойуутун булбатах дьолту, тумсун тууһун, айаҕын абатын, бэлэһин бэтиэхэтин билэҕиэн, диэн баран кураанаҕы тутан ыйдаҥаны ытыһан халлааны харбаан хаалла. Мин ыал буоларбын тэрийэ кэлбит буоллаҕа, эн этэр суолгунан барбатым чахчы, бэйэм билиибин бэриммэккэ олордоҕум диэн баран, туһааннаах тус илин диэки көрөн кэбистэ. Дьэ доҕоор, итии салгын салгыйда, илигирэс тыал сылгыйда, итир былыттар ибиэркэ, ибиэркээтилэр, ибир самыырдар ыһыахтаатылар. Ол буолан тохтуурун кытта аан дойдутун алын эҥэйитигэр аҕыс салаалаах аар кудук маһын анараа өттүтүгэр хатыҥ ныраайы тардыаласпыт, талах иирэ иэнигиспит, бөлөх ойуур бөлүөхпүт, солкун уоҕа сибэкки соһо тарпыт курдук субуруччу үүнэн тупсубут эбит ээ. Онно көрбүтэ от-мас иччитэ, орой-буурай уол кыыс мунньустубут эбит. Сир дойду иччитэ сиэрэй буурай оҕонньор эмээхсин сэтиэлэспит эбит. Ол иннигэр өйдөөн-дьүүллээн көрөн кэбиспитэ, эриэн сэбэһэ тутуурдаах, иэдьэгэйдээх иһит көтөҕүүлээх, илгэлээх табаҕайдаах, иэйиэхсит хотуттар иэнигиспиттэр эбит. Ат сылгы көнтөстөөх сулары тутуурдаах, ас үрдүн аһаабыт, ааннаах тылы кэпсэппит, алгыстаах олоҕу олорбут айыыһыт хотуттар, айылҕа оҕонньоттор мунньустубуттар ээ. Олортотугар ат көнтөһө тутуурдаах, аҕыйа барбыт хааннаах эмээхсин дьахтар иннилэригэр киирэн сиэллээх хамыйаҕынан түөрэх кэбиһэр, төлкө быраҕар киһи быһыытынан алаас сыһыы аҥаарыгар аар саламаны киирэн, улуу сыһыы ортотугар чороон айаҕы чохчолоон, дьон-сэргэни мунньан, кэтит сыһыы иэнигэр киэҥ кэрбэни анньан, кэриэн айаҕы кэккэлэтэн, кэскиллээх кэпсэл буоллун диэн ырыа ыллаан, тойук туойан эрэр этэ. Ону биһи киһибит истэ биһирээн, көрө сөбүлээн турбута. Күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыр этэр тылбын иһит, үтүө тылбын өйдө. Эн киһи аан дойду араҕас буоругар арҕаскынан түһэн аталыйар күҥҥэр, орто дойду ойуулаах отугар уорҕаһынан ууруллан оройгунан түһэн оҕо буолар күҥҥэр эйигин кытта биир сыллааҕы уордаах дьөһөгөй тойон 999 тоҕой сэлэтигэр чолоччу тардыллан тохтоон чуоҕуйан толоруллуйан үөскээбит. Дьоллоох улуу ат кулун туттан сылгыһыт баай тойон тарбаҕынан талан сөмүйэтинэн сүүмэрдээн айыы киһитин атамаана күн киһитин күүстээҕэ көр буурайы обургуга анабыллаах ата туһааннаах доҕоро бу буолуохтун диэн күүстээх оту сиэтэн күтүр өрүс уутун уулатан күкээримэ сүүрүгэ ат буол диэн биир кулуну анаабыта 8 сыл буолла. Ол билигин арҕаһыгар диэри быаны билбэтэх тоҕуһугар диэри сууларын кэппэтэх сылгы сир сиксигэр халлаан кыраайыгар дойду улаҕатыгар муора муҥутуур Байкал баһыгар Сирия хотун сибиэһэй өҥнөөх сибэккиитин сиэн, араас өҥнөөх араскыытын аһаан, быа тиийбэт былчыҥнанан, холун тиийбэт хогнуоланан, дьирим тиийбэт дьилбэктэнэн, хомут, хомут баппат хороҕор саалан, саалланан, хатыс тиийбэт хаһаланан, ырҕа дьаама бутуолан ыкса бэйэтэ ынырыктанан чугас бэйэтэ дьулааннанан турара буолуохтаах. Биһигини биһиги эйиэхэ бу көнтөстөөх суулары аҕаллыбыт. Мэ маны тут сарсыарда күн аҥаара тахсан эрдэҕинэ күнү көрсө көнтөстөөх суларгын үс төгүл үс төгүл далбаата, үстэ үөлэн хоруута, үрдүккэ соргулаах үтүөҕэ дьоллоох Үчүгэйдээх, үчүгэйдик сылдьыах буоллаххына, илин халлаан иэдэһиттэн ат сылгы түөрт түөрэм көмүс туйаҕын тэрэппитинэн моонньох баһын кулуччу туттубутунан туус иннигэр кэлэн хоруйа тэбиэҕэ. Ону көрдөххүнэ, дьэ хабарыҥ хапсаҕайа, тутарыҥ дьорҕойо, сүрэҕин үчүгэйэ, илииҥ эрчимэ онно биллиэҕэ. Дьэ ити кэннэ бу ат сылгы үрдүк мындаатыгар тардыстан тахсан олорор күннээх буоллаххына, аҕыс кулукулаах айдаан айан суолун аҥаар уһута уһугун тутаҥҥын айанныыр күҥҥэр, тоҕус кулукулаах дьоллоох-соргулаах дорҕоон айан суолун тутуһар күҥҥэр, дьоллоох үтүө дойдуҥ ойуулаан ойуулаах отун оһуордаах маһын алдьаттарар буолаайаҕын. Кэскиллээх ийэ дойдун кэнчээри отун кэлэр илгэтин кэскиллээх тыатын кэмнээх дьонун кэстэрэр буолаайаҕын. Дьэ Оҕолоох сэгэрбит одорууннаах омук сиригэр охтор буолаайаҕын, өһүргэстээх өһүк сиригэр бүдүрүстүүр буолаайаҕын, соргун үрдээн, соноруҥ тупсан, солоҕойуҥ улаатан дьоллоох сарыыны сылдьан үөрэн-көтөн үтүө дойдугун булан, үөрүүлээх олоҕу олорон үйэ сааскын туолан үтүө ыччаты тэнитээр. Барары баайыллыбат, кэлэри кэлгэйиллибэт санааҕын истэр. Өстөөхтөргүн өлөртөөн, өрөгөйүн үрдээтин, дьаныардаахтаргын дьаһайан, санаан туоллуҥ. Соноҕо сатыыр өрөгөйдөөх көҕүлүн курдук өрө кохсунан кэлээр, кунан оҕус соргулаах дьолун муоһун кылаанын курдук өрөйөн-чөрөйөн кэлээр. Аҕыйах тыл минньигэс, үгүс тыл сымса, этэр тыл ыллыр ырыа бүттэ. Быралҕаннаах бырах бырах муора быдан ыраах бырастыы быраһаай диэн баран эмээхсин дьахтар илиитин иһинэн кини диэки илгэн кэбистэ. Эриэн көмүтөстөөх сулар уолбут бэгэччэгэр кэлэн иилистэ түстэ, маны тутан баран өйдүү түһэн өрө таҥнары көрбүтэ. Илин диэки тыҥ кырыыта быһах батыйа кылааҥын курдук кыыһан арыллан тыһы кырынаас тыһын курдук ньылбайа сырдаан халлаан аттииһин курдук арыллан аппайан эрдэҕинэ аҕыс сырдаҥалаах аламай маҥан күн анаара тахсан эрэр. Иэйэхситтэр тылларын итэҕэйбиччэ, айыһыттар көнтөстөөх сууларын көнтөстөөх сууларынан үстэ үөлэн күнү көрсө далбаатаата. Үс төгүл үгүөрүлүү түһэн баран хорутаата. Инньэни гынарын кытта ичигэс салгыннаах иэйэхситтээх илин халлаан иэдэһиттэн ат сылгы түөрт түөрүм туйаҕа төгүрүйбүтүнэн, буҕа таас моонньо куллуйбутунан, килиэ таас тииһэ килэйбитинэн, холлоҕос быһаҕаһын саҕа кутаа уот тыына субуруйбутунан, үөлэс айаҕын саҕа үөрэ лахсыыр таҥыыта сартайбытынан түөрт күннүк сиринэн охсуллар үөрбэ чаҕаан көҕүлэ өрө күүрэн сэттэ күннүк сиринэн тайыыр синньэ былас сиэлэн нэлэйбитинэн 30 күннүк сиринэн охсуллар уот бархаан кутуруга үс сиринэн түүрүллэн өрө таҥнары хотоҕостонон өрө сүүрэн кэлэн өрөгөйдөөх күөнүн анныгар хоруйа тэбинэрин кытта көр буурай бухатыыр тутуутун дьорҕойо хамсаныытын хапсаҕайа сырыытын сымсата дьэ онно буолла. Кини киһи аҕыс кырыылаах хара буут таас хантатыгар өрөгөй көҕүлүттэн үстэ үөлэн эриэн баттаан ылла. Сир диэки умсара баттаата. Күдүк халлаан өрөгөнө буолбут, дьэллик халлаан дьэргэлгэнэ буолбут, үс хаттыгастаах үрдүк маҥан халлаан үрүт сибээһэ буолбут көнтөстөөх суулары моонньох баһыгар батары баттаата, кэтэрдэн кэбистэ. Ол гынан баран тумсуттан ылан туруору анньан кэбистэ, сэҥэйбитинэн сэҥэйэтиттэн ылан киэр анньан кэбистэ. Кини киһи иҥнэн туруо дуо? Харса суох хааман хаҥас ойоҕоһугар сыста түстэ, хан халлаан харахата буолбут тимир хаҥсаарааскай иҥэһигэр хаҥас атаҕын батары биэрдэ. Баар дойдутун бастыҥ сиһиттэн уҥа атаҕынан тирэнэн кэбистэ, харалдьыктаах харалдьыктан көппүт хара куртуйах улар хаптаҕас хаптас гына түһэн баран хара буут таас ыҥыырын үрдүгэр хап бааччы олоро түстэ. Дьэ кини киһи соҕуруу дойду диэки туойбут туһааннаах суолугар төгүрүччү тардан тохтоон туран дьоллоох улуу дойдутугар илгэлээх ийэ сиригэр айыллыбыт аан дойдутугар барар киһи майгытынан сылдьар киһи быһыытынан манна хаалааччы үтүө күрэх муоратыгар кэриэһин кэпсээн хомуруоһун хостоон манныктык сылдьыам баччаларынан кэлиэм диэн санаам кэм кэрээн бодо божох биэрэ турбута дьэ дьэ бары маанылаах бар дьонум бары истэн хаалыҥ мин киһи маан дойдуттан арҕардыы сананным араҕардыы сананным улуу дойдубуттан уларыйардыы оҥоһуннум Төрөөбүт сирбиттэн төлөрүйэр быһыы буолла. Ол гынан баран манна хаалааччы эһигитини истиэнэ курдук итэҕэйдим, эркин курдук эрэнним. Мин күрүөлээх күр баайым күрүөтэ суох көннөрү хаалла. Ампаардаах халыҥ аһым харабыла суох таах хаалла. Соҕотох турбам бүөлэммэтэ, түөрт түннүгүм сабыллыбата, өлбүт күөһүм өрө тардыллыбата, оттубут уотум бугулуйбата. Мин кэлиэхпэр диэри үөһэттэн үргүөр-үргүйэр буоллаҕына түүлээх төбөҕүтүнэн бүөлээриҥ. Аллараттан дарбаан дарбыйдаҕына сабарай уллуҥаххытынан саба үктээрин. Илинтэн арҕааттан иҥсэлээх идэмэрдээх кэлэн иҥнэр буоллаҕына илбистээх илигитинэн эриэн талаҕынан илби охсон тураарын. Хотуттан соҕуруттан холуон бииһин ууһуттан хобдох салгын кэлэн хоҥсуйуох буоллаҕына хомуһуннаах ойуҥмунан холдьохторо тураарын. Сүһүөх сүһүөхтээхпин бүтүрүйтэрээйэҕит, муруннаахпын табырдатаайаҕыт, аһаҕас туйахтаахпын аҕыйатаайаҕыт, бүтэй туйахтаахпын бүтүстэтээйэҕит, ураа муостаахпын оччотоойоҕут. Сыалай сиэллээх сылай сиэллээхпэр сырытыннараайаҕыт диэн барбыт. Дьэ Мин киһи бу бараммын үөрэн-көтөн, үрдээн, чэпчээн, үчүгэй диэххитий? Мин үс сыл буола-буола үчүгэйдик сылдьарбын биллэриэм, күнү таһаара күөх эбириэн түөстээх күөкэлэр моонньоох күөрэгэй чыычаах буолан этэр тылбын тылым иччитэ, ыллыыр ырыам сатата туойар тойугум дорҕооно ол курдук илэ бааччы илин диэкиттэн көтөн кэлэн, үс салаалаах үтүө хатыҥ маһым үрүт сэбирдэҕэр түһэн олорон мин ыллыырым курдук бу күөрэгэй чыычаах үс түүннээх күнү мэлдьи мин хайдах сылдьарым ырыа ыллаан, тойук туойан барыаҕа. Халты харбатан чуппу туттаран өлө-өлө титтэн быста-быста салҕанан куһаҕаннык сылдьар буоллахпытына, киҥкиниир киэҥ халлаан сэттэ быласкынаттаах сэттэ сиринэн бүгүйэх систээх түөрт кырыылаах буут тимирим тумустаах туура барбат моонньоох кэдэрчи барбат кэтэхтээх киргил кыыл буолан чыҥха арҕаа диэкиттэн үстүү сыл буола-буола көтөн киргинньэхтээн кэлэн ити тоҕус моойторуктаах тойон сэргэм төрдүгэр кэлэн түһэн моонньун ортотугар диэри тобулу хаһан Ол туолуон тоххору үс хонук устатыгар өһөҕүнэн өһүгүйэн, хаанынан ытаан, мин туттар сэбим илбиһэ, этэр тылым иччитэ, ытыыр хараҕым уута, ол, ол кубулунан кэлэн мин хайдах сылдьарбын кэпсээн, кэҕийэн, туойан, чоҥуйан барыаҕа. Ону билээриҥ. Мин киһи үөрэн-көтөн үчүгэйдик сылдьан кэлэрдээх буоллахпына, уон ордугуна биэс сыл буолан баран тохсунньу ыйым тохсус саҥатыгар бу дойдуга баар буолуом. Ону кэлиэҕим тоҕус хонук инниттэн биллэриэҕим. Тугунан биллэриэҥиний диэн туоһулуур буоллаххытына, ахсынньы-тохсунньу быстар быыһыгар сарсыарда түөттүүр нахсаҕаттан илин диэкиттэн илигирэс тыал тыалырыа, игир былыт быгыалыа, ибир самыыр түһүө. Иккис күнүгэр итии куйаас буолуо, күүлэ таммалыа. Дьиэ сыбаҕа киитийэ, үһүс күнүгэр көмнөх түһүөҕэ. Көмүөл мууһа хомурдуоҕа, төрдүс күнүттэн ыла үрүҥ хаар куччуоҕа. Маҥан хомурахха бараныаҕа, бэһис күнүттэн сиһик уута сиитийэ, талах уута тардыһыа, үүрэ Үрэх уута үөрдүһүө, толоон уута доҕордоһуо, эниэ уута эгэлдьийиэ, сыыр хотуо сыҕарыйыа, таҥнары диэки талаҕылыйыа, үрүйэ уута киириэ, үрэх уута түмүллүө, өрүс мууһун киирэн өрө көтөҕүллүө, муора диэки уста туруо, сиртэн сибэкки тэлбитинэн барыа, аан дойдуттан араскыы тыллыбытынан барыа, көтөр кынаттаах хончохтоох үктүйүө, сүүрэр атахтаах тугуттан тунуйуо, хандалай балыга искэхтээх элбиэҕэ, оччоҕо били киһибит Үчүгэйдик сылдьан, кэлэн истэрдии буоллаххытына, аан дойдубар саламата тардаарын, кэтит сыһыыбар кэрбэннэ туруораарын. Сири иһиппит сириэдитээрин, саар ыаҕаспын ханыылаарын, далбар чабычахпын таһаараарын, лочугурас ойуулаах чороон айахпын туруораарын, бачыгырас ойуулаах матаарчах иһиппин бааралаарын, кэчигирэс ойуулаах кэриэн айахпын кэккэлэтээриҥ эрэ. Түөрэх кэбиһэр төлкө Быраҕар ойуун киһибин, удаҕан дьахтарбын, синньэлээх уктаах, сиэллээх хамыйахпын туттараарыҥ эрэ. Ас үрдүн аһаабыт, айах баһын быспыт, айаннаан тылы кэпсэппит, алгыстаах олоҕу олорбут аҕам ууһун оҕонньотторун аҕалтаарыҥ эрэ. Иһин, иһит үрдүн испит, иллээх тылы кэпсэппит, ичигэс олоҕу олорбут ийэм ууһун эмээхситтэрин киллэртээриҥ эрэ. Отут түүннээх күҥҥэ бүппэт ураҕас тиийбэт уһун сыбаайбабын оҥорон тоһуйаарыҥ. 40 түүннээх күн түүлээх түһүлгэҕэ тэрийэн олороорум. Бу болдьоххо өскө, өскө кэлиэм суоҕа. Оччоҕо биһиги киһибит куһаҕан буоллаҕа дии санаарыҥ. Ол эрээри мин киһи сиҥнэри түһэрбит сир ийэ хотун сибээһин сиҥнэрин курдук сананан бардым. Бүгүлтээн өлөн түһэрбит үс халлаан үс кырыылаах өһүөтэ тосторун курдук өйдөөн бардым. Түүлээх түүлүгэр түбэһэ туруом, биттээх битигэр биллэ туруом. Удаҕан уоһугар киириэм ойуун хоһоонугар холбонуом. Орулуур 30 сыл буолан баран хотуур ортото холобурдааҕынан бу дойдубар өлбүтүм да иһин үөрүм эргиллиэҕэ, ону эмиэ биллэриэм. Тугунан да диэн туоһулуур буоллаххытына, хотуур ортото тоҕус хонук инниттэн аргыардаах сугулааннаах алдьархайдаах араскаатаах арҕаа халлаан анараа саҕатыттан аҕыс таталҕалаах айан холорук таҥнары сатыылыаҕа. Тоҕус түүннээх күн устатыгар тойон бурҕах холорук тоҕо сатыылаа түһүөҕэ. Алта хонук устатыгар халлаантан хара самыы түһүөҕэ, үс хонук устатыгар үөһэттэн үрүҥ хаар түһүөҕэ. Ол кэнниттэн моҕойунан буккуллуо, чиэрбэннэн тибиэ, тыймыытынан тыалырыа, түлгэтинэн өксүннүө, өксүөннүө. Алта харыс халыҥнаах хаанынан хатайдыа, Үс арсыын үрдүктээх өһөҕүнэн үллүйэ. Тоҕус сыл устатыгар сиртэн сибэкки тэлбэт аан дойдутун араскы тыллыбат, хандалай балыгы ыабат, көтөр кынаттаах көнчөхтөөбөт, сүүрэр атахтаах тугуттаабат, хат буолар хааччах буос буоларга буоҕул төрөөбүт үксү түксү, сылдьыбыт сыччах, олорбут буолдьаста диэх курдук бургунас ынах кутуруга хоройор күнүн оҕус муоһа хоройор улахан буурҕа буус сут буолуоҕа. Оччоҕо мин кэлэр суолум ааныгар олорооччу истиҥ нэһилиэктээх иһирэх ыаллаах буоллаххытына киэр гынаарыҥ. Араҥ киһи баар буоллаҕына атыыр ойуун абырыа диэн арҕааттаайаҕыт, ампаардаан кэбиһээриҥ. Оһолломмут киһи баар буоллаҕына улуу ойуун тутуо диэн тойҕохтоойоҕут. Уҥачаантан кэбиһээриҥ, уҥучахтаан кэбиһээриҥ, иринньэҥ киһи баар буоллаҕына, илбииһит кэлэн имэрийэн тилиннэриэ диэйэҕит, ииннээн кэбиһээриҥ. Чэгиэн чэбдик соҕустар, кыанар хотунар дьоннор кырыы быыстан кырдай алҕастаах кырыыба сиирэй була сири булан тоҕус сыл устатыгар аһыыр аскытын, таҥнар таҥаскытын, сиир оккутун, оттуур маскытын олордьут бэлэмнээн баран олоро сатаан көрөөрүҥ. Ол курдук киҥим алдьанан, киэбим уларыйан, санаам алдьанан, саҥам дьүдьэйэн кэлэрим буолла. Дьэ, ити кэннэ элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Үүннээн ыҥыырдаан үтүө күрүөх норуотум бараҕал баралҕаннаах бырах муора быдан ыраах бырасаайдарыҥ диэн баран киирэн бара турбут. Кини киһи аан дойдутуттан аймах дьонуттан араҕас барда. барда. Улуу дойдутуттан улууһун сириттэн уларыйан барда. Төрөөбүт сириттэн төрүт дойдутуттан төлөрүйэн түстэ. Биирдэ өйдөөбүтэ били сириттэн бэччийбит, билбэт улууһугар киирбит, көстүбэт улууһугар көтөн түстэ. Абааһы Араспаанньатыгар анньыллан барда, күлүгэ тымныйда, күүһүрдээтэ. Хараҕа уоттанна, хардыыта кэҥээтэ. Ыар чыыппа тыыннанна, ыадан бэрик санааланна. Аналлаах атын миинэн миҥэтин көлүнэн туһааннаах доҕорун кытаанахтык көбүттэ. Ньиргиэрдээхтик тиҥилэхтээтэ, уорааннаахтык аҕыста. Кытаанахтык кымньыылаата, ол ол гынарын кытта ат сылгы айыы оҕото чэгиэн сиртэн тэбиннэ, ойуу сиртэн ойдо, ыстаал сиртэн ыстанна. Хонуктааҕы куоһарда, күннүктээҕи көтүттэ. Нэдиэлэннэн тэлгэйдэ, ыһынан ыстанна. Харса суох хаамыы, ахсаабат айан, сэллибэт сэлии, тохтообот дьоруо, мөлтөөбөт бөдөрөҥ буолла ээ. Кини обургуга чуор саа булдьата тутуспата, тэргэн булдьата тэҥнэспэтэ. Оннооҕор орооспото, чаачар таҕаспата. Бу гынан баран кинилэр обургулар айаннаабыттара араллааннааҕын, барбыттара майдааннааҕын, сылдьыбыттара сыаналанна. Үктээбиттэри үктэннэ абааһы Араспаанньатыгар көстүбэт көлүөнэтигэр Лиэһи сиригэр киирэн баран улахан айан дохсун сырыы буолла оҕолоор. Сир ийэ хотун сэттэ кырыылаах лэкэ таас билтэҕин дэлби тиэрэн кээспиттэрэ дьиэһэлээн тахсан биэлии иҥэрсийдэ. Аан дойду алмаас таас акылаатын хампы тиирэн кээспиттэрэ аан дойду үрдүнэн ынахтыы маҥыраата улуу дойду тоҕус кырыылаах тулуур өһүөтүн тулааһын маҥанатын туура тэбэн кээспиттэрэ Орто дойдуга оҕустуу мөҥүрээтэ, сир ийэ хотун симиирдээн ас курдук тэйгэх гынна. Аан дойду чааскылаах уу курдук дайгыс гынна, орто дойду тордуйалаах уу курдук таймалдьыйда. Дьолту улууһун иитэр сүөһүтүн илгэтин иҥнэри үктээтэ, төрөтөр оҕотун төлкөтүн төттөрү домноото. Кини обургу тыына ыараата, күлүгэ тымныйда. Сүптүбэлээбит бөҕөтүн түҥнэри сүүрдэ, таба хаампытын таҥнары аста. Туһулаабытын умса көттө, абырыыра аҕыйаата, алдьатара аһаралаата. Өлөрөрө үктүүрдэ, өрүһүйэрэ оччоото. Ийэ ууһун илбээтэ, аҕа ууһун алдьатта, нэһилиэктэриттэн тэйиттэ, улуустарыттан уларытта. Ыалдьыт сылдьыбатаҕын, ыарҕа үүммэтэҕин, ыалыкы түспэтэҕин, ыал олорботоҕун курдук ыһан барда. Хоноҕо хоноһо хоммотоҕун хомурдуос үөскээбэтэҕин, хорук от үүммэтэҕин курдук хорбоҥноон барда. Кыа хаан олбохтонон Кырбас эт кымньыыланан абааһы дьонун аҕыйатан, дьолту дьонун доҕуһатан саллаҥныырыттан сарбайан, сүөдэҥниириттэн сүтэрэн барымныы баратан барда. Бу кинилэр дьон туохтан халыҥ бу кинилэр дьон туохтан халыҥ алдьархайа киэҥ иэдээнэ быстах быһылаана улахан оһоло уолдьаатаҕай оҕолоор диэн удаҕан дьахтарынан ойуун киһиннэн суолатан көрдөтө сатаатылар, онуоха биһи киһибит кинилэр этэр тылларыгар, көрөр харахтарыгар, истэр кулгаахтарыгар таба тааттарыах, дьүһүйүөх, көрдөрүөх киһи буолбатаҕа. Ойууттар, удаҕаттар көрүүлэнэ сатаан баран тугу да булан көрбөтүлэр диэбиттэрэ, Айыы сириттэн араҕаат абааһы араспаанньатыгар кыттаат, араллаан аймаҕын бөҕөтүн оҥорбутун кэлин өттүгэр кэлбэлдьитэн кэп баарына Кэтит дойдутугар тыаһа ыма суох дьылыччык барбатаҕа ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто туруу дьаҕыл дойдутугар улахан орускуот халыҥ алдьархай киэҥ иэдээн буолан хаалла. Тугунан манныгы диэтэххэ, сир ньиргийдэ, халлаан хамнаата. Дьоллоох дойду тойон тулааһына туллаҥнаата, саргылаах сир айхаллаан сатанаҕа Саккыраата төрүүр оҕо төлкөтө төнүннэ, иитэр сүөһү илгитэ кэлчилийдэ. Ол иһин орто дойду дьоно улаханыттан хомуллан, түгэҕиттэн түөрэллэн, кэтэҕиттэн кэлэн бука бары мунньустан уурар уон хонук устатыгар мунньахтаан көрдүлэр. Бу туох бэйэлээх маннык улахан алдьархай буоларый диэн үтүө кырдьаҕастар үлэһит дьоннор туохтан да маннык буолтун билбэтилэр. Ол иһин Түргэн бытаан сырыыга сылдьааччы чыл тыл иччитэ чыҥымныыра чыҥканааттар диэн тэһээтинньиктэр эбиттэр. Тойук иччитэ чоҥунуурдаах чоҥкумааннар диэн хорохооттор эбиттэр. Бу дьоннор ыйаах ааҕыллар ый төрөөбүт ыксаан хайаҕа, сокуон ааҕыллар сулус төрөөбүт суорба хайаҕа, Күн төрөөбүт күүстээх ааҕыллар күлүүс хайаҕа, сир сиксигэр халлаан кыраайыгар, дойду улахатыгар түөрт халлаан күлүүһүн көрөн олорооччу күдүк саас бухатыырдарга тыл түгэнэ бара охсон кэллилэр. Кэлэн баран сылдьыбыт сырыыларын кэпсээтилэр. Былыргы дьылга Руккуйаҕа төрүөҕэ уон сыл инниттэн удаҕан дьахтар уолугар киирбит, 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут, түүллээххэ түбүлээбит, биттээххэ биллибит, Били биһиги киһибит күүстээх атаһылыктаах, күөкээрэмэ сүүрүгаттаах, көр курай бухатыыр атаҕын араллаана, тарбаҕын талаана, күүһүн күүһэ, эрбэҕин эрчимэ, тилэҕин ньиргиэрэ эбит дэспиттэрэ. Онуоха кырдьаҕастыын эдэрдиин, оҕонньордуун эмээхсинниин «Ээй, ол иһин да» дэстилэр. Дьон ону уу чуумпу эр дууҕа олорон хааллылар. Мантан үөһэ диэки өрө чолос гынан үс хаттыгастаах үрдүк маҥан халлаан үрүт өттүн диэки үлүгэрдээх үс биис ууһа эмиэ бэркэ аймаммыттар. Бу аллараа диэкиттэн Айыы абааһы сирин ыккардыттан улахан аймалҕан таҕыста, туох буолар эбитэй оҕолоор диэннэр. Бэйэлэрин ыккардыгар бэрт элбэхтик мунньахтаатылар. Сэттэ тэллик маан халлаан уола Тимир Дьэргэн бухатыыр диэн дэһээтинньиктээх эбиттэр. 30 минтиилээх Уорай халлаан уола Уот Субуруй бухатыыр диэн хорохооттоох эбиттэр. Ол бухатыырдар эмиэ били орто дойду дьоно сылдьыбыт сирдэригэр бара охсон кэллилэр. истибиттэрин кэпсиэтилэр. Онуоха маннааҕы сүрүн халлаан сууттара сууттуохтарын баҕардылар. Киэҥ халлаан кинээстэрэ кэбис сууттаамаҥ диэтилэр. Бу тоҕо диэн доппуруос туоһу буолла. Онуоха орто дойду дьолтулууһа абааһы тамаана таҕастыах быһыылаах. Ол иһин көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ аһыныылаах айыы улууһун атамаана аан дойдутугар бар дьонугар халыҥ хахха суон дурда, бэйэ мэнниитэ, тыын толуга, байааттыбыт баҕана, Өҕүллүбэт өһүө, халбарыйбат халҕан, төлөрүйбэт сүрдьүгэс, уларыйбат остообо буолуом диэн барбыт киһи. Онон дьоло тубустун, соргута үрдээтин, соноро кэҥээтин, солоҕойу улааттын диэн хааллылар. Ити курдук ээр-сэмээр буолан бартара. Дьэ доҕоор, били биһиги киһибит атын дойду араспаанньатыгар анньыллан баран санаата хоҕулан саҥата дьүдьэйэн, кини обургу сылдьыбыт сиригэр ыарыы сылдьыбытын курдук сырытта. Таарыйбыт сиригэр таарымта таарыйбытын курдук таарыйда. Эр татай оҕолоор, эмиэ даҕаны эр дьаалы. Биир бириэмэҕэ өйдөнөн-төйдөнөн кэлбитэ, ыыс быдан ыас хараҥа дойдуларга кииртэлээн кэллэ. Кэтитки уллуҥахтаах, кэннинэн истээх, кэтэҕинэн харахтаах, кэлтэгэй иэдэстээх, кэдэри чаадай бииһин уһун кэтэх өттүнэн чиэрэстээн киирдэ. Ону ааспытын кэннэ барбатах балык миинин курдук бадык-бүдүк дойдулаах, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук сирдээх уһугунан үктэнэр, оройунан харах. уостаах, уолугунан айахтаах буос бухар бииһин ууһун соҕуруу өттүнэн умса кыйан түстэ. Ону ааспытын кэннэ хардарда тумуллардаах хагдарыйан хаалбыт оттоох, хара дьэбир тыалардаах, хаан байҕалы харса дьабын аҕатын ууһун арҕаа өттүнэн таҥнары батан киирдэ. Ол иһэн биир бириэмэҕэ иһиллээн көрбүтэ, тус илин диэки айыы кыыһа айакабыан диир, ытыыр быһыылаах. Утаакы соҕус буолан баран абааһы киһитэ баҕайы аҕал диэн баран арахпат эбит, кулу диэн баран кубулуппат эбит, бэйи барахсан диэн өссө саанар тыллаах. Ону истэн баран көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, сүллүүлээх сүрэҕэ сүүрэлээтэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана хайҕахтаах хара быара хамнаата. Ат көлөтүн иэҕэс гынан баран икки ойоҕоһун имнэнэрин кытта ат обургу хата сүтүү курдук хата тэптэ, көнтө сүтүү курдук көллө тэптэ, сындыы суот курдук сыр гынан хаалла. Утаакы буолбата, ат обургу хоруйа тэбэ түстэ, тохтуу биэрдэ, чугус гынна туран кэбистэ. Эр татай оҕолоор, эмиэ даҕаны иэгэр иккатах иэгэй күлүк улахаттарыан, модьуларыан, бороҕойдоруон, дьахтардаах эр киһи тутуһан туран тэбис тэҥҥэ охсуһа тураллар эбит. Уҥа хараҕынан айыытын кыыһын диэки сайыҥылаан көрдө, хаҥас хараҕынан абааһытын диэки кыһыҥылаан көрдө. Хаҥас дьабадьытынан күлүм татайда, киһи обургу дьороҕойдук тохтоото, хапсаҕайдык хамнанна, имигэстик эргийдэ, атыттан түстэ, ыҥырын уулан ылла, ый үрдүгэр ыйыы бырахта. Үүнүн устан ылла, үргэл үрдүгэр үрэн кэбистэ. Атын буоллаҕына араҥас сулус диэки анньан кэбистэ. Эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэллэ, били икки киһи ыккардыларыгар көтөн түстэ. Абааһытын киһитин хаҥас илиитин таһынан антах диэки анньан кэбистэ. Айыытын кыыһын уҥа илиитин таһынан ол диэки олордьу аста. Дьэ ол гынан баран ыраахтан иһэр ыалдьыт киһи быһыытынан кинилэр быһыыларын туора көрөн сирэ санаан туран бука бастаан айыытын кыыһын диэки төһө көрөн дьэбидийдэ, супту көрөн сойуодуйда. Бу кыыс оҕо дойдутугар сиригэр, дьонугар-сэргэтигэр эрдэҕинэ, үтүө үөлээннээхтэрин үчүгэй доҕотторун кытта бииргэ эрдэҕинэ, ээ этинэн элбэх, уҥуоҕунан улахан, сырайынан сырдык да эбит. Бэктиэтигэр кини көрдөҕүнэ, чэчэгэйдии титэрбит, кыламанныын кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, мунньан-тараан муруннаммыт, булан-талан уостаммыт, холбоон илбэн холдьуктаммыт, илбээн холбоон иэдэстэммит, хамна түмнэ хаастаах, хайаҕынан хаахтаабыт, силиинэн силлээбит, сыанан сыыҥтаабыт, үрүмэнэн өҕүйбүт, эбэн-сэбэн эмиийдэммит, эргиччи урбаччы эмэһэлэммит, тииһинэн тэбиммит, үүнэн үктээбит, саһылынан дайбаабыт, Кыыс оҕо кылбайар кылааннааҕа дьахтар дьаалы таллан бэрдэ буолар эбит оҕолоор. Ол бэйэтэ дьонуттан-сэргэтиттэн быстан абааһыны кытта аргыстаһан, дьолтуну кытта доҕордоһон, көстүбэтти кытта күүлэйдээн, ол үрдүгэр охсуһан сир-буор сирэйдэммит, сири-саары өҥдөммүт, хараҕын уута тохтубут, хатырык сиэхтэммит, халҕаһа эҥээрдэммит. Кини барахсаны туох өрө тардыай, хараһыттарара хараҕын уута, көмүскэтэрэ көмүскэтин уута буолаахтыыр эбит. Дьэ, маны көрөн туран көр бурай бухатыыр көмүскүү санаата, ыллаан ырдьаҥнаан, туойан доргутан барда ээ. Дьэ, буо доҕор, күн киһитэ туһун хото чочуобайтаах дорообо. Тойук барда, кэнникитэ кэпсиэ, тойук тиийдэ, ортукута тугу биллиҥ? Туоһу тойук турда. Ол кэнниттэн ханнык улуус хайа нэһилиэк ханнык аҕа ууһа, ким ийэтин ууһа, ким диэн киһи кыыһа, ким диэн ааттаах оҕо буолаҕыный? Хантан кэллиҥ, ханна бараҕын, эйигиттэн уурайдым, эргиллэн кэлэрбэр эппиэт тылгын бэлэмнээр, хоруй тылгын булунаар. Ол кэннэ дьолту киһитэ доҕорум, абааһы киһитэ атаһым, ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык ат баһа, хайа ийэ ууһа, ким ааттаах киһи буолаҕыный? Алтан айаххын амалыйаргын, көмүс көмөйгүн көбүөхтүүргүн бэлэмнэнэн тураар. Кимтэн ыйаахтаах, туохтан оҥоһуулаах, төһө атыыны-сулууну биэрэн бараҥҥын, киминэн көҥүллэтэн, күн киһитин күрэтэн, айыы киһитин арааран аҕалар эбиккиний? Маны миэхэ кэс тылгынан кэккэлэтэн кэпсээн биэрээр, куотар хоруйгун быыһанар эппиэккин булуна тур диир. Онуоха айыытын кыыһа маҥнай кэпсэппитин майгытынан биһиги уолбут диэки тэһэ көрөн дьэбидийдэ, супту көрөн сойуодуйда, ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар көмөйүн көҥкөттө. Сыдьаан сылгы сиэллээх кутуругун сыыйа тарпыт курдук кыҥкынас куолаһынан, кырыыппа саҥанан ытыы былаастаан ыллаан барда. Дьэ, бу үүннээх ыҥырдаах үтүө доҕорум, үчүгэй атаһым, Күн айыы киһитэ улууһуҥ нэһилиэгин ханныгый диэхтээн, айыыһыт киһитэ хаан таттараҥҥын харыһыйа санааҥҥын хоруйдаахтыырыҥ буолуо. Һый-һы-һыы диэн ытаан ырбайда. Ол гынан баран киэҥ киһи кэҥээтэ, уһун киһи уһаата улаханнык сананна, кытаанахтык өйдөннө, ытыырын бырахта ырыатыгар тиийдэ. Аҕыс сардаҥалаах аламай күн анна диэн улуустаах этим. Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан диэн нэһилиэктээх этим. Иэйиэхсит хотун диэн ийэ уустаах этим, алтан дьаралык тойон диэн аҕалаах этим, көмүс күөгэлдьин хотун диэн ийэлээх этим. Бэйэм аатым буоллаҕына үс хостоох үрүҥ дьиэ үрүмэччитэ буолан үөскээн олорбут үмэчистээн үчүгэй диэн буолар этим. Бу буолуом иһин дойдубар сирбэр эрдэхпинэ үтүө доҕотторбун, үчүгэй үөлээннээхтэрбин кытта бииргэ сылдьар эрдэхпинэ баһым аҥаара маҥан, куйахам аҥаара кубархай муҥнаах этим. Ол сураҕынан ити абааһы атамаана дьолту туйгуна биллибэт бэрдэ көстүбэт күүстээҕэ атаҕынан булбута аахпытынан 6 сыл буолла. Ол былаанын тухары ийэлээх аҕабын оҕоҕутун ойох аҕалыҥ диэн олох арахпакка көрдүүрүн биэрбэккэлэр харысыһан хаарыаннаах хара норуоппутун хампы сыстардыбыт, хаарыаннаах баайбытын бары сиэтэ. Оҕонньордоох эмээххин мин ийэм аҕам эрэйдээхтэр иккиэйэҕин хаалтарын кэннэ дьэ кыыскытын биэрдэргит да ылыам, биэрбэтэргит да ылыам диэн күүстээх хаанын көрдөттөөн күөмэйин сонотон күргүй көбүө буолан дибдийэн дабдыйан Ийэлээх аҕам эрэйдээхтэри кырдьаҕас дьону кыайталыырыгар тиийбитэ, дьоннорум эрэйдээхтэр көмүс уҥуохтарын көстүбэт уола көмүллээбэтин, алтан уҥуохтарын абааһы уола алдьаппатын диэн дойдуларыгар сирдэригэр олорон хаалалларын баҕатыгар кинилэри харыстаан кыыс оҕо омук өлүүтэ буоллаҕа диэн оҕуруоттана санааммын ойох буолуом диэн манчыктаан батыһан иһээхтиибин. Ардах сырай атамаана, тордох сырай туйгуна сүгүн испэт ити кэлэн чэй диир, манна кэлэн аҕал диир. Ону букатын буолбаппын, мэличчи биэрбэппин. Ол иһин ханнык аанньа сырайынан саатыах баҕайы буолуой дуо? Туох түк саҕай буолан хороҕор сүрэхтээх буолуо дуо? Кырбаан кыайда, сынньан өлөрдө. Дьэ ити кэннэ үчүгэй киһи үтүө ыччат эн эбиккин бэрт киһи кулгааҕа хараҕа киэҥ буолар диэн өс хоһооно баар. Хара харах чугаһа көрөр, хаптаҕай кулгаах ырааҕы истэр, кыһалҕалаах буолан баран олоруом дуо мин эйигиттэн туоһулаары турабын. Ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто туруу дойду көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана Көт Буурай диэн дойдутуттан турбута сураҕа үчүгэйдик аахтахха 3 сыл буолла. Ол ханна иһэрин, ханна кэлиэҕин, туох билэрин буолаарай? Үтүө доҕорум үчүгэй үөлээннээҕим этэн кулунуй, эрэнэ саныахпын ама билсибэтэх, көрсүбэтэх инигин эн даҕаны хаан тамайан харсыһан ааһыаххын хайдах буолуой? Сүрэҕин сөрүөстэн көмүскэһэн ааһыаххын төһөччөлөөх буолуой? Этэр тылым ыллыыр ырыам туойан тойугум, холбуур хоһоонум итинэн бүтэр. Ээ, инньэ диирин кытта абааһы атамаана дьолту туйгуна биллибэт бэрдэ сиэхсит сиилинэйэ чиэрбэлээҕинэн силлээтэ, тыймыытынан сыыҥтаата, күлгэриннэн күллэ, антах диэки көрдө, аҕыс илии ардахтаах сырайа аптаах гына бэттэх көрдө, 9 илии тордуктаах ньуура ньолос гынна. Ол гынан баран улахан мураан бурдуктаах түспүтүн курдук муннун соттон мунньаҥнатта, ойуурдаах мураан сууллан түспүтүн курдук уоһун оҥостон дьоллоҥнотто. Таас хайа хайдах түспүтүн курдук хаалыс таас харахтарыттан хаспахтарын хасталаан хаардаах буулсаҕа ириҥэлэрин ылан быраҕаттаата, уос-тиис оҥостон олболдьуйда. Хаас хара хамнатан хаһылыҥнаата, биһиги киһибит диэки 72 сиринэн эргэлээх дэһээтинэ киэнэ бу холобурдаах. Дьэбэрэлээх ойбону тиэрэ булкуйбутун курдук дьэс мээнэ хараҕынан дьэрэличчи көрөтөлөөтө, ыстыыр тииһин ылдьатта, ыыс быданын тыынна, ыйыстар көмөйүн көҥкөттө, ыарахан сыты таһаарда, ыыһахтаан ыллаҥнаан, туойан дьоллоҥноон, кэпсээн кэҕийэн саҥаран, дьаҥсайан барда. Байа, байага байагабыан, дьэ доҕор, айыы киһитэ атаһым, күн киһитэ доҕорум мин обургу кэс тылбын кэпсиирбин, алтан айахпын амалыйарбын, көмүс көмөйбүн көмүөхтүүрбүн үөтүк өйдөө, бэркэ биһирээ, чахчы ылын, мин обургу 9 үөстээх тумара муора уустаах, 8 үөстээх аптаах байҕал нэһилиэктээх этим. Харса дьабын аҕатын ууһа 7 үөстээх сидьиҥ байҕал сымала чаадай ийэтин ууһа Хаан дьалкый хотун ийэлээх, уҥуох бүлдьү тойон аҕалаах этим, бэйэм аатым Доктор хааны долуой быстар тыына былдьай билбэтэх, өлөр үөһү үлүбүөй өйдөөбөтөх өһөх дьиггистэй боотут диэн күн айыы кыыһын хантан ыйытан, туохтан туоһулаан ким биэрбитин илдьэ иһэҕин диэн ыксардык ыйытар этиҥ нохоо. Ама суол ийэ хотун солбоннуппутун, айан бөҕө ахсаппытын, сырыы бөҕө сылаппытын аайы дойдубар сир сирбэр эрдэхпинэ алталаахпыттан чаччыына этим, онуоха сымыйа диэтэр, такыччы сиэтэн өлбүт тарбыйах баһа наҕараадалаахпын, сэттэлээхпиттэн нэһилиэкпэр кинээс этим, онуоха киргил баһа тэрбэниэлээхпин, уоннаахпыттан улуус кулуба этим, онуоха саҥа күрдьэх саабылалаахпын, Күрдьэх куоттуктаахпын, ынан өлбүт ыт баһа ысынаактаахпын, охтон охсон от охсон хотуурдаах иннибэр түспэтэҕэ, мас кэрдэн сүгэлээх бастаабатаҕа. Баайым тотум чааһын сыһыы муҥунан сылгылаахпын, хонуу муҥунан ынаахтаахпын, биир улуус биир түбэ ааттааҕа атамаана буолабын. Хайа дойдута сылдьарым тухары сылларыттан түһэн сырайыттан сырдык хаһылытан түһэн хастастыах ыраас киһи диэннэр кыыс оҕо тойугун хоһоонун холбоспутун дойдубар сирбэр эрдэхпинэ кэргэнинэн кэмчитийэн доҕорбунан тутайан дьахтарынан наадыйан кыыһынан кыһаллан олорума эдэр киһи ыччат үчүгэй оҕо тэллэххэ сытар тэҥнээҕи хоойго сытар холооннооҕу Эйиэхэ сөптөөх ол баар диэн үтүө кырдьаҕастар тарым үчүгэй үөлээннэхтэрим ыйан ыыппыттара тоҕус үөстээх чуоннай муора тоҕус кырыылаах тоҕус бууттаах тойон чохутун тоҕус ааттаах тардыытын толору тиэйэн илдьэн тоҕо анньан биэрбитим. Ол гынан баран оҕоҕутун аҕалыҥ диэбиппин оҕолоро баҕарар да оҕонньордоох эмээхсин утойдуу биэрбэттэр. Тоҕо биэрбэккит диэн доппуруостаан көрдөхпүнэ сулуута аҕыйах диэн Ол иһин иккиһин төннөн аҕыс үөстээх араат муора аптаах байҕал аччах баҕатын аҕыс тардыы ат тардыытын кэһиибин илдьэн анньан биэрбитим оҕотун дьэ ойох аҕалыҥ диэбиппэр отойдуу биэрбэккэ охсуһууну тэрийбиттэрэ. Ол иһин хааным хойдон хараҕым уоттанан санаам дьүлэйэн охсуһар бараммын олорон биэриэм дуо? Дьэ, кырдьык, үгүстэн үгүс өлүө, аҕыйахтан аҕыйах охтуо диэммин үс сыл охсуһан үчүгэйдэрин бүтэрэн баран үтүө доҕорбун үрүҥ туллуктайы үрүмэччистээн үчүгэйи үтүө көҥүлүнэн илдьэ иһэбин. Кырдьык, дьэ нохоо, тас ньүдьүҥ бараан дьүһүҥҥүттэн көрдөххө, эр чаҕаан сэбэрэҕиттэн биллэххэ, эр бэрдэ эбиккин, бэр дьон бэдэрдэрэ, үтүө дьон төрүөхтэрэ, ытык дьон ыччаттара буоллаҕыҥ дии. Уҥуоҕуҥ үүттээх, этиҥ саастаах, төбөҥ үргүөрдээх киһи хайаан даҕаны истибитиҥ-көрбүтүҥ буолуо. Бу орто туруу дьаҕыл дойдуттан көмүскэстээх күн киһитэ көр буурай бухатыыр ханна иһэрий, хаһан кэлиэй? Ити кыыс кыдьык, дьалбар даабал, наадабын наай биэрбэт. Ол киһи кэлэр буоллар, ылбыт биэрбит ордукпун тутахпын баран аахсан ылыам этэ. Дьэ нокоо, кирдиккин килбэччи, чахчытын чаҕылыччы миэхэ кэпсээриий, диир. Маны истэн баран, көр буурай бухатыыр уолугун тыаһа оргуйда, көхсүн тыаһа күҥкүнээтэ. Тоҕус тутум быалаах, нохтолоох сүрэҕэ долгуйда, аҕыс тытым быалаах, хайҕахтаах хара быара хамнаата. Эт сүрэҕэ тэбиэлэннэ, итии хаана кэйиэлээтэ, иҥиир-иҥиирдэрэ күүртэлээтэ, сындааһын-сындааһыннара кычыгыраата. Биэс баай тиити холбуу туппут курдук биэс тарбаҕын сарбатта. Абааһа атамаанын дьолу туйгунун биллибэт бэрдин Сиэхсит сииринэйин хаҥас илиитинэн өлүү киһитэ төбөтүн оройуттан дьөлүтэ үүнэн тахсыбыт тоҕус хаардаах тоҥ харыйаны таҥнары туппут курдук адаа-будаа баттаҕынан, алах-былах чанчыгынан аҕыс кырыылаах хара буруут харытыгар үстэ үөлэн ириэ баттаан ылла. Түөһүн тылыттан тэбиннэ, түөрэ тардан түһэрдэ. Ол гынан баран, уҥа диэки уон бууттаах укулаат тимир сутуругун суулуу туттан баран, соҕуруу диэки сулууда хайаҕа буруустаан сурдьугунатта. Хаҥас диэки аҕыс кырыылаах харытын арҕаа диэки аҕыс бастаах ала хаан саар хайаҕа сытыылаан сыбырҕатта. Ол гынан баран, кэрии тыаны кэтэҕэ түттэн килбэзиттэ, уҥуоргу тыаны улаҕаа түттэн унаарытта, бар тыаны баһынан барчалаата, ол диэки улуус долгуйда, ити диэки нэһилиэк ньиргийдэ. Оҥостон-оҥостон баран, абааһы киһитэ өлөр үөһэ быстар тыына, туҥуй дуусата көхсүн ортото, саннын хараҕа, тыҥатын кырыыта, быарын саала, сүүллэҕэс сүрэҕэ, хайҕахтаах хара быара бу туһунан буолуо диэн охсон хабылыннарда. Ээ, кини обургу сутуругун тыаһа уус киһини кыстыгын балтатын тыаһын курдук өрө хабылла түстэ. Өмүрэх өлөргө барда, оччугуй оҕоку кута ыстанна. Кэлэр сүөһү иэхситэ тэйдэ, айыллар ыччат айылҕата ханньаарда. Үөһэ диэки 44 түүлээх оноҕос төргүлээх, төрүөт уола үөгүлээтэ, орто дойдуга 33 кураахтаах, оноҕос тутуурдаах оһол уола ордоотоото. Аллараа дойдуга 66 хааннаах илбис кыбыныылаах хамсык кыыһа хаһыытаата. Илин диэки 52 биилээх илбис тутуурдаах илбис кыыһа энэлийдэ. Өлбүт-сүппүт үөр сүүрүк өҥдөҥнөөтө, кыдьык кыыбаҕа хамнаата. Тумуу сөтөл турда, дьаҥ-дьаһах тарҕаата. Ээ, кини обургу туттубута дьоҕойуон, кырбаабыта кытаанаҕыан, охсубута улаханыан, охсубут сирин уҥаардаан көрбүтэ, көстүбэт уолун көхсүн ортотун көлүйэ күөх саханы көҥү дайбаан түһэрбит илии арҕаа өттүттэн көрөн кэбистэххэ, иһин тээкиһэ элэҥнээн көһүннэ. Сүллүүлээх сүрэҕэ түөһүн ортотунан өрө бөлтөйөн тахсыбыт, хайҕахтаах быара саннын аннынан салыбыраан көстүбүт. Ээ, бу баҕайы өлөр үөстээҕэ, быстар тыыннааҕа, тохтор хааннааҕа, уйадыар уҥуохтааҕа, ытыыр харахтааҕа, ырбайар дьабадьылааҕа баара дуо? Кини обургу былыргыттан быйылга, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри үөтүк кырбаннаҕына, үллэ уойар бэркэ кырбаахтахха, бэргэччи уойар өйдөнөн туран уһуннук охсустаҕына, өҥө түүтэ тупсар, муоһа туйаҕа кылааннанар эбитэ. Биһиги киһибит иккистээн охсуоҕун илиитэ сиргэнэн, үһүстээн охсуоҕун өйдөөбөккө өлүөдүн өр бааччы көрө сылдьыбыта. Ол сырыттаҕына, били байыта тобулу охсуллубут сиринэн хаар самыыр хоммутугар абааһыттыы майгыннанна, алыс тупсан кэллэ, тура үрүөтээн барда, «Эт, татай оҕолоор, Итини билбит гынан баран иккистээн, үһүстээн охсубут буоллар, өйдөппөккө, сэрэппэккэ өлөрбүт буоллар, өр гыныллыбат бириэмэ ааста. Дьэ, доҕоор, били баҕайы өйө-дьүүлэ суох өлөр үлүскэнигэр өр бириэмэҕэ мөхсүмэхтээн баран, өлөрсөргө барда, чуумпурбахтаан баран тутуһарга барда. Ээ, кинилэр обургулар хара хараларыттан хапсан ыллылар, харсыылаах ханан кунан оҕус курдук хатыылаһан бардылар. Өлөрсүүлээх үөт атыырын курдук өрүтэ анньылаһан бардылар. Уһатыл луҥнуктааҕа көмүөл мууһун курдук көҥүтэ тэбиэлэстилэр. Үөл талахтыы күөркэлэстилэр, хатыҥ харчаакылыы хатыыластылар, хатыыс балык хатыытын хатыстылар, туут балык тутуутун тутустулар. Күн ый курдук күлүстүлэр. Абааһы аймаҕын дьолду дойдутун, дьоллоох илгэтин, соргулаах олоҕун Төрөтөр оҕотун иитэр сүөһүтүн, кэлэр кэскилин, тахсар быйаҥын таҥдара дапсыйдылар. Кинилэр обургулар акка ыҥыртахха аҥаардастаабат курдук атылыытык сырыттылар. Бу сылдьан биһиги киһибит ыраахтан ыйытан, чугастан туоһулаан көрдөҕүнэ, былыргыттан быйылга диэри бу баҕайыны кытта туох да бэйэлээх улаан ньуурдааҕа, уулаах оттон кууттааҕа, уу ньамаах тыллаах урааҥхай саха 10 хонук устатыгар утары тулуспатах эбит. Биһиги киһибит кини буолан ый туххара сылдьыһа сатаата. Ол гынан баран, иһигэр эргитэ санаатаҕына, киэҥ татай көхсө аччаата, уһун татай санаата татыарыйда. Модун күүһэ дуҕа моонньо мултуйда, түс маһа түҥнэһиннэ, ийэ маһа иҥнэһиннэ. Аҕа кута уйманна, уол кута уйманна, ийэ кута иэдэйдэ. Аат татай оҕолоор, Туспа дойду туйгуннара, атын дойду атамааннара, чиэрэс дойду чиргэрдэрэ, эмиэ даҕаны өлбөт үөстээх, быстыбат тыыннаах, хайдыбат халыҥ тириилээх, хампарыйбат хатан уҥуохтаах, тохтубат хойуу хааннаах буолаллар да эбит. Үйэбиттэн үйэ көҕүрээтэҕэ, сааспыттан саас сарбылыннаҕа дии санаан, санаарҕаан санньыйан, муучара муҥатыйа сылдьыбыта. Абааһы уолун иһигэр киирдэххэ эмиэ биир туспа кыараан-кылгаан, куччаан, куйатыйан, бэйэтин сүөмнэнэ харыстана сылдьыбыта. Аат татай оҕолоор, бу ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, орто туруу дьаҕыл дойдуга саар отон куттаах, санньылҕа санаалаах, саарбах үйэлээх, сарыы таҥастаах, саллаҕар бастаах, салбахтаах табаҕайдаах, саха урааҥхай төрүүр-ускүүр да буолар эбит. Үллэр үйэм саллар сааһым усталаах туоратын тухары саманнык иҥиирдээх, эмтэрийбэт эттээх, харса суох хааннаах хабараан көҕүстээх төрүүр үөскүүрдэбит. Мин обургу туохтааҕа да тулуппатаҕым, хайдаҕа да хаалларбатаҕым, сүһүөхтээхтэн бүдүрүйбэтэҕим, ойоҕостоохтон охтубатаҕым, өттүктээх бүдүрүппэтэҕэ, систээх билиннэҕирбэтэҕэ. Ыалдьар эт, ыксары быһыы, ытыыр харах, ырбайар дьабалдьы, айакалыыр айах, абытайдыыр тыл маннык эбитэ. Күүһүм оччоото, күһэҥэ тулунна, сааһым сарбылынна, үйэм көҕүрээтэ, аны кэлэн киһи буолартан кэптэҕэйдэҕим. Кэмнээх сааһым кэллэҕэ, бото болдьоҕум туоллаҕа диэн. Бэрт улаханнык муучура муҥутуйа сылдьыбыта кини да буоллар. Хаһааҥҥылаах да үйэҕэ хаалбат хатыһыы, төһөлөөх да үйэҕэ өҥүллүбэт өс, букатын уурайбат улахан охсуһуу, төрүт охтообот күтүр өлөрсүү буолла. Уус киһи кыстыгын өтүйэтин тыаһын курдук кытаанахтык кырбаһан, улаханнык охсуһан, чорооннук тутуһан халыҥ тирии хайдар тыаһа тап-тарылас, хара хаан охтохтор тыаһа чап-чарылас, хатаҥ уҥуох хаппарыйар тыаһа харҕы хардырҕас, харах тэстэр тыаһа бап-баһырҕас буолла. Кинилэр обургулар бу дойдуга тутуһан туруулаһан турбахалыы сатаатылар. Биир бириэмэҕэ сирдээх сиэгэн дойдулаах дьонуот буордаах буобура абааһы ааттааҕа көстүбэт күүстээҕэ дойдутугар сиригэр соргута тупсан, солоҕойо улаатан, биһиги киһибитин оҕустаҕын аайы отоннотон, тэптэҕин аайы тэмтэритэн, кырбаатаҕын аайы кыратытан барда. Биһиги киһибитин ыныраа баҕайы түөһүн кэһиититтэн оол курдук түрдэрэн, түҥнэрэн түһэрэн олордьу анньан кээспитэ олоро түстэ. Абааһы уола төһө көрөн дьэбидийдэ, супту көрөн суһуодуйда, быар куустан быыкайда, өттүк баттанан өрбөйдө, сото кээһэн дьогдойдо, ыллаан ырдьайан, туойан дьоллойон, этэн иҥсийэн, саҥаран чаҥсыйан, өйдөтөн өлөрөн сэрэтэр сиир баҕайы эбитэ. Буйакы, буйакабын, дьэноко, мин оборго өрөтөр гыныам дуо, өлөрөрбүн өтө биллим, кыайарбын кыаһара биллим, хоторбун хото биллим, охтор сиргин одуулаа, өлөр сиргин өйдөө, сытар сиргин сыаналаа, түһэр сиргин дьүүллээ. Ол гынан барабын үтүө бахатыыр, өйдөппөккөлөр да диэн өлүү суолун туора охтон өһөргөнөн өлөр буолаайаҕын. Бэрт киһи сэрэппэккэ сиэтэ диэн кэлэйэр, кэбиринэр буолаайаҕын. Кэлин өттүгэр кэргэннээх буоллаххына, кэриэскин кэпсиэ. Орто дойдуга оҕонньор аҕалаах, эмээхсин ийэлээх, хотун ойохтоох, кыталык кыыстаах, улун уоллаах буоллаххына, хомуруоскун хостоо, аан дойдугун бар дьоҥҥун кытта бырастыас. Ол эрээри мин киһи үйэм сааһым тухары үтүө тылтан, үчүгэй көрдөһүүттэн туораабатаҕым. Билигин даҕаны субу өлөрөөрү да турдарбын эн үтүө көрдөһүүгүттэн тахсыам суоҕа. Мин соруйар сорудахпар, этэр тылбар киириниэх буоллаххына, киэҥ киһи кэҥиэм, уһун киһи уһуом. Тоҕо? Мин эйигин сибилигин даҕаны субу үрүҥ күнтэн, үтүө дойдугуттан сүтэрээри тураммын, эйиэхэ тиэтим, эн ылынарыҥ биллиэ. Мин эйигин кыһын тымныыга тоҥорбот, сайын куйааска буһарбат курдук айаххынан аччыктаппакка, санныгынан дьүдэппэккэ илдьэ сылдьыам этэ. Миэхэ кыһын киһи быһыытынан итилдьиһэр кэргэммин үтүө тылгынан өйдөтөн, хоойго сытар холоонноох доҕор отой ойох оҥороруҥ буоллар, мин эйиэхэ сырайынан сырдык, этинэн элбэх, уҥуоҕунан улахан, көрөр үчүгэйдээх, ыт тириитэ ыстааннаах, баһарҕас тириитэ баркылаах, уоллары тириитэ олооччулаах, сут тириитэ сутуруолаах, соппон тириитэ сонноох, бэдэр тириитэ бэргэһэлээх, үлүгэр тириитэ түлүктээх, таас сараппааннаах, буус бодуоллаах, эргитэн инчэҕэй эмэһэ курбут кулбата курбуһах, таас сарпайдаан удаҕан диэн маанылаах балтым, убасаайдаах оҕом дойдубар баар этэ. Ону өссө эйиэхэ кэннигэр кэтит сэтиилээн, иннигэр уһун сүрбэлээн, Үс өлүү уола сүөһү үүрээччилээн, алта хамсык кыыһа ынахсыт дьахтардаан аан дойдугар, аймах дьоҥҥор, аал уоккар, алаһа дьиэҕэр атаарыам этэ. Дьэ туох диигин? диир. Онуоха биһиги уолбут төһө көрөн дьэбидийдэ, супту көрөн сойуодуйда, хадаар санаатын ылынна, бөппүрүөк санаатын өһүлбэтэ. Көрөр оҕолоор, бу хааннаах айах хара дьабадьы хара түөкүн, түүлээх уллуҥах, күөмчү суоллаах, төгүрүк оноо, түптэ кутурук, түүнүк сырай, түөкүн бэйэлээх айаҕын абатын, тумсун тууһун, бэлэһин бэтиэхэтин, күөмэйин күргүөнүн көрөҕүн дуу маайаллаах, аан айамабыан, сүөнү сүттүбүөн. Мин бу дойдуга айахпынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санныбынан дьүдьэйэн таҥна кэлбэтэҕим, биир сымыыт ханна сытыйбат, биир быһах кыыныттан сулбуруйан ханна сытан хаалбат. Мин обургу арааннаах сутуруктаах, талааннаах тарбахтаах, эпсимнээх илиилээх, өлбөт үөстээх, быстыбат тыыннаах, сибиэн систээх, буга моонньоох, хабарҕа хапсаҕай, тутарга дьорҕой, ханна баарый диэммин сылгылаан кэлбит киһибин. Былыргыттан быйылгы уруккаттан бүгүҥҥэ диэри абааһы аймаҕа аан дойду дьонун таҕастыырын туһунан көстүбэт аймаҕа күн дьонун көмчүлүүрүн иһин барбыттарын баһаары, куоппуттарбын ситээри, түспүтү күөрэтээри, тимирбити дагдатаары, сытыйбыты тууһаары, сырдыгы көрдөттөрөөрү төрөөбүт дойдуттан төлөрөспүтүм, иитиллибит ийэ дойдубуттан кэлбитим. Айыллыбыт аан дойдубуттан, аймах дьоммуттан арахпытым. Миигин өлөрбүтүҥ да иһин, үллэр үйэр, үйэҥ саллар сааһым тухары мин киһи киэҥ иэстэллээх, улахан сурахтаах, төрүт төлөбүрдээх буолуом. Көр буурай бухатыыры көҕөччү көрдөрүөм, көппөччү сытытыам, көҥүл өлөрүөм, көннөрө хаалыа диэйэҕин. Таҥараҕа биэрбэтэх дааммын эппэппин, күҥҥэ биэрбэтэх күөммүн көҥүллээбэппин, аҕабар эппэтэх амарах тылбын аахпаппын, ийэбэр эппэтэх истиҥ санаабын кэпсээбэппин. Өлөр тыыммын утуйарга уурабын, ыалдьар эппин кыһыйарга холуубун, тохтор хааммын утатарга сыаналыыбын, кэлэр эбэттээх түөкүн диэн баран түрүтү үрүөтээтэ тутуспутунан бардыгар. Дьэ көлдьүн күүстээҕэ дьолту туйгуна тулутуо баара дуо, хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда, дьилбэктээри дьилбэктээн дьигинтэн дьибиктээтэ, олуйуу олуйан соххорунан олуйда, сэттэ кырыылаах дьилэй таас дьилбэгэр тиэрэ баһан таһаарда, үс кырыылаах үс саһаан үрдүктээх мөҥүрүөн таас өттүгэр өрмөхтөрөн таһаарда. Сибиэ буолбут сиһигэр билиннэрдэҕинэ, араан тыа буолбут арҕаһыгар салыбыратта, үс мөтөгөйдө бүлгүнүгэр өрө сүгэн таһаарда, икки атаҕыттан кыаһары тутта, үс түүннээх күнү мэлдьи түҥкэтэх өттүнэн түҥнэри холуртатта, дьүүк той ойук курдук тула кыырта, үөһээ дойдуга өрөһөн кээстэ. Биһи киһибитин баарын мантан көрдөххө, улахан да киһитэ, ол бэйэтэ билигин үөһээ дойдуга өрө кыырайан таҕыста. Сытыы харахтаах көрдөҕүнэ тимэх тиэриннэ саҕа иинэн көһүннэ. Обургу бэйэлээх бырахпыта ырааҕын, эрчэргэлээбитэ эпчимнээҕиэн, төгүрүк суукка туххары үөһэ тахсан баран, киһи барахсан бас өттө ыараан, атах өттө чэпчэки, баһаллара атаҕа үөһэ буолан, таҥнары куйааран түһэн истэ. Сирин ортолоон иһэн аллары көрө түспүтэ, абааһы киитэ баҕайы айаҕын аппыт, тииһин килэппит, күөмэйин көҥкөппүт, таҥнары хайыылаах түннэри сүлдьүөхтээх сэттэ былас дьэс эбириэн тылын таҥалайын ортотугар хорутан кээспит. Алын сыҥааҕын аан дойду алын чампарыгар батаранньыбыт, үрүт чөмчөкөтүн үөһэ уоһун үс халлаан үс кырыылаах сүрүн тимир үһүөтүгэр өрө хатаабыт, Түһэн кэллэҕинэ салбанар тылбар, салыҥнаах бэлэспэр, салахайдаах куртахпар сабата диэн киллэриэм, салбанан кэбиһиэм диэн оҥостон туран турар эбит. Ону көрөн, көр буурай бухатыыр бэрдэ бэрт, үтүөтүн үтүө, өлөн түһүөр диэри өйүн сүтэрбэтэҕэ, хадай санаатын хаалларбатаҕа, ноной санаатын тохтоппотоҕо. Көрөр оҕолоор, бу түөкүн мин өлүөр эппинэн, чөл хааммынан, өл хабаары, өйө ылынаары, ыратан турдаҕын көрбөтөҕүҥ маҥай. Көтөр кынаттаа миигиттэн төһөнөн ордук күүстээх буолан, кыырай халлаан кытыытыгар, кыраай муора улаҕатыгар, кытай омук сиригэр кыһынын кыстаан баран кынатынан кырыйа дайбаан көрө сылдьар буоллахтара. Мин икки илиибинэн далбаатаан, икки атахпынан тэбиэлэнэн, Ити түөкүн айаҕыттан хайда гынан халбарыйан, орто дойду улаҕатыгар, аан дойду эпсиэйигэр син ийэ хотун сэттэ кырыылаах билиитэ тааһыгар дэлби түһэн, дэриэспэ курдук үлтү ыстанан, өлөрүм буоллар, ити түөкүн эрэйдэнэн, ичигэстээн сиэх этэ. Кини обургу салахайдаах айаҕар, салымнаах бэлэһигэр, курдьаҕалаах куртаҕар, идэмэрдээх иһигэр бүтүннүү түһэн, бөскөйбүтүнэн киирэн куртаҕым хойоҕо иһин иччитэ буол буолбатарбын сөп буолуо этэ диэн баран, хахайдыы хаһыытаата, өксөкөллүү үөгүлээтэ, сордоҥнуу мөҥүстэ, солубуойдуу иһиирдэ. Икки илиитинэн далбаатаан барда, икки атаҕынан тэбиэлэннэ. Хамсык уолун айаҕыттан халбарыс гынна, көстүбэт күөмэйиттэн көтөн биэрдэ. Золту тумсуттан туораан биэрдэ. Ол курдук баран икки атаҕын тыаһа икки сүллэрэтин тыаһын курдук сэттэ кырыылаах дьилэт тааска ньиргийэ түстэ. Олоҕун булан тохтообокко өйүн булуох бокуой суох биир сүргэйэ тэйэ турбута таас-тааска түһэн баран аанньа буолуо да абааһы уола өлөрө охсоору сүүрэн тиийэн ол тиийэн өрө тэйиилии турар киһини өр гыныа дуо кэтэҕиттэн сир диэки сыһыары кэйэ түһэрдэ саннын хараҕыттан саба баттаары гынан эрдэҕинэ салымнаах сордон буолан ырааҕынан быыһынан ньылбайан биэрдэ туора бокуойа суох туруо бокуойа суох түөрт атаҕынан аттаабытынан батыпчахтаан барда. Өлөр тыын өлүскэнэ, быстар тыын быһылаана, тугуй дуу сотуллара дии, куота сатаан кээһэн баран, бэйэ оҕолоор, били баҕайы ханныһа эрэбит диэн, хонноҕун аннынан хоҥкус гынан кэннин диэки эргиллэн көрбүтэ, абааһы киһитэ саба баттаан ылыаҕа арсыын эрэ хаалбыт. Кыараҕас быһыы буолла, кыһалҕа бөҕө тирээтэ, кылана-кылана ыстанна, ордоотуу-ордоотуу ойуолаата, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ. Тыына кылгаата, тыҥатын быата аһыйда, кыһыы буолла, биирдэ кынчас гынан көрбүтэ, лиэһэй бэйэлээх тиийэн кэлиэҕэ, чиэппэр эрэ хаалбыт, били кэннэ бэркэ чугаһаабыт. Биһиги киһибит, ээ бабылыкулу, бүтүөкүн сиэтэҕин билэҥиэн, диди сордоҥнуу мөҕүстэ, солобуойдуу иһиирдэ, ойуолуу сатаата уһан барда. Уолугун аннынан одуулаан көрбүтэ, дьолту киһитэ чугаһаабыт, тутан ылыаҕа тутум эрэ хаалбыт. Эр татай оҕолоор, көр да маҥайама, мин киһи удьуордаан суордаан туран, быстах саастааҕым, бычык айыыланнаҕым, суорума айыыланнаҕым, суорума утуктаннаҕым, суома күйэлэннэҕиэм, тоҕо бэрдэй дии-дии кыраадыһынан ыстыҥалаата, муҥутуурунан ойуолаата, өлөрүнэн сүүрэлээтэ. Өйдөнө түһэн үҥэс гынан көрбүтэ, абааһы киһитэ аҕыс-сэттэ саһаан хаалбыт. Ээ, абабын оҕолоор, кини бургу тыынар тыаһа, тыаллаах холорук курдук куп-куугунас буолбут кинитин иһин тыҥаталааппыт тыына кылгаабыт. Ол курдук ойуолаан киирдэ, оттон тутунна ойон турда. Ити курдук барда, титириктээн тутунна, эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэлэн киһитигэр эриллэ түстэ. Күн таҕыста, күөрэгэй ыллаата, халлаан сырдаата, халбарайдайда. Кинилэр дьоннор куустаан турдахтара, абааһы уола биһи киһибитин тэбээри гынар, самаҕын ыпса көһүйэн хаалбыт охсоору гынар, хонноҕун анна ыпса көһүйбүт ытыраары гынар, сыҥааҕа ыгыстыбыт. Биһи киһибит кинини эмиэ тэбээри гынар, атаҕа хамнаабат, охсоору гынар, холо хамнаабат. Ол курдук иккиэн тыыныах бокуойа суох тыыннаахтаан, саҥарыах бокуойа суох аҕылаан, сүүс сүүстэриттэн өөнсөн, бобута куустаан турбуттара. Онно баар эрэ киһи эмэх чоҥочох курдук сууллары кэйэн кэбиһиэ эбит. Ол син сөпкө тураллар, кинилэр да буолаллар, бу дьолту туйкуна тутан ылан сиэн кэбиһиэҕэ тулум эрэ хаалан сылдьыбыта. Ол гынан баран хаалан хаалбыта. Биһи киһибит туусата тахсара тутум ордуо диэри чугаһата сылдьыбыта. Дэлэҕэ инньэ гыныахтара дуо? Күүс бөҕө бүтэн, күдэх бөҕө баранан, сэниэ бөҕө быстан, элэдьүккэ эстэн маннык буолбут дьон буоллаҕа дии. Ол гынан баран бэрдин бэрт үтүөтүн үтүө, көһүүһүн көһүүн, холдьуунун холдьун, көр буурай хамнаатаны хамнаан, тэптэ да тэбэн, охсубутун үөһэ охсон, этэ сымнаан, иҥиирэ сылайан, сүһүөх мөхсөн, тымыра тэбиэлээн, киэнтэн кыараҕаска киллэртээн барда, сырдыктан хараҥаҕа угаттаан барда, Көрдьүн күүстээҕин, булдьугуччун бухатыырын өйүнэ үллэ, санаатын сайҕаата, билээччи бэйэтин мэнэрин оҥордо, улахан бэйэтин оччотон барда, суон бэйэтин синньэттэ, сонно тута сөрөөн туран туура мускуйан турта сынньан тиэрэ кэбин кэбиспитэ буолла. Өр гыммакка өлөр охсуһан түөкүнү тохтотуон көр эрэ. Биһи киһибит биһи курдук курдук ыксаабат, көхсө уһун, санаата атын, дуумайа туспа, бэйи Бу түөкүнү сип-сибилигин туһун дуусатын тутан, тыһы тыынын ылан, көҕүрчү көрдөрөн, көппөччү сытытан өлөрөн кэбистэхпинэ, орто дойду улуу бухатыыра Үтүө ыччаппытын өйдөппөккө өлөрбүтэ, сэрэпэккэ сиэбитэ диэннэр кэтэр кэнэҕэс хотор хойут төрдөр оҕолоох, иитэр сүөһүлээх буоллахпына, өс хоһооно, үгэ төбөтө тэҥнээх ситэтэ холоонноох хоһута, эриэн ытаргэтэ күөрт ыт күлүүтэ, дьон домоҕо ыал ыамаҕа гыныахтара. Онон эмиэ кинини өтөтөн баран өлөрүөххэ диэн баран түөрт кырыылаах мөкүнүк таас түөһүттэн түүннэри кэйэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран оту маһаҕалдьытан олоро түстэ. Ол гынарын кытта биһи киһибит кини диэки кытаанахтык көрдө, чымырҕаннаахтык саҥарда, дьулааһыннаахтык туойда, ыараханнык ыллаата. Дьэ бо, дьэ ноко, Бэйэҥ киэбиҥ аны миэхэ кэллэ. Сэрэн, сэрбэн, кыайарбын кыабаһара диибин, хоторбун хото биллим, өлөрөрбүн өтө өйдөөтүм, бэрт киһи сириппэккэ сиэтэ, өйдөөбөккө өлөрдө диэҥҥин, өлүү суолун туора охтоҥҥун, өлүөхсүттэр буол суолларын мэһэйдиир буолаайаҕын, бас атах курдук бар дьоҥҥун кытта бырасаайдас, кэс тылгын кэпсии оҕус, Алтан айыккын амалыйа оҕус, бээр түргэнник билигин мин омурҕаным буолла. Инньэ диирин кытта абааһы уола баҕайы ытаан ырбайда, соҥоон соллойдо, ыллаан дьырдаҥнаата, туойан дьоллоҥноото. Буйака, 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 һы-һыйбыт, диэноко! Үүннээх үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит, Миигин даҕаны өлөрбүккүттэн үтүө аат, үчүгэй сурах эйиэхэ кэлиэ суоҕа. Хата миигин өлөрүмэ, өрөҕөр көҕүлбүттэн өр тардан ылаҥҥын, төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө дойдубар илдьэн, сайын оттоох устар, кыһын маста кэптэр, тымныыга тоҥорбокко, итиигэ буһарбакка, айахпынан аччыктаппакка, санныбынан дьүппэппэккэ, аҕаҥ курдук санааҥҥын, ийэҥ курдук иитэҥҥин илдьэ сылдьарыҥ буоллар, Мин обургу үлэлээн-хамсаан, сүүрэн-көтөн биэрдэхпинэ күрүөлээн күрбаайы ампаардаах халыҥ аһы, уйалаах оҕону күрүөлээх сүөһүнү сыһыыга сыспай сиэллээҕи, хонууга ураа муостаҕа үгэс элбэҕи иитиэҥ этэ. Онон көрдөһөбүн эйигиттэн, өлөрүмэ, өһөрүмэ даа, диир. Абааһы уола ити курдук эппитин көп буурай бухатыыр иккитинэн истибэккэ доҕор, көр эрэ, бу дьүөкүн, аны аныаха диэри элэгин, күлүүтүн көр эрэ. Суолу бата сылдьан эн курдук улахан оҕонньор хамначчыттаах киһи буолбатахпын, хоруйдаата диэн куоттарбаппын, эппиэтэ диэн быаһаабаппын, көрдөстө диэн көҥүллээбэппин, ааттаста диэн араарыам суоҕа. Түөкүнү көр эрэ, Өлүөн иккин үрэҕэстиэм, кыһыл эккин кырбастыам, үөннээх эккин үрэйиэм, дьаардаах эккин тарҕатыам, бэйи, барахсан, диэн баран абааһытын уолугар сүүрэн тиийэн эриллэ түстэ. Дьэ доҕоор, турбат сиригэр туруорда, үктээбэт сиригэр үктэттэ, сонно тута сөрөөн, уҥатынан охторон, аанньатынан атахтаан, быраабыйатынан быраҕан, быһыта сынньан түһэрбитэ буоллар, өлөрбүтэ үйэ буолуо этэ. Ону эмиэ кэнэҕэс кэпсиэр гыныахтара, хойут хоһоон буолуо дии санаан туран, сатаабатар да хаҥаһынан хатыйда, билбэтэр да дьигийэннэн дьилбэттээтэ, болҕойботор да соххоруйунан олуйда. Үүт-үкчү кинини үтүгүннэ, сэттэ кырыылаах дьилбэгэр тиэрэ уурда, үс саһаан үрдүктээх мөҥүрүөн таас өттүгэр өрө баһан ылла, сэттэ саһааннаах сиригэр биллэҕиннэрдэ, аҕыс арсыннаах арҕаһыныгар таһаарда, үс мөдьөҕөйдөөх бүлгүнүгэр үктэннэрдэ. Икки даҕаттан кыаһары тутан ылла, түөрт түүннээх күнү мэлдьи түҥнэри эргитэн баран, түүрэ хоруктаата, үөһэ диэки өрө эһэн кэбистэ. Абааһы киһитэ баһатах, атаҕа бас буола-буола өрө кыыран таҕыста. Баһа таҥнары тардан ылла, атаҕа үөһэ буолла. Түлэс-балас түһэн истэ. Баһын иһэ былыгырас саҥа буола-буола, көхсүн иһэ күүгүнэс күүгээн, ону иһиттэххэ Күр эрэ, оҕолоор, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх күрдэхтээх буолан көнчөҕүн көтүгэтэҕин, сымыытын сытынымаары, төрдүк күн анныгар сылаас сиргэ кыстаан баран, үөһэннэн көтөн муостаах муора тулалаах, хаардаах муора хардьаһыннаах аан ийэ дойдуга көтөн тиийэн кэлэр буолар этэ. Ити түөкүн ылан көлөрөн кээһээри ытыһын туоһунан тоһуйан турбут абатын билэҕиэн, итигини таас сабарай сабаҕайын сыыһа түһэн сытыйдарбын, халты түһэн хаалларбын, Кини илиититтэн өлбөтөх курдук саныах этим, диэн баран иккис дьиэтинэн далбаатанан барда, икки таҕынан тэбиэлэнэн барда, хадьыйда да хадьыйан барда. Бу түөкүн кыанарынан сытыытыан, сымсатыан, биһиги уолбутуттан отучча саан холобурдаах очуос таас хайаҕа уу дьулайынан түспүтэ улахан этиҥ тыаһын курдук сир өрө ньиргийдэ. Атаҕа үөһэ баһаллара буолла. Дьэ, өрө тэйэ турдаҕа, онуоха биһиги киһибит сытыы сымса муҥнаан көрөн туруо дуо? Сүүрэн бырааттаан тиийэн, ыстаанын бүүгүттэн ыксарылан сир диэки умсары тарпыта, умса кэлэн түһээт, уол киһи уон тарбаҕын быыһыттан салыҥнаах таймыыт буолан ньылбойон биэрдэ, ол гынан баран солоҥдолуу ойуолаан кырынаастыы ыстаҥалаан бэлиэлээх дэмэтэҥнээн куотан эрдэҕинэ, биһиги киһибит өрө төр гымматаҕа, барылыы сүүрэн, мадьалыйан тиийэн, сиһин тоноҕоһуттан сир диэки сыһыары кэбистэ. Билэрийдээх сири гына түстэ, хаҥас бүгүнүттэн хабан ылла, эргиччи ууран кэбистэ. Сэттэ былаас кэтиттээх эт муурай түөһүгэр лип-бааччы тобуктуу түстэ. Били баҕайы сүһүн оҕуста, сүнньүн аста, сүрэҕин толкуйда, сүһүөҕүнэн бысталаата. Сүөһүлүү соҕус дьүлэлээтэ, итэһэлии кэбилээтэ. Ол гынан баран, бука бастаан үрдүк мындаатыгар олорон эрэн атаҕын таһан хаптан ылбыта халдьыр уктаах, хааннаах ончохтоох, харыс биилээх хатан чолуо быһаҕын сулбу тардан ылла. Хаҥас харбаанын хантан ылбыта алталаах атбаан саха алта кырыылаах, аҕыс бууттаах алтай туонай хататын хабан ылан сытыылаан сыыбырҕатта. Буруустаан мукуттатта, кылааннаан кылбалдьытта, биилээн бэкилдьиттэ, оҥорон обулдьутта. Ол гынан баран, били баҕайыны быһаары быһан, быттыгынан быр гыннарда, хайытаары хайытан, хабаҕын түбүк түгэҕинэн хайытан халыс гыннарда. Тэһээри тэһэн, киинин аннынан тэһэн килэс гыннарда, сиһин үөһүн сиһин тоноҕоһуттан хоҥо тутан ылла, 70 буустаах дэриэспэ таас этэрбэстээх атаҕынан сирин сирин сир диэки сыһыарыктээтэ. Киил айа кирсин курдук сиһин үөһүн тардыалаан уунаннатан барда. Онуоха били баҕайы кэлин өттүттэн көрдөххө, эмэһэтэ уолбаннаах, сээбэһэ тэйгэмнээх, иһирдьэ-таһырдьа кииртэлээтэ, илин өттүттэн көрдөххө, чулайа хомуллаҥнаан, тыла хоронноон барда. Ол сытан, бу баҕайы бачча буолуор диэри өлбөтүн сөҕүн, барбатын бахтайым, өссө ырыалаах, «Буйака, буйака, буйа!» диэки Ааннаах тыалы кэпсэппит, алгыстаах олорбут аҕам ууһун кырдьаҕастара алдьархайым буолла ийэ куппун иҥэрсиин барыйан турар бары дьонум быралҕандаах бырах байҕал араҕастаҕым буоллун диэн баран көҕөрчү көрөн көҥүлэ бүтэн сыттаҕына биһи уолбут көрбүтэ соҕуруу диэккиттэн абыр-табыр тайбаабыт абына-табына үктэммит, алах-булах кэпсээбит, аҕыс уоннарын туолбут, аһыыр тиистэрэ аҕыйаабыт, алын тиистэрэ алытыйбыт, алын уҥуохтара амадьайбыт абааһы оҕонньотторо. Элбэх баҕайы киһи ол курдук улуу-тумул тумсугар кэлэн турар бастыҥ оҕонньоро. Нохолоор, тохтооҥ эрэ, ок-сиэ, киэҥ иэдээни, Үгүс үлүгэриэ, халыҥ алдьархайыа. Дьэ көрүҥ эрэ, ол били биһи киһибит өһөх чигискэн өлөөрү сытар да, өлбүт даҕаны. Ити дьулайы уолбаҥнаабыт, айҕаппаҥнаабыт, тыла чороҥнообут, иҥиирин таттарбыт, ириҥэлээҕинэн көрбүт ити кини киһи төһөҕө да өр барбат этэ. Өлөн бүттүт, оҕолоох сэгэрбит, ытык ыччаппыт Кэриэс киһибит кэлэн өллөххүө, аны кини курдук ыччат биһи дойду үөскүүр эрэ, суох эрэ. Баһынан бастыҥ, үһүнэн үчүгэй, күүһүнэн да күүстээх, уҥуоҕунан да улахан, этинэн да элбэх, сырайынан да сырдык киһи Суорума суруктан даҕыан, суомах саастан даҕыан, хаарыан киһи хаалла оҕолоор. Оҕолоох сэгэрбитин Кэтэр кэнэҕэс хотор хойут уһун үйэбитигэр Сэрдик дойдубутугар, сүрдээх дьүүлгэ ый быыһыгар ыыс быдаҥҥа ыас хараҥа көссүйүөхтүүбүт диэн баран төннө турдулар. Чочум буолан баран кэлин өттүттэн хоту диэккиттэн ибиэ дьобаа дайбаабыт, иһирдьэ таһырдьа үктээбит, ибир-сабыр кэпсэппит, эриэн сэбэһэни курдаммыт, эриэн матаханы сүкпүт, ыт тириитэ ыстааннаах, баһырхас тириитэ баркылаах, уоллаах тириитэ олооччулаах, сах тириитэ сараппааннаах, мэнэх-тэнэх бэргэһэлээх, үлүгэр тириитэ түлүктээх, муус боруолаах абааһы кыргыттара, сиритэ кырдьыбыт симэхсин эмээхситтэр кэрии тыа кэтэҕэр кэлэн кэриччи көрөн турдулар. Бастыҥ эмээхситтэр «Көтүттэр, эмээхситтэр, бэйи тохтооҥ эрэ, Ити кэннэ киһибит киһи буолуо дуо? Ол көрүҥ эрэ, кэлин эмэһэлиин уотбаҥнаан, бары сээкэйэ биэтэҥнээн, тараһалыын тардыалаан өлөн бүппэт дии. Ити кэннэ тугун өрүһүйэрим, барыахпын баарый. Оҕолоох саҕарбыт тоҕо эрдэ үөгүлээбэтэҕиҥ буолуой? Ити буолуоҥ иһин өрүһүйэр кэммит ааспыт. Аньаан курдук көнө сүрэхтээх, сырдык санаалаах, үчүгэй өйдөөх үтүөччэн, үчүгэй киһи биһиэхэ төрүүр эрэ төрөөбүт, кэтэр кэнэҕэс хотор хойут, уһун ийэҕэ сүрдээх дьүүлгэ ый быыһар иэс хараҥаҕа быдан-быдаҥҥа көрсүһүөхпүт, быралыйар быралыйдаҕым буоллун диэн баран баран хааллылар. Биһиги эбит били баҕайыны быһаҕын ылан эргитээри эргитэн кэлии эмээтин эргиччи быспыта. Сиһин үөһүгэр кинээс гына түстэ, түөрэйдээри түөрэйдээн көҥүрэйин көтүм өҥү быста үтүө куһаҕан тээбиринэ иһирдьэ булдьуур гынан хаалла. Аарыйа таалын кытта быста. Үргүччүллэр үбүөрүн сүлүйэн ылла, тыыллар тыҥалалары хайҕахтаах харыбыардары, нохтоллоох сүрэхтэри, эриэн хабарҕалары, солкулдьуйар куолайдары, моойдоох бастары сиһин үөһүгэр силбиһиннэрбитинэн утум-ситим утуу-субуу субуйан ылла. Ол гынан баран кырбас этэ тырыылаах, кырыа хаан олбохтоох, тыырыктаах үҥүүтүн төбөтүгэр кэтэҕин тиргэлиттэн, синньин үүтүттэн иилэн кэбистэ, үөһэ диэки өрө тутта. Аллараа диэки таҥнары тутта, хоту соҕуруу куоҕалдьытта, илин арҕаа иэгэлдьиттэ. Ол гынан баран, ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөгэйин көккөттө, ыҥырыктаах хаанын ылынна, ыраах баҕайыттан ыллаан барда, бүппэти үөттэ, барамматы ыйаахтаата. Дьэ, бу Үөһээ дойдуга туох халыҥ тоһоҕону туруору туппутун курдук, туруору элэмэ сатахтаах туут балык өрөҕөтүн өрө туппут курдук, куоҕалаах кутуруктаах хатыыс балык уорҕатын соһо таппыт курдук орохтоох систээх, анды балгатаҕын таҥнары туппут курдук ардайдаах сиэллээх. Бу буугунай хаарты тууһун туруору туппут курдук туруору ураанньыктаах, хара маҥаас сылгылаах, харгыстаах уулаах, хан дьэбир аартыктаах, хадьырымты айыыһыттаах, харымтыалаах саҥалаах хара суорун тойон эһээм. Кэл эрэ бэттээ, иккиһинэн буоллаҕынан сир сиксигэ сирдээх, дойдулуҕата дойдулаах, көҕөрөр күннээх, хараарар ыйдаах, кыртас хайа саҕалаах, Көҕүрүмэр оҕус саҕа түйэлээх, маҥаас оҕус саҕа балталаах, соноҕос атыыр саҕа суухапчылаах, кытыылыыр сылгы саҕа кытаҕастаах кытай бахсылаан уус оҕонньор кэл эрэ бэттээх. Үсүһүнэн буоллаҕына, дэйиттэҕэс тэриэлкэлээх, дьөлүттэҕэс чөҥкөйдөөх, кыыраттыбыт кытыйалаах, хайдыбыт хамыйахтаах, быспат быһахтаах, хоппох хоппотойолоох, аҕал диэтэххэ антах хайыһар, Мэ диэтэххэ мичик гынар, олу диэтэххэ курус гынар, 44 уола аллараннан айанныыр 60 хамсык кыыһа орто дойдубут ааҕыы 39 уола илин биэкки 51 кыыһа эмиэ кэлиэ. Төрдүһүнэн буоллаҕына туһааннаах тус соҕуруу диэки тоҕус үөстээх хара байҕал эбэккэм иччитэ, долгун баай хотун отун маһын иччитэ, орой буурай уолгун кытта Сир-дойду иччитэ, сорох оҕонньоргун, эмээхсиҥҥин кытта эмиэ кэлиҥ. Бэсиһинэн буоллаҕына, бу да дойдуларга оһолго уолдьаабыт, төрүөккэ түбэспит, биилээххэ билсибит, кырыылаахха кыттыспыт, уһуктаахха уолдьаспыт, көҥдөйүнэн көрүллүбүт, оноҕоско тоҕооспут, эриэн быаҕа дэҥнэммит, бороҥ быаҕа моҥнубут, кытарарга кыаттарбыт, убаҕастан куттаммыт, уокка хоргубут, ычык саастаммыт, быстах үйэлэммит, суорума соруктаммыт, суомах олохтоммут, үөр сүүрүк баар этигит. Уокка кутаргыт үөһэ тутар кэҥэрдиигит, бэйэм энньиитэ, биэс тарбаххыт уунуута, аар саламаҕа ханна баарый диэн ойун киһи хоһоонугар холбоһон, удаҕан дьахтар уоһугар киирэн, көтөр көрсүү көрдөтөр этигит. Кэлиҥ эрэ бэттээх. Эн киһи уйгу быйаҥмар, унаар саламабар, кэтит кэһиибэр тиийэн кэлбэт, 80-ун туолбат, туолбут, аһыыр киһи бараммыт, алын уҥуоҕа модьайбыт, алын түүтэ алатыйбыт, аты-быды буолбут, аар тойон аҕалаах буолуоххут. Мин кэһиибэр тиийэн кэлбэт, 70-ун туолбут, илин тииһэ бараммыт, имин хаана кэтэхтибит, эмиийим бэриҥэ быстыбыт, эмэһэтин этэ хаппыт, ийэлэрдээх буолуоххут. Оннук дьонноргутугар сымнаҕас миэстэтиттэн, сыалаах өттүттэн быһа тотон ылаҥҥын, туоска суулаан тордуйа уган, үсэҕэ үөлэн талаҕынан баайан, сигэнэн кэлгийэн, кэһиилэнэн илдьэн тииһиннэрээри. Ийэм байаммар тиийэн кэлбэт, балтараа ыйыттан балтараа сааһыгар диэри батырдьаҕынан сылдьар маҕаланы кэрийэр баккыраччы киир, балчыр оҕолоох буолуохпут. Маны эмиэ матырымаҥ, сүрэҕин хаанын сүүрдэн ылан, сүөһү уоҕун таһыгар кутан, сүлбэ саары чэгиэнинэн тумулуктаан тураҥҥыт оҕолорго эмсэҕинэн иһэрдим. Халдьанан аһатыҥ, обохоннон оборторуҥ, бааттаабыт үс күрүөх бар дьонум, туспа дойду туйгуна, атын дойду ааттааҕа, күүстээх от аһылыктаах, күөкэримэ сүүрүк аттаах, көр буурай бухатыыр, үс тарбаҕын өҥөтүгэр, биэс тарбаҕын бэлэҕэр, 10 тарбаҕын уутугар, уун уутугар, бука бары кэлиҥ, сиэҥ, аһааҥ, бэйиҥ! Инньэ диэн бүтэрин кытта ырытар буолбатаҕа үүтүн төбөтүн өндөс гынан көрбүтэ, айыс хасты салаан, дэлбэмэн, чопчу баран барбыттар эбит. Дьэ доҕоор, биһиги киһибит өстөөҕүн өлөрдө, саастааҕын сарбыйда, дьаныардааҕын дьаһайда, күүһэ үрдээтэ, күлүгэ тымныйда, үөрэн-көтөн, үрдээн-чэпчээн, баран испит сирин диэки туһааннаах туоспуруннаах тус соҕуруу туруору көрөн турдаҕына, үөһэ-аллара диэки үөгүлүүр саҥа үктүйдэ, хоту соҕуруу илин-арҕаа ырыа-тойук элбээтэ, үөрүү-көтүү үксээтэ. Ону истэн турбута бары абааһы дьонун саҥата. Абааһы кыргыттара ылластылар, эчикийэ-эчикийэ күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыр, күндүҥ маанын туһунан бука бастаан нохоо, сиртэн халлааҥҥа тиийэр улахан баһыыбата тут. Хайа да дойдуга сылдьыбытыҥ иһин оноҕостоох охторботун, тыҥырахтаах тыыппатын, тарбахтаах таарыйбатын, сытыы тыллаах эппэтин, хатан харахтаах кынчарыйбатын, туһааннаах туспуруннаах тус соҕуруу бараҥҥын аан дойду атыырын, улуу дойду оҕуһун курдук соҕотоҕун сылдьаар. Биһиги үллэр үйэбит саллар сааспыт усталаах туоратыгар эн курдук быһан ылар быйаҥнаах, сомсон ылар дьоллоох, үс тарбах өҥнүүлээх, биэс тарбах бэлэхтээх, 10 тарбах уонуулаах, кэтит кэһиилээх, уйгу быйаҥнаах, унаар саламалаах сылдьыбатах сылдьыбатахтара. Былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри төрүт оҕобутун төрүт туруорбатах төлкөтүн төптөрү домнообут, иитэр сүөһүбүт илгэтин иҥнэри үктээбит, саллаҥныырбытын сарбыйан, сүөдэҥниирбитин сүтэрэн, бастаан көстөөн олорбут маҥалы быччыҥ баайы, баттах бардам баабыр обургу, күммүт суолун бүөлээбит, өлүүбүт суолун аспыт өһөх дьигискэн обургу, өһөҕөр өгөрүйэҕиртээбит, хааныгар халыыптардаабыт, уһун уҥуоҕар мунньуһуннубут, элбэх этигэр элиэтээтибит. Үрдүк аатын самнарын, үтүө солотун охторон биэрбитиҥ туһугар бастыҥ улахан баһыыба. Маны быраҕыма быыһаабап баһыыбабытын баһан илдьэн, баһык уһуккар баҕанаҕар баайан кэбиһээт, дойдугар сиргэр тиийэн биһигини салҕаабытыҥ самсаабытыҥ курдук аччыгы тотороор, тоҥмуту ириэрээр. Тутайбыты салҕаар, алаһа диэни тирээр, аал уутуттаар, аймах дьону аһатаар, ат баһан тиксэрээр, алтан сэргэни туругурдаар, сир кыылын курдук элбэх баайы байаар, сибинньэ кыыл курдук элбэх оҕону төрөтөөр, оҕустаах бурҕалдьыта сатыы тайаҕа, аттаах ойбону буолаҥҥын, тоҕус үйэ тухары туллаҥнаабат суон тулуурдаах, уҥуохтаах, өҕүллүбэт үрдүк өһүөлээх, халбаҥнаабат халыҥ халҕаннаах, төлөрүйбэт сүөн сүрдьүгэстээх, умнуллубат уоттанан, мултуйбат буруоланан, дьигиҥнээбэт дьиэлэнэн, ийэҥ ууһугар иллээх тылы кэпсэппит, ичигэс олоҕу олорбут ийэлэрэ эн буолар. Аҕаҥ ууһугар аймах айах баһын быспыт, ас үрдүн аһаабыт, ааннаах тылы кэпсэппит, алгыстаах олоҕу олорбут аҕалара оҕонньор буолар. Оҕолоох сэргэбит элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс, барылҕаннаах барах муора быдан ыраах, бырастыы, бырысаай диэн тыаһа тыа баһа доргуйан хаалбыт. Маны истэн баран биһиги киһибит үчүгэйдик эттилэр диэн үгүстүк үөрэ барбатаҕа, куһаҕаннык эттилэр диэн улаханнык курутуйа барбатаҕа. Миинньэр миҥэтин көлүнэр көлгөмүн тардыстан далаһан, ыйаастар ырыганан ыҥыырдан оҕуста, сордоох сулгулааннаах соҕуруу халлаан диэки тоҕо салайан кэбистэ. Тоҕус салаалаах уот буурут кымньыытын сулбу тардан ылла. Ээ, кини киһи уһун суол умнаһыгар айан суолун артыгар хараҕа уоттана хардыыта кэҥээтэ, өрүһүөрэ оччоото, өлөрөрө үктүйдэ, абырыыра аҕыйаата, алдьатара алыстаата. Кэлин өттүнээҕи кэтит кэскилин илин өттүнээҕи уһун олоҕун олох санаабата, умнан кэбистэ. Кыһынын сайын сайынын кыһын гынна, түүнүн күнүс күнүһүн түүн оҥордо, тарбаҕын хааҥҥа тыҥыраҕын кылааннаата, сиһин илбистээтэ, чэгиэн сиртэн тэбиннэрдэ, өһүү сиртэн ойутта, ыстаал сиртэн ыстаннарда, харса суох хаамтарда, ахсаабат сайын сэллээбэт сэлии, тохтообот дьоруу, мөлтөөбөт бөтөрөҥ буолла. Төһөнү хаччыны кэлбитин төрүт даҕаны билбэтэ, Ийэ сириэннээҕин орто дойду уҥуоһун муора муннуга суох, байҕал баһа суох, халлаан үрдэ көстүбэт, сүр түгэҕэ биллибэт диэн дьэ итини эрдэхтэрэ. Тардан хаалар талахтаах, таас дьаҥылардаах, чакыраан тохтор үрэхтээх таҥнары чаалай бииһин уһун хаҥас өттүттэн кыйан түстэ. Охсон хаалар оттоох, оргуйа турар хайалаах, орусуоллаах уулаах, ойбот күннээх, одуулаабыт киһилээх, одьуо мастаах сүөһүлээх буор соппо бииһин уһун соҕуруу өттүттэн тумнан түстэ. Этиһэн хаалар иирэлээх, мэлдьэһэ турар бэстээх, бэрийэн турар хайалаах, бэлиэ байҕалы кыыллардаах, мөккүһэн өлөр киһилээх, мэҕиримтийэр ньирэйдээх, бэйэ миҥнитэ бэриктээх бэһэл буолуо бииһин уһун кэтэх өттүнэн чиэрэстээн киирбитэ, саҥаран хаалар мастаах, охтон хаалар оттоох, саба түһээри турар хайалаах, таҥнары үүнэр дьааҥылаах, таһыырынан айанныыр аттаах, таһыйдахха үөрэр, таптаатахха кыйаханар, хат буолан хара улахан хат буолбат хара улахан дьахтардаах Арсан Дуолай анараа өттүнэн алгыс түһүтэлээтэ. Ынаҕа баппат ынай хара оҕустаах, оҕустан буоһабат мохотой күлүҥ ынахтаах, биэҕэ турбат дьүрэй хара атыырдаах, атыыртан буоһабат хара маҥаас биэлээх, дьахтарга сыстыбат таас лабый киһилээх, киһи диэки кэлбэт тимир дьэбир дьахтардаах, сытыйбыт киһи сыалыһардаах, өлбүт киһи күстэхтээх, барбыт киһи балыктаах, мулуйбут киһи мундулаах, моҥнубут киһи борохойдоох, кыыс дьахтар тыдьымахтаах, уол киһи урусхаллаах, оҕонньор киһи соппуордаах, эмээхсин киһи эбэрэлээх, маҥан табалык балбал кыырдаах, бороҥор долгуннаах, токуйан үүнэр мастаах, тураабаах үүнэр оттоох, сиртэн халлааҥҥа диэри уотунан уһуута турар тоҕус үөстээх Черный муора бэтэрээ биэрэгэр тиийэ биэрдилэр. Ат сылгы түөрэн түөрт көмүс туйаҕын тыаһа төрүт сүллэрэтин тыаһын курдук өрө салла түстэ. Ити гынан кытта биһи киһибит муору уҥуор диэки өтөрү-батыры көрбүтүн иһин киһи хараҕа кулгааҕа кыайан ылыах дойдута буолбатаҕы, ата, ата туран хабаҕын түгэҕиттэн үстэ үөтэн тырылыччы тыбыыран, барылыччы иҥэрсийэн баран киһини кэпсээн кэҕийэн сахалыы саҥаран дьаҥсыйан барда, ыллаан ырдьайда, туойан доргутта. Тыгыр, тыгыр, иһэ. Чанако, туһааннаах тойоно маналлаах атаһын, итэҕэллээх иччимикки тылбын иһит, үс тылбын өйдүө. Кэрэ кэспилгэ кэрэхсиэх хаарыан сах дьэ буолла, тоҕус үөстээх чуолай муора диэн буолар. Былыргыттан быйылга диэри уруккуттан бүгүҥҥэ дылы бу эбэ хотуну урут өттүнэн кыптый кынаттаах кытыгыраһа кыайан туоруу көтөн тахсыбатаҕа. Алын өттүттэн абыр-табыр бытыктаах, абына-табына тиистээх, арсыын уһун кутуруктаах, таас аргыа тыҥырахтаах, төрүт кырыылаах үс өргөстөөх, тимир буруут тумустаах, 30 саһаан уһуннаах, 10 саһаан туоралаах, үс саһаан үрдүктээх, тимир күүдээх, тэһэ кэбийэн, буолнай бургуйан, холобура суох хороонноон, дьаабыта суох дьаамаланан, туораан тахсан уҥуоргуну булбатаҕа. Хаһан эмэ дэҥ курдук сыл баһыгар-атаҕар үрдүнэн туорааччы улахан дьахтардаах, уокка кутардаах ойуун киһилээх, олбох кэбиһэрдээх бэйэ минньиитэ диэн бэрт киһиннэн бэлиэ сүөһүнэн бэлэх биэрэллэр этэ. Тыын толуга диэн дьоһуннаах киһинэн толуу сүөһүнэн толук туталлар этэ. Ону биэрэн баран эбэ дүксүн эбэ хотун иннинэн истэн, быара манньыйан сүрэҕэ сөлүөрэн хаана хамнаан хараҕын халбыыр, кулгааҕын куортугар этэр тылларын таба тайаан, таайан өрө дьүһүйэн иҥсэрэн, иҥэрэн истэн ылынар эбит буоллаҕына, сиэрэс кэбиэрэ алҕас быраҕан уҥуор туоратар өттүлээх буоллаҕына, төрөтөр оҕоттон оҕотун үйэтигэр диэри үстүү сыл буола-буола сыспай сиэлээх сылгын сүөһүттэн тоҕус маҥаас сылгыны туруору үүрэн, тоҕус туорай кугас наҕа толорон, тоҕус тараҕай тугуту булгуччу булан ыытыахтаахтар. Тоҕус сыл иһигэр үс тоҕус сүөһүнү эриэс толоруох буолан туорууллар этэ. Туох дуумайдааххын, ханнык саналааххын туһааннаах тойонуом. Маны истэн баран атын түһэ кирээтэ, атаҕыттан быһаан ылла. 30 күннүк сирин охсуллар уот бурхан кутуругуттан оччугуй аҕайдык ортотуттан ыһынылла. Сэттэ күннүк сириттэн охсуллар тэбиэс былаас сиэлиттэн үс өттүттэн сэрии быһан ылла. Түөрт күннүк сиринэн тайыыр үөрбэ чаҕаан көҕүлүттэн сүүмэх курдук көҕүрэтэн ылла. Үс ырааҕынан быыһыгар үллэри кыбытта, тоҕус үөстээх Чернай муора уҥуоргу өттүн одуулаан туран кэс тылын кэпсиэн алтан айаҕынан аймалыйан көмүс күөмэйин көбүөхтэтэн барда. Бу якайдарбын тоҕус үөстээх Чернай муора эбэ хотунум иччитэ Долгун баай хотун. Бука бастаан дорообо, кэнниттэн кэпсэтии, кэрэ тыл барда, ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык аҕа ууһа, ким ийэтин ууһа, хайа ааттаах киһи ханна бараҕын, хантан кэлэҕин диэн ыйытар буоллаххына, 30 курбуулаах Орто дойду диэн улуустаахпын, аҕыс курбуулаах Аан дойду диэн нэһилиэктээхпин, Айыыһыт сиэнэ Асхар Тойон диэн аҕа уустаахпын, Иэйиэхсит сиэнэ Иэнигэй Баай Хотун диэн ийэ уустаахпын, Көхсүттэн тэһииннээх, көмүстээх күн улууһун күүстээҕэ, агдаттан быалаах, аһыныылаах айыы улууһун атамаана, күүстээх от аһылыктаах, күтүр үрэх уута утахтаах, күөкэрэмэ сүүрүк аттаах, көр буурай бухатыыр диэн мин буолабын. Оҕо кэллиҥ диэн туоһулуур буоллаххына, харах чугаһы көрөр, кулгаах ырааҕы истэр, эн бу уҥуоргу өттүгэр тоҕус кырыылаах суулуда хайа уҥуоргу тэллэҕэр соппон бииһин уһун бэтэрээ өттүгэр, айыы бииһин уһун анараа өттүгэр, алыс аатырбыт, дьэгэ дьиэлийбит, олус улкуйбут уйакайдар быраҥныыры бараабыт, сылаҥныыры сарбыйбыт, сүөдэҥниири сүтэрбит, чугаһын чордообут, тэйэтин илбээбит ырааҕынан ыылдьаппыт ыар тыыннаах ыарахан санаалаах түөрт күүстээх күдүк халлаан уола Күөнчү Бөҕө диэн аҥаар өттүнэн ыллахха абааһы аҥаардаах, биир өттүнэн ыллахха айыыттан эмиэ сиэннээх, куһаҕан сынаа куула, мөкү санаа мөһөөҕө, дьиибэ тэриэлкэтэ, куулдьаҕа хонтуората, хаадьыны хаата, хомурдуос куората, чоху дойдута, баҕа баҕа баһаара кини буолар эбит. Бачах ыраах дойдут, бачча ыраах дойдуттан эн туоххун былдьатан киниэхэ наадыйдыҥ диэн иирэ хабан ылан истиэххин баҕарарым буолуо. Аан дойду иччитэ Аладаан Куой диэн улуу дойду иччитэ Туналыйа Тойон диэн оҕонньордоох эмээхсин көрдөр көрдөр харахтарын сиэркилэтэ буолбут, истэр кулгаахтарын кулукката буолбут, үрүҥ дьиэ үрүмэччитэ, хара дьиэ хараҥаччыта, аҕыс былас алтан куудара, арыы саһыл сыһыахтаах Айталы Куо диэн кыыһы ынах сүөһү атыыта суох, түүн уоран, күнүс талаан, быһа таһа былдьаан, муннукка таайан, боппуолдьаҕа уган олорор үһү. Быраҥныыры Ону истибиттэрин, ону истибиттэрин хоту үс хаттыгастаах үлүгэрдээх үрдүк маҥан халлаан үрүҥ өттүгэр үөскээбит үс биис ууһун үтүө бухатыырдара, үчүгэй дьонноро 40 киһи түспүт хайаҕаһа баар. Төннүбүт үөрдэни биллибэт орто дойду омолукуун аймаҕын 35 ууһун улуу бухатыырдара, улахан дьонноро 30 бухатыыр бу дойдуга кэлбит. Суоллара баар, төннүбүт суол суох. Аҕыс хаттыгастаах наай халлаан алын өттүнэн аҕыс биис ууһуттан 60 бухатыыр ааттаах дьонноро тахсыбыт хайаҕастара баар, төннүбүт чуолҕаннара суох. Ол иһин мин киһи ол 130 баҕатыыр тоҥ суолларын торҕон бөрө курдук тордоон, ириэнэх суолларын тиһэх эһэ курдук ирдээн, сылаас туолларын сырҕан эһэ курдук сыбардаан, эбэтэр 130 баҕатыыры өлө илик буоллахтарына, өрөҕөр көҕүллэриттэн өрө тардыам диэн, өлөр тыымын утуйарга ууран иһэбин. Өлбүт буоллахтарына 131-ин бэйэтинэн толоруом диэн иһэр киһибин. Суон соругум халыҥ наадам ити буолар, эбэ хотунум көрдөһөр күттүөннээх аттаар ахсааннаах. Ону истибиттэрин хоту үс хаттыгастаах, үлүгэрдээх үрдүк маҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит үс биис ууһун үтүө бухатыырдара, үчүгэй дьонноро 40 киһи түспүт хайаҕаһа Билсиһэр да бириэмэлээх, сылдьыһар да сыаналаах, ону эйигиттэн көрдөһө кэлэн турабын. Көҥүллээн нөҥүө түһэрэргэр, аһынан алҕас быраҕаргар, сирэйэн чиэрэс кэбиһэргэр мин туспар да ааҥҥын аспатаҕыҥ иһин билигин онно миигиттэн ураты илдьэ олорор кыыһыныын 131 да туһугар бэйэм дэннибэр ардахтаах аартыгын арыйан биэриэ диэн кыымнаах бэйэтэ кыраатыйа, буруолаах бэйэтэ мултуйуо диэн эркин курдук эрэнэн истиэнэ курдук итэҕэйэн кэлбитим. Ыраахтан кэлбит киһи ырдыылаах буолуо, тэйиччиттэн кэлбит киһи кэһиилээх буолуо, үс тарбах өҥнүүтэ, биэс тарбах бэлэҕэ, уон тарбаҕын унньуктаах уунута суох эбит диэҥҥин хом санаама, хотун эбэм. Бэрт киһиннэн билиэ сүөһүннэн бэйэ мэнньиитэ эрэйээхтиириҥ буолуо, тыын толуга дьоһуннаах киһиннэн толуу сүөһүнэн көрдөөхтүүрүҥ буолуо буолан баран, бэйэҥ да билэр истэриҥ буолуо, мин дойдубар оннук киһи суох. Ол эрээри эдэр киһи буоллаҕым, инним диэки көрбөппүн. Бу да сылдьаммын түөстээҕи түҥнэрэр, сотолооҕу тоһутар, билсиһэр да бириэмэр муруннааҕы тыбыырдар улаханы бултуур, эрэмэҕэ үүннэрэр күннээх буоллахпына, бастаан эйиин ааттыаҕым, үнүрүүн даҕаны ааккын ааттаан аһарбытым буолуохтаах. Өйдөөн, өйдөө эрэ, бу билигин синньэ буолуохтааҕар ат сылгым бурхан кутуругун кутуругуттан, тибиилээх сиэлиттэн, өрүкүйэр көҕүлүттэн үс миэстэтиттэн үс сүүмэх кылы ылан тураммын бэлэхтиир күнүм буолла. Мана аҕыйах диэн мыыныма, элбэх диэн сиримэ, үчүгэй диэн хайҕаама, хойутун хойут, кэнэҕэһин кэнэҕэс мин биэрбит үс сүүмэҕим биир наадалаах улахан суолу мэһэйдиэҕэ. Дьэ эбэкээ аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах. Нөҥүө түһэр алҕас бырах, чиэрэс кэбис, ааттыккына суолгун соло, туората оҕус көрдөһөбүн. Инньэ диэн эппит тылын дуораана илин-арҕаа тыа баһыгар тиийэн игэн-сүтэн хаалыан бэтэрээ өттүгэр били эбэ хотун уотун умуллан барда, буруота мултуйда, кыыма кыратыйда. Төлөнө төнүннэ, быара манньыйда быһыылаах, сүрэҕэ сөлүөрдэ быһыылаах, от өттө хотуһунна, соҕуруу өттө туран хаалла. Ортотунан сис кумах буолан былас гына түстэ, киһи буоллаҕына ырыганын үрдүгэр дабайа оҕуста, кытаанахтык кыбыйда, улаханнык тутунна, чэгиэн сиртэн тэтимнээхтик тэбиннэрдэ. Ыһыы сиртэн ыараханнык ыстаннарда, очуос таастан улаханнык ойутта, икки кулгааҕын тыаһа орулуос кус гынатын тыаһын курдук куугунуу түстэ. Ата буоллаҕына көхсүн тыа күтүр өрүс көмүөлүн тыаһын курдук күүгүнээн барда, сүрэҕин тыаһа сүгэ балта тыаһын курдук биллиргээн барда. Туораата быһыылаах чуумпура түстэ, түөрт туйаҕын тыаһа түөрт силлэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстэ. Тохтуу биэрдэ, чуурус гынна, тоҕо турдаҕай диэн тойон иччитэ тоҕото кымньыылаан, туос уостугатын туора-маары тардыалаан эрдэҕинэ, ата айаҕын иһэ саҥа, тумсун иһэ тойук, баһын иһэ ыаһах, көхсүн иһэ күүгэн буолан барда. Тыбыыр тып дьэ буоноко төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө дойдубуттан төһөнү кэллибит диэн өйдүүр буоллаххына, хаһан тиийиэхпитий диэн Ортотунан ыйытар буоллаххына, эн үүт суорат суорат оҕото буоллаҕыҥ, урут-хойут уһун айаҥҥа улахан суолга сылдьыбатах киһи тоҕо билээхтиэҥий? Биһи дойдубутуттан түөрт күүстээх күдүк халлаан уола Көйдьү Бөҕө обургу олорор сирэ ат кулун үстэ өлөн, төрдүс үйэтигэр үөрү таралаччы тыбыыран түһэр дойдута, уол оҕо үстэ төрөөн, үстэ өлөн, төрдүс үйэтигэр үөрэ лаҥкыначчы туойан, моонньугар мойбордоох, кутуругар хоболоох мохсоҕол кыыл үстэ көнчөхтөөн. Төрдүс көнчөхтүүрүгэр үөрэ чубурҕаччы үөрэ чубурҕаччы ытаан Тиийэр сирэ торҕон бөрө тоҕуста тугуттаан, онус тугуттууругар үөрэ лоҥкуначчы улуйан тиийэр сиргэ буолуохтаах билигин биһиги төһөтүн кэллибит диир буоллаххына, сирбит үс гыммыт иккитин дьэ кэллибит. Мин киһи сыа быстаах сындааһыным саҥа сылыйан эрэр, эн бастаах иҥиирим дьэ ирэн эрэр. Көнтөс курдук көлө тэбэрбэр көтөн хааларбар тиийдим. Алтыс курдук хатан тэбэрбэр харса суох барарбар тиийдим. Сэрэппэтэҕэ диэйэҕин улаханнык туттаа кулгааххын бүөлэнэр кытаанахтык кыбыйаар. Хараххын саптаар дьон охоо тоҕо ол курдук олус дохсуннук, аһара кытаанахтык айанныырын диэн ыйытар буоллаххына, урукку өттүгэр сытыары сымнаҕастык туруору көнөтүк айаннаан испиппит дьэ билигин буолар 70 дьиэлийэн тэбиллэн түһэр дьиибэлээхтэр, 80 ааһар түһэр, атан барар аптаах манна баар, 90 куота түһэр кубулҕаттаах бу дойдуга буолар. Оҕо төрөөн муоданы муокаһы, дьиибэни, баабаны, дьиккэр мэһэйи, көстүбэти көлдьүнү, албына алдьархайы, кырдьыгы кырааҕы, абы чуулгаты, албаһы ньыманы ханна көрбүтүҥ баар буолуой бу дойдуга дьэ көрөөр истэхпит. Анньоо! Дьэноко, аналлаах атын туһааннаах доҕорум диир буоллаххына, ытык тылбын ылын, икки тылбын иһит, үс тылбын өйдөө, итти айыыга иэгэлдьийимэ, барбах айыыга байааттыма, Сөбүн айыыга сөрүстүмэ. Мантан инньэ бүгүҥҥэнтэн ынтах, кэлин өттүгүн кэтээйэҕин, уҥа өттүгүн одуулаайаҕын, хаҥас өттүгүн кыҥаайаҕын, чуумпур курдук тус иннигин көрөр, этэр тыл бүттэ, барыах эрэ. Маны истэн баран көр буурай бухатыыр күтүр улаханнык күлүм аллайда. Дьэ Бу көрөр оҕолор ат иигэ айаҕын абатын, атыыр иигэ албасатын биэ оҕото билиҥ эрэ ити буоллаҕа. Бу тоҕо куоттахпытый? Дьиибэлээх баар буоллаҕына төөрө буккуйан дьиибэтин ичигэстээн чиэрбэтин өлөрөн ааһыа этибит. Аптаах, албастаах баар буоллаҕына сатыылаан киирэн сабыта сынньан, абын буккуйан алдьатан, аҕыйатан барыа этибит. Кубулҕаттаах баар буоллаҕына хонон өрүөн кубулҕатын буккуйан, хомуһунун алдьатан, хомурдуоһун тоҕон, хонуутун эрэ хаалларыа этибит. Дии санаан баран, кини киһи аам-саам хаамтаран үөрүм-чүөрүм үктэннэрэн, ахсаабат аҕай айанынан айаннаан, сэллээбэттик сиэллэрэн, илин өттүгэр олорооччу ийэ ууһун иччитэхтээн, аҕа ууһун алдьатан, улууһу кураанахтаан нэһилиэги иҥнэрэн, ол дойдуну оҕотуттан оҕонньоругар, эдэриттэн эмээххинигэр диэри сылгыттан ынаҕар көтөр кынаттааҕыттан сүүрэр аттааҕар дылы от курдук охсон, мас курдук кэрдэн, уу курдук кэһэн, уот курдук умуруоран, күл курдук үрэн, көмөр курдук ыстаан, үтүө ааттарын алдьатан, үрдүк ааттарын үрдүк сололорун сууйан, күннэрин суолун бүөлээн, өлүүлэрин суолун аһан, айыыһыттарын аартыгын хаппахтаан, абааһы аанын арыйан, Иэйэхситтэрин суолун мэһэйдээн, сиэхсит суолун тэлэйэн, үчүгэй өттүн оччотон, куһаҕан өттүн улаатыннаран, мааны өттүн быраҕан, барбах өттүн ылынан, кинилэр тустарыгар ыар чырпатыыннанан, ыадаҥ бэрик санааланан, ыар өйү өйдүөн, ыарыылаах дуумайы дуумайдаан, кэнэҕэски үйэҕэ диэри кэбэлийдиннэр курдук диэн айыыһыттаах аан дойдубар иэйэхситтээх ийэ сирбэр маннык баран ааттар бу түөкүттэр хойгуолаах суолбунан Эркээйилээх ыллыкпынан эргиллибэтэллэр курдук диэн булбут сирин буоспа курдук буулаата, хоммут сирин куор курдук кураанахтаата. Таарыйбыт сирин дьаҥ курдук алдьатта, түспүт сиригэр дьөһүөл курдук түбүлээтэ, таппыт сирин чаҕылхан уотун курдук салаата. Кэлбит сирин этин уотун курдук эстэ, онон бу дойдуга барыҥныырын баратта, саллаҥныырын сарбыйда, санаатын ситтэ, сүөдэҥниирин сүтэрдэ, өйдөөбүтүн толордо, кыра хаххалаахтарын кыайда, оччугуй өстөөхтөрүн өлөрдө, барбах дьаныардаахтарын баратта. Ээ, кини киһи аска-таҥаска наадыйбата, олоххо туойга баҕарбата, охсуһуутун санаатаҕына оҕо төрөппүттээҕэр, ойох ылбыттааҕар, олох олорбуттааҕар, ооҕуй баайын байбыттааҕар, ордуу дьиэни туттубуттунааҕар, оһох уотун оттубутунааҕар, оһоҕоһо топпутунааҕар охсуһуутун ордордо. Хойукку өттүгэр көҥүл сылдьар суолбун солонноҕум, кэнэҕэски өттүгэр кэннибиттэн да кэлээччи кэлчэрийбэккэ сылдьар кэскилин тэрийдэҕим. Анарааҥы өттүгэр айан дьонугар абааһы аймаҕар атаҕастаппакка сылдьыахтара. Абыралыҥ ордоҕум. Иитиллибит ийэ дойдубар иҥсэ идэмэр тиийиэ суоҕа. Айыллыбыт аҕа дойдубар ап кубулҕат албан дьаһах сылдьыа суоҕа. Төрөөбүт үтүө сирбэр төрүөт оһол түбүлүө суоҕа дии санаан баран, кини киһи хонон турдаҕын аайы айан киһитин курдук ахсаабат суол киһитин курдук солбонуйбат, күн-түүн өҥө-түүтэ тупсан муоһа-туйаҕа кылааннанан, кулгааҕа-хараҕа кэҥээн, тумса уоһа уһуктанан, илиитэ илбистэнэн, тарбаҕа талааннанан, тыына ыараан, күлүгэ тымныйан күүһэ үрдээн испитэ. Ол иһэн биир бириэмэҕэ тус иннин диэки көрө түспүтэ, «Өөт, татай оҕолор, эмиэ даҕаны эр дьаалы, ылаат оҕолор, уодьаалы, сиртэн ситим саҕа ситимэ суох, халлаантан сап-саҕа тардылыга суох, орто дойдуттан туһаҕа саҕа тутааҕа суох байааттыбыт маҥалардаах, өҕүллүбэт өһүөлэрдээх, иэгэлдьийбэт истиэнэлээх, халбаҥнаабат халҕаннаах, Төлөрүйбэт сүрдьүгэстээх, күн уота күрүлүү тохтор күрүөлээх ый уота сырдьыгынуу байар ыстаайалаах, салгын уота саккырыы тохтор хаһаалаах, үс хаттыгастаах үрдүк халлаан үс хонуктаах өһүөннээх былыта нөмүрүйэн турарын курдук, күтүр улахан күүлэлээх аҕыс хаттыгастаах, араҥас маҥан халлаан ардахтаах былыта таҥнары намылыйан турарын курдук, ампаарчыктаах эбит. Хоту халлаан хоҥор былыта хонуксуйбутун курдук холуодалардаах эбит. Хара муора хара таас хайатын саҕа халҕаннардаах эбит. Түөрт күн уоту күрүлэччи тыкпытын курдук түннүктэрдээх эбит. Субу курдук көнньүнэн көтө-мөҕө турар үчүгэй оҥоһуулаах, үрдүк көрүҥнээх үтүө дьиэҕэ киирэн кэлбит. Түннүгүн аннынан киирэн, олбуорун ортотунан уолдьаан, тиэргэнин иһинэн киирэн ааһар дойду эбит. Ханан да былтарыйбат, тугунан да тумнубат кэлбит эрэ киһи киирэн тахсар. Ааһааччы эрэ сылдьан ааһар дьиэтэ уота буолан баран, бу тиэргэн ортотугар диэри кэлбит эрэ суол баар. Антах ааспыт бэттэх төннүбүт суол-иис мэличчи биллибэт. Тугун бэрдэй оҕолоор диэн туруору дуумайдаан, сытыары сыаналаан, олорчу толкуйдаан көрөн турдаҕына, Дьиэ иһигэр атах тыаһа табыгыраата, уллуҥах тыаһа тоһугураата, тилэх тыаһа тибигирээтэ. Хара таас халҕаны арыйа баттаата, бороҥ таас модьоҕотун мануйа тыллаата, күөх былыт күүлэтин иһиттэн мөлчойдо сүүрэн кэллэ, биһиги уолбут көр буурай көрө түспүтэ, Дьэ доҕоор, чэчэгэйдиин тэтэрбит, кыламанныын кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, мунньан-тараан муруннаммыт, булан-талан уостаммыт, ханна түннэ хаастаммыт, эбэн-саман эбиийдэммит, эргиччи урбачча мэһэлэммит, кэһиэҕинэн кэҕэрпит, хайаҕаһынан хахтаабыт, үрүмэнэн үктэммит, кииһинэн тэбиммит, саһылынан дайбаабыт, Сэтэлгэ үөһэ сэттэтэ эргийбит тоһоҕо үөһэ тоҕуста холоруктаабыт кыыс оҕо кылбайар кылааннааҕа дьахтар дьаалы талыы бэрдэ тахсан тиийэн кэлэн атын уҥа уостуганыгар уон бадьы көмүс тарбаҕын биэс илбинньик көмүс илиитин батары биэрдэ тутан ылан туора тардан тохтотто тэһэ көрөн дьэбидийдэ супту көрөн сойуодуйда тыыра көрөн ньылбадыйда ыстыыр тииһин ырдьатта ыйыстар күөмэйин көҥкөттө ынырыктаах хаанын ылынна ыллаан лыҥкынатта туойан дьоҥкунатта ытаан ырбайда Дьэ доҕоор, доҕор диэтэ диэн тутурҕаныма, атаас диэтэ диэн аймаһайыма, Убаай диэтэ диэн уорданыма, туһуҥ хоту дорообо, дорообо, кэнниттэн кэпсиэ, ортотуттан тугу биллиҥ, туоһу тойук барда, ханнык улуус хайа нэһилиэк ханнык атабаһа, ким ийэтин ууһа, ким диэн киһи буоларгыный оҕолоор, күн киһитин дьүһүнэ дьүһүннээх, айыы оҕотун быһыыта быһыылаах, буолан бараҥҥын, хантан иһэриҥ, ханна барарыҥ эбитэй? Ытаатаҕын ыксарытын, уһаты уллуҥахтааҕа санаатаҕы соторутун, соһумарын оҕолоор, киһи курдук эрдэхпинэ дойдулаах сирдээх, дьонноох-сэргэлээх, ийэлээх-аҕалаах, инилээх-биилээх этим ээ. Ол бу дойдуга тоҕо кэлэн олороҕуҥ диэн туоһулуур буоллаххына, ханнык улуускун хайа нэһилиэккин ханнык аҕа ууһа, ким ийэтин ууһа ханнык аҕалаах ким ийэлээх, ким ааттаах оҕо буолаҕын диэн ыйытар буоллаххына, Үрүҥ күн анна диэн улуустаах, Үктэл буор үрдэ диэн нэһилиэктээх, Айыыһыт төрдө диэн аҕа уустаах, Иэйэхсит төрдө диэн ийэ уустаах, Дьыл иччитэ Дьылха Хаан Тойон диэн аҕалаах, Сайын иччитэ Сабыйа Баай Хотун диэн ийэлээх этим. Бэйэм буоллаҕына кытаран тахсар кыыһан киирэр, кыһыл аламай маҕан күҥҥэ холобурданар кыыс кырааданыскай үчүгэй диэн ааттаах этим. Холоонноохторбуттан куотан, тэҥнээхтэрбиттэн тэйэн, бар дьоммуттан матан, бу дойдуга кэлэн дьолту дойдутугар тоҕооһун, абааһар Испаниятыгар анньыллан, биллибэт миэрэтигэр киирэн, адьарай аатыгар кыттан, олороохтоотоҕум, ол тоҕо кэлтиҥий диэн туоһулаһыырыҥ буолуо. Мантан дьыхха арха аҕыс бастаах алахан саар хайа аннараа өттүгэр абааһа тамаана алахан саар тойон үрүҥ моҕой хотун диэн бааллар. Олор уоллара ааттаах киһи арсан дуоллай ат биис бухатыыр диэн абааһа тамаана дьолту туйгуна дойдубар тиийэн түүн уоран күнүс талаан баһы-таһы былдьаан ытаты соҕото маннаҕалан бу дьиэлээн уоттаан быраҕан кээһэн баран киэһэ сиирим кэмчитийдэ сарсыарда ыһыырым аҕыйаата күнүскү күһүн бүттэ ол көрдөһө өйүө булуна бардым диэн барбыта лоп курдук тоҕус хонно. Билигин кэлэрэ 18 хонук хаалла. Үс тоҕус хонуом диэбитэ айан оҕо тахсаабытыҥ буолуо, аан дойдубуттан аҕалбыт аҕыйах аспыттан асаһан аас. Суол оҕото солбунуйбутуҥ буолуо, улуу дойдубуттан аҕалбыт утуйар таҥастаахпын хонон аас. Сырыы оҕото сылайбытыҥ буолуо, сырдык дойдубуттан аҕалбыт сытар оронноохпун, сыттык оҕолоохпун, сылаас дьиэлээхпин, сымнаҕас астаахпын, сытан сынньанан аас. Күн киһитин күннээҕэр күндүтүк көрөбүн, айыы киһитин ыйдааҕар ыраастык саныыбын. Мин дойдубуттан эн дойдуҥ чугас соҕус буолуо. Туоһаластахха сурах-садьык иһиллэрэ буолуо. Үтүө үөлээннээхтэрбин, үчүгэй доҕотторбун, үрдүк аан дойдубун туоһулаһыам этэ. Муҥ саатар төһө да тиэтэйдэргин, улуускун, нэһилиэккин, ааккын-суолгун этэн барый, убайыкаам. Айан киһитэ барахсан уҥуоҕуҥ үүттээх, этиҥ саастаах, төбөҥ үргүөрдээх киһи буоллаххына, эҥинэ бары санаахтыырыҥ буолуо. Ол сыыһата суох. Орто дойду киһитэ күн айыы оҕото бу дойдуга кэлэн дьиэлэнэн-уоттанан олоруон сатаммат. Бу ханнык эрэ дьиэлийэн барар дьиибэлээх, ааһан барар аптаах, куотан барар кубулҕаттаах, абааһы ааттааҕа Илиэһэй бэрдэ, көстүбэт күүстээҕэ айан харгыһа, суол буомчата, баһын аҥаара балай маҥаас, куйахатын аҥаара куочай кугас, сиирин сылтаҕа кубулунан олордоҕо дииргэр син сөптөөх. Суох, инньэ диэмэ, киирий, сылдьый диир. Маны истэн баран көр буурай бухатыыр атыттан түһэн кирээтэ, атын буоллаҕына иирээннээх илбистээх, иэйэ сыттаах илин халлаан диэки эргиччи тардан кэбистэ, ол гынан баран ыҥырын уһулан ылла, ый хотуҥҥа ыйаан туттарда, үүнүн устан ылан үргү хотуҥҥа туттарда. Атын уҥа-хаҥас кулгааҕар уостаах тииһин угуттаан ылала, саҥалаах эҥэлээх, сэһэннээх тэптэрдээх, ырыалаах тойуктаах буола турбута. Дьэ буол оҕоор, аналлаах атым, туһааннаах доҕорум, сүүрэр атаҕым, көтөр кынатым, көлөм барахсан. Дойдугуттан турбутун төгүрүтэн түөрт сыл буолла. Ол былааһын тухары салааты туора хадьыйбатыҥ, омурт ууну омурдан ылбатыҥ, кэтэр кэнэҕэс, хотор хойут, сыыдам сырыылар суһал айаннар, суурхай барыылар, хаарыан сах, халбарыйар быһыы, үтүө сах, куотар майгы тиийэн тирээн кэллэҕинэ, Аан дойду алтан төбөлөөх, аҕыс сиргиэхтээх, ача күөҕү туттан аһаппатаҕыҥ, улуу дойду орусуоллаах уутуттан омуртарбатаҕыҥ, ийэ дойду сибэккилээх отуттан сиэппэтэҕиҥ, сиэркилэ уутуттан иһэрпэтэҕиҥ, онон күүс баранна, көҥүл бүттэ диир буолаайаҕын. Илин диэки тии муора бэтэрээ биэрэгэр сиэрэ таас хайа илин кырыытыгар тиийэн сибэккитин сиэн, сиһиҥэтин ситэр, отун сиэн, ортокуҥҥун толор, уутун иһэн тупсаар, быа тиийбэт быччыҥнанан, хатыыс тиийбэт хаһаланан, дьирим тиийбэт дьилбэктэнэн, холум тиийбэт хоҥнуоланан, хомуу баппат, хороҕор сааллан сэдиэлкэ турбат, сибиэс истэн, үтүө дьолуҥ тупсан, өрөгөйүҥ үрдээн, үчүгэйдик сырыт. Кэтэр кэнэҕэс хотор хойу турукку курдук эргэтээҕи суолунан эгэ дүксүн, иҥэн хаһанаан дойду, абааһы сирэ атаҕастаабатаҕына, чупчуругуран дойдута туораппатаҕына, аналлаах атым, туһааннаах доҕорум кэл диэммин, үс өстөөх өргөн көнтөспүнэн үстэ үөлэн, өрө тоҥнору үрүҥ күнү көрсө, далбаатыырбын кытта мин илин өттүбэр баар буолар. Быралҕаннаах бырах муора быдан ыраах бырастыы быраһаай диэбитэ. Ол гынан баран айыытын кыыһын кытта арыалласпытынан, күнүн кыыһын кытта көтөхсүбүтүнэн атылыы баҕайытык дайбаатылар, сөп баҕайытык үктээтилэр, уу бычыгыраабат, буруо буппат курдук быһыта куустуһан кэбистилэр, уобуруччу курдук тутустулар, лыыбара курдук ылыстылар, модуннук моонньостулар. Ол иһэн эрэн көр буурай бухатыыр көхсүнээҕи санаата көрөр кораҕа атын буола-буола аргыстаһан испитэ. Дьип хаан дьиэтигэр ой бараан урдуутугар киирэн кэллилэр. Кыыс киһи кыбынан испит киһитин ыһыктан кэбистэ, харса суох хамсанна, дьүүлэ суох сүүрэлээтэ, бэркэ диэнник тиэтэйдэ хаамар сиригэр хардаҥ эһэ тириитин тамнаата, үктэнэр сиригэр үчүгэй үс тириитин уурталаата. Олорор сиригэр уоттаах саһыл тириитин олбох бырахта, сытар сиригэр сыаналаах кыыс тириитин сыттык бырахта. Утуйуоҕа даҕаны диэн суумата биллибэт, дьонуот тириитэ суорҕаны уурталаата, аһыа даҕаны диэн ынах сүөһүттэн төрөөбүт уолаҕастыы ууттаах аарымаа тоҕустары алын өттүттэн атаҕын бысталаан, кэнниттэн кутуругун быһан, инниттэн муоһун туурталаан ылаттаабыт уоннааҕытын бүтүннүүтүн бүтэйдии куйаҕаан, ааспытын 89 устуруунньатын аҕалла. Улуу күөл бууһа уһулута тоҥмутун курдук, уһун киэҥ хобордооҕор лоһугураччы кутта. Иккиһин элэстэнэн тиийэн, ыраахтан кэлбит киһи утаппыта буолуоҕа, хойуутугар бөттөҕүнэ, убаҕаһыгар чачайарыгар саманныгас наада буолуо диэн кытыылыр сылгы кыдьымахтаах кымыһа кыллаах ыаҕаска кыыгыначчы көөнньөн турарын тоҕус уол киһи тоҕус өттүттэн чохчос гынан баран долгуччу көтөҕөн ылар тоҕус атахтаах чораан ымыйатыгар толору кутта. Суол киһитэ туран хардаҕа буолуо диэн дуумайдыы санаата. Тугуйунах киэнэ лоһугураччы ииппит Чочуунскай ырыытын чооронноох тумуһугар толору кутта. Чуор мутук хамыйаҕын туруоран ньам баран, көтөҕөн кэлэн остуолугар ууран кэбистэ. Үсүһүн элэстэнэн төнүннэ атын сиртэн иһэр киһи санаарҕаабыта буолуо, санаатын тарҕатарыгар саманныгар сөп буолуо диэн саарыл быыл киэнэ саамал кымыһа сааҕырыаҕаска баарын ылан аҕыс кыыс дьахтар аҕыс өттүттэн арыычча көтөҕөн аҕыс атахтаах матаар ымыйатыгар барылаччы кутта. Айан киһитэ ааспыта буолуо дии санаан маҥаас ынах диэнэ батыгыраччы иирбит арыыта мас кытахха баарын матаардаах хымыһыгар балачча кутта, мас хамыйаҕа батаран ньам баран бадьаччы көтөҕөн аҕалан баһык уһаакка олордон кэбистэ. Биһиги киһибит үтүө бэйэлээх олоҕу оҥордо, орону тэрэйдэ, остуолу тарта. Аһа бэлэмнээтэ дии санаан, кэрэхсээбэккэ олорор киһи кэтэҕинэн быаланна, кэдиргитик санаата, хайыытынан көртөлөөтө, хабарҕатынан тыынна, атыннык санаата, уоттаах чолбон курдук уу курустаал хараҕынан утарыта көрүтэлээтэ. Ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар куомэйин көҥкөттө, ыллаан ырдьаҥнаан барда. Дьэ буол оҕоор, мин эйигиттэн санныбынан дьүдэйэн таҥастаҕыл диэбэтэҕим, айахпынан аччыктаан аста бэлэмнээ диэбэтэҕим. Чэ эрэ, айыы киһитэ буоллаххына түөрт күүстээх кудук халлаан уола Күнчү бөҕө көлдьүн киһитэ ханна олорорун, хайдах быһыылааҕын, хайа майгылааҕын, хас киһилээҕин, хас көс хаалбытын, хас суол арахсарын, хас өрүһү туоруурбун, хас күөлү эргийэрбин, хайа ааттаах ыаллары ханан ааһарбын, хас улууһу хайытарбын, хас нэһилиэги тэлэрбин, ынах ыллыгын курдук ырпытын чырпыгын ырытан туран сылгы ыллыгын курдук кыдьыгын кыркаҕын булан туран суол ииһин биирдии ыйан кулу. 70 тибилийэр түһэр дьиибэтин 80 ааһан барарабын, 90 куотан барар кубулҕатын харах чугаһа көрөр, кулгаах ырааҕы истэр, барча былааннаах дойдуга кэлэҥҥин хас да сылы мэлдьи ыкса ыала чугас дьоно истиҥ нэһилиэгэ буолан олорор эбиккин. Күн айыы киһитэбин диэн бэйэҥ этэҕин, ол хайаан даҕаны бу дойдуга үчүгэйинэн кэлэн олорботоҕуҥ кирдьик. Үчүгэйи куһаҕаны билэн олороруҥ буолуо. Суол киһитин тохтотума, айан киһитин ахсарыма, сүрдээх түргэн олус тиэтэл, улахан суруктаах киһи буолабын. Үтүө бэйэлээх үс тыыннаах эрдэххинэ тахсан ыйатар, суолум төрдүгэр киллэрэ оҕус диэн ыган хаайан муннугу буллартаан, оҥочоххо угаттаан, сыыһа-халты сырбаталаан, тутум тутан охсуталаан, дьэбиннээх иэдэһин хараҥа хаанын көрдөртөөн барда оҕолоор. Онуоха кыыс киһи куота көтө сылдьан икки кыттыһар кыламанын быыһыттан кыһыл көмүс үрүүмкэлээх ууну иҥнэри танньыалаабыт курдук хараҕын уута кылбалдьыйа тоҕунна, көмүскэтин уута мөлбөйбүтүнэн сүүрдэ, имин хаана иэдэйдэ, сүүһүн хаана сүүрэлээтэ, уоһун хаана оонньоото. Улуу күтүр уйадыйан олорон Дьэ буо убаай, муҥутуур муҥ саатар аартыкка баппат араан чалбык ааккын суолга баппат суон үҥсүүр сураххын иһитиннэрбэккин баҕас ээ. Оччоҕо мин син билэр билэн ыйыам этэ. Туох буоллуҥ убаай, тоҕо аһаабаккын доҕоор? Айыылаах аһастаабатаҕым, алҕастаах таҥаһы бэлэмнээбэтэҕим, өһүргэниэн курдук үөхсүбэтэҕим, кыйаханыан курдук ыыстаабатаҕым күн киһитэ диэн көрө үөрэммин айыы киһитэ диэн истэ сэргиэммин ыҥыран киллэрбит буруйдаахпын диир. Оо, биһи киһибит оччугуй тойугун аҕыйах ырыатын сэдэх кэпсэлин кыра ыаһаҕын истэн баран чэгиэн сиринэн дэлби бара сыста, халыҥ сиринэн хайа бара сыста. Курус гына түһүөр диэри куһаҕан буомчалар оҕустулар, дьик гына түһүөр диэри мөкүбүттэрэ тартылар, ойон тура кирээтэ, кыыс киһини кыа хаан олбохтоох кырбас эт ытырыылаах үҥүүтүнэн охсон унаарытта, сырбатан саайыланнарда, төбөтүн хайытта, ортотунан быста. Били инньэ гынарын кытта били кыыһын түөрт лабаата дьиэ түөрт муннугар түөрт чохтоох уот буолан аллараа дойдуга субурус гынан хааллылар. Ээ, ол иһин да дии санаабыта көр буурай, бу түөкүн ааһан барар албаһа, куотан барар кубулҕата, дьиэлийэн барар дьиибэтэ бу астаабыт аһыгар буолуо. Көтөҕөн мадьалытан таһаарда тиэргэнин хаба ортотугар кутаа кулуһун уотуттан баран, онно кутун куугунатта били уот ортолуу сиэн эрдэҕинэ, одуулаан олордоҕуна, Окси араас өҥнөөх кыдьык кыыбаҕа үөн күрдьэҕэ таймаҥнаабытынан дьэ убайан быһыгыраан эрэр этэ. Өссө онтон куотан уһуллан оронон чорбойон бараары гынааччылар бааллар этэ. Ону көр буурай быһыта сынньан, дьөлүтэ анньан тыын таһаарбакка аллараа дойдуга кутаа уотугар кулуһун ортотугар быраҕа турбута. Ол турдаҕына арҕаа диэки кытаанах кыланыы, үчүгэй үөгүү, элбэх этиһии, сүрдээх үөхсүү буола буолла. Дьэ доҕоор, көрө түспүтэ орто дойдуга төрөөн бу курдук сүрдээҕи, бу курдук улахан туу көрбүтэ баарай, саманнык сидьиҥи тугу истибитэ баарай. Эр татай оҕолор, төрөөбүт үйэ, саллар саас усталаах туоратыгар киһи эҥини эҥини көрөрө дии санаан сүөм сөҕөн бэрибэр киһээн туран эрэн били баҕадьы диэки көрбүтэ дьэ доҕоор алаас сиртэн атах тыллыбытын курдук атахтаахха дылы хонуу сиртэн хол тыллыбытын курдук холлооххо дылы маардаах ойуур бас өттүн курдук бастаахха дылы түөрт күннүк сиртэн көстөн турар уот үргэл тыыннаах алта күн сиртэн сыыбырҕаан тыаһыыр таас чарпа баттахтаах улуу үрэх ортотугар аппаҕар хаан айахтаах, соппор мунньустубутун курдук логлоруттаҕас муруннаах алаас кэрийэ аҕыс, аҕыс үрэҕи киирэн, ааһар сүллүүтүн курдук 700 сүөһүлээх сэниэ ыал ойбонун Тиэрэ булкуйбутун курдук дьэбэрэлээх харахтаах, модьу киһи боруонньа мас оҥорбутун курдук бороҕой улахан уостаах, быстарбыт быстарбыт ыт быттыгын түүтүн курдук бытыгар аскыламаннаах, хара ынах тириитин хайтан баран харааччы хатарбыт курдук хара мэҥ хаастаах, хоруур курдук тиистээх, хотуур курдук тыҥырахтаах, таҥнары баҕыырдаах, өрө салбахтаах, уот мэнэгэй тыллаах абааһы кыыһын атамаана, дьолто кыыһын туйгуна, биллибэт кыыһын бэрдэ, сэттэ сиринэн силгэлээх түөстээх, дьэгэ бааба, дьэс хотооба, хотун диэн дьэ иһэр эбитэ. Эчикиидьэ, эчикиидьэ, көрөрө маҥнай хайалаах дойду түбэтигэр баппатах түөкүнэ, баахтарыгар баппатах баранаага, Үстүүлээх булларбатах ороспуойа, түһэн түбүлээн кэлэҥҥин хаарыан дьиэбин ооппун, хаарыан таҥаспын саппын, хаарыан аспын өлбүн алдьаттаххын оҕолоор. Дьэ биитэр эн буолуоҥ, биитэр мин буолуом, нохойоҕом биһикки, дьэ айастахпыт диэн баран били баҕайы субу тиийэн кэлэн кутаа кулуһунунан уһуутуу-уһуутуу харыс биилээх арсыын уктаах хамна түмнэ биилээх хатан илиитигэр таҥнары туппут Өлүү уолун өһөҕөс көнньөрүллүбүт хамсык кыыһын хааныгар хатырыллыбыт дьолто кыыһын иигэр уһаарыллыбыт алта харыс уһуннаах алта илии кэтиттээх үс үс үөттээх хааннаах хатан дьэрэҥкэй батаһын охсон истэҕинэ батаһын булгу охсон кэбистэ иккиһин алах-булах аһыылаах абыр-табыр биилээх таас буруут Сүгэтинэн түһэрэн истэҕинэ, биһиги уолбут төлө охсон кэбистэ. Ол гынан баран үс сиринэн бүгүйэх, үс арсыын уһуннаах, лиибэ лааба эриллибит, үөн өрөөбүт хомурдуос хоммут, чоху тохтообут, тыймыыт сыстыбыт, күлгэри түспүт үс арсыын уһуннаах тимир куудара туой көрөн баттаҕыттан үстэ үөлэн эрийэ баттаан ылла, киэҥ холлон, киэҥ уларыйан, санаа алдьанан, саҥ дьүдьэйэн баран аанньа буолуо дуо, Кыырыктаах үҥүүтүн ончоҕун охсубата, биитинэн биэрбэтэ, уһугунан уолдьаппата, төбөтүгэр түбүлэппэтэ, иэдэһинэн имитэн, хаптаҕайынан таһыйан лабырҕатан барда. Ама абааһытын иһин син ыалдьар эттээх, айыкалыыр айахтаах, абытайдыыр тыллаах, ытыыр харахтаах ырбайар чабадьылаах хаптаҕайынан доҕустар, халыҥ тириитин хайыта сыста, Хара хаанын тоҕон барда, хатан уҥуоҕун халтарытаары гынна, хараҕын тэһэрэ чугаһаата, эмэһэтин этин эпчэртэ, буутун этин оччотто, самыытын саадьаҕайдаата, уорҕатын ойуулаата, иэнин эриэннээтэ, иэнин иҥиирэ килэлдьийэн көһүннэ, арҕаһын иҥиирэ адаарыйан көһүннэ, нохтолоох сүрэҕэ долгулдьуйан билиннэ, хайҕахтаах быара хамнаан барда. Кинитин да иһин уҥар тыыннаах, охтор сүһүөхтээх, мөлтүүр эттээх, өлөр үөстээх, Өһүллэр өйдөөх, сайҕанар санаалаах саарбах үөрэнэн, бычык тыыннанан, быстах саастанан быстара буолбутугар били баҕайы киһи эрэ буоллар күҥҥэ биэрбэтэх күөнүн көттөрдө, таҥаратын биэрбэтэх дааныгар ылларда, аҕатыгар эппэтэх амарах саҥатын саҥарда, ийэтигэр эппэтэх истиҥ тылын эттэ, ытаан ырбайда, соҥоон дьоллойдо, ыллаан ырдьаҥнада. Эчикийэ, эчикийэ, аһыныылаах айыы киһитэ диэбиттэрэ аһыныый, көмүскэстээх күн улууһун киһитэ көмүскээриий, өлөрүмэ, өрүмэ, урукку-хойукку өттүгэр кэтит суолгун кэспэтэҕим, уһун суолгун оломнооботоҕум, иннигин быһа хаампатаҕым, өлөрөр өһүҥ алдьатар наадаҥ суох буолуо этэ, өлөр киһи сырҕан ыаһахтаах хантан иһэҕин, ханна бараҕын, Ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык баһа, кимиэтин ууһа, ким диэн киһигиний, суорума соруктаама, суомах саастаама, баарыҥҥаттан иллээх-эйэлээх эрдэххэ, көмүс күөмэйгин көбүөхтээ, алтан айаххын ыҥыырдаа диэн мин аартаһа сатаабытым. Бу гыныаҥ иһин букатын буолбатаҕын, маннык гыныаҥ иһин малыччы киириммэтэҕиҥ, кыннайбыан, суойуойбуон, ытаатахпын, соҥоотохпун, этэр тылгын истиэм, туойар тойуккун ылыныам, тохтоо, болҕой диэбитэ. Ону истэн баран биһи киһибит икки чанчыгын аһын илиитигэр эрийэ баттаан төбөтүн бүтэйдии баайан тэһиин оҥостон баран үрдүк мындаатыгар өрө сүүрэн кэлэн олоро түстэ. Соҕуруу диэки салайда туос уостуганын тор тэһиинин чолоччу тарта тохтото оҕуста. Тоҕус сатарахтаах, таҥнары бадаардаах, уот буруут кымньыытын өрө тутан олордо, хабаҕын түгэҕиттэн ум хамса умнаһын курдук хапсаччы кыбыйда, үллэр бүөрүттэн үмүрүччү кыпчыйда, хонноҕун анныттан холуоккалыы кыбыйда, миинэр миҥэ, көлүнэр көлө тардыстар дылаһа, ыйааҕар ырган оҥостоору гынна. Ол олорон субугурдук диэн тойуктаах, саманнык диэн саҥалаах. Дьэ боо, дьэ хотоок, абааһы атамаана, сиэһит сиилэнэйэ, биллибэт бэрдэ, икки тылбын истэн баран итэҕэйиэм диэбитиҥ, үс тылгын өйдүөм диэбитиҥ, эппит тылгын эбээһинэһиҥ, туойбут тойугуҥ доҕубуорун дьэ толор эрэ. Хай, хай, хат, хат, бу соҕуруу диэки тоҕус кырыылаах сулууда таас хайа соҕуруу тиллэҕэр миигин тиэрдэ таарт. Күндү бар дьоммут, билигин күнүскү сэниигэ сынньалаҥҥа тохтобул биллэрэбит. Салгыы олоҥхо уһун тыыннаах ааҕыытын түһүлгэтин икки чаастан саҕалыахпыт. Онно тиэрдэххинэ, ороччуккун этиэм, хамнаскын ааҕыам, халыыммын кутуом, соболоҥҥун толоруом. Онно тиэртэххинэ ороччуккун этиэм, хамнаскын ааҕыам, халыыммын кутуом, соболоҥҥун толоруом, манньаҕын баар гыныам, улууспун, нэһилиэкпин, атым баһын, ийэм ууһун, истиҥ дойдубун, ааппын-суолбун онно этиэҕим. Манна эппэппин, бара тардыах диэн баран, кымньыылаан кыыбырҕатан барда, охсон унаарытан барда, таһыйан дьаабылаан истэ. Ээ, били баҕайы, сонно өлөн түһүөхтээҕэр биир күн сырдыга бэрдиэн, икки күн сырдыга итэҕэһиэн, үс күн сырдыга үчүгэйиэн, хоннуктааҕы куоһаран барда, күннүктээҕи көтөн барда, нэдиэлэннэн тэлгэйдэ, ыйынан ыстанна, сылынан ойдо, өлөр тыын өлүскэнэ, быстар тыын быһылаана, хаарыа күн хаалара, үтүө күнтэн сүтэрэ, оччоҕо даҕаны кинтин иһин син наадалаах эбит. Ааҕыйах хонон баран кыһыйар этэ баранан, тыа хаана бүтэн, суон бэйэтэ синньээн, уһун бэйэтэ кылгаан, киэҥ бэйэтэ кыараан, дук гынар тугуй дуусата, тыҥ гынар тыһы тыына, түөрт күүстээх күтүр халлаан уола күөнчү бөҕө олорор ордуутугар, сылгытын ыырыгар, ынаҕын ыллыгар, киэҥ ньээкитигэр, уһун оппуоһугар, халлаан аартыгар, халбархай биэригэр тиэрдэн аҕалла ээ. Дьэ, ол аҕаларын кытта били биһи киһибит көр буурай обургу көлө гынан кэллим диэн көмүскүү барбатаҕа, ат гынан кэллим диэн аһына барбатаҕа. Моонньоох баһын кырыылаан үүтүнэн быһа дайбаан ылла, тыын гынар тыһы тыынын тарта, тук гынар тугуй дуусатын тутта, көҕөрчү көрдөрдө, көппөччү сытытта, өлөрөн кэбистэ. Ыылаах этин ыырган ыт ыһыаҕа оҥордо, дьааттаах этин дьаарайбыт ыт аһылга гынна, холоҥсолоох этин соппон суор сокууската оҥордо, мэҥнээх этин мэкчиргэ кыыл мэҥиэтэ гынна, ый күн ыһыаҕа гынан ыһан кэбистэ. Ол гынан баран дьэ доҕоор, бу күөнчү бөҕө обургу күрүөлээх күр баайыгар ампаардаах халыҥ аһыгар киэҥ тиэргэнин уһун оппуоһун төгүрүччү көрбүтэ аартатай оҕолоор кини обургу одуу моҥун оҥостубутуон кэриэс муҥун киэбирбитиэн айыы муҥун аҥныбытыан тугунан намныгый диэн туруору дуумайдаан одуулаан турдахха былыргыттан быйылга диэри уруккуттан бүгүҥҥэ диэри хара норуот харатын уҥуоҕунан хаһаа туттубут. Дьоһуннаах дьон сототун уҥуоҕунан соппулуот оҥостубут. Элбэх киһи сиһин уҥуоҕунан кириэппэс туттубут. Үгүс киһи көхсүн уҥуоҕунан күүлэ тардыммыт. Баһаам киһи баһын уҥуоҕунан баһаны туруоруммут. Орто дойдуттан дорҕоон доргуйбатар курдук диэн хотуттан соҕурууттан илинтэн арҕааттан кыптыы кынаттаах кытыгыраһа кыайан киирбэтин диэн сиртэн халлааҥҥа тиийэр улуу бухатыыр уһун уҥуоҕунан соппулуот оҥостубут. Аллараа дойдуттан дарбаан дарбайбатын диэн дьаабал тахсыбатын диэн тааһынан муосталаммыт эбит. Үлүгэрдээх үс биис ууһуттан үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос үрбэ таас үрүттэммит эбит. Таһыттан кэлбит тардыалаабатын диэн дьапта таас халҕаннаммыт эбит. Туораттан кэлбит туллаҥнаппатын диэн суон тимир борбуойдаммыт эбит. Эт да тойоҕолор, этиэхтэрин да эппиттэр, саҥарыахтарын да саҥарбыттар, буолуон да буолбут эбит оҕолоор. Мин киһи эр чаҕаан сэбэрэбинэн, модун моойбунан, күрүлүүр күүспүнэн хара бастааҥҥыттан хаманнык баҕайыга киирэн биэрэр сөбө суох буолуо. Быһыытын Быһыытын былаанын, дьээбэтин баабатын хайа быыһынан хайдах ньыманнан сиилээн истэн бодуулаан көрөн бараммын бу кэлбит барбыт 130 бухатыыр бары өлбүттэр дуу, бары тыыннаахтар дуу, олох суохтар дуу, ону билиэххэ наада диэн баран төкүнүс күөһэлис гына түстэ. Тоҕус биинтэлээх добун маҥхаллаан, тоҕус бокуускалаах доодоҕор быһыылаах тойон ыҥырыата буолан, тойон өһүөтүн баһыгар дьоҕус соҕус хайаҕас баарынан, онон киирэн тоҕус кырыылаах тойон сатанахха сыстан олорбута. Ол олорон дьүһүйэн-бодуйан көрөн кэбиспитэ, тус кэтэҕэриин дьоһуннаах тойон ааттаах адьараҕа сүүнэ кырдьаҕас оо олорор эбит ээ. Эһэ, дьэ били түөрт күүстээх күтүр халлаан уола күөнчү бөҕө диэннэрэ бу буоллаҕа ээ, буолар даа эбит. Дьэ доҕор, сыгынньах сырайдаах киһи ыксаласпат кырдьаҕаһа, халтаҥ сырайдаах хабытыспат баҕайыта, улаан ньуурдаах утарылаабат күтүрэ эмиэ да баар буолар эбит. Нүдьүн бараан дьүссүөнүн аар чаҕаан сэбэрэтин алын өттүттэн атаҕын хаптаҕайыттан төбөтүн оройугар диэри өрө көрөн таһаардахха суон тиити суулаабыт курдук сотолоох, дьилэй тиити тиэрэ аспыт курдук дьилбэктээх, үтүө тиити өрө аспыт курдук өттүктээх, бэрт тиити эрийэн кээспит курдук бииллээх, ол үрүт өттө куучата куртах, барыта марпа, эргиччи ис төгүрүччү түөс, холумтан хайаны холбоччу хаспыт курдук алта саһаан сарыннаах эбит. Түөрт кырыылаах мөҥүрүөн таас көҕүстээх эбит, 30 кырыылаах модьу таас буга моонньолоох эбит. Кини обургу аҕыс баай тиити хардарыта туппут курдук харылардаах эбит. Босхо хайаны муора уута куоһаабытын курдук болгуо таас бастаах эбит. Көлүйэ күөлү күтүр үрэх күүскэ киирэн көҥүтэ сыспытын курдук көрөр харахтаах эбит. Иҥэрэ далай иҥнэстэн хойуорбутун курдук истэр кулгаахтаах эбит. Адаа-будаа аһыылардаах эбит, адах-будах тиистэрдээх эбит. Тоҕус хаардаах тоҥ харыйаны таҥнара сахсыйбыт курдук алаа-будаа баттахтаах эбит. Буруус таас курдук суптугур сэҥиэлээх эбит. Мыраан быстыбытын курдук быһырыттыбыт муруннаах эбит. Сыыр быстыбытын курдук сыллыртаҕас сымыһахтардаах эбит. Хайа-хайата тоҥмутун курдук хаһыллыбытын хартаһалаах эбит. Кытыаны кырбастаабыт курдук бырдьыгынас бытыктаах эбит. Тохолоно хатыытын туруору сайталаабыт курдук тохтоҕорхоон усуулаах эбит. Ээ, дьөдьөһүннээх дьөһөгөй, маарыннаах баараҕай, ааттаах киһи атамаан бэрдэ бу эбит. Ити курдук истэ биһирээн, ол курдук көрө дьүһүйэн олордоҕуна, хаҥас диэкиттэн хахай тииһин хардарыта сайталаабыт курдук халҕаннардаах, чоор тумсун туруорду тутталаабыт курдук холуодалаах, эһэ тииһин килэччи саайбыт курдук истиэнэлээх, хаппахчылаах хараҥа чуулаанын иһиттэн Хара кииһи хардарыта саайталаабыт курдук хаастардаах, удьулаас кыылы умсарыта тутаталаабыт курдук обубуркаан уостаах, сиэрэ хайаттан сибэкки тэлбитин курдук симиэлэй баттахтаах, симэх көмүһү сиэдэрэйдээн оҥорбут курдук килиэ көмүс тиистээх, кэнниттэн көрдөххө сэттэ дьэлликий сэргэстэспитин курдук кэрэ быһыылаах. Инниттэн көрдөххө үс өрөгөстөөх, үрүҥ күн үөрдүспүтүн курдук үчүгэй дьүһүннээх, силии курдук муруннаах, сибиэ курдук хаастаах, имниин тэтэрбит, кыламанныын кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, холбоон илбээн хоолдьуктаммыт, иэмэн-туоман иэдэстэммит, мунньан-тараан муруннаммыт, хамна-түмнэ хаастаммыт, сыдьа бара сырымахтаммыт, Кэһиэҕинэн кэҕириппит, үрүмэннэн өҕүйбүт, сыаннан сыыҥтаабыт, хайаҕынан хаахтаабыт, хаамардыын хайҕаллаах, үктэнэрдиин үчүгэй, туттардыын дуорага, сылдьардыын сыаналаах, мичийэрдиин минньигэс, олорордуун оруобунай, турардыын дуорага, кыараҕастык атыллаабыт, кыратык дайбаабыт, кылаҥтаан көрбүт, кыыс оҕо кылаан бэрдэ, дьахтар киһи талбыт үчүгэйэ тахсан тиийэн кэллэ. Аам-саам хаамыталаата, үөмэр-чүөмэр үктэннэ, үгүрүк-түгүрүк көрдө, сыһыаҕа сырбайбытынан, тэллээ тэлээрбитинэн, оноото төгүрүйбүтүнэн күөнчү бөҕө обургу уҥа өттүттэн кэлэн олоро түстэ. Бииргэ олорор киһи биһиги курдук кэлэйбэт, холбоһон олорор киһи букатын куттаммат, хаас харах хамната уос тиис оҥоһунна, түүл түһээбиппит биттэммиккэй быһыытынан били баҕадьы киэҥ дайыл кулгааҕар уоһун ууннара-ууннара үөгүлүү-хаһыытыы ылла ыллыы туойа олорбута. Убай, убай, убайдаатар убайым, аҕалаатар аҕам, ийэлээтэр ийэм этэр тылым эгэлгэтин эттээх хааҥҥын иҥэрэн иһит, туойар тойугум хоһоонун тоҕус долоҕойгор толору тохтот, аҕыс заарадардаах барытын ылын Үөтүк өйдөө, бэркэ иһит, көрө сөбүлээ, таба таай, былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри өйдөттүм эмэ тугуй, кэпсиэтим эмэ тугуй, сэрэттим этэ да. Бөлүүҥҥү түүн үйэҕэ 40 түүлээх түлүрбэх улар төргүүлээх нүдьүн быраан түүкээн түүкэй баран түүн ийэ хотуҥҥа түргэн уубар түлэс-былас түһэн утуйа түһээри сырбай уубар сыта түһээрибин сүрдээх түүлү түһээтим. Ыарахан битим биттэнним. Кулгаах ырааҕы истэр, харах чугаһы көрөр диэн өс хоһооно баар. Бу ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, уол батуулаах ойор күннээх, орто туруу дьаҕыл Курбуунэкэ Кудай киин дойду диэн баар. Ол онно түүн күлгэ киирбит, күнүс биккэ биллибит, төрүөҕэ 10 сыл инниттэн удаҕан дьахтар уугар олорбут, 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут үтүө аата, үрдүк сураҕа көтөр кынаттаах көхсүгэр суруллубут, сүүрэр кынаттаах тыҥыраҕар бэчээттэммит, киэһэ сииктээх халлааҥҥа кини диэки кэпсэппит эппэт кэлэҕэй буолар, сарсыарда дьыбарга кинини ахтыбыт таас дьүлэй буолар, күн орто саҕана өйдөөбүт нуобалай буолар, ол курдук ынырык ыйаахтаах, сүрдээх дьүүллээх, одун оҥоһуулаах, бөҕө айылгылаах, күүстээх отоһулуктаах, күтүр үрэх уута утахтаах, күүлэйдээх айаннаах, күннүктээх сырыылаах, күөкүрүмү сүүрүк аттаах, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, агдатыттан быалаах, аһыныылаах айыы улууһун атамаана, сутуругар сокуоннаах, ытыһыгар ыйаахтаах, бэлэнньигэр мэтээллээх көр буурай бухатыыр диэн орто дойду 35 ууһа Омолукуун аймаҕын үҥсэр суута үҥэр таҥарата, туллаҥнаабат суон тулуура, халбаҥнаабат халыҥ хаххата, өҕүллүбэт үрдүк өһүөтэ, дойдутуттан турбута, аймаҕыттан арахпыта 6 сыл буолла. Ол кини кэлэр айдааны Айыы сириттэн бэтэрээҥҥи абааһы аймаҕар алыс алдьатан күн сиригэр бэтэрээҥҥи көстүбэт улууһун үгүстүк көҕүрэтин иһэр дииллэр. Өссө оннооҕор сүрдээхтик кэпсииллэр. Уҥуох мэлдьи тойон, хаан дьалкый хотун уола буолбут өһөх дьигискэн диэн биир эмиэ тугу да тулуппатах, кими даҕаны киһилээбэтэх, ханныгы да хаалларбатах атамаан бухатыыры өлөрөн баран үтүө миэстэтин үс дойду үрдүнэн үллэрбит дииллэр. Онтон бэтэрээтэх били эн обургу 70 кигээһиннээх дьиибэҕин, 80 алдьатыылаах албаскын, 90 оһоллоох кубулҕаххын таас хаскыйдаан, ытык арбайдаан, сэттэ сиринэн сигэлээх түөстээх симэхсин эмээхсин ийэлээх, аҕыс сиринэн наарбалаах көҕүстээх, таас арбын тойон аҕалаах, дьэс түөстээх дьэгэ бааба кыыһа, дьэс хотооба хотун диэн аҕаһын обургуну айа суолун ааныгар аара олохпуккун алын күүһүн алдьатан, албаһын ичигэстээн, абын көтүрэн, аарааҥҥа диэри араан арҕаһыгар албалары олорон ат гынан миинэн анарааҥы баар анаҕын ыллыгар, сылгытын ыырыгар, киирэр тиэргэниҥ тахсар дабаанын кэтэҕэр аҕалан туҥуй дуусатын тутумнаабыт тыһы тыынын ылбыт курдук этэллэр. Онон буоллаҕына, бу дойдуга аат ааттаан албан дьааһыйан аанньаҕа кэлбэтэҕэ буолуо, кини обургуну сураҕын иһиттэххэ, туохтан да дьулайыах, ханныктан да саарыах, кимтэн да килбийиэх киһи диэбэттэр. Хайаан даҕаны эйигин кытары кэпсэтээри кэлбит, көрсөөрү көстүбүт киһи буолуо. Дьэ, киэҥ киһи кэҥээҥҥин, уһун киһи уһааҥҥын, түмүллүбүт өйгүн өһүлэҥҥин, сарбыллыбыт санааҕын салҕааҥҥын, киһиттэн төрөөбүт киһи аҥардаах киһи буоллаҕыҥ дии. Кэскил кэнчирэйбэтин курдук, быйаҥ быйаһыйбатын курдук, туску тумнастыбатын курдук, төлкө төннүбэтин диэн, саргы самныбатын диэн, сурах сууллубатын, соло намтаабатын диэн тураммын, Сытыары сымнаҕастык туруору көнөтүк тугу ыйытарын этэн, тугу көрдүүрүн биэрэн, талбыт аһын аһатан, таптаабыт таҥаһын таҥыннаран, наадыйар көлөтүн мииннэрэн, туһааннаах сэби туттаран, тылгар-өскөр киллэрэн, уоҕун уҕарытан, төлөнүн төнүннэрэн, хаанын хамнатаайаҕын, этин ибирдэтээйэҕин, уҥуоҕун уйаттаайаҕын. Үтүө киһи кырдьаҕас бу эбит дии диэн тугу эппиттэрэй, көрдө да көҕүрэтэргэ барар, тутта да тохпутунан барар, ылла да астаабытынан барар диэбиттэрэ дии. Ол сымыйа эбит. Кини инньэ дии саныырын курдук киэҥник холкутук, кэрэтик кэрэмэстик кэпсэтээр эрэ диир. Маны истэн көстүбэт күүстээҕи күөнчү бөҕө маанылаах балтын баһаайдаах оҕотун хаалты харбаата дьукку тутта сыыһа-халта оҕуста сынньаары гыммытын сыыһа көтөн биэрдэ сыыһаҕа сырбыс гынан хаалла ол гынан били дьиэлээх тойон күөнчү бөҕө баһын иһэ күллүгүрэс күүгэн көрөөрө най ини куйахатын аҥаара кубаҕай баһын аҥаара балай маҥаас сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон, буутун этэ муҥутаан, ырҕа дьаама тыалын тымыра тысхайан, эмиийэ бэриҥнэнэн, эмиһэтэ эттэнэн, өрт көрдөөн киэбирэн, тымыр көрдөөн тыынан, атыыр көрдөөн алдьанан, барыах кэлиэх сатаан, баҕа өттүнэн туойан, Өрдөҕүн көрөрө, мин обургу дьукту уу курдук тумнугастык сурахпар, кыһыл уот курдук кыбыстыылаах албар бутуох бэйэлээҕэ сурах ууран, суо дьаҥнан кэлиэ эбитэй, сиикэйиҥ итинэн биллэр, кэлэн да көрдүн эрэ, сэттэ халлаан сибээһин эргитэр, аҕыс халлаан массыынатын тардыалыыр, тоҕус халлаан турууппатын тууралыыр, түөрт халлаан күлүүһэ күлүүстээх, тоҕус халлаан бурбуойа бурбуойдаах, биэс кырыылаах, билиитэ таас хаппахтаах, үрдүк өттө мүрүк, ортотук удумньулаах, аан аһаҕас, түгэҕэ ньэлбиһэх, таас бабаарынай кучахпар таҥнары анньан кэбистэхпинэ, сэттэ дьэллик халлаан тиистээх көлүөһэтэ тимирдьи тардан ылыа, аҕыс бабаарынай таас боппуол дьиэм иһигэр таҥнары астахпына, аҕыс халлаан тааһы үлтүрүтэр чалҕан буойуттара таҥнары таптайан киллэриэхтэрэ. 70 дьиибэбин бэлчитэр, 80 аппын иитэр, 90 кубулҕаппын туругурдар, түөрт муннуктаах, аҕыс мэндиэмэннээх, тоҕус хостоох чугуунай хаайыыбар чопчу бырахтахпына, туохтуура буолуо, кинитээҕэр буолуохтар, 130 сүүмэр бухатыыр онно киирэн сыталлар, диэтэ. Онуоха биһиги киһибит көр буурай бухатыыр ээ били мин наадыйан кэлбит 70 бухатыырым онно сыталлар эбит дии дьэ хайдах дьаабылаан миигин ол дойдуга таарар эбит өрө көрөн мөккүһүөм суоҕа туруору көрөн холоһуом суоҕа мин обургу дойдубуттан араҕар да күммэр баран сиксигин да булбат түһэн түгэҕин булбат муҥнаах муҥтаар түгэҕэ ханна баар буолуой диэн ону көрдөөн кэлбитим диэн баран тоҕус бастаах тойон сатаҕына төрдүттэн киһи соҕотохто ыстанан түстэ күөнчү бөҕө обургу күөнүн анныгар сүүрэн тиийдэ бу тиийэн тэһэ көрөн дэбилийдэ супту көрөн сойуодуйда ыстыыр тииһин ырдьатта ыйыстар көмөйүн көҥкөттө ынырыктаах хаанын ылынна ыллаан ырдьыгынаан барда туойан доргута турда Дьэ, бу бука бастаан туһун хоту чочуобайдаах дорообо кэнниттэн сэттэ үйэ тухары сиэкэтийбэтэх кэп бараанын кэтит иэйэхситин кэмилдьийэр кэскиллээх кэпсиэ тойук тиийдэ. Ортокута 30 үйэ тухары туругуран турбут суон тулуурун туурас диэн түһэр тускулаах тугу биллиҥ тойук барда. Ол кэннэ ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык атбаһа, ким ийэтин ууһа, хайа ааттаах киһи хантан кэллиҥ, ханна бардыҥ диэҥҥин хонон турбут холбоҕой уоскун хомуран хоруйдатар буоллаххына, өрөөн турбут сүтүгэй уоскун өһүлэн эппиэттэтэр буоллаххына, ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто дойду киһитэбин. Күөкэримэ сүүрүк аттаах көр буурай бухатыыр диэн мин буолабын. Тоҕо кэллиҥ диэн доппуруостуур буоллаххына айахпынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санныбынан дьүдэйэн таҥна кэлбэтэҕим, үбүнэн тутайан салҕана кэлбэтэҕим. Бу дойдуга эн ааккар орто дойдуттан 30 бухатыыр кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох. Аллараа дойдуттан 60 бухатыыр тахсыбыт хайаҕаһа баар, төннүбүт үөдэнэ суох. Үөһээ дойдуттан 40 бухатыыр түспүт үөдэнэ баар, дабайбыт суола суох. Айыы да дьоно буоллун, абааһы да дьоно буоллун, көмүскүүргэ көрүллүбүт киһибин. Бу дьон баар буоллахтарына, элбэх этиһиилэр эйимэ. Үгүс өлөрсүүнү күүтүмэ, улахан охсуһууну туруорума, саҥа тэҥэ суох аҕал, суох да гыммыт буоллаххына, хоруйдаан куотаргын булунан олор. Энчирэппит да буоллаххына, эппиэттээн быһаараргын эрдэтинэ бэлэмнээн олор. Атым этин, атаҕым соболоҥун, халыҥ хамнаспын, элбэх эрэйбин, улахан ороскуоппун ынаҕынан, сылгыннан, аһынан, таҥаһынан адьаһын ылыам суоҕа. Халыҥ тирүүгүттэн, хара хааҥҥыттан, хатан уҥуоххуттан ирдиэҕим, туҥуй дуу саҕын, тыһы тыыҥҥын ылыаҕым. Баҕар эн миигин сибилигин өлөрөн-сүтэрэн, алдьатан-сааратан, сиэхсит уола сиэн кээспитиҥ да иһин, хаһааҥҥылаах да үйэҕэ мин солообут суолбунан, ааспыт аартыкпынан, охсубут дьуолкабынан кэлин өттүбэр кэнчээрилээн төрөөбүт кэлин тиһэх ыччаттарым кэлэн ирдии туруохтара, хойуккулуур өттүгэр өтөрдөөн төрөөбүт өтөр оҕолорум кэлэн туоһулуу туруохтара. Уруккум курдук булбутум эрэ муннум анныгар, көрбүтүм эрэ күөнүм анныгар буолуо диэйэҕин. Бүгүҥҥүттэн антах өйдүү-өйдүү сэрэнэ-сэрэнэ сиэр. Түөкүн, тугу этэбин диир. Ону истэн баран дьиэлээх тойон дьиэтин хаҥас эркинин диэки хааннааҕынан хаһылыччы көрдө, икки саннын хамсатта, иэдэс биэрдэ, илгистэ түстэ, өгдөс гынна, үөгүлүү олордо. Буйа, буйака, хата били маанылаах балтым, убаһайдыыр оҕом, оччугуй бухатыыры таһыйар, уон садарахтаах уот буруут кымньыыбан аҕалатар. Оччугуй бухатыырга кэтэрдэр, уон бууттаах улуу хандалыбын аҕалатар. Көр эрэ бу түөкүн, суолга баппатах оҕуруо харах, от сото, ой оҕус, ыалга баппатах ыаргатах, лабаатарбах, аһыырын булбатах салбаныкы саадьаҕай, айаҕын абатын тумсун тууһун, саллар сааспар үллэр үйэм усталаах туоратыгар, субу кини курдук иҥнибэккэ туттубакка миигиттэн киирэн, эппит хоруйуйтан иэс-иэстээбэт суох этэ. Саманнык кутуга куппут курдук, куччугуй эрээри халыыпка куппут курдук, хатыҥыр аата этэр тыл эрчимин, саҥарар саҥата балааҕын, туойар тойго хомуһуннааҕын, дьэ, оҕобун иэнин хастыам, иэннэркин кэтэрдиэм, эппиэккин истиэм, ээххин этитиэм, бэйэ барахсан, чэй, аҕалатар, Аҕалатар диэн үөгүлү олорбута. Онуоха кыыһа киһи уон саралахтаах уот буруут кымньыыны уон бууттаах кулаа тимир хандаланы соһон тиҥинэтэн аҕалан тус иннигэр тосхойон кэбистэ. Ол гынарын кытта анараа бурга биһи киһибитин балтараа ыйдаах баччыр оҕо курдук мараччы тутан ылла, остуолугар уурда, оройго тохторон түһэрдэ, хандалытын аҕалан бугаттаан көрөөрү гыммыта, Биһи киһибит кырата бэрт буолан биэрдэ. Кылбаччы сөп буолбата, арай кыраттаҕына сатаныһы. Бэйи доҕор, бу дьүһүннээх буолан баран дьукка ууну тумнан кыһыл уоту кыйан, хаары баардан суолу булан бачча дуйа кэлбитин абатын көр эрэ. Бэйи, мин эйигин бэйи, үчүгэйгин куһаҕаны бэрт сотору билиэм, диэн баран остуолугар умса бырахта, бараах оҕотун курдук дьаабылаата, чөккөөкө оҕотун курдук дьүһүлээтэ. Уон сатарахтаах уот бурут кымньыытынан уонна үөрэн охсон курбаһыннарда, ол гынан баран хандалытын аҕалан халыып курдук кэтэрдэн кэбистэ. Өрөр бу түүкүнү, бу куччугуй да буоллар, былыргы мин курдук үөттүк кырбаатахха үллэ уйар эбит ээ. Бэркэ кырбаннаҕына билгэччи уойар эбит ээ. Кытаанахтык кырбаатахха кытаччы уойар эбит дии. Дьэ хотук, бэрт түргэнник сэттэ халлаан сибээһэ-сибээстээх, аннан элбиһэх түөрт халлаан күлүһэ-күлүүстээх, тоҕус халлаан боробуойа-боробуойдаах, үрүт өттүм үрүк ортото кудьугундаах, кутаа кулуһун тас бабаарынай дьаам иһигэр таҥнары анньатар. Били баҕайы инньэ диирин кытта кыыс киһи соһон тиҥинэтэн түстэҕинэ көр буурай буохатыгар сандалытын от оодулун курдук бэс сарпатын курдук дэлби тыыллан кэбистэ. Кыыс киһи өлөрүнэн үҥүлээтэ. Уа оҕонньор анньа буолуо дуолдьатта үчүгэй буолуо дуо өлтүрүттэ тугат диэмэтэ кырыста баара дуо диирин кытта оҕонньор обургу биһи уолбутун отторо-мастары олордьу көтөҕөн кэлэн остуолугар аҕалан уурда, ол гынан баран кыыһын диэки часкыйда, оҕотун диэки ордоотоото, «Чэй, били орто бухатыыр охсор, отут сатарахта чугуунай буруут кымньыыбын, 30 буттаах олуур тимир хандалыбын дьэ аҕалатар диэбитэ. Кыыс киһи дьахтары дьаалы сүүрэн элэстэнэн тиийэн өрөтөр гымматаҕа, бары саллаата барыта муҥай үөн тылын курдук өрө көхөлөөх, таҥнары салбахтаах, сырбаттахха кыланар, оҕустахха чуубугуруур, 30 садарахтаах чугун буруут кымньыытын орто бухатыырга кэтэртэ 30 буттаах тулуур тимир ханталытын тигиниччи тардан оҕонньорго аҕалан биэрдэ. Абааһы бухатыыра биһиги уолбутун устуулугар ылан умса быраҕан баран, 30 садарахтааҕым сырыбыт баҕыырдаах, өрө хайыылаах уот буруут кымньыытынан уорҕатыттан оттутта үөрэн охсон ылбыта. Онуоха көр буурай улаханна оҕуста диэн үөрүйэ барбатаҕа. Өҥө түүтэ тупсубутун курдук тупсан, муоһа туйа кылааны сыппыта. Имин хааны кэлбитинэн, сүүрүн хааны сүүрэлээбитинэн уора көстө, уҥа дьабачынынан күнүм алла сыппыта. Ол гынарын кытта күөнчэ бургуотун буутта орто киһи кэтэр, чугууннай хандалытынан тиистэри тимирдээн чэркэттэ, харахтары хандылалаан хандатта, өссө нуха биир луом тимиринэн туорайдаата, ханаат өтүүнэн хаччылаата, сибээс тимиринэн кэлгийдэ. Чэ, илдьэ тар диэбитэ. Бэҕэһээ сиригэр угаайаҕын, атын уҥучаххар түһэр диэбитэ. Онуоха уруккуттан уҥучаҕын билбэт буолуо дуо, орто бухатыыр угараҕас халлаан барабааннай массыыната таҥнары холоруктуур аҕыс муннуктаах таас бабаарнай дьааматыгар илдьэн таҥнаран эрдэҕинэ, били хандалытын туорайдары кэлгиэлэри сытыйбыт боруу курдук турута мөхсөн кэбистэ. Туран кэллэ, кыыс киһи кыланы үстэ, «Адьархай буолла, айдатан турда» диэн. Аҕатын үөгүлээтэ, оҕонньор киһи ойон турда, көр буура бу хатыыры көҥүлэ суох көтөҕөн кэллэ. Чэй хотук, бэрт түргэнник атамаан бухатыыры аллараа көрдөрөр 60 салаалаах алтан буруут кымньыыбын аҕалы тардыай. Ону кытта тамаан бухатыырга айыытын боруостатар аккаан этитэр, 60 бууттаах ньыманнан кыайыллыбыт, абынан оҥоһуллубут араас тимир хандалабын аҕалатар. Аллараа дойдуга киирэн айыытын этиэ, алҕаһын билиниэ. Аны көрдөөн эрдэҕэ, диирин кытта кыыс киһи аҕата көрдүүр араанай сэбин аҕалан биэрдэ. Күөнчү бөҕө биһи уолбутун уруккутун курдук умса быраҕан, араҕас этигэр алтан уҥуоҕар, ааҕан туран 60 охсон хабылыннарда. Көр буурай сулаатарга дылы гынна, кини киһи ыстыыр тииһин ырдьатта истэр күөмэйин көҥкөттө, аҕыйах тылынан ырыллаата. Дьэ, бу хааннаах айах хара дьабадьы, харабыттыы хара түүкүн, 10 охсуугун 60-унан аныам, 60-уну таһыйбыккын 120-нэн ыйытыам. Онуоха диэри олорон эрээр, Тас былааҥҥын аахтым, аны ис былааҥҥын истиэм. Кыайбыт кыайа туруом, хоппут хото туруом, бука диэйэҕин. Аҕыйах тыл минньигэс, үгүс тыл сымсах, дьээ бырастыы. Дьэрэ, таҥараттан ыйаахтаах таҥаскын таҥыннар. Сокуонтан оҥоһуулаах суккуҥҥун кэтэр. Быраһаай! Инньэ диэрин кытта күнчүбэх уруккутун курдук атамаан бухатырга таҥнарар алаас сыы саҕа араас тимир хандалытынан харахтары хандалалаан хантатта, тиистэр тимирдээн чиркэттэ, 30 луомунун тимиринэн олуйан кэбистэ. 70 сибээс тимиринэн кэлгийэн кэбистэ, 80 ханаат быанан хаччаакылаан кэбистэ. 9 сиринэн боробуойдаата, түөрт сиринэн күлүүстээтэ, самыытыгар 5 тарбаҕынан бэчээт оҕуста, уорҕатыгар 10 тарбаҕынан ойуурда. Дьэ, хотуок, били 130 бухатыыры түһэрбит 9 муннуктаах, 10 угааллаах, 7 мэндиэмэннээх, 8 этээстээх, 9 хостоох үрдүм-үрүк, ортото кутумдьулаах, аннын элбиһэх, 9 халлаан таҥнарар диэр баҕыр тиистээх түөрт халлаан күдьүөс көлүөһэтин үрдүгэр илдьэн быраҕата. Кыыс киһи соҥо тиҥирэтэн истэ. Күлүө күөх саҕа үүнэн аанын арыйа баттыырын кытта сир халлааным сыыта араас массыыната өрө таҥнары тылла турар эбит ээ. Онно илдьэн төбөтүнэн түһэрдэ, уорҕатынан уурда, урукку өттүгэр улуу бухатыырдары бу курдук уурдаҕына сир халлаан көлүөсэтэ иэн-иҥиирин курдук илдьэ сынньан, инньэтэх дойдуга илдьэ барар этэ. Били кыыс киһи ол курдук көрөөрү, өр соҕуска диэри өҥөйөн көрөн турбута. Суох доҕор, көр буурай көхсөр, кудук халлаан көлүөсэтэ таҥнары баҕаларын өрө тиийэн үлтү сынньан кэбистэ. Кураанах көлүөсэ үрдүгэр иттэн түспүтүнэн киирэн барда. Кыыс киһи маны көрөн баран ыксыы биэрдэ, ыгымаллайда, иһигэр дуумайдаата, көхсүгэр өйдүөтэ, санаата маннык «Ээ, оҕолоор, дойдутугар сиригэр эрдэҕинэ, дьиэтигэр-уотугар баайар-тотугар тэҥнээхтэри кытта тэмтэрдэһэн, холоонноохторун кытта куодарыһан сылдьарын саҕана киһи да ахан эбит оҕолоор. Субу киһи, дьикти киһи киирдэ, атын киһи айаннаата, туһунан киһи уҥучахтанна, тугар оҥоруо буолла. Онтон ол эрээри халлаан массыыната сир сибээһэ эмиэ улахан. Ол кэннэ ол дойдуга Ол кэннэ ол дойдуга 130 бухатыыр кинини аннынан эрэ дьон, ол дьон тугу тулутуохтарай, кими киһилиэхтэрэй? Күөнчү бөҕө бургу санаатынан барбыт, өйүнэн охтубут, үөрэҕин ылыммыт дьээбэтигэр киирсибит, албаҕаһыгар анньыллыбыт, кубулҕатыгар умсуллубут баҕайылар тулутар буолаллар дуо? Суос соҕотох саҥа киһини өйдөппөккө өлөрүөхтэрэ, сэрэппэккэ сиэхтэрэ буоллаҕа дии. Күн киһитэ көр буурай бухатыыр, мин барахсаҥҥа күөмчүлүү санаама, Күн киһитэ эрээри көмөлөспөтө диэмэ, айыы киһитэ эрээри аһыммата диэмэ, аһыныахпытын, көмүскүөхпүтүн алыс баҕарбытым буоллар да, атах сыгынньах эрдэхпиттэн аһын аһаабыт, таҥаһын таҥныбыт, араас тылын кэпсэппит абааһы уола аҕалаахпын. Бэйэҥ биллиҥ, күччүмэҕи эрдэхпиттэн, күнү көрүөхпүттэн түүлээх түһэҕэ төкүнүйбүт, күөстээх аһыттан аһаабыт, күндү тылын кэпсэппит көстүбэт уол убайдаахпын. Көрөн бардыҥ дии. Ити киһини этэн иһитиннэриллибэт, өйдөтөн тохтотуллубат хадай хаана, куһаҕан куула, бөппүрүөк мөһөөҕө ити баҕайы буолар. Үрдүккэ соргулаах, үтүөҕэ дьоллоох, бөҕө оҥоһуулаах, кытаанах ыйаахтаах киһи буоллаххына, биир эмэ хоноон игин, сир-дойду була сатаан, киһи-сүөһү муҥнаан, көҥүс уҥуоххун арааран, кэлэ турбутуҥ да бэрт бу дойдуга. Дьэ бырастыы, быраһаай, диэн баран түөлбэ күөл муоһа түөрэ маары тоҥмутун курдук түөрт муннуктаах үөрдэнин аанын сабан тардан ыксары хаппахтаан улаханнык олуйан сүрдээхтик күлүүстээн кытаанахтык хатаан баран баран хаалла. Дьэ доҕоор, кыыс киһи күнүс буоллаҕына куһаҕан битэ тардарыгар күнүс солото суох буолла, түүн буоллаҕына мөкү түүлү түһүүрүгэр сүгүн утуйбат буолла, аһаабыта ас буолбата, олоҕо олох буолбата, санааргыырыгар санаата алдьанна, муучурарыгар буорайан барда. Ытыырыгар хараҕа куурбата. Сарсыныгар ойон туран эккирээтэ, абааһы киһитэ аҕатыгар кэллэ, дьолту киһитэ убайыгар кэллэ, аттыгар кэлэн олоро түстэ, ыһыахтаан ыллаҥнаан барда. Дьэ, буо, истиэнэ курдук итэҕэллээх, эркин курдук эрэбиллээх, халыҥ хаххам, суон дурдам, иппитин быһыытынан, аҕам курдук саныыбын, холоонноох үөскээбиппин быһыытынан убайым курдук толкуйдуубун. Үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит. Манна диэн эттэххэ, күн киһитэ көр буурай бухатыыры хаайыа суохпун хаайдыҥ, түһэриэ суохпун түһэрдиҥ. Ити киһи иэстэллээх буолуо, үчүгэй өттүн өйдөөбөппүн, үчүгэй өттүн өйдөөбөппүн, куһаҕан өттүн билэбин. Биттэммин битим, түһээбит түүлүм, көрбүт курдук көстөн биллэн эрэллэр. Итини сыаналаан, онон одуулаан өйдөөн көрдөххө, ити көр буурай үчүгэйдик эттэххэ үөрэр, куһаҕаннык эттэххэ кутуруйар киһи. Уҥуоҕа үүттээх, этэ саастаах, төбөтө үргүөрдээх, өйдөөх үтүөтэ, мэйиилээх бэрдэ, санаалаах сайаҕаһа диир киһилэри этэ. Ити быраата диэн баар буолуохтаах. Баарга баппатах, киэҥҥэ киирбэтэх, үчүгэйи өйдөөбөтөх, куһаҕаҥҥа кутуруйбатах, ыалдьар эттээх, тохтор хааннаах, уйадыйар уҥуохтаах, сүлүөрэр сэрэхтээх, манньыйар быардаах, саатар сырайдаах, хорҕоһор сэрэхтээх буолуо диэбэтэх киһилэрэ. Оҕо эрдэҕиттэн ол иһин ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, отут куурбуулаах, орто туруу дойдуга буор сир уйуо суоҕа, үс түүлээх хабылларыа суоҕа, түрмэни түгэҕинэн дьөлүөҕэ, баахтаны аннынан алдьатыаҕа, эппит иһин истиэ суоҕа, өйдөппүт иһин өһүргэниэ суоҕа диэн тураннар сүдүн халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үс халлаан үтүөстэрэ мунньустан, мунньахтаан туран, айыы сириттэн аҕыс көс антах, өлүү сириттэн үс көс бэттэх, сатана сириттэн сатыы көс бэттэх, аат оҕонньортон ат көһө антах, сир халлаан ыпсыытыгар сыппыйаан кинигэлээх, самалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, дабархай даадаҥнаах, кэлэҕэй кинээстээх, хоҥсуо кулубалаах, иһэ суох тэһээтинньиктээх, быһа суох баахтырдаах, хараҕа суох хаппараалаах, чоху тойонноох, баҕа баһылыктаах, атыыр ойун аҕабыттаах, удаҕан дьахтар ийэбиттээх, саар кыраай куораттаах сах улууһа диэн баар. Ол дойдуга бастаан көстөөн иллээн-саҕалаан үөр сууттара үтүө киһилэрэ, үчүгэй ыччаттара буоллун диэн уураах ууран суутунан оҥорон, мунньаҕынан бобон айыы сиригэр атаҕын укпатын диэн быппыыскатын ылан, иитиллибит ийэ дойдуга илиитин укпатын диэн ииннин ылан, иннин ылан атаарбыт киһилэрэ үс бастаах, уот кураай кыыл ааттаах, ааттаах киһи айыы уола алтан чэркэли бухатыыр диэн быраата баар этэ. Эгэ Дьүксүн куһаҕан быатыгар ол обургу убайа манна кэлэн уҥучахтаммыт сураҕын истибит эрэ буоллар, өр буолуо суоҕа, өтөр кэлиэҕэ. Дьэ, оччоҕо убаай, төрөөбүт түксү, сылдьыбыт сыччах, олорбут уолдьах, ыал олорботоҕун курдук ыалдьыт үктэммэтэҕин курдук ыһан барыа, хоноһо хоммотоҕун хороҥ от үүммэтэҕин курдук хорбоҥноон барыа, эппэтэҕэ диэйэҕин, үөтүк өйдүө, бэркэ сэрэн, туруору дуумайдаан, толордьу толкуйдаан. Били баҕайы мааны истэн баран үһүнэн өйдүөх, иккинэн истиэх баҕайы буолуо дуо? Үчүгэйи этэр диэн үөрүө дуо, куһаҕаны этэр диэн кутуруйуо дуу? Кыыһырымаҥ тыынтан, урдайан уорастыйан, сыыһа кырбаан, тутах тутан, халты харбаан хаалла кыыһын. Ол гынан баран, күнтэн ыла кинилэр да буоллар, оҕонньорго уруккуттан курдук аһа бэлэмнэммэтэҕэ. Ороно оҥоһуллубата, аһыыр дьаабы хаалла, иккиэйэх да буолаллар. Ис-иһигэр элбэх этиһии, күтүр күүгэн, баһаан майдаан, улахан охсуһуу, төрүт төрдө оһох доҕоро, илбис илиитэ, араҥ атаҕа буолла оҕолоор. Бу көр буурай кэлэ сылдьыбытыттан бэттэх оҕонньор киһи биир сарсыарда таһырдьа тахсан арҕаа халлаан алын эҥийиттэн алах-булах алтан курдук хараҕынан анаран туран алын атаҕын арыычча таһааран алаас уутун саҕаны ииктээн күрүлэтэ турда. Ол турдаҕына алдьархайдаах араскааттаах, аргыардаах сугуланааннаах, арҕаа диэкиттэн лаһыгырас эҥээннээх, чычыгырас туйахтаах, бобо баайбыт курдук быччыҥнаах, 30 түннүк сиринэн охсуллар уот чыпчырҕан кутуруктаах, такымынан охсуллар таһахтаах, сиринэн соһуллар сүөктээх, көҥү түспүт бүөрдээх кэтэҕин сүгэн суот чоҕотох уон быһас былас уһуннаах, ураан лаҥкый муостаах, сүүһүн ойбонун сүүс сүөһүлээх ыал көйүүлэх ойбонун курдук түөлбэ күөл саҕа дьэҥкэ таас харахтаах, чэчэгэйин үрдүгэр тэлэмэн сыыһа, сыһыы саҕа дэлэй киэҥ кулгаахтаах, күлтүгүр сүүстээх, күлтүгүрэс кэтэхтээх, тумсун анныгар суос соҕотох саха киһи саах кэлиитинэн саҕа таас дьаҥса таныылаах, ол анныгар үөлэ саанын саҕа үөлэ дьаҥса айахтаах, тимир хотуруу тиэрэй-маарай өйөннөрбүт курдук алын санааҕар адаа-будаа алах була тиистээх сүүһүн ойбонугар туора охсубут курдук туоһахта оҕолоох көхсүнэн күнү бүөлүүр иһинэн сири мэһэйдиир бүтэй хара атыыр оҕус баҕадьы сүүрэн бүгүлэхтэнэн кэллэ. Ол кэлэн баран күөнчү бөҕө үйэ сааһын тухары өрө күрдьэн таһаарбыт саас күрдьүгүн түгэҕинэн соҕотох муоһунан дьөлө анньан баран өрө кэтэн кэбиһэн тоҕо илгистэ-илгистэ хара дэбэрээн сыптарыҥ алынна, күөх далайынан иик алынна. Чолос гына түстэ, тохтуу биэрдэ, түрдэстэ түстэ, үөстэ көлөн мөҕүрээн үөһэлиттэ хантас гынна, аҕыста үөлэн айаатаан лыҥкыланта. Ол гыммытыгар сир эппэҥнээтэ, дойду долгулдьуйда. Тыа сатараата, ол кэнниттэн араас ыаһаҕы ыһыахтаан, арааһынай ырыаны ыллаан, киһилии кэпсиэн, сахалыы хапсайыан барда эбээт бу баҕайы. Боо, боо, маа, маа, дьэ бу түөр күүстээх күндү халлаан уола Күөнчэ Бөҕө туһун хоту дорообо, кэнникитэ кэпсиэ ортокута тугу биллиҥ? Дьэ миигин хайа дойду оҕуһа хаһан кэллиҥ, ханна бараҕын, тоҕо кэллиҥ, соругуҥ тугуй диир буоллаххытына, халыҥ наадаҕа улахан сорукка киэҥ илдьиккэ тиийэн кэллим. Мантан арҕаа хараҕын анныгар хампар саҕа хара мэҥнээх, муннун анныгар бугул саҕа бороҥ үөннээх, харгыстаах уулаах, харамтыалаах санаалаах, хан дьэбэр аартыктаах, хара маҥаас сүөһэлээх, хара хаан тойон диэн ыкса ыаллаах, чугас дьонноох эбиккин. Ол үөрүн атыыр оҕуһа мин буолабын. Илин-дьиҥ хара хаан тойон эйиэхэ дьиҥниир манныгы былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри истиэнэ курдук итэҕэһэн, эркин курдук эрэнсэн, биир тылы кэпсэтэн, биир аһааһаан үйэ сааспыт тухары эйэни-миэнэ диэн этиспит эрэхпит. Охсуспут куһаҕаммыт, өлөрсүбүт мөкүбүт, саҥарсыбыт саҥмыт суох этэ. Онон үтүө доҕорум, үчүгэй ыалым икки тылбын иһиттин, үс тылбын өйдөөтүн, күн киһитэ көр буурай бухатыыр күүлэйдии да кэлбитин, өлөрсө да кэлбитин, оонньуу да сылдьарын, охсуһа да кэлтин билбэккэ эрэ, хараҥа хаайыытыгар түүнүктээх түрмэтигэр, бараммат баахтатыгар уган кээспит сураҕа, түһэрэн кээспит дьүһүнэ, саар кыраай куораттаах сар улууһун салайан олорооччу көр буурай быраата Үс бастаах уот куурай кыыл аттаах, ааттаах киһи алтан дьэргэли бухатыыр убайбын төлөртүн, таһааран ыыттын, ону ыыппат буоллаҕына бэрт түргэнник бэйэм барыам диир үһү. Ол өскө кэлэр күннээх буоллаҕына биһиги дойдуну хаба ортотунан тэлэ хааман кэлэн суол сүнньэ онон буолар, ол баҕайы буруйдаах буруйа суох, айыылаах айыыта суох диэн ааныттан аҥнабат күтүр Төрт оҕобут төлкөтүн төттөрү домноон, иитэр сүөһүбүт илгитин иҥнэри үктээн, айыыппыт аартыгын алдьатан, иэйиэхсиппитин суолун иҥнэрэн, үүнэр маспытын сибэккиилээх оппутун, сибиэһэй уутубутун сирин кырыстары кутаа уот тыынынан дьукку салаан, хаста ыраастаан, үлтү түпсэн, дэлби тэпсэн, Саха киһи туос хотоҕоһун курдук толоонноох тыынынан үрэн кэбистэҕинэ, биһи дойдубутугар туох да орпокко үүрүллэн хаалыахтаах үһүбүт ээ. Онно үтүө доҕорум, үчүгэй атаһым, сирбин-дойдубун алдьатарбытын аҕыйаҕын бүгүн олорон эриэхпин, күн киһитин көр буруйу таһааран ыытыаҥ үһү. Ону өскө билиммэт буоллаххына, мин кэннибиттэн хойукка өттүгэр куһаҕан баар буоллаҕына хара-хаан оҕуһа туга да кэлэр эппэтэҕин иэйэҕин. Кырдьык иччитэ Күүкүллэ Боотур дьэбэлэй иһиттиэн баран түттэри хайыста да тэбинэ турда. Маны истэн баран Күнчүк оҕор «Һай түөкүн, ынах баттаары кэлэн баран тумсун тууһун айаҕын абатын бэлэһэн бэтиэхэтин көр эрэ, сискин буста сынньан ыытыахпын чугас мас буолан туран Хааллахпын төһө даҕаны илдьитин илиппиккит иһин, тэнчигинэн тэбистэрбиккит иннигэр ытырбыппын ыһыктыбат, туппуппун томолоппот, миэнэ диэбиппин биэрбэт баҕайы инибин диэн баран, дьиэтин диэки ньимис гынан хаалла. Киниттэн да иһин сотору-сотору туойдаан туран куһаҕан бит охсуллар мөкү түүл түһэнэн түһэнэр буолан баран урукку курдук уу чымпа олорор уурайда, эр дулҕа олорор биллибэтэ. Туруох, туруох олоруох дуумайданна, көрүнүөх-истиниэх быһыыланна, иккис сарсыардатыгар хоптоох хоһуулаах хоту халлаан кубарыйар дьуодьатын диэки хоҥкудьуйар кулукутугар супту көрөн турарда, Ол турдаҕына сэттэ суол биллэригэр сэттэ тиһэх эһэ кэлэн олорунан кэбистэ. Тоҕус суол тоҕойугар тоҕус торҕон бөрө олорунан кэбистэ. Кэлии тыатын кэтэҕэр улуу тумулун тумсугар били кыыллар кини диэки көрдүлэр, кириэх гыннылар, тоҕус хаттыгастаах тобун халлаан халлаан, добун маҥан халлааны тобулу көрдүлэр. Чолон гыннылар, доргуччу улуйан бардылар. Ол кэнниттэн киһини кэпсэттилэр, сахалыы саҥардылар: «Сан-сан-саам, дьэ доҕонньор, күнчү бөҕө, туһуҥ хотуг дорообо, кэнниттэн кэпсээ, ортокуттан тугу биллиҥ, тойукта буола-буола торҕон бөрөлөр хантан кэллигит? Тоҕо сылдьаҕыт сэһэннээх буола-буола тиһэх эһэлэр тоҕо кэллигит, тугу биллигит?» диэн туоһулуур буоллаххына, «Ээ, кирдьик Биллибит күн сиэтэ күөл буолай субу соторутааҕыта манна кэлбит үһү. Ол гынан баран мантан тахсыбыт суола малыччы биллибэт. Ол иһин быраата алтан дьэргэли бухатыыр, этэр тылын иччилэрэ, туттар сэбин илбиһэ, туойар тойугун хомуһуна биһиги буолабыт. Ол убайбын таһааран ыытын, ыыттын хам бааччы олорон эриэх буоллаҕына, мин тиийдэхпинэ бэрт куһаҕан буолуо диир. Ампаардаах халыҥ аһын ыйытыга суох аһаабыт буоллаҕына, Төһө аһы аһаабытын мин төлүөҕүм, күрүөлээх күрбаайыттан хас сүөһүнү сиэбитин мин уйуттуоҕум. Айыылаах быһыыны быһыыламмыты алҕастаах сырыыны сылдьыбытын алдьархай оҥорбут буоллаҕына мин эппиэттиэҕим. Убайбын, убайбын таһаардын диир кини убайа кэлбит кирдьик дуо? Суох, суох. Оччоҕуна кэтэр кэнэҕэс биһиги кэннибитигэр куһаҕан быһыы баар буоллаҕына тоҕус торҕон бөрө сэттэ тиһэх эһэ кэлэн эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр буолаайаҕыт. Сэттэ суол биллэрин иччитэ сээлтээн бөҕө тоҕус уол тоноҕоһун иччитэ тоҥхойдоон эмээхсин дьэбэлэ истиҥ. Дьэ ити кэннэ сэттэ тиһэх эһэ көнтөрүккүт быһыытынан хаҥас өттүгэр хайдаан кэбиспит хан бырах хара сүүрүк Анах сүөһүтүн хара тыаттан халыҥ алааттан хамыйан аҕалан хаҥас ил түннүгүн анныгар толугурдаах борооскуну томторуктаан ньирэйи долуойун ордорбокко тоҕо үүрэн аҕалан үлтү сынньан дэлби тэпсэн хайа курдук кыстаан охторо сытыаран аһыы сытаарыҥ диэбитэ булугаскыт буоллаххытына мөлтөөбүт күтүн иһин бөрөлөр буоллаххытына уһаппыккыт иннигэр уһун кутуруктаах уҥа өттүгэр үүрэн түгүрүйэн сиэспит сылаас хааннаах сылай сиэллээх сымнаҕас эттээх үрүҥ сүүрүк күдэн баайын сылгы сүөһүтүн тааҕылаах убаһатын көҕөннөөх кулуну отойдуу ордорумаарын Маалыччы хаалларымаары уҥа өттүннүгүн анныгар дэлби үүрэн аҕалан улуун өрүс соппуорун курдук охторо сытыаран аһыы сытаарыҥ диэбитэ. Тойоммут, чабайыам, барыаҕыҥ, оҕонньор маны истэн баран үргүппүтэ. Көр эрэ маҥай аллаах өссө кинилэр айахтарын аччыктаан аһыы кэлэн баран ол-бу дьээбэ-бааба үөр күрдьэҕэ кэпсэллээхтэр. Кэлэн да көрдүлэр эрэ, Күрүөлээх күр баайбын ампаардаах халыма аспын халыҥ тириититтэн, хара ааныттан хатан уҥуоҕуттан иэстиир баҕайы инибин диэн баран харсах суох хайҕаланна, дьүүлэ суох дьыл, дьыл көмөлөөтө. Төттөрү хаамта дьиэтигэр киирдэ. Урукку курдук уота туллубатах, уута сылыйбатах. Ону көрөн баран уордаммыт киһи быһыытынан улаханнык уорастыйан олордо. Ол кэнниттэн утаакы буолан баран үһүс күнүгэр иэйэхситтээх илин халлаан иэдэһин диэки ириҥэ быыһынан элэгэлдьитэн истиэх-көрүөх сатыы турда. Ол турдаҕына тоҕус кырыылаах, тоҕус маайтыруктаах дуулаҕа таас сэргэтин төбөтүгэр чолоҕор быһыылаах чоҥкуна саҥалаах тоҕус хара суор кэлэн олоро түстүлэр. Тохсуон утарыта хайыстылар, ол гынан баран оҕонньор диэки көрдүлэр. Тойон сэргэ төбөтүн буруу тимир тубустанан тобулту тоҥсуйан баран дорҕоонноох саҥан саҥардылар, дьоһуннаах тойгу туойдулар. Дьэ буо, чулуп-чалып куукхаах, күөнчү бөҕө, бука бастаан туһун хоту дорообо, кэнникити кэпсиэ, ортокута тугу биллиҥ, ол кэннэ хайа дойду хара суордара тоҕо кэллигит, тугу биллигит диир буоллаххына, билии элбэх, күн киһитэ көр буурай бухатыыр, маннааҥҥа диэри кэлбит сураҕа баар, маны ааспыта, билиҥҥэ диэри биллибэт, ол иһин кини быраата Алтан Дьэргэли бухатыыр тойон убайбын тоҕо тохтотто? Хотун ойоҕуттан хоонньуттан туппут буоллаҕына, саатын мин төлүөҕүм, кыыһын хоонньуттан туппут буоллаҕына, халыымын мин төлүөҕүм, сулуутун мин ууйуом. Мин убайбын таһаардын, миигин эрэйдээбэтин диир. Кини көрөр хараҕын уота, туттар сэбин илбиһэ, этэр тылын иччилэрэ биһиги буолабыт. Бэҕэһээ тоҕус торҕон бөрөнү сэттэ сырҕан эһэни илдьи тыыппытым. Олор эмиэ биллибэтилэр. Олор тиийэннэр үрүҥ хара сүүрүк сүөһүтүн өлөрөн баран, өһөҕөр өйүөргээн, хааныгар халыыптаан, итигэр элиэтээн эрэллэрэ буолуо. Онно бараҥҥыт бэлэмҥэ тиийэҥҥит, оҕонньор мэлдьэстэҕинэ, тоҕо кэлиэххитий, мин тиийиэхпэр дылы аһыы сытаарыҥ. Онтон убайбын оҕонньор таһааран, киһигитин илдьэ барыҥ диэтэҕинэ, бэрт түргэнник миэхэ кэлэн биллэрэ охсооруҥ. Биһиги кэннибитигэр туох эмэ куһаҕан баар буоллаҕына, тоҕус хара суор манна кэлэн тугу да эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр балыйар буолаайаҕын. Тоҕус уостаах тойон сэргэ иччитэ Чоҥунуур баай тойон, дьэбэлэй, иһит, чэйиҥ барыаҕыҥ, ас тахсыбыт сиригэр аһыы сытыахха, диэн баран түөрт суол хаҥас диэки анах сүөһүтүн хааныгар халыыстаан бардылар, биэс суоруҥа диэки сылгы сүөһүтүн өһөҕөр өйүөргээн бардылар. Били оҕонньор билиммэт биир дьиһигис гынан баран дьиэтигэр киирдэ, киирэн кэлбитэ, көрө түспүтэ, Маанылаах балты баайылаах оҕото иккилээҕиттэн ииппит, эрдэҕиһиттэн үүннэрбит үчүгэй оҕото үтүө кыыһа харса суох хааман кэллэ. Хараҕын уута халыйбытынан барда, көмүскэтин уута бэлбэйбитинэн түстэ, ытаан ырбайда, соҥоон соллойдо, ыыстаһан киирэн барда. Ыйбыан, суойбуон, ытаатаҕым ыксарытын, соҥоотоҕум соторутун, аан дойду иччитэ Аламзан Куо ийэбиттэн, улуу дойду иччитэ Уруу баай тойон аҕабыттан Мин эрэйдээх үтүө суобаскынан үчүгэй быһыыгынан тымныыга тоҥорбокко, итиигэ буһарбакка, үчүгэйдик иитэн омук оҕотугар ойох биэриэм, кэннигэр кэтит ситиилиэм, иннигэр уһун үрбэлиэм, атын сиргэ аттанабын, туспа сиргэ дойдуланабын, онон көрө сылдьыам, көс гына улаатыннаран айаххын таҥаскын оҥотторуом, диэн ымманыйан тураҥҥын Былыр төрөөбүт сиргиттэн бу дойдуга көскө кэлэр күҥҥэр ийэбиттэн аҕабыттан сороҕун көрдөһөн, сороҕун көҥүллэтэн, ыйытар ыйыппат икки ардынан оччоҕо даҕаны тирээккэр үттэрэн, түөкүҥҥэр оҕустаран, былдьыыр-талыыр икки ардынан илдьэ кэлбэтэҕиҥ дуо? Хараххар диэри хараҥа буруйдаах, сырайгар диэри сыал айыылаах, хааннаах айах, хара дьабадьы, хара бытык, хагдаҥ. Хагдаҥ сирэй, хара түөкүн. Бу дойдуга да кэлэн түүнүн утуйан, күнүһүн үлэлээн, кыһын буолла диэн хардаҕас маһы хайыппатаҕыҥ, сайын буолла диэн салаа от оттооботоҕуҥ, хара норуот хаанын хагдан бэрбээкэйгэр диэри кэһэ сылдьыбытыҥ, үгүс норуот олоҕун өттүгүн баһыгар диэри оломноон сылдьыбытыҥ, иитэр сүөһү иннэ диэн төрүт ороҕо төлкөтө диэн ону билиэх баҕадьы буолбатаҕыҥ. Мин муҥнаах эн тылгын кирдиктэнэн, омук сиригэр ойохторо буолан баран олорор күммэр сылгынах наада буолуо диэн кэннибэр кэтит сэтии, иннибэр уһун үрбэ илдьи барыам диэн өҥнөөх таҥаһы таҥнабакка, үтүө аһы аһаабакка, үчүгэй олоҕу олорбокко, кыһын буоллаҕына тымныыга тоҥон, сайын буоллаҕына итиигэ буһан, хара хаан тойоҥҥо хамнаска киирэн, төгүрүтэн түөрт сыл үлэлээн, оҕустаах тыһы тарбыйаҕы, тыһылаах атыыр кулуну хамнаспар ылан баран, ону үөскэтэр наадатыгар уллуҥаҕым көлөһүнүн сүүспэр аҕаан, сүүһүм көлөһүнүн уллуҥахпар аҕаан, сайын буоллаҕына от оттоон, кыһын буоллаҕына уот оттон, ойбон алларан, хотон сааҕа күрдьэн, дал сааҕын таһааран, сылгым буоллаҕына иитийиэҕинэн, ынах сүөһүм отун тиэнэн, сыһыы муҥунан сылгыламмытым, хонуу муҥунан ынахтаммытым. Дьүлэй балай, соххор түөкүн, ыл, көр эрэ, үтүө быһыыгын, үчүгэй суобаскын. Ити үрүҥ хара көлөһүммүн үс дойду көтөрө-сүүрэрэ, сиэн-аһаан эрдэхтэрэ кыһыытыан, абатыан. Дьэ билигин эн үтүө суобаскар, эн үчүгэй остуолгар мин барахсан баайы ииппэтэх, олоҕу олорботох, сүөһүнү сүөһүлэммэтэх, аһы астаабатах, ыалга иитиллибэтэх курдук, эриэн ыт элэгэ күөрт ыт күлүүтэ, тэҥнээх сэтитэ, холооннох хоһута буоллахпын билэҕиэн. Дьэ билигин хатырык сиэхтэнэн, халҕаһа ньээрдэнэн, харыһыттарарым хараҕым уута буолан, көмүскэтэрим көмүскэм уута буолан, ааннааҕа тыыллаан, модьоҕолооҕу моҕуйан, аҕыс ыалтан батыллан, тоҕус ыалтан холдьоҕуллан, ону сыалбар тиийэн, алдьаммыттарын абырахтаан, оҥойбуттарын оҥорон, холчорхойдорун сымнатан, хонуктуурбар тиийбит хара сорбуон, хара түөкүнү күн киитэ, көр буурай быраата ийэ киитэ алтан дьэргэли кэлэн, дук гынар туҥур дуу саҕан туруорбакка тутара буоллар, тугу саныыр этим, тугу гынар тыһы тыыҥҥын тыймаҥнаппакка ылара буоллар, ханныгы саныыр этим. Үрдүк аатыҥ самыннын, үтүө аатыҥ суулуннун, килбиэннээх аатыҥ киртийдин, төлөннөөх ньууруҥ тоҥхоруйдун. Аны бу дойдуга эн курдук киһи кэнэҕэс даҕаны кэлбэтин, хойут даҕаны олорботун. Алтан дьэргэлэ аҕыс кырыылаах хааннаах хара барык үчүһэҕин ортотунан тоһуттун, оһохтоох бүө хаан өргөскүн төбөтүнэн хайыттын. Ыал олорботоҕун курдук, ыалдьыт сылдьыбатаҕын курдук, ыарха үүммэтэҕин, ыалгы түспэтэҕин курдук ыстын тохтун. Хоноһо хоммотоҕун хороҥ от үүммэтэҕин, хомурдуос төрөөбөтөҕүн курдук хорбоҥноотун, бурайдын, хара түөкүн, хааннаах айах, харба бытык, хара дьайдаах, үрүҥ күн анныгар үктэл буор үрдүгэр үтүө дьон ортотугар аны эн биэки көрсүспэтэрбит үчүгэй буолуо этэ быралҕаннаах бырастыы диэн баран кыыс эрэйдээх саахыматтыы аттарыллыбыт саары хаҕа тэллэҕи бүүрүктүү аттарыллыбыт бүтэйдии тигиллибит бөрө кудуруга суорҕаны сыыһаан оҥоһуллубут кырса тыһы сыттыгы эриэн сэбэһэннэн эрийбит хара сэбэһэннэн хамса умнаһын курдук хам баайыллыбыт хаҥас атаҕын таһыгар биир кыптыйы туруору уктубут уҥа сөмүйэтигэр биир сүүтүгү чороччу кэппит утуй уҥа түөһүгэр биир ньиккэни инньэни анньыммыт аһыан иһин ханнык аһын аһыылыай уларытыан иһин халтаҥ ылбыт таҥаһай ый ытыытын ытаан уй соҥутун соҥоон сир буор сырайданан сирэ саары өҥнөнөн илин диэки киирэн иэгэлдьийэ турбута ээ били баҕайы күөнчү бөҕө диэтэ дьиэгэнийдэ уота умулунна оһоҕо сойдо сүөһүтэ аһа бүттэ аһа таҥаһа баранна киэҥ татай көхсө аччаата уһун татай санаата кыараата көр эрэ оҕолоор Өрсө кыраан барда дии, күүс көмө буолуон кэриэтин, ситэн ылан сиэн кэбиһэрим дуу, тутан ылан дуу сатынларым дуу диэн абаран сатаран балыахтанан тахсан балтын кэнниттэн батыһаары турдаҕына дьэ доҕоор билбэтэх миэрэ көрбөтөх үлүгэр аныйбатах алдьархай буолан барда. Сиргэ таталҕалаах сиккиэр холорук сирин дойдутун кэккиилээх отун сэбирдэхтээх маһын дэлби имитэн кэбистэ, аҕыс таталҕалаах аан дуорай холорук араскылаах маһын аан дойдутун таҥнары сахсыйан алдьатарга барда, тоҕус таталҕалаах туман туурай холорук туруу дойдутун улахан тыатын умса кырбаан барда, сир ийэ тохотун тэриэккэлээх уу курдук тэйгэс гынна, сэттэ кырыылаах лэкэ таас дэлби ыстанан эһэ курдук киҥинэйдэ, аан дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыдьыйда, аҕыс кырыылаах аламаас таас акалаата хампы барда, анахтыы маҥыраата. Орто дойду тордуйалаах уу курдук долгулдьуйа ноймоҥноон барда. Тоҕус кырыылаах суон тулуур өһүөтэ тосту ыстанна, оҕустуу мөҕүрээтэ, кэрии тыа иччитэ илэ-бодо биэ курдук кистээтэ, хара тыа иччитэ ала чахчы анах курдук маҥыраата, улуу тумул иччитэ тута сөрөөн туран оҕус курдук мөҥүрээтэ, ол гынарын кытта сир сиһигинэн бутуйбут курдук сэһэрчэ өлөн барда, халлаан хаанынан аспыт курдук хараарчы өллө, ыыс быдан буолла, ыас хараҥа кэллэ, үөһээ диэки 40 төрүөт уола үөгүлээтэ, орто дойду дуга 30 оһол уол 30 оһол уола ордоотоото, Илин диэки биэм 50 илбис кыыһа энэлийдэ, аллараа диэки 60 хамсык кыыһа часкыйда, сыһыыга сырҕан эһэ ыкыытаата, ойуурга торҕон бөрө улуйда. Ол гынарын кытта халлаан арҕаа өттүттэн балтараа сууккаҕа чаҕылҕан чаҕылыйда, икки сууккаҕа этиҥ эттэ, алта сууккаҕа самыырдаата, аҕыс сууккаҕа хаардаата, тоҕус хонук тухары толон түстэ, ол үрүт өттүттэн хаанынан хатайдаан кэбистэ, өһөҕүнэн үллүйэн кэбистэ, чэрбэннэн тибэн кэбистэ, тыймыытынан тыалыран кэбистэ, хара бастаах хамсык үөнүнэн хам тоҥордо, чопчу бастаах тойон моҕойунан чопчулаан кэбистэ, тоҕус ый дуолатыгар тоҥорон чыгыннатта, кунан оҕус кутуруга хоройон бургуна сынах муоһа чочойор буустаах буурҕа буола оҕолоор, Арҕаа диэкиттэн былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри үүнэн-үөскээн турбут хара тыа маһа ото турбутунан урусхал курдук устан кэллилэр. Манна кэлэн малыччы тохтообот илин диэки иҥнэрэ буолуо дуо иҥнибэккэ ааста, сир ийэ хотун сиэдэрэй сибиэттээх сиэрэй кырса саха киһи илимин хотоҕоһун курдук өрө түүрүллэн алын диэки ааһа турда. Ол кэнниттэн улуус улууһунан устан кэллэ. Нэһилиэк нэһилиэгинэн тэлгэһэ кэллэ, аҕа ууһа айанныы турда, ийэ ууһа илбэнэн кэлэн ааста, ол кэнниттэн күрүөлээх күр баайдара, ампаардаах халыҥ астара, оттубут уоттара убайбытынан, олорбут дьиэлэрэ олордьу оҕонньор эмээхсин куустуспутунан, оҕо-дьахтар тутуспутунан, ойох эр хоонньоспутунан алын диэки ааһа турдулар. Ол кэнниттэн күтүр улахан баҕайы күрбэ хайа саҕа төлөннөөх уот күлүбүрэччи убайан, сир кырсын сирдьигинэччи сиэн, аан дойду хара хоруо оҥорон эмиэ кэллэ ааста. Өссө ол кэнниттэн орто дойду түгэҕинэн дьөлө барда, сиксигинэн сиирэ ыстанна, алын өттө аһаҕас буоллаҕа, орто дойду ордон хаалбыт дьоллоох илгэтэ оттор маһа сиир ото аллараа дойдуга таҥнары саккыраан түһэн барда, ону кытта күөх салыҥнаах, көмүс хатырыктаах, түөкүн уохтаах күндү балыга түсүһэн киирэн иһэн хара тыа маһыгар хайыытыттан ыйаанан харааччы хатан хаалбытын ол дойду киэнэ тоноҕоһо була сиэтэ тотто да тойон буолла киргилэ булан сиэтэ киһитийдэ да кинээс буолла чыычаах булан сиэтэ аһаата да атыыһыт буолла абааһы аймаҕын дьолто Оруосуйата сах улууһа бэркэ диэнник орто дойду сүүрэр атахтааҕа көтөр кынаттааҕа таҥнары устан киирбитин маны ааһан аһаан баран үөтүк диэн өҥсүйдүлэр аһарытык даҕаны абыраннылар дьоһуннаахтык тоттулар ол оннугар аллараа дойдуттан Арбын аҕатын ууһуттан, өссө чиэрэ сүрдүттэн, нэс үтүгэн түгэҕиттэн, Лиэһэ ийэтин ууһуттан бу дойдуга ыгыллан, быган былтайан, ыксаан-кыараан, куотан тахсан иһэн эрэннэр, сүүрэр атахтааҕа өкөгөр маһы үрдүнэн ойобун диэн үрүт мутугар үллэр бүөрүттэн үөлүллэн хаалла, түҥнэри сүргүөхтээх таҥнары Рыхайыылаах таас чаадай балыга дагдайа устан иһэн маҥнааҕы мас лабаатыгар ыйанан чараччы хатан хаалла. Ону эмиэ бу дойдуга ордон хаалбыт куһаҕан дьүһүннээх үөн үөмэхтээтэ, хомурдуос хонно, дьиибэ тиксилээтэ, сахсырга саалынна, ити-ити курдук олол курдук быстах быһылаан күтүр үлүгэр киэҥ иэдээн буолбутун кэнниттэн күөнчү бөҕө ону аһаран баран одуулаан турдаҕына, дьэ доҕоор, бу алдьархай бу араллаан бу саакал кэнниттэн үс кутаа кулуһун уот тыыннаах үс сиринэн күндээрэн көстөр үс күн уот харахтаах түөрт күннүк сиринэн охсуллар үөрбэ чаҕаан көҕүллээх сэттэ күннүк сиринэн тэлэллэр тибиилээх сиэллээх 30 күннүк сиринэн охсуллар уот бурхаан кутуруктаах кытарбыт кырыылаах тимир аһылыктаах итии болгуонан ииктээбит тоҥ болгуонан саахтаабыт сэттэ тутум дьэс эриэн түүлээх сэттэ хос дьэбин хара дьоххоһоҕолоох быа тиийбэт баччыҥнаах хат Хатыыс тиийбэт хаһалаах, холун тиийбэт хоҥнуолаах, дьирим тиийбэт дьилбэктээх, үс бастаах, уот кыырай кыыл ат обургу үөлэн ламсаар таҥыытын өрө сартаран кэбиспитэ, үөлэс аанын саха айаҕын өрө атан аппайбыта, уот буруут тылынан дьабдьатын үөһэ-аллара салбаммыта. Онно көрдөххө, тимир килиэ кииһэ килэйбит, кини киһи кутаа кулуһунан уһуутаан иһэр эбит ээ. Ол үрүт өттүгэр күнчэ обургу көрө түспүтэ, аар татай оҕолоор, буолуон буолбут, аатырыан да аатырбыт, этиэхтэрин да эппиттэр, дьэ доҕоор, будьур сүүс буулаҕа моой күтүр өстөөх күкүр көҕүс иһэр эбит ээ, ону көрдөххө алын өттүттэн ааҕан таһаардахха суон тиит сотолоох, бэһэл тиит бэрбээкэйдээх, бэрт тиит дьилбэктээх, үтүө тиит өттүктээх, биэс былас быакагар бииллээх, алта арсыын дарайар сарыннаах тааһы уулларар чаан олгуй саҕа бастаах ууну кутан чааскы саҕа харахтаах, буруус хайа саҕа муруннаах, сүүнэ хайа саҕа сүүстээх үөһээ уоһун көрдөххө үс киһи кэтэр уллуҥун ойон быһан ылбыт иһин төрүт биллиэ суох алын уоһун көрдөххө алтан уллуҥу арааран ылбыт иһин ааныттан аҕыйыа суох сэттэ саһаан түөрт ньуурай түөстээх хастаабыт тиит харылаах быстыбыт тиит быччыҥнаах баай тиити баллырдаабыт курдук бадьы көмүс тарбахтаах төбөтүн оройун көрдөххө нуучча киһи тимир ханаатын түөрт сиринэн бук тутан баран төлө ыһыктыбыт курдук тимир куудара баттахтаах буор уйбат модьу киһи Боһой Боотур бухатыыр бэрдэ бу кэллэ бээт күдүк халлаан уола Күнчү Бөҕө үллэр үйэтигэр саллар сааһыгар эҥин бэйэлээҕи иэҥэрдэ эмиэ тугуй дьороҕоно сотолооҕу толуу быччыҥнааҕы дьоһуннаах бухатыыры тохтотто эмиэ тугуй ол былаанын тухары саманныгы тугу да көрбөтөҕө мэктиэтигэр көрөн баран көҕүс түстэ көҕүрүүгэ дылы гынна билэн баран кэмчиэрийэргэ дылы гынна сураҕын иһиттэ кут бэйэтэ кубулуйда аатын иһиттэ аҕа маһа алдьанна кини көрдө ийэ маһа иҥиннэ Ол турдаҕына анарааттан кэлбит киһи алтан дьэлэлгэни бухатыыр ыраахтан кэлбит быһыытынан ыарахан аҕайдык ыаһахтаан барда. Дьэ бу күнчү бөҕө обургу бастаан туһун хоту дорообо кэнниттэн кэпсиэ ортокута тугу биллиҥ туоһу барда. Ол кэннэ ханнык улуус хайа нэһилиэк ханнык баһа ким ийэтин ууһа ким диэн киһи буолаҕыный хантан кэллиҥ ханна бараҕын тоҕо кэллиҥ соругуҥ тугуй диир буоллаххына Суон соруктаах, халыҥ наадалаах, киэҥ иэстэллээх киһи тиийэн кэллим, улууспун, нэһилиэкпин, төрдүбүн, төбөбүн, оҥоһуулаах оҥоһуугун, иэстээх иэскин билэриҥ буолуо, аатым-суолум ааттаах киһи айыы уола, алтан дьэргэли буолабын. Эн ааккын ааттаан кэллим, сорукпун бэйэҥ билэриҥ буолуо, алдьатыыгын араарбат, оҥоһуугун оҥорбот, ороспуой буоллаххына атым, атым этин, атаҕым соболоҥун тойон убайбын, көр буурай бухатыыры Ити үс наадабын, соругум оҥостобун, ону толорбот буоллаххына үтүө быһыы, үчүгэй майгы хаалар, эрэйбин эккиттэн иэстиэм, хамнаспын хааҥҥыттан ылыам, убайбар дуусаҕын тутуом, хоруйдаан куотаргын була оҕус, эппиэттээн быһаарынаргын этэ тарт, түргэнник түөкүн дии турбута, били баҕайы истэн баран саҥата суох саллайан турбахтаата. Өтөр соҕус буолан баран өһүргэннэ, өйдүү биэрдэ. Үөннээҕинэн өҕүйэн, хомурдуостааҕынан хоһорҕоон, дьиибэлээҕинэн кэпсэтэн куоппат хоруйу, быыһаммат эппиэти биэртэлии турбута. Дьэ бу, доҕор, көр да маҥнай айыыттан акаары, күн сириттэн көһөрсүн эн эбиккин ээ. Бачча арбайан-сарбайан турар сирдээх сиэгэн буордаах буобура дойдулаах дьонуот мин эбээ. Ноко, ама мин обургуна хайа өттүбүттэн хайа охсон хампы тутан хаан ылыаҥ эбитэй? Ким өттүбүттэн дэлби охсон тэлэ тардан симэһиҥ сиэҥ эбитэй? Үтүө киһи буолуоҕуҥ өйдөө, бэрт киһи буолуоҕуҥ иһит, хонуктаах эрдэххинэ сиргин былдьас. Үйэм сааһын тоххору туппуппун тоҥулуппатах, ытырбыппын ыыппатах, кэлэн биэрбити кэбис диэбэт, баар буолбуту бар диэбэт киһи мин буолабын. Эн даҕаны оҥорбут оҥоһууҥ алдьаппыт алдьархайыҥ элбэх, Мин ону эйигиттэн иэстиэхтээхпин, эн эрэйдээх этиҥ-хааныҥ тук буолуо суохха дылы. Эн убайыҥ көр буурай күн сириттэн бэттэх көлдьүн улууһун куччатан кэлбитэ, айыы сириттэн бэттэх абааһы ууһун аҕайатан кэлбитэ. Онон буоллаҕына, мин эмиэ эһиги дойдуга тиийэн айыы ууһун аҕайатарга сананан, күн ууһун куччатарга толкуйданан турабын, түөкүн. Чэ, биибэтэр киэр буол, биибэтэр кэлбэттэх. Үгүстэн үгүс охтуо, оҕом биһиккэ айастахпыт, диэтэ абааһы киһитэ. Оксия, алтан дьэргэли эгэ маны истэн баран сөбүлүө дуо? Ол эрээри киэҥ киһи, уһун киһи уһаата, тэһэ көрөн дьэбидэйбэхтээн, супту көрөн сойурдуйбахтаан баран, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ыраахтан ыла ыллаан барда, киэҥник сэһэргээтэ, уһуннук дьойгохтоото. Дьэ бу туспа дойду оруосуйатыттан, аан дойду араспаанньатыттан билбэт миэрэтиттэн, көлдьүн улууһуттан көрдөһөр күнүм буолла. Мин олорор дойдубуттан бу дойдуга ас аһыы, таҥас таҥна, үп тутта кэлбэтэҕим. Бу үс күүстээх күлүк халлаан уола күөнчү бөҕөттөн күн улууһун күөмчүлээбитэ бэрдиттэн көрө-истэ сатаан баран, Үскүнэн күрэххинэн күөйэн-хаайан олорор күнүм дьонуттан төһөтө баарын үчүгэйдии эрдэххэ көҥүллээ диэн көрдөһө кэлбиппин күргүй көбүө күөмэйинэн күөн көрсүһэрдии күүс былдьаһардыы оҥостон олорор. Ытырбыппын ыыппаппын, туппуппун тоноҕуппаппын, бэйэм киэнэ диэппин биэрбэппин, күүскүнэн күрэххинэн буга моойгунан сибиэ сискинэн тарбаҕыҥ талаанынан элбэҕиҥ эрчиминэн кыайан ол диир. Ол иһин охсуһардыы оҥостон өлөссөрдүү өйдүөн, ииссэрдии тэринэн турабын. Ону бу аан дойду иччилэриттэн көҥүллүүргүтүгэр көрдөһөбүн, биибэтэр күөнчү бөҕөттөн туһааннаах тойон убайбын үтүө тылгытынан үчүгэй сүүбэҕитигэр сөбүлэтэҥҥит убайбын көр буурайы ылан биэрдэххитинэ Атым этин, атаҕым соболоҥу убайым буруйдаах буоллаҕына, аахсыам суоҕа. Буруйа суох буоллаҕына, дьон доппуруоһунан, кэрэһит эппиэтинэн, туоһу туруотутунан, аан дойду айылҕа хаан билиитинэн, улуу дойду одун оҥоһуу көрдөһүүтүнэн мин убайым буруйа суох буоллаҕына, бачча дойдуга таах сылдьыахпын сатаммат, хамнаспын ылабын, эрэйбин ирдиибин, көлөһүммүн көрдүү турабын. Манна да баар батаахтарын иннигэр, сүдүн халлаан кинээстэригэр, үрдүк халлаан үтүөлэригэр үйэм сааһым тухары үҥсэ туруоҕум. Кирдикпин таһааран, эрэйбин суоттаан, мэлдьэһитин бырааптаан, мэ диэн бэрдэрбэтэхтэринэ, тустаах тойону кытта сутурукпунан сууттаһыам, илиибинэн ирдэһиэм. Биһиги обургулар бу дойдуга охсуһар күннээх буоллахпытына, төрүүр төрүөххүт төлкөтө түҥнэстиэ, кэлэр ыччаккыт кэскилэ кэмдьилийиэ. Бар дойдугут дьоллоох быйаҥа тохтуо. Онон биһигини туох дииргитин абааһы аан дойдутун иччититтэн биллэрэргитигэр көрдөһөбүн диэтэ. Инньэ диэн баран хоту соҕуруу, илин арҕаа, үөһээ аллараа саха киһи алтан эрэдээһиннээх, түүнүн тиэрбэһин курдук үс кырдьыылаах уу дьэҥкэ таас хараҕынан өрө таҥнары көрүтэлээн, эҥил баһыгар диэри түспүт эрийэ тимир баттаҕын өрө анньынан кэбиһэн турбута, туорун көмүс усуутун туора сотон кээспитэ. Ол дойдуга от-мас иччитэ, орой-буурай уол кыыс, сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин аан дойду ортотугар арыытын курдук араалаан, бөлөх ойуур курдук бөлүөҕүрэн, тумул тыа курдук чуоҕуһан киирэн кэллилэр. Оттон баран айыы киһитэ алтан дьэргэли бухатыыры аллара турааччы өрө көрдө, үөһэ турааччы таҥнары көрдө, орто дойдуга турааччы супту көрдө. Аан дойдуларын иччитэ аҕа салахай тыыннаах, ат дьэллик санаалаах, Аҕа Нүүрсүн хотун иннилэргэ киирэн туран кэскил кэпсээтэ, ырыа ыллаата, түөрэх кэбистэ, төлкө бырахта. Хара бастааҥҥыттан сиэллээх хамыйаҕа эмти ыстанна, иҥнэри түстэ, хааннаах хамыйаҕа хайа ыстанна, таҥнары хайыста. Түүлээх хамыйаҕынан түөрэх кээспитэ дьөлө ыстанна, түҥнэри түстэ. Онуоха бары норуоту кытта төлкөбүт төнүннэ, үөрэхпит түҥнэһиннэ, куһаҕан буолуо диэн кирис гыннылар, аанньа буолбата диэн антах хайыстылар. Айыыһыттарын иччитигэр киирээччи, аан дойдуларын дьылҕалааччы, аҕырдаан удаҕан диэн ынтыктаан көрө-көрө тыллаах буолбута, чарапчыланан көрө-көрө саҥалаах буолла, мэтэйэ-мэтэйэ мэнэрийэн бэтинньэхтээн барда, кылчайа-кылчайа кыыран кылыргаата, соноҕос ат сылгы холлоох буутун саҕа холбоҕой буолаайаҕын өрө тутта, өлүү күөлүн саҕа үөрбэ дүҥүрүн таҥнары тутта, дар-дар оҕуста. Дом мэни, дом мэни, былыргыттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри, алгыстаах алаһабытыгар, дьоллоох тулаһабытыгар, кэскиллээх кэй барааммытыгар, кэрэ дьикти дойдубутугар кэлэн биэрбит таас улууҥнаҕа дьол барбат бэйэбит, туораттан кэлбит туос улууҥаҕа туруорбат аахпыт туох айылаах буолан төлкөбүт төннөрө, үөрэхпит түҥнэстэрэ эбитэй оҕолоор. Чэ эрэ, үс күүстээх күдүк халлааны уола күөнчү баҕа биһиги киһибит, атыыр оҕус айаата, соноҕос атыыр өрөгөйө, Уол оҕо дьоллоох-соргулаах, дьоһуннаах бириэмэтэ дьэ буолла. Сүүс сүһүөххэр сүүс күүстээх илгэни кыбыттым, сүгүрүйбэт буолаар, аҕыс мүһэҕэр айхаллаах алгыһын аатым самныбат буолаар. Өрөгөйүҥ үрдээтин, өлөсүүттэн өлүмэ, соргуҥ соноотун охсуһууттан охтума. Кырдьаҕас бэйэҥ кылааннаан кыргыһыыга кыаттарыма, аан дойду иччитэ ааттаах аартын удаҕан мин этэбин. Улуу дойду иччитэ тухайа хотун мин тускуллуубун. Түөрэх түҥнэһиннэ, алгыс таҥнаһынна да буоллар, айыы киһитэ таҥнастарын, күн киһитэ түҥнэстэрин ону көлкөлөөтөҕө буоллун. Дом мэни, дом мэни. Ол тылы истэн баран өр-өтөр буолбата, үс айыы дьарҕа удаҕана үөһээ дойдуттан санныларын байаатыгар диэри быган бултайан туран, биһиги киһибитигэр алтан дьэргэли бухатыырга өс кэпсээ, кэскил этэн, алгыс быраҕан, айхал анаан туску туруоран, төлкө кэбиһэн үөрэх быраҕан эрэр этэ. Кытыт сылгы былаат холун саҕа былааһайахтаах эбиттэр таҥнары дапсыырдатылары үүт көлүйэ үллэ тоҥмут курдук түөрт муннуктаах, тоҕус муостаах, аҕыс аарыктаах, уон чуорааннаах үөрбэ дүҥүрүн өрө тутан туран аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан кыыра олорбута. Уруй, уруй буоллун эрэ, агдаларыттан тэһииннээх, аһыныылаах айыы дьоно адьарай айаҕыттан араҕалларын туһунан алҕаатаҕым буоллун. Көхсүттэн быалаах күн улууһун дьоно көстүбэт үүтүттэн көбөллөрүн күөрэллэрин туһунан көрдөстөҕүм буоллун. Туойбут тойугум тор былыт буолан дьоллоох олох иннигэр тосхолуннун. Ыллаабыт ырыам ытык олох иннигэр ыыр былыт буолан тардылыннын. Кэпсээбит кэпсээним кэтит үйэ иннигэр кэскиллээх олох туһугар кэрэ сылгы курдук кэккэлээтин, саҥарбыт саҥам саха төрдө сатарыынын туһунан аҕа сылгы курдук аарыгырдын. Аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан аан дойдугар эрдэхпинэ Айыыһыт сиэнин курдук алгыстааҕынан аатырар этим. Эппит тылым иччилээх буоллаҕына, саҥарбыт саҥам сатаныах буоллаҕына, кэтит сылгы былаат хоһун саҕа түүлээх былаайахпынан төлкө быраҕар үөрэх кэбиһэр күнүм буолла. Очурга оҕустарыма, тэхтиргэ тэптэримэ, былаҕайга былдьатыма. Тэптүргэлээх түөрэҕим түүлээх түһэхпэр, түөһүм кэһиитигэр олоро түс эрэ, кыыр диэн баран, үстэ үөлэн түөрэх кэбистэ, түүлээх түһэҕэр түөһүн сиигэр үһүөн олоро түстүлэр. Үс айыы дьаргыл удаҕан үөрүү-көтүү буолла, уруй-туску диэтилэр. Оҕолоох сэгэргитин айыы киһитэ алтан дьэргэлдьи Айыы удаҕаттара хантан кэлэн бардыгыт диэн ыйытар буоллаххына, биирбитин аан дойду иччитэ Алысхан Хотун ыыппыта Айхаллаан удаҕан мин буолабын, иккиспитин Иэйэхсит Хотун бэйэтинэн ыыппыта Иэнигий удаҕан диэн баар, үһүспүт Уордаах Дьөһөгөйтөн төлкөлөөн кэлбит Үрүҥ Мүөстүн удаҕан диэн баар. Күн киһитэ соргуҥ үрдээтин, соноруҥ тубустун, уруй айхал, уруй туску! Ээ, мааны иһиттибит, маны иһиттибит дуу, истибэтибит дуу диэн буолла, кинилэр обургулар тутуһаары дьохсооттоһон, киирсээри кэриэтэһэн, өлөрсөөрү үтүөлэһэн, охсуһаары тутуһан, тыыннарыгар ымсыырсан, бэйэлэригэр иҥсэрсэн турбут дьон аан дойду иччилэрэ, айыыһыт хотуттара үтүө тылы эппиттэрин өйдүөн истэ үөрбэтэх дьон куһаҕан тылы эппиттэрин Холобурдаан истэн курутуйбатах дьон аҕыстыы кырыылаах хара буруут таас харыларыттан харсыылаах хара кунан оҕус курдук хапсан ыллылар. Өлөрсүүлээх үөр атыырын курдук өрүтэ анньыстылар. Бастааҥҥы омуннарыгар көмүөл муоһун курдук көтөхсүлэхтээн ыллылар. Харыы муоһун курдук хардарыта анньыспахтаатылар. Онтон кэлин биэс баай титии холбуу туппут курдук Батыгырас тарбахтарын суулуу тутан сутурук оҥостубуттарын сулууда хайаҕа булуустаан ыллылар. Аҕыс арсыын туоралаах, тоҕус арсыын усталаах хааннаах табаҕайдарын хамсар хайаҕа сытыылаан ыллылар. Ол гынан баран уоннуу бууттаах болуо таас модун болчорхой сутуруктарын дьэбиннээх иэдэстэригэр буга моонньоругар дарайар санныларыгар уураттаан киирэн бардылар. Охсуһар тыастара 30 күннүк иһигэр бу турдаҕа, кырбаһар тыастара кыланар саҥалара 80 көс иһигэр манна баар курдук. Ол дойду төрөтөр оҕотун төлкөтүн төттөрү үктээтилэр. Иитэр сүөһүтүн илгэтин иҥнэри тэбистилэр, уулаах отонун, оһуордаах маһын, оторсун хонуутун, дьоллоох олоҕун тоҕо тэриннилэр. Кинилэр баҕайылар тиксиилээбиттэрин кэннэ сиртэн сибэкки тэлбэтэ аан дойдуттан араскыы тыллыбата. Хандалай балыга искэхтээх элбээбэтэ, көтөр кынаттаах көнчөхтөөн үктэйбэтэ, сүүрэр атахтаах тугуттаан тунуйбата. Сылдьыбыт сыччах олорбут уолдьаста, төрөөбүт түксү хат буоларга, хаарчах буос буоларга буомча буоллулар. Үйэ-саас тухары өйдөөн көрдөххө, өһүллүбэт өс төлөрүспэт үлүгэр хаһааҥҥылаах да үйэҕэ хаалбат хатыһыы, хааннаах охсуһуу буолла оҕолоор. Ол дойдуну хата баҕа алтахтыыр буос ооҕуй бадараанныыр кута лээбэ Куонда дьэбэрэ оҥордулар оҕолоор, кинилэр обургулар таһыттан көрдөххө акка ыҥыртахха аҥаардастаабат курдук атылыы баҕайытык айастылар эбээт. Эрбии биитин эппиэс тааҕын курдук тэбис-тэҥҥэ тиксистилэр. Ок-сиэ, кинилэр обургулар хатыыс балык хатыһыытын хатыстылар, туут балык тутуһуутун тутустулар, күөркэ курдук күөннэринэн көрүстүлэр, Харчаакы курдук хабарҕаларыттан ылыстылар, туорум курдук тутуһуу, кытаҕас курдук ылсыһыы буолан турдахтара. Ол туран абааһы киһитэ аан дойдутун аймах дьонун алдьаттарын алдьатан, өлөрөн-сүтэрэн, ыһан-тоҕон, иҥнэрэн, иэгэстэн баран, кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут билигин кэлэн саҥа билэн, бу дойдуттан уларыйардыы дуумайданна, халбарыйардыы сананна. Сиэн-аһаан бүтэрэн баран дьэ кэлэн сирин дойдутун харыстаатаҕа буолан, биһиги киһибититтэн төлүтэ мөхсөн, тутах туттаран халты харбатан, ол курдук ойуталаан баран олоро түстэ. Орбоччу тутунна ыллаан ырдьаҥнаата, туойан дьоллоҥноото, саҥаран дьахсайда, этэн эҥсийдэ көбөн сабан, тыыныах бокуойа суох, тыыннаахтыы олордо, этиэх бокуойа суох, бэтиэхтии олордо. Буйа-буйака, дьэ ноко эн биһикки бу дойдуга 30 да сыл охсуспуппут иһин сир-дойду уйуо суох, үйэ сааспыт тухары кыһыахпыт суох. 30 да сыл кырбанан охторсубаппыт билиннэ. Онон буоллаҕына мантан аллара аҕыс хаттыгастаах най хаан халлаан алын өттүгэр сэттэ биттэхтээх нэс үтүгэн түгэҕин үрүт өттүгэр хаан балаада халлааннаах тимир лээмпирэ сирдээх өһөх балахай күннээх хап-хара ыйдаах моҕой үөн хараҕын курдук лочугурас чолбонноох күлгэри үөн өрөҕөтүн курдук күөх балахай үргэллээх ап-чаадай аҕатын ууһугар таҥнары устан киирдэхпитинэ ол дойдуга былыргыттан быйылга диэри уруккуттан бүгүҥҥэ диэри буор буой уйбат буойуттара, сир уйбат сиилэктэрэ, хонуу кыайбат ходьууннара туой таас уллуҥнахтанан, дэриэспэ таас тиҥилэхтэнэн, халҕахта таас атахтанан, үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран, хайа халайа кыаспакка хотуспакка икки бүгүннэриттэн тайахтаһан, икки харыларыттан тутуһан, сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, эттэрэ тириилэрэ баранан, уҥуохтара арҕастара бүтэн, сүрэхтэрэ-быардара хата чокуур саҕа харааччы хатан хаалан, таас хайа буолан турар дойдулара баар. Ол дойду биһиги сирбит курдук тэпсибиттэрин айыы тэйгэйбэт, батырчахтаабыттарын аайы матайбат, үктээбиттэрин аайы өҕүллүбэт үтүө дойду буолар. Дьэ онно киирэн охсуһуох эрэ, охсуһаргын оҥостон өлөрсөргүн өйдүөҥ. Кырбаһыыга кылаабынай алдьархайга амарах иэдээҥҥэ иллээх, илбис илиитэ илиилээх, араҥ атаҕа атахтаах, оһол сутуруга сутуруктаах, өлбөт үөстээх, өһүллүбэт өһөхтөөх, ыалдьыбат эттээх, ыйыллаҕас хааннаах, хайдыбат халыҥ тириилээх, хампарыйбах хатан уҥуохтаах киһибин дэнэҕин дии. Бэркин онно билиэм, биитэр атаҕыҥ соболоҥун аахсар курдук буолуоҥ, биитэр аан дойдугуттан, аймах дьоҥҥуттан арахсар курдук буолуоҥ. Онно кыаспатахха эн эмиэ этэр сирдээх, ыҥырар ыырдаах буоллаххына мин эмиэ кэннибинэн чугуйбат, кэбис диэбэт киһибин. Чэй түргэнник диэтэ. Ону истэн баран айыы киһитэ алтан дьэргэли хаана кэллэ, хараҕа сырдаата, ол иһин да үтүө киһи үчүгэй бухатыыр дииллэр эбит ээ. Чэ эрэ барыах диэтэ. Абааһы киһитэ баҕайы түөрт төгүл түҥкэтэх өттүн диэки түҥнэри холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, баҕа маҥаас, хараҕа эргэлээх, хара суор буолла, биһигини киһибит үстэ үөлэн, уҥа өттүн диэки умса холоруктаата, моонньугар хоймордоох, кутуругар хоболоох умсаах кыыл буолла, тус соҕуруу диэки көтөн күпсүрүйдүлэр. Сир халлаан ыпсылҕата Хаҥалас хаас саҥатын курдук хаҥкыначчы хабырыһан аалса дойдутугар тиийэ биэрдилэр. Абааһы уола хара суор умса хойуостанан уорҕатынан түстэ, уртуус буолла, умсан барда биһи киһибит эргиллэ хайыста, эргичис гынна, иттэннэри түстэ, уу хорҕолдьун буолла, устан киирдэ, чугуун айаҕын курдук үмүрүк ааннаах ортодок кутудьуулаах, тэллэҕэ нэлбиһэх, түгэҕэ дьөлөркөй, сиксигэ сиирэҕэс, анна аһаҕас абааһы дойдута, аба дөрөһүн ап дибилгэт араҥ чаадай аҕатын ууһугар таҥнары батан киирдилэр. Ол дойдуга тиийэн сэттэ билтэхтээх билиидэ таас хонууга түөрт атахтарын тыаһа түөрт сүллэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстүлэр. Кинилэр обургулар эрдэттэн бэлэмнээх уруккуттан оҥостуулаах дьон быһыытынан хатыспытынан хамнаан тутуспутунан туран кэллилэр. Дьэ доҕоор, этиэхтэрин эппиттэр, саҥарыахтарын саҥарбыттар, буолуон буолбут билбэт киһи биһиги уолбут көрөн кэбиһэн баран дьүрү сөхтө бэри бэркиһээтэ. Тыаҕастаах ынах саҕа чыыбыргыы сытар тыймыыттаах эбит, күрүҥ оҕус саҕа күлгэрилээх эбит, кунан оҕус саҕа курдьаҕалаах эбит, маҥаас ынах саҕа баҕалаах эбит, турар киһи саҕа чохулаах эбит. О дойду ахан эбит, оҕолоор! Ону ол диэхтэрэ дуо, охсуһа туран дьон хагдаҥ бэрбээкэйдэринэн хампы үктээн хагдырҕаччы кэһэн, суон бэрбээкэйдэринэн тоһута кэһэн, тобулах тобулута хааман охсуһа турдахтара. Ол сылдьан биһигибит хоту-соҕуруу илин-арҕаа эргиччи-урбаччы билбэт киһи быһыытынан кэриччи көртөлөөбүтэ, дьэ доҕоор, хара тыата халыҥ хаххата, хара тааһа хайата буолуо диэн санаан көрбүтэ, ханна түмнэ харахтаахха дылылар, муҥха-таҥха муруннаахха дылы, онно-манна кулгаах курдуктар, ити-бу илиилээххэ дылылар, Абына-табына атахтаахха дылылар, абыр-табыр тиистээх курдуктар, абааһы атамааттара, дьолту туйгуттара биллибэт бэртэрэ, көлдьүн күүстээхтэрэ, муннук буойуттара сир сиилэктэрэ үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран отойдуу кыаспакка, бүлгүннэриттэн тайахтаһан, харыларыттан хапсан, сүүстэриттэн өйөнсөн өлбүттэрэ тыыннаахтара биллибэккэ эрээри, харааччы хатан хагдарыйа кууран хайа буолан турар дьоннор бааллар эбит. Бу дьону көрдөҕүнэ эт тадай оҕолоор, этэринэн да эттэринэн да элбэх, уҥуохтарынан да улахан, буолуох дьон буолаллар эбит. Өтөгөй уостаах, сөбүн булларан холообот, хатаҕай уостаах сааһын булларан сатаан холуо суох баҕайылара тураллар эбит. Э ол гынан баран ону одуулаһа туруохтара дуо? Бэйэлэрин дьулҕаннарын тула көрдөххө, сутурук тыаһа сүгэ-балта тыаһын курдук өрө хата түстэ. Халыҥ тирии хайдар тыаһа тарылас буолла. Хара хаан тохтор тыаһа хорулас буолла. Хадан уҥуох хампарыйар тыаһа хардырҕас буолла. Хара харах тэстэр тыаһа баһырҕас буолла. Доҕоор, ол сылдьан айыы киһитэ айыы дьэргэли бухатыыр, хайдах эрэ ол курдук кини тус маһа түҥнэстэн, ийэ маһа иҥнэстэн, аҕа кута айманан, ийэ кута иэдэйэн, сүр бэйэтэ сүүдүйэн, кут бэйэтэ кубулуйан, бэйэтин иһигэр «Ээ, тоҕо бэрдэй оҕолоор, таах да дагдайан, көтүүр да күскэйэн сылдьыллыбыт эбит ээ. Хайа доҕоор, бу абааһы кыайар буолла дии. Бу аптаах кубулҕаттаах, айыылаах-харалаах харса дьэбин аҕа ууһугар киллэрэн, кэлин атахпар кэбиргэбили кэбиспит, илин атахпар бүдүһү бырахпыт бэйэлэрэ буолуо дуо? Өлөр тыын өлүскэнэ, быстар тыын былдьаһыга, ыалдьа да эксарыта ырбайар дьабадьы киэҥэ буолла дии. Уһун татай санаам тотуоруйдаҕыан, киэҥ дириҥ санаам апчаатаҕыан. Үрүҥ күн үөл-дьүөл буолуталыыр, хара күн хаа-дьаа көстөр буолан барда эбээт. Ол иһин барыҥныыры бараабат, сүөдэҥниири сүтэрбит, элэҥниири эспит, сиирэҕэ суостаммыт, силлибит таныыламмыт, сиэхсит сииринэйэ эбит доҕоор, диэн сүөм төннөн харыс саныы сылдьыбыта. Чочум буолан баран хонугунан быыһаан абааһы киһитэ баҕайы эмиэ бэйэтин иһигэр эт да тойоҕолоор, бойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, орто курбуу дьаҕыл дойдуга атамаан ааттаах, сиилинэй киэптээх, бухатыыр моһуоннаах, уһаты уллуҥнаах, туора уостаах, туруору муруннаах, туорум хаастаах, уулаах атан куттаах, уу кэҕэй тыыннаах, бокуйар сүһүөхтээх, босхо бастаах, бороҥ урааҥхай, Бөһөй Боотур төрүүр-үөскүүр да буолар эбит. Саллар сааһым, үллэр үйэм усталаах туоратыгар, иҥин бэйэлээҕи иҥнэрдим диэн тугуй, дьороҕоно бэйэлээҕи дьоһун, дьоһуннаах дьону тохтоттум эмэ тугуй. Ол былаһын тухары субу курдук сыыйыллыбат сындааһыннаах, илдьирийбэт иҥиирдээх, эмтэрийбэт эттээх, кыыраттыбыт уҥуох, кыыраттыбат уҥуохтаах, кыһаллыбат хааннаах, өҕүллүбэт өттүктээх, бүтүстээбэт сүһүөхтээх, мөлтөөбөт киһини ханна да көрбөтөҕүм. Тоҕо бэрдэй доҕор? Аатырыахтарын аатырар, кэлиэх киһи кэлэр эбит. Мин обургу киэҥ татай көхсүм апчаатаҕыан, уһун унар тыыным сугуллаатаҕыан, үйэбиттэн үйэм көҕүрээтэҕиэн, сааспыттан саас сарбылыннаҕыан. Бу дойдуга дьолум тахсар, соргум үрдүүр, солоҕойум улаатар, сонорум көнөр сирэ этэ. Ол бүгүн арааһа таҥнастарым тиийдэ дии санаан бэккэ ыксыы, кыарыы сылдьыбыта. Таһыттан мин көрдөхпүнэ таас-тааска анньыһарын, тимир тимиртэн тэйэрин курдук тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар. Ол да үрдүнэн сүрдээх сиэгэн буордаах буобура дойдулаах дьолту кыайара-кыаһара билиннэ, хоторо-хото билиннэ. Өлөрүн өтө биллэ, биһиги киһибит оҕустаҕын аайы отоннотто, тэптэҕин аайы тэмтэриттэ. Ол гынан баран Алтан Дьэргэлгини абааһы уола түөһүттэн түөрт от оннун саҕаны түүрэ тутан ылан, түрдэстэ түһэн баран түөрэ кэбэн, түҥнэри анньан кэбиспитэ, өлүү болдьохтоох, үтүгэн төрүөттээх, түөрт кырыылаах күлбэ таас Күөһэлийэ сытарыгар онно баран орто дойду киһитэ олоро түспүтэ. Ол гынарын кытта абааһы уола ыллаан ырдьаҥнатта, туойаан дьоллоҥноон барда. Буйака, буйака, дьэ нохоо, алтан уҥуоххун арчылыырбын ааҕа биллим, көмүс уҥуоххун көтүрүөскүн көтүрэрбин көрбүт курдук өйдөөтүм. Кэргэннээх буоллаххына кэриэскин кэпсээ, оҕолордоох буоллаххына олохторун оҥорор хомуруоскун хостоо. Аан дойдугун бар дьоҥҥун кытта бырастыылас, дьэ бэрт түргэнник, диэтэ. Онуоха Алтан Дьэргэли арыычча олорон түөкүн, хааннаах айах, хара дьабадьы, хара бытык, өссө сэрэппит буола-буола. Биһи аймах үйэ сааспыт тухары күҥҥэ күммүтүн биэрбэтэхпит. Таҥараҕа дааммытын эппэтэхпит, аҕабытыгар амарах санаабытын биллэрбэтэхпит, ийэбитигэр истиҥ санаабытын иһитиннэрбэтэхпит. Кыайар киһи буоллаххына кыайдаҕыаҥ, хотор киһи буоллаххына хоттоҕуоҥ дии, диэн баран ойон турда. Сүүрэн кэллэ, сүүдүөн ылла, хааман кэллэ, хабан ылла. Тутуспуттарын курдук тутуһан ыллылар, охсуспуттарын курдук охсуһан бардылар. Абааһы киһитэ баҕайы хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда, дьигиннэн дьилбэктээтэ, соххорунан олуйда. Сир сиксигэ буолбут дьилбэгэр билэҕиннэрдэ, үрдүгэр халлаан өйөбүлэ буолбут өттүгэр өрө мөхтөрөн таһаарда. Сир билтэҕэ буолбут сиһигэр биллэҕиннэрдэ. Үдьүнэҕиттэн үөһээ дойдуга өрө баран таһаарда, үс түүннээх күн тухары түҥкэтэх өттүнэн түҥнэри холоруктаата, үөһээ дойдуга өрө эһэн кэбистэ. Биһи киһибит атаҕа бас буолла, баһа таҕас атах буолла, уһуктаах оноҕос курдук үөһээ дойдуга өрө кыырайан таҕыста. Ити тоҕо үөһэ быраҕар диэн манна чинчийэн биллэххэ, оччотооҕу миэрэҕэ ол дойду киһитин абыычайа буолар эбит. Дойдутун сирин ухханын үөһэттэн унаардан көрөн өлбүт. Ити кэннэ бу дойдуга кэлбэт, бэстилиэнэй сырыыта буолар. Бэйэтэ бэрт киһи эбит, ону өйдөппөккө өлөрүөххэ, сэрэппэххэ сиэххэ, ханан да сатаммат диэн. Куолулаан охторор, дьүүллээн түһэрэр идэлэрэ эбит. Өс хоту биһи киһибит уҥуоҕунан да улахан, этинэн да элбэх киһи этэ оҕолор. Ол бэйэтэ төгүрүк сууккаҕа үөһэ тахсыбытын мантан көрдөххө, кыраҕа киһи хараҕар кыыннаах быһах саҕа көһүннэ. Оччо үөһэ тахсыбыт киһи үөһэннэн курдары ыйа дойдутун ундааран иилии-саҕалыы көрдө. Ол гынан баран киһи бас өттө ыарахан, атах өттө чэпчэки, оноҕос курдук таҥнары түһэн куйааран иһэн, били кинини бырахпыт абааһы уола икки таас мэнигэй ытыһын тутан ылаары тоһуйуоҕунан тоһуйбут. Ону көрөн баран Алтан Дьэргэли «Эр татай оҕолоор, ити түөгүн ытыһыгар түһэн биэриэх бэйэм буоллаҕа, көтөр кыныттаах миигиттэн төһөнөн ордук иҥиирдээх, күүстээх буолан Кытай омук сиригэр, кыраай муора кытыытыгар кыстыы барар, кыстаан кэлэр, икки дабыдалынан далбаатанар. Мин эмиэ дабыдалбынан далбаатаннахпына, абааһы ытыһыттан халбарыйан түһүө суох бэйэм буоллаҕа диэн баран хахайдыы хаһыытаата, өксүгүлүү үөгүлээтэ, өлөрүнэн мөҕүстэ, өрө таҥнары далбаатанна, өс ходу өрө кэҕэйдэ. Атаҕа арҕаа буолла, баһа соҕуруу хайыста. Дьолтун уолуттан ол курдук отучча саһаан уларыйан баран, дэриэспэ тааска тилэҕин тыаһа икки сүллэр этиҥ этэр тыаһын курдук өрө хата түстэ. Оччотооҕу бириэмэҕэ сылгы ынах сыстыбат таҥаһа сыстыбат эрдэҕинэ, ол киһи икки атаҕар сэттэлии бууттаах, дэриэспэ таас этэрбэстээх этэ. Оччо үөһэттэн таас тааска түһэн баран туохтан туттан туруор бокуой, тохтуур дьаабы буолуо дуо? Дьэ, өрө тэйэ турдаҕа. Ону көрөн баран күөнчэ обургу туруо дуо, сүүрэн тиийдэ, саннын хараҕыттан саба анньан кэбистэ, саба баран түстэ, сиһиттэн сиргэ сыһыары баттаан, сиэхсит уола сиэри гыммытыгар, салыҥнаах сордоҥ буолан, ыырааҕын быыһыттан сыыһа көтөн ньылбы туттарда. Чугаһа бэрт буолуо, туруох бокуой кэлиэ дуо, ат буолла, кылана-кылана кыраадыһынан барда. Үөгүлүү-үөгүлүү күүскэ ойуолаата. Кэнниттэн атах тыаһа сүллэр этин курдук субу тигинээн иһэр. Көр эрэ оҕолоор, күүс бүттэ, көҥүл баранна диэн баран уҥа хонноҕун аннынан өҥөс гынан кэннин көрбүтэ абааһы киһитэ хабан ылыаҕа арсыын эрэ хаалбыт. Эт татай оҕолоор, өксүкүлүү үөгүлээтэ, хахайдыы хаһыытаата. Харса суох барда, ханна да ыыппата, хамсык уола хаһыытыыр саҥата, хаамар тыаһа субу тиийэн кэллэ быһыылаах. Ол иһин ыксаан, хаптас гына түһэн баран хадьас гынна. Хаҥас өттүнэн хайыһан көрбүтэ, Лиэһэй уола тиийэн кэлиэҕэ чиэппэр эрэ хаалбыт. Ээ, үлүгэр оҕолоор, айыы киһитэ сордоҥнуу мөҕүстэ, солбуойдуу иһиирдэ. Сор муҥунан ойуолаата, уҥан хаалла, уһаабат быһыы буолла. Уолугун аннынан умсатан холуйан, одуулаан көрбүтэ, дьолгу уола тутан ылыаҕа тутум эрэ хаалбыт. Чугаһын оҕолоор, дьудааннаах быһыы буолла. Үрдүккэ соргулаах, үтүөҕэ дьоллоох, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ, ыһыытыы-ыһыытыы ыстанна, хаптайа-хаптайа ойдо. Кини да өлөрө, бэйэм да өлөрүм син биир дии санаата. Чэгиэн сиртэн тэбиннэ, очуос сиртэн ойдо ол гынан баран бу баҕайы аныаха диэри тоҕо тутан ылан өлөрбөккө эрэйдээтэ диэн өҥүс баһын үрдүнэн өҥөс гынан көрбүтэ, өлүү киһитэ үс-түөрт саһаан, абааһа тамаана алта-сэттэ саһаан антах хаалбыт эбит. Күн киһитэ Маны көрөн баран көхсө кэҥээтэ, күүһэ үрдээтэ, күлүгэр күлүгэ тымныйда. Ол курдук барда, очуос хайа тумсуттан туттан ылла, тура оҕуста, ити курдук барда, дэриэспэ таас тэллэҕиттэн тирэх ылынна, эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэллэ, киһитигэр эриллэ түстэ. Уруккуларын курдук буор хайаны булгу охсон, таас хайаны таҥнары анньан, дэриэспэ тааһын дэлби тэпсэн, билиитэ хонуутун курдук тута оҥордулар, уонда гыннылар, туос тыы курдук ноймоҥнотон бардылар, мас тыы курдук халбаҥната сырыттылар, дүлүҥ тыы курдук төкүнүҥнэтэн бардылар, онон буоллаҕына бу дойду эмиэ уйумаары гынна. Таа сирэ хамнаабыта, билиитэ сир иэгэлдьийбитэ, ыстаал сир ырбаҥнаабыта, дэриэспэ дойду тэйгэйбитэ, Аанньа буолуо дуо, сир сибээстэрэ сисиэритэ бардылар, халлаан хараҕалара хайата ыстаннылар, дойду тутаахтара турута бардылар. Үүт-таас олбохтоох, үрүҥ күөҕүт үктэллээх, үрүҥ илгэ тутуурдаах, үрүҥ туман тыыннаах, үчүгэй кыыл тириитэ бэргэһэлээх, үрүҥ күөн уута тымтыктаах, үгэр куйаас тыыннаах, өҥ ардах көлөһүннээх, үрүҥ аар тойон диэн үс хартыгастаах, үрүҥ маҥан халлаан үрүт өттүгэр үйэ саас тухары үс биир ууһун дэҕэ дьиэлитэн, олус улкутан, аһара ыытан, тэнийэн-тэлгэнэн, үүнэн-үктүйэн, тупсан-туолан олорор баар этэ. Кинилэр обургулар атахтарын айдаана, тилэхтэрин ньиргиэрэ, эрбэхтэрин эрчимэ, тарбахтарын талаана, Ол үөһэ дойдуга куһаҕан буолан баран ханна иһиллибэт буолуо этэй? Бу үс биис уугар тумуу бөҕө тунуйда, дьаҥ тарҕаата, ыалдьар ыһылынна, сөтөл үктүйдэ, өлөр үксээтэ. Тыый доҕоор, туохтан манныгый диэн туоһулаан буллахтарына, бохсуһа турааччылар содуомнара эбит. Ону билэн баран сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үрдүк халлаан үтүөлэрэ, хаҥ халлаан хайа кэбиһэр хатан быыратын, үрдүк халлаан дьолу кэбиһэр үрүҥ үөрбэтин өрө тутан киирбиттэрэ туран, үс күүстээх үөһээ дойду буолунай буойуттара тиийэн кэлэн бу дьону буойар туһунан тохтотор тойугу туойа турбуттара. Дьэ, буо доҕоттоор, айыылаах абааһы дьоно, уу, бэйэ тохтуу түһүҥ, тойукта истиҥ, сэллии түһүҥ, сэһэннэ истиҥ, ыйаах быһыытынан ыаһахта истиҥ. Эһиги даҕаны айыытын абааһытын дэннигэр оттон мастан тахсыбатаххыт биллэр, киһиттэн төрөөбүт дьон киһитийиҥ, сахаттан төрөөбүт дьон сахатыйыҥ, киэҥ дьон кэҥээн, уһун дьон уһаан, уоскуйуҥ. Үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбытынан көрдөһөр күммүт буолла, аартаһар майгы буолла. Көрдөһүүнү күүппэт, аартаһыыны ылыммат тылгытын эмиэ биллэриҥ. Оччоҕо биһиги атын ыйааҕынан, туспа сокуонунан, биллибэт миэрэнэн туттарбыт буолуо. Дьэ, эһиги тугу былдьаһан, туох иннигэр охсуһар буолаҕыт? Кимиэхэ кимиэстээҕий, хайаҕытыттан хайаҕыт ылардааҕый? Ону биһиэхэ этэ тардыҥ. Сүдэ халлаан суутуттан, сылбуор саар тойонтон оҥоһуулаах дьон кэллибит, эһигини дьүүллүүргэ дэстилэр. Онон анарааҥҥылар тохтоотулар, маннааҕылар чугус гыннылар, тура биэрдилэр, ыытыһан кэбистилэр, ыраах соҕус тэйистилэр. Олордьу анньыһан кээстилэр, ол бу курдук олордулар. Дьэ доҕор, ыксаабыт киһи быһыытынан бургудьун мукутуура, көрдьүн күүстээҕэ, күөнчү бөҕө куотар хоруйун быыһанар эппиэтин аһарынар ыаһаҕын кэлчэччи мэлдьэһэн, малыччы балыйан үҥсэ турбута. Буйака-буйака, сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үтүө тойотторум, өҥнөөх түүлүм көрөн итэҕэйиҥ. Бу орто дойду киһитэ алтан дьэргэли атыннан киирдэ, аҕыйах сылтан бэттэх үөйбэтэх сирбинэн күтүрээтэ, билбэтэх сирбинэн ирдээтэ. Ол иһин охсуһа турабын, арахсар диэн ааттаһарбын ааныттан ылыммат, тохтуох диэн муҥнанарбын отойдуу ылыммат. Балта тыаһын курдук кырбыы турар өстөөх киһи курдук өлөрө сатыыр. Билбэтин үрдүнэн биэриҥ диир, өйдөөбөтүм үрдүнэн төннөр диир. Мин киниттэн толобурдаах торбуйаҕы, тааҕылаах убаһаны солуур эти, сордоҥ быһаҕаһа собуордаах буолуом диэн отойдуу билбэт дьыалам этэ. Дьэ ону кини аҕал диэн баран арахпат, кулу диэн баран кубулуппат, чэй диэн баран тэскилээбэт. Аан дойдуга эмиэ икки атах, иэгэй күлүк, инники сырай, илээт бэрдэ, төрүүр-үөскүүр буолар дэбит оҕолоор. Өссө ааһан баран убайан кэлбит суола баар. Төннүбүт суола суох, ону ирдиибин. Ол үрдүгэр атым этэ, атаҕым соболоҥун аҕала тат диир буоллаҕа. Мин ити тылы биирин да билбэппин, төрүт өйдөөбөппүн, сымыйа сиргэ хайдах төлүөм эбитэй? Онон киири, киирии булан, күрүөлээх кур баайбын сүтэрдэ, ампаардаах халан аспын баратта, иэримэ дьиэбин иҥнэрдэ, аал уоппун муруорда, аймах дьоммуттан араарда, маны үтүө тойотторуом, үтүө көрдөһүүбүн үчүгэй ыаһахпын ыраас сүрэхпинэн ырыа тылбын этэбин, ылынан тураҥҥыт бу төбөтүнэн харахтаах тубай халлаан уулугар төлүбү түһэрэргитигэр көрдөһөбүн, көмүстэрим, ааттаһабын баһылыктарым диэн тоҥхолдьуйа турбута. Сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, айыы киһитэ алтан дьэргэли бухатыыртан бу киһи тыла кирдик дуу, сымыйа дуу диэн тугу да ыйыппатылар, бүк баттаатылар, бүтэйдии урдулар. Нохоо, алтан дьэргэли, эн былыргы дьылга урукку үйэҕэ сымыйа диэтэр сүдү халлаан суута солодулуор саар бухатыыр оһоҕун төрдүгэр олорор эрдэхтэрэ. Ооҕуй оһоҕостоох ото сотолоох, табаа табахтаах, ыарҕа ытыстаах, элбэх сырай мээчик хатах көҥдөй эмэһэ этиҥэ. Ол сылдьан биирдээх сааскар тиһэҕэ эһэни сиэтэн киирэн, оҕус курдук олгуобуйалаан көлүйбүтүм. Онтон туох да бары куттаммыттара, иккилээх сааскар аарыма тайаҕа ат оҥостубутум. Онтон эмиэ куттаммыттара, үстээх хаар гар айыыһыт сиэнэ айыы дьарҕал удаҕана айаҕын хайа тарпытын, түөртээх сааскар күн дьөһүөл ойуунун хойуллугун эргиччи туппутун, ол иһин түбэҕэ батыа суох диэн түөкүн үөскээбит диэн. Оччотооҕу сууттар түөрт буруйу түһэрэн, судьуус гынан айыы сириттэн аҕыс аҥаар кус антах, өлүү сириттэн үс аҥаар көс бэттэх, аат оҕонньор сириттэн тыыллар ат көһө антах, сатана оҕонньор дойдутуттан саарбах сатыы көс бэттэх, саарпыйаан кинигэлээх, тамалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, дьабарыкхай лааданнаах Дьаабыл нэһилиэгэр Чаадай улууһугар олохтообуттара буолбаттар дуо? Аан дойдуга атаххын угуо суох буолан, баппыыскаҕын ылан, ийэ дойдуга илиигин угуо суох, иннигинэн кэлиэ суох буолаҥҥын, бирисигээҕин бирисэ биэрбиккин билбэккин дуо? Ол үрдүнэн өссө кэлэҥҥин биир ааттаах омук кырдьаҕаһын уотун умуруоран, дьиэтин дьиэгинэтэн, хас да нэһилиэги, көһөмө улууһу кэлэ хаама сылдьаҕын. Бирисээгэҕин билиммэккин, баппыыскаҕын санаабаккын, үтүө бэйэлээх үс тыыннаах эттэххинэ бу оҕонньор алдьархайын самаа, ороскуотун толор, дьиэтигэр тиэйэнит, өтөҕөр сүгэнит, балаҕаныгар баар гын. Үс сыл өттүгэр төһө төлүүрдээххин төлүү оҕус диэтилэр. Дьэ доҕоор, айыы киһитэ алтан дьэргэли маны истэн баран сир-буору сырайданна, сири-саары дьүһүннэннэ, халыҥ тириитэ хайа бара сыста. Чэгиэн этэ дэлби гына сыста, уон тарбаҕын иҥиирин тыаһа нуучча киһи оонньуурун үҥрүү хатыын тыаһын курдук өрө лыҥкыныы түстэ, хачыгыраччы тыылынна. Борбуйун иҥиирэ тоҥур дуоҕа курдук чохчоччу тардыталаата, ийэнин иҥиирэ киил айа курдук кэдэччи тардыалаата, икки иэдэһин уота сиэрэ уотун курдук сирдиргэччи убайа сир кырсын сиэбитин силлиэн муруорда, икки хараҕын уота хатан-хатат уотун курдук сырдырҕаччы таммалаан, саккыраччы тохтон, хаттаһатын анныгар хатан биили хаттарыта саайталаабыт курдук хатан хатааллар, хабырда үүнэн таҕыстылар. Хааннаах илгэннэн хара күдэрик тыынынан халлаан диэки уһуатаабыта, халлаан аҥаарын хара хоруоннан салаата. Ол гынан баран ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ыыс булкаастааҕынан ыаһахтана ырдьаҥнаата. Охсуһуу булкаастааҕынан оспуордаһар тойугунан туойан доргутта, үгэ булкаастааҕынан үксэр, үөхсэр ыккардынан үөгүлүү турбута. Дьэ, бу көрөр оҕолоор, былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри хара киинин хааннааҕар уһун уҥуоҕуҥ улдьар хайаар, уоһуҥ уоһуохтааҕар халыҥ атаҕастабылынан хараҥа буруйу түһэрбиккитин билиҥҥэ диэри илдьэ сылдьаҕыт. Икки атах иэгэй күлүк ийэтин иһиттэн бэлэнньигэр бэтээллэнэн сутуругар сокуоннанан ытыһыгар ыйаахтанан сааҕытын саадаххытын сүкпүтүнэн төрөөбүт арай эһигэн игит Былчыраҕа маккыраччытыыр, үнэр оҕо үүт көрдүүр, үөгүлээн ытыыр, хаамар оҕо аас көрдүүр, аҕаа диир алтахтаан хаамар, иккилээх оҕо инчэҕэй диирин билэр иҥээ диир, эҥэлийэн ытыыр. Өс хоһооно үгэтэ төбөтө тоҕустоох орой мэник, уоннаах улар мэник диэни эһиги билбэт дьон буолуоххут дуо? Мин эрэйдээх эһиги обургула хараххыт халыыбар, кулгааххыт куоруматыгар сөп түбэһиэм суоҕун быатыгар кутуйаҕы күүдээҕи көлүнэ оонньообутум иһин сүдү халлаан сууттара сууттаан судьуус гыммыппыт, аан дойдутаах дойдуттан араарбыппыт, аймах дьонуттан байыппыппыт, иһитиллибит ийэ дойдутуттан тэскилэппиппит, айыллыбыт аҕа дойдутуттан атаарбыппыт диэн кэпсии тураргытыттан сааппаккыт даҕаны. Үс күүстээх күдэр халлаан уола күөнчү бөҕө үс дойдуну өбүгэлээн үүнэр-үөскээн олордоҕуна үөһэ аллараа сылдьаргыт үрүҥ ас аһаабыт, үтүө сүөһүтүн сиэбит, үчүгэй тылын кэпсэппит, саас үйэҕит тухары кининнэн сырайданан бөтөс оҥостон бүлчүк бөрө туттан булларан ылбыт, бултаан аһаабыт дьон буоллаххыт дии. Ол иһин миигиттэн туох сүтүктээххин, ханнык ирдэллээххин диэн биир тылы ыйыппакка эрэҥҥин күүскүтүнэн уураах уураргытыгар, төлөбүр төлөтөргүтүгэр сааппаккыт даҕаны. Үөттүк өһүргэниҥ, бэртик биһирээҥ, улаханнык дуумайдааҥ. Сиһи туруохтааҕар ити түөгүн халыҥ айыытын хараҥа буруйун кэпсээн биэриэхпин истиэххит дуо? Баҕа баһылыктар, чоку тойоттор, балбы байбыттар, туору таппыттар, дьэбэр кулгаахтар. Мин киһи киниттэн иэстиирим маннык этэ. Миигин билэҕит дии, мин убайым көр буурай бухатыыры билбэккит дуо? Ол бу дойдуга бу түөкүн олоҕор сиригэр диэри кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох. Ол иһин үс төгүл илдьиттии сатаабытым. Бу убайбын аһын аһаабыт, таҥаһын таҥныбыт, үбүн уоран туттубут, ойоҕун хоонньуттан туппут кыыһын кыыһыттан туппут да буоллаҕына, Буруйун алҕаһын саатын-суутун төлөбүрдээх буоллаҕына мин төлүөҕүм, иэстээх буоллаҕа мин тиксэриэҕим диэммин хара хаан тойон үөр атыыр оҕуһунан сэттэ тиһэҕэһиннэн, тоҕус торҕоон бөрөннөн, тоҕус дьолоҕор суорунан маннык дьоннорунан илдьиттээбитим. Олорго мэлдьи мэличчи билиммэт, малыччы ыыппат ол дьоннорум билигин да бааллар, сууттар эбит буолларбыт, олору туоһуга туруоран доппуруостуох этигит. Оччоҕо мин эппиэппин эһиэхэ ситэрэн этиэм этэ, санаабынан сэрэйдэхпинэ, көхсүбүнэн биллэхпинэ, он мин убайым көр буурай айаҕынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕэ, саннынан дьүдэйэн таҥна кэлбэтэҕэ, биирдии биллэр туох иннигэр кэлбитин билээччилэр да бааллар. Мин да билиэм, ону эһиги курдук быстах уураахтар быһан-түүллээн тойотторго төрүт эппэппин. Кэнэҕэс кэпсиэҕим, хойут хостуом. Хайдаҕын да иннигэр бачча кэлэн баран бу түөкүнү үрдүк аатын ылан, үтүө сураҕын самнаран, атым этин, атаҕым соболоҥун, убайым уҥуохтаах тириитин бүппүт буоллаҕына, үөрүм булан төннүөҕүм. Охсуһарга оҥостон, өлөрсөргө өртөйөн, алдьархайга амарах иэдээҥҥэллээх киһи турабын. Дьэ эрэ түөкүн кэл эрэ бэттэх. Сиэхситин уолугар кэлэн эргиллэ түстэ. Дьэ доҕоор, хайалара даҕаны үтүө тойоттор өйдөппүттэрэ диэбэтилэр. Бэрт дьон сэриилэрин сэрэтиилэрин истибэтилэр. Кытаанах кырбаһыы, улахан охсуһуу, элбэх эриһии, алыс алдьархай, үгүс үлүгэр быстах быһылаан буолла оҕолоор. Оччотооҕу кэмҥэ ааттаах кыһалтан кэлбит бухатыыры онно көрбүт дьон туох хотторо сыспытай, бачча тулуһуох аата диэн үөргүлээбит курдук кэпсэтэллэр этэ. Онуоха бэйэтин да билиҥҥитинэн, дьон даҕаны этиитинэн урукку хойут көрдүгэр улахан улуу бухатыыры кытта охсуһар үөрүйэҕэ суох буолан миэстэтин миэскэтин билбэккэ, ньыматын кыаммакка албаһын кэннинэн тэйиэккэлээн, тэмтэрийэн тиийэн Силиһэ сытыйбыт сиҥири чөҥөчөгү сиҥнэри түстэ. Ол курдук олоро биэрдэ. Биһиги уолбут үөһэ тыынна өрө көрдө, ыллаан ырдьаҥнаан туойан доргутан, кэпсиэн кэҕийэн барда. Дьэ бу, доҕоор, чэй эрэ, эппит тылыҥ эбээһинэһин туойбут тойугун дуогабарын санаа. Бото болдьох кэм кэрдии туолла, бу дойдуга даҕаны эн биһикки кыаспаппыт, хотуспаппыт билиннэ. Дьэрэ, Ити дьон курдук таас хайа буолан хатан хаалыахтааҕар иккиттэн биирбит анныкы буолара наадалаах буолар. Онон буоллаҕына, мин сылдьыбатарбын даҕаны харах чугаһы көрөр, кулгааҕыраах истэр, самантан сүүрэн атахтаах кытыгыраһа сур бөрө устун тугуттаан үстэ баайтаһынай, баайтаһыйан сэттис үйэтигэр бэйэтэ тиийбэккэ үөрэ лоҥкуноччулуйан тиийэр дойдута Көтөр кынаттаах кытыгыраһа сытыыта сымсата, моойугар маймордоох кутуругар хоболоох мохсоҕол кыыл кыһыл боотургу боотургу көтөн үстэ көнчөхтөөн үстэ баайтаһыйан сэттис үйэтигэр өлөн баран үөрэ чаҕархааччы ытаан ааһар дойдута. Ат кулун уол оҕо үстэ төрөөн үйэтин туолан өлөн тиллэн тиийбэккэ төрдүс үйэтигэр ат кулун үөрэн тырылаччы тыбыыран уол оҕо үөрэ лоҥкуначчы туойан ааһар дойдута буолар түҥнэри түптүрдээх таҥнары хаппахтаах чиэски билии билиитэлээх өрө сорҕолоох сэттэ дьэллик күнуота тэһэ тыган сирдиргэччи умайан сирдиргэччи тохтор сирэ синньигэс хайа диэн баар буолуохтаах аҕыс сардаҥалаах аламаҥ аймаҕан күн уота таҥнары тыган саккыраччы убайан чаллырхаччы таммахтыыр алтан дьааҥылаах тоҕус көлөннөөх күн уота супту туган куугуначчы умайан чоллурхаччы таммахтыыр тумпаах хайа диэн баар буолуохтаах. Бу тоҕо минтиллээх долгун халлаанын өттүгэр сэнтэ минтиллээх сириэһин уот сирдьиттээх, сиикэй өрүс сиксиктээх, итии муора эҥээннээх, илин халлаах эҥэлдьигэр сиксигэр диэн баар дииллэр. Онно тиийдэххинэ, сымнаҕас эттээх, сылаас хааннаах, сытыары уҥуохтаах, сылыйар өлөр дойдута, убаҕас эттээх, улдьаҕай уҥуохтаах, убайан өлөр сирэ ол буолуохтаах. Төгүрүк сылынан болдьонон, онно баран охсуһуох эрэ, бэрт түргэнник, диэбитэ. Онуоха көстүбэт күүстээҕи күөччү бөҕө күлүм аллайда. Көр эрэ, бу оҕолоох сэгэрим, саҥна дагдаҕа, далай балыга таҥ акаары көхсө күскэҕэр күллэй мэник күөл мундута буолуо дии санаабытым киһилии соҕус киһи эбит ээ. Көрбүтүн сүтэрбэт, истибитин сыыспат киһи буоллаан дии. Мин сылдьыбатах сирим эн истибит киһи. Ыҥырыктааҕыҥ быһыытынан бастаа эрэ, барыах даҕаны диэбитэ. Ол онуоха аньыы киһитэ алтан дьэргэли үстэ үөлэн күнү көрсө өрө таҥнар холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, үс бастаах даладыйар далан өксөкү буолла. Абааһы киһитэ күнү батыһа аҕыста үөрэн таҥнары холоруктаата. Сэттэ сиринэн бүгүйэх систээх тимир бодуо киргил кыыл буолан көтөн турда. Иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки элиэтээн түһэн бардылар ээ. Билиэппит сирдэригэр, болдьоммут дойдуларыгар өр-өтөр гымматылар доҕор. Тиийэ биэрдилэр, тиксиһии буолла, туран кэллилэр, тутуһуу буолла. Уруккуларын курдук хаалбат хатыһыы, өһүллүбэт өстөһүү буолла оҕолор. Эр татай оҕолор, ол сылдьан эр даҕаны, өтөр даҕаны буолбатылар, урукку дьылларга хайаларыттан да сүүстэриттэн аһыттан көлөһүн көстүбэт, иэннэрин этиттэн симэһин быкпат, хайбыстахха хаан тохтубат, ойобустахха уу таммалаабат дьоннор этилэр. Онно тиийэн абааһа табаана аҕа көлөһүнэ арҕаһынан барда, ийэ көлөһүнэ иэнинэн сүүрдэ. Үс өргөстөөх үрүҥ маҥан күн күрүлэччи тыкпыта, күөх этин көҥкөйдүү көрдө. Аҕыс сардаҥалаах аҥаҕам аламай маҥан күн уота сандалыччы тыган, хара ньыгыл этин сааһын батан, сайа тыкпыта сандаас курдук буолла. Тоҕус төлөннөөх толуу маҥан күн уота уҥуоҕун баһын тобулу көрбүтэ, тоҕус минтиилээх добун маҥан халлаан чокуур тааһын уота тохтон түстэ. Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан хара тааһын уота таҥнары сатыылаата. Эй, инни гынарын кытта баһаа тамаана таас куйах таҥаһа сырдырҕаччы убайда, дэриэспэ куйах таҥаһа дэлбэритэ ыстанна. Буруут куйах таҥаһа булгурута убайда, чэгиэн этэ дьэ билиннэ, сыгынньах этэ манна көһүннэ. Айыы киһитэ алтан дьэргэли 600 бууттаах алтан куйаҕа арахсан быстыбата, 700 бууттаах тимир куйаҕа итиэн быстыбата. Кини киһи эт баҕалаах иҥиирэ дьэ ирэн кэллэ. Сыа баҕалаах сындааһына саҥа сылыйан кэллэ, хараҕа уоттанан барда, хардыыта кэҥээн истэ. Күн-түүн өҥө-түүтэ туссан барда, уҥуоҕа арҕаһа итийэн барда. Муоһа туйаҕа кылааннаан барда, эрдэһин тимир быалаах элбэх ойоҕоһун тиҥиргэччитэ биэлээтэ, халыҥ көхсүөр хаатыйан үөскээбит итии хаана ирэн кэйиэлээтэ. Судуруга уораннанан барда, тарбаҕа талааннанна, эрдэҕэ эрчимнэннэ. Үөһэ күүстэннэ, туппутун тулуппата, охсубутун ордорбото. Көлдьүн күүстээҕэ күөнчү бөҕө күн уотун тулуйбата, күөх этэ көҕүрчү сытыйда, көппөччү буста, көҥүлэ баранна, күн-түүн ийэм аһа иҥнэһиннэ. Аҕам аһа айгыраата, улуу кута куччаата, өҥө-түүтэ дьүдэйдэ, муоһа туйаҕа муттуйда. Сыл аҥаарыгар диэри сылдьыһа сатаан баран сытарыгар тиийдэ. Хонук аҥаарыгар дылы тулуһа сатаан баран охторугар тиийдэ. Оннук буолтун кэннэ алтан дьэргэли сонно тута сөрөөн туран уҥатынан олуйан, быраабайынан быраҕан, аанньатынан атахтаабыта буоллар өлгүнүө суох эбит. Өлөр охсон кэбиһиэх киһи, бэйэ доҕор, кэтэр кэнэҕэс, хотор хойут, төрөтөр оҕолоох, иитэр сүһүүлээх буоллахха, өс хоһооно, үгэ төбөтө, эриэн ыт элэгэ, күөр күлүүтэ, тэҥнээх сэттэтэ, холоонноох хоһуута оҥоро сылдьыахтара дии санаан, түөрт саһаан халыҥнаах, сэттэ саһаан кэтиттээх, тимир бурут түөһүттэн түрдэри тутан туран түҥнэри кэбэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран олоро түһээхтээтэ, айыы киһитэ саманнык диэн саҥалаах этэ. Дьэ бу доҕоор көстүбэт киһитэ дьүөгэм, абааһы киһитэ атаһым, дьолто киһитэ доҕорум, аны мин омурҕаным кэллэ. Чэй эрэ, охтор сиргин одуулаа, түһэр сиргин дьүүллээ, сытар сиргин сыаналаа, кэлин өттүгэр кириэскин этэрдээх, хомуруоскун хостуурдаах буолаайаҕын оҕолоор. Үтүө киһи өйдөпөккө өлөрдө, бэрт киһи сэрпэкэ сиэтэ диэҥҥин курдуйан барыаҥ. Бэрт түргэнник кэс тылгын кэпсии тар. Алтан айаххын амалыйа оҕус, ол кэннэ күн киһитэ көр куурай, буурай бухатыыры тойон, тойон убайбын хайдах гыммыккыный этэ тарт диэбитэ. Онуоха күөнчү бөҕө кини буоллар ыалдьар эттээх, айхалыы айахтаах, абытайдыыр тыллаах, ытыыр харахтаах, ырбайыр дьабадьылаах эбит. Ытаан ырбайда, соҥоон дьоллойдо, туойан буомнаата. Буйака, буйакабын, күн киһитин күүстээҕэ, айыы киһитин ааттааҕа, алтын дьэлгэли бухатыыр, алтыс, алыс доҕоччугуам, сүүс сүһүөххэр сүгүрүйэбин, уоттаах умуҥахха бокулуоннуубун. Кирдээх улуҥаххар кириэстэнэбин, бэйэҥ билэҕин, биир балыстаах этим. Абааһы кыыһа сэттэ сиринэн сигэлээх түөстээх, аҕыс сиринэн наарбалаах көҕүстээх, Дьэгэ Бааба кыыһа дьэс хотоолу хотун диэн. Ону эн убайыҥ аараттан булан ат гынан кэлэн кэрии тыам кэтэҕэр тумул тыам улаҕатыгар өлөрөн-өһөрөн кээспитэ. Онтум аһыытыгар дьэ кирдьик кинини улахан бухатыыры түһэрэр үрдэ үмүрүк, ортото кудулдьулаах аан анна аһаҕас түҕаа көҥдөй түүнүктээх түрмэбэр хараҥа хаайыбар уура сытыарабын. Ону субу баран ылан биэриэм. Оччообут буоллаҕына уруккутун саҕаҕына улаатыннаран биэриэм, синньээбит буоллаҕа сонотуом, ырбыт буоллаҕына уотуом, аччык буоллаҕына аһатыам. Өлөсүбүппүт диэн курутуйуом суоҕа, кыһырсыбыппыт диэн кыйаханыам суоҕа. Кырдьаҕас киһи буоллаҕым. Киэҥ киһи кэҥээн, уһун киһи уһаан, ааттаһыбын ылын, көрдөһүүбүн көһүт. Бу дойдуга көмүс уҥуохпун көйүүргэ сиэтимэ, алтан уҥуохпун ардаҕырда сытытыма. Олоҕуран олорбутум быһыытынан олохтоох дойдубар, дойдубар илдьэн, уһун уҥуохпун улуу тумулум тумсугар уҥкучах хаһан уган кэбис. Синньигэс уҥуохпун кэтит сыыһын баһыгар илдьэн, иин хаһан тимирдэн кэбис. Алтан уҥуохпун аан дойдубар илдьэн, Кылгас кырдайын баһыгар арҕах хаһа түһэн, ампаарды түһэн кэбис. Оччоҕо кэтэр кэнэҕэс хотор хойут төрөтөр оҕоҥ төлкөлөөх буолуо, иитэр сүөһүҥ илгэлээх буолуо. Дьэ нохоо, оттон ытык тылбын ылыа, үтүө тыл, үтүө тылбын өйдүө дии-дии көбө саба олорбута. Алтан дьэргэлэ маны истэн баран, Аанай абатын көр эрэ, Утуө күнү. Аны көмүс уҥуоҕун көтөхтөрүө, көйүүрдээх этин сүктэриэ, алтан уҥуоҕун арчылатыа, дьаардаах этин тастарыа хаалбыт дии, диэн баран, өрө сүүрэн батыгыраан кэлэн өлүү уолун өрө көтөҕөн ылла, билбэтэр да дьэгининэн дьилбэктээтэ, сатаабатар да хаҥаһынан хатыйда, сэттэ кырыылаах дьиэлэй таас ньирбэгэр тиэрэ баһан ылла. Үс кырыылаах мөҥүрүөн таас өттүгэр өрө баһан ылла, сэттэ сиргиэхтээх сибиэ таас сиһигэр биллэҕиннэрдэ. Аҕыс силбиэхтээх араан таас арҕаһыгар адаарытан таһаарда, алын өттүттэн өрө баһан ылла. Сонно тута сөрөөн туран дэлби бырахпыта буоллар, өр гыммакка өлөрө охсон кэбиһиэҕин. Бу дойду абыычайа буоллаҕа, аан дойдутун аймах дьон төгүрүччү көрөн бырастыылаһан өллүн, санааҕа баһаас бардаҕына хотор хойут, кэтэр кэнэҕэс иэхсибиниэр айыыһыт аартыгар хара харгыс, буор буомча, буолаҕас буола сылдьыаҕа дии санаан, үс түүннээх күн түҥкэтэх холоруктаан баран үөгүлүү түстэ. Өрө иһэн кэбистэ, абааһы киһитэ баһа атах, атаҕа бас буола, өр баҕайы өрө кыырайан таҕыста. Түһэн иһэн алтан дьэргэлэ хааннаах табаҕайын илбистээх илиитин кинини тутанлаары өрө уунан турарын өйдөөн көрөн баран, «Эр, татай доҕор, бу түөкүн Ытыһыгар түһүөх ыйаахтаах эбит буоллаҕым, табаҕайыгар түбэһиэх айылгылаах эбит буоллаҕым, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх-уохтаах буолан, тоҥмот муораҕа дьоппуон дойдутугар тоҕус ый туораан баран, бу дойдуга кэлэн, көнчөхтөөн көтүтэригэр лабаатынан дайбанан, дабыдалынан охсунан айаннаан ааһар буолар этэ. Ити кэнниттэн хайдах гынан халбарыйан түспүт киһи үчүгэй буолуо этэй дии санаан баран, өр баҕайы мөхсөн, өрө кэҕийэн, көтөр курдук быһыыланан, илиитин эймэҥнэтэн, харытын таймаҥнатан, харытынан далбаатаан, атаҕынан анньынан, салгыҥҥа оҕустаран, тыалга халбарыйан, ол курдук баран отучча саһаан, уу дьулайынан, уостаах тииһинэн уоттаах хайа тэллэҕэр умса баран түспүтэ. Ол түһэрин кытта айыы уола алтан дьэргили батыһан тиийэн сиһиттэн сир диэки сыһыары үктээн эрдэҕинэ, анараа баҕадьы күөх өрөҕөлөөх, күрүҥ көҕүстээх, көйгөр истээх, күлгэри үөн буолан мүччү ойон биэрдэ. Быстар тыын быһылаана, өлөр тыын өлүскэнэ буолбутун кэннэ сытан олорон биэриэ дуо? Туруох бокуойа суох түөрт атаҕынан солоҥдо курдук ойон, кырынаас курдук ыстанан, кутуйахтыы көҥүөлээн, куобахтыы ойуолаан куота сатыы турбута. Ону өр гыммата доҕоор, айыы киһитэ самыытыттан саба баттаата, сиһин сиргэ сыһыары үктээтэ, түргэн туттуу буолла, хапсаҕай хамсаҕыныы буолла, сүүс үрбэ бууттаах сүллүгэ ыһылла, сүүһүн оҕуста, сүнньүн аста, сүрэҕин толкуйда, сүһүөхтэрин толкуйду, сүөһүлүү дьаабылаата. Ол гынан баран, иккиһин эҥил баһыттан эргилиннэри тарта, иттэннэри уурда, Сэттэ саһаан туоралаах, уон саһаан усталаах эт нуурай тууругар олоро түстэ, таҥнары хайыста, хаҥас атаҕын таһын хаптан ылбыта, хааннаах ончохтоох, хадьыруктаах, харыс биилэ хатан дьолуо быһан хабан ылла, хаҥас харбаанын хастан көрбүтэ, алталаах ат баһын саҕа алта бууттаах алтан туонай хататы сулбу тардан сытыылаан сыыбырҕатан барда, оҥорон оболдьутта, биилээн бэкэлдьиттэ, кылааннаан кылбадьытта, омурҕан тохоро оҥоһунна, ол күн тухары түбүгүрдэ. Ол гынан баран, быһаары быһан быттыгыттан быргыннарда, хайа Төттөрү-таары хайытан хабаҕын түгэҕинэн хайа баттаан халыс гыннарда, тэһээри тэһэн киинин аннынан тэһэ быһан килэс гыннарда, аһыы очоҕоһо атаарыс гынна, үһэннээх очоҕоһо үрэлис гынна. Ол гынан баран көтүрүөҕүн хонноҕун анныгар киирэн көтүрүтэ бысталаан, сытыйбыт оҕус моонньун хара буурууттара хатын сарылыы тардыы тардан сирэйгэр иччи бырахта. Хаҥас диэки аҕыс кырыылаах хара буруут хаас харатын сонуок тимирин сонун сиэҕин тоҥоҕор диэри өрө ньыппырынан баран 50 баай тиири холбуу туппут курдук бадьы көмүс сарбахтарынан сиһин үөһүн сиһин тоноҕоһуттан хоҥутардан ылан сиһин уҥуоҕун сиргэ сыһыары үктээн туран киил айах иссин курдук үөһээ диэки өрө тардыалаан күөгэлдьитэ турбута ол турдаҕына абааһы киһитэ өлөн эрэртэн туох үтүө кэлиэй ыстыыр кырыыр ыккардынан ытыыр ыллыыр булкаастаах ыаһах дуомах буола сыппыта бай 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 күн киһитин күүстээҕэ айыы киһитин атамаана алтан дьэргэли бухатыыр үчүгэй тылбын өйдүөбэтиэҥ икки тылбын истибэтиэҥ кэтэр кэнэҕэс хотору хойут улахан уолуҥ Оноҕос тутарын саҕана бастыҥ кыыһын кыптыйданарын саҕана оччугуйуҥ улаатарын ньырҕан көбүөрүгэ синньигэһин сонуурун саҕана ырыганын уойарын саҕана бииттээх битигэр түүллээх күлүгэр удаҕан уоһугар ойон көрүүтүгэр холбоһор инибин сибиэннээх дьиэлээх холуктаах хотонноох абааһылаах ампаардаах удьуоргуттан умсуоргар диэри эмиэ бэйэм кэппин кэтэн миигин быспытын курдук кырыылаахха кытарар уһуктаахха уолдьутар төбөлөөххө түбэһиннэрэр биилээххэ билиһиннэрэр инибин оҕолоор Эн билигин кыайдаҕыаҥ, үтүө бухатыр үстэн төрүөн төннүөхтээх диэн өс хоһооно баар этэ. Сырдык дууһабын сырдык аан дойдум быыһаан ылбатын, үрүҥ үһүҥ дууһабын үтүө ааным дойдутун өргүйэн ылбатын. Бу түөкүттэр айыы киһитэ алтан дьэргэли күн киһитэ көр буурай буоланнар, аҕам ууһун алдьаппатахтара буоллар, аҕа куппун айаатаан диэн анаан өлүөм этэ. Ийэ куппун ийэ ууһа эҥэрсииҥ диэн биэрэн өлүөм этэ. Ону ханна баарый? Суох буолан турдахтара. Ол быһыытынан хаҥас хараҕым уутун иччитэ аллараа дойдуга таҥнары чымпарыктаах, түҥнэри сорҕолоох бүтэй таас бөлүөҥкэм бүө хаан улууһугар үс салаалаах оһох мэнэгэй арбын кылаан таас чаадай таҥнары үүммүт тиис мананныгар ыйаанан турара буолуо. Ону устан түһэн оҕуруо курдук оҕолотон көрөрөө. Хаҥас кулгаҕын кулгута үөһэ дойдуга хан дьэбэр артыктаах, хара суор оҕолордоох уһун кутурук уолаттардаах хара суорун тойон хаҥас өттүгэр таҥнары хаампыт таас арбай үөт алан өттүгэр таас биһиккэ күөх истээх хахсырга буолаҥҥын көтөҕөн тахсан онно уйалана оҕолотон көрөрө аанайа баккам сүүнэй сүтүккэм күүс баранна күн тулунна күһэҥэ быһынна аан дойдум бары дьонум бары бырастыыларым диэтэ абааһы киһитэ. Айыл киһитэ анахтыы астаата эргитээр эргитэн кэлин эмэһэтин эриличчи буста. Сиһин үөһүгэр ньымыс гынна түөрэйдээри түөрэйдээн көҥүрэйин көҥө буста үтүөмэ күүстүрүмүөнэ сиһин үөһүгэр иһилдьи бүллүгүр гынан хаалла. Таарыйа таалын кытта дьүллэр бүөрдэри, тыыллар тыҥалары, хайҕахтаах рабыардары, сүллүүлээх сүрэхтэри сукулдьар куолайдары, эриэн хабарҕалары, маайдаах бастары утум-ситим утуу-субуу кэтэх сүөһүтүн курдук сүллүрдээн ылла. Ол гынан баран, кырбас этэ туруулаах, кыа-хаан олбохтоох, кырыылаах үҥүүтүн төбөтүгэр кэтэҕин, киргилиттэн, сүнньүн үүтүттэн, чохойун уодаҕаһыттан үөлэн кээһэн хоту сууруу, илин арҕаа үөһэ аллара өрүтэ анньыалаан баран, хаанын саккыраппытынан, өһөҕүн бөллүгүрэппитинэн, симэһинин сирдьигинэппитинэн, этин кытарпытынан үөһэ диэки өрө тутан, дьэ ырыылаан тойук туойан бүппэти үөдэн, барамматыы аһаахтаан ырааҕын чугаһын ыҥыртаан үтүөтүн мөкүтүн үөгүлүү турбута дьэ бука бастаан түөрт хатыҥ отоһоҕун өрө туппут курдук туруору элэмэс атахтаах туус балык өрөҕөтүн өрө туппут курдук луоҕалаах кутуруктаах хатыыс балык буурҕатын соһо тарпыт курдук орохтоох систээх анды балык атаҕын таҥнары туппут курдук ардайдаах сиэллээх Буугунай хаарты тууһун туруору туппут курдук туруору ураанньыктаах хара маҥаас сылгылаах хаҥ дьэбэр аартыктаах аргыстаах уулаах харымтыалаах саҥалаах хаҥаһынан туттар хара суорун тойон эһэм кэлэрэ бэттээх иккиһинэн буоллаҕына от-мас иччитэ орой-буурай уол кыыс сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин дьөлү үтэҕэс чөҥкүйдээх хайдыбыт хамайахтаах тэстибит тэриэлкэлээх хомуллубут хобордоохтоох быспат быһахтаах хоппот хотоойолоох үөһэнэн сылдьар төрүөт уола алын өттүгүнэн сылдьар хамсык кыыһа ортобунан сылдьар оһол уола иннибэр сүүрэр илбис кыргыттара бука барыгыт эмиэ кэлиҥ үсүһүнэн буоллаҕына кыртас Хайа саһыл кыһалаах, күкүр хайа саҕа үкүөртээх оҕумэр, оҕус саҕа үтүөлээх, маҥаас оҕус саҕа балталаах тиҥэһэ, сылгы хаа саҕа игиилээх, ытыылыыр сылгы саҕа кытаҕастаах, кунан оҕус саҕа суукаайылаах, кыыдааннаах уоттаах кытай бахсылаан уус оҕонньор туйан иһэн эмиэ кэл. Ол кэннэ аллара, аллараа дойдуга ала салай хайхаланнаах ат дьэллик хонуулаах күлгэр үгэн чөмчөгөтө күннээх, тыймыы түөн кутуруга ыйдаах түҥнэри дьүүллээх таҥнары таҥхалаах апчаадай аба дьүөрэһин аҕыс биис ууһа эмиэ кэлиҥ. Бэсиһинэн буоллаҕына уһуктаахха уолдьаабыт төбөлөөххө түбэспит, кырыылаахха кыттыспыт, биилээххэ биисиспит, төрүөккэ түбүлээбит, оһолго тоҕооспут, көндүнэн көрүллүбүт, булдьаа булларбыт, кытарарга кыттарбыт, Убааска куттаммыт уокка хоргубут эриэн быаҕа тэҥмит, бороҥ быаҕа моҥнубут, суорума соруктаммыт, суомах саастаммыт, бычыктыыннаммыт, быстах олохтоммут, кэччигэй айылгылаах, кэччир айыһыттаах сир халлаан икки ардыгар көтөһүллэр дууһалаах, удаҕан дьахтар уоһугар киирээччи ойун киһи хоһоонугар холбоһооччу, үөр сүүрэр сүүрүк бар этигит. Оннук дьоннор эмиэ кэлиҥ. Соххор суоруттан иҥсэлээх илиэтиттэн дьадаҥы чыччыгыныыр, торҕон тураах хоргуйбут тоноҕос быстарбыт чыычаах кэҥсэ киргил, эстибит элиэ, бука бары кэлиҥ, мэйиҥ, аһааҥ диэбитэ. Өстөөх өлөрбүт саастаан сарбайбыт дьаныардаан дьаһайбыт киһи буоллаҕа. Дьэ төрүт дойду төргүүрэ буоллаҕа дойду алайаатыыра буолла ийэ сир иитиллибит сир иҥэр сиэрэ буолла. Улуу дойдум олорбут буорум ордоотуура буолла төннөн көрүөххэ диэн баран эргиллэн хайыһан эрдэҕинэ алларааттан дарбын дарбайда, үөһэттэн үчүгэй үөгүү буолла, хоту соҕуруу ордоотоһуу барда, илин арҕаа эҥэлииҥ сэйии элбээтэ, кэрии тыа кэтэхтэринэн, бар тыа бастарынан, улуу тумул тумсунан киэҥ кэпсэтии, ыарас, ыраас ыаһах, ырыа-тойук элбээтэ доҕоор. Дьэ бо Эчикийэ оҕолор, аны киһитин атамаана, айыы киһитин атамаана алтан дьэргилэ ытык тылбатын ыксаратык ылынан, ытыа тылбы үтүө түрбэтин үчүгэйдик өйдүүн урут дорообо бастаан баһыыба кэнниттэн кэпсиэ. Ортокута тугу биллиҥ, ону кытта эн кэлэн, уйгу быйаҥҥар ынаар, унаар саламаҕар, кэтит кэрбэҥҥэр, киэҥ кэһиигэр дьонуҥ бары кэллибит. Ол кэлэн аччык дьоһон аһаат Аччык дьон аһаатыбыт, тутайбыт дьон туһанныбыт, быстыбыт дьон быыһанныбыт, ырыган уойда, ньырҕа көбөөтө. Кылгас уһаата, синньигэс соноото, хараҕа суохха хараҕын уутуттан амсаттыбыт. Көрбөтүнэн барда. Тас дьөлүлгэ кулгааҕын төрдүн сиэттибит. Истибитинэн барда. Мүлдьү босхоҥҥо сүһүөҕүн уутун иһэрдибит. Сүүрбүтүнэн барда. Салбан киһиэхэ таҥалыйан киргиһии сиэттибит. Ойууһу туус бэрдэ буолла, кэдэр кэнэҕэс хотор хойут. Бу түөкүн түүрбэр түбүлү, үөр буолуо, биппэр биллиэ, сибэм буолуо. Аҕас харахтаах көрүө, абааһы буолан диир булаайаҕыт. Кэтит суолун кэлин ата аат Кэлин атаҕын кэмдьийэр иннибит, кэрбиир инибит, уһун суолун, улахан сонорун бапсар инибит, болчуйа инибит, үһэ саас, үйэ саас тухары үтүө харахпытын өрө көрдөрбөккө, үчүгэй киһибитин, үтүө сүөһүбүтүн, үрдүк ааппытын, үтүө сурахпытын сарбыйан олорбут сах уолун самнаран биэрбиккэр баһыыба. Кэтэр кэнэҕэс хотур хойут аччыкаттан ыамыгар диэри, оҕуттан оччуйугар диэри он Эн улуускуттан, нэһилиэккиттэн эн соллообут суолгунан, ааспыт ааҥҥынан, хааннаах дьуолкаҕынан, эттээх эккэйэгинэн бу дойдуга охсуллан бүтүстүүр да баар буоллаҕына, төһө кыайарбытынан күүс-көмө буолуохпут. Сарбыллан да баар буоллаҕына, ханан сатанарын харыһыйа хаххалыы туруохпут. Дойдугар сиригэр төннөн тиийэр. Омук өһүн сириттэн ойох уруулан, олох силэх тэринэн, оҕо ыччат төрөтөн, уот-күөс оттон, дьиэ бараан тэринэн, аччыгы тоторон, тутайбыты салҕаан, тоҥмуту ириэрэн, ооҕуй баайы байан, олус олоҕу олорон, араҥ аҕата, ириҥнээх ийэтэ, ааттаах ойбоно, саттыы тайаҕа, оҕустаах буралдьыта, уолбут ойбонноох, умуллубат уоттаах, охтубат мастаах, ойор күннээх, ханчалаабат балыктаах, хараабат кэҕэлээх, халбарыйбат быйаҥнаах, аҕыс иилээх-саҕалаах, атаннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, алгыстаах силиктээх, айхаллаах уруйдаах. Аан ийэ дойдуга аҥаардастыы аатыран кэлтэччи кээбэрэн соҕотоҕун сураҕырын нэһилиэктэргэ кинээс улаастарыгар кулуба барыларыгар баһылык буолаҥҥын тоҕус үйэ туххары толуннаабыт тулуурдаҥҥын халбарыйбат халҕанныҥ кэлтэрийбэт иэйэхситинэн аһаҕас айыыһытынан дьоллоох олоҕу олорон санааҕын ситэн сааскын туолан өлөр диэстилэр. Тыа бастара үмүрүс гынан хааллылар. Ону истэн баран алтан дьэргили үчүгэйи эттилэр диэн үөрэ барбата. Куһаҕаны эттилэр диэн курутуйа барбата. Үҥүүтүн төбөтүн чолус гынан көрбүтэ. Хайы сахха халты салаан, дэлби эмэн, чупчу оборон барбыттар эбит. Дьэ доҕоор, Күөнчү бөҕө олорбут дойдута бу туһунан буолуо диэн быһа таайан, булгуччу болҕойон куоһаран курдаларынан, иннинэн-кэннинэн уһуктаах уот сындыыс курдук өрө көтөн күпсүйэн, кэлэн истэҕинэ уһун айан суолун усталаах туоратыгар үтүө дьыл эргийэн өҥ урдах ардах ардаан, үчүгэй үүнээйи үүммүтүн курдук үгүс дьон абыраммыт эбит. Ол кини буолуо диэн аатын ааттаан бастаан дорообо, ордук баһыыба, кэнники быраһаай, сидьиҥ өлүү сирин нэһии түгэҕин түгэн түгэҕин най хаан аартыгын усталаах туоратыгар үөрүү-көтүү үчүгэй кэпсэл үгэс элбэх этэ. Сорох өттө маай модуннааҕа, эрбэх эрчимнээҕэ, тарбах талааннааҕа, күөнчү бөҕөнү көмүскүү санаабыт, көрө дьулуйан хааллылар, тутуспуттарынан иһин толуһуо суохтар, уһун суол устатын тухары кыһыл уот курдук кыбыстан чукка уу курдук куттанан хааллылар. Алыс да аатыран дьэгэ диэдэлээн уһулуччу сураҕыран өлүү киһитэ күөнчүк бөҕө өлөрбүт сиригэр олорбут сиригэр өр оттор гымматаҕа. Алларааттан тахсан дагдас гына түстэ. Ол тахсан үнүргү үйэҕэ өлөрсө сылдьан Үлтү тэпсэн кээспит. Өтөҕүн үүтүн көрбүтэ абааһы уолун балаҕана аҥаар эҥэлэйэ баар эбит. Онно сүүрэн тиийбитэ саннын баайытыгар байаатыгар диэри таҥнары үүнэн түспүт. Алтан куудара арыы саһыл устаах Айтылы Куо диэн абааһы ииппит кыыһа ытыыр ыллыыр икки ардынан кыра соҕустук кыҥый-хаҥый саҥаллаах олорор эбит. Ону кэлэн көрбүтэ кыптыыйдаах кылаабынайа сүтүктээх сүүмэрэ инэллээх энинтэйэ иистэҥнэҥ бэрдэ буолан олороохтуур эбит. Ыллыыр ырыата туойар тойуга маннык. Дьэ бу Бэр дьон бэлэрдэрэ, үтүө дьон төрүөхтэрэ, ытык дьон ыччаттара, орто дойду дьоно, айыы киһитэ алтан дьэргили, күн киһитэ көр буурай, Икки бырааттыы төрүөт курдук түбүлээн, оһол курдук уолдьаан күрүөлээх күр баайбын олорон, амбаардаах халлаан халыҥ аспын алдьатан, аймах дьоммуттан, аал уоппутун алаһа дьиэбиттэн абааһы да буоллар аҕам этэ, сиэхсит да буоллар ийэм курдук ииппитэ. Аҕабытын быраактаан, уһун илиитинэн охсоохтооботоҕо, кыһыл дабайаҕынан кырбаабатаҕа, кырыы хаарынан кынчарыйбатаҕа, Уот эмигэн тылынан саҥарбатаҕа аҕам оҕонньортон эмиэ араардылар. Ол гынан баран кэһэн кэбиспит кэчиинчэлэригэр уктан кэбиспит, уганньаларыгар оллойдоон кэбиспит, олоччуларыгар холобурдуу көрбөккө, холуу санаабакка бараан, быраан кээһэн быртахтарына ээ иэдээн буолла оҕолоор. Иккитэн Иккиттэн биирдэрэ илдьэ баран иистэрин истэннэрэн, имиилэрин имиттэрэн, итии күөстэрин бэлэмнэттэрэн, ичигэс дьиэлэрин тэриттэрэн илдьэ олороллоро буоллар, бэр буолуо этэ, диэн тылын бүтэрэ илигинэ алтан дьэргили ыксамар муҥнаан арыы саһыл саһыаҕыттан Хара буруут харытыгар үстэ үөрэн эрийэ быттаан ылла. Били эрэйдээҕи эмэһэтин эриэннээн, сымыытын садьааҕайдаан, уорҕатын ойуулаан кэриэһин этитэ кэбин туоннара турбута. Ол гынан баран айыы уола алтан дьэргили тыл ыйытар этэ. Дьэ, Быһыҥ аҥаара маҥас, куйаҕын аҥаара кубаҕай, дьырга ньыламан күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыры ханна гыммыккытый, билэҕин дуо? Өлбүт буоллаҕына уҥуоҕун аҕал, тыыннаах буоллаҕына бэйэтин көрдөр, барбыт буоллаҕына суолун көрдөр, чэй, түргэнник, диэтэ. Онуоха кыыс киһитэ Онуоха кыыс киһи ытыы-ытыы ыыта тардыы, ыйан биэриэхпин тохтото тардыы, булан биэриэхпин диэбитигэр били киһи ыһыктарын кытта кыыс киһи сыһыахтыын сырбайан, тэллэхтиин тэлээрэн, оноолуун дүгүрүйэн ол курдук баран түөрт халлаан күлүүһэ күлүүстээх, тоҕус халлаан боруобуйа боруобуйдаах, аҕыс халлаан харахата нарбалаах, түөрт муннуктаах түөлбэ күөл саха оҥкучах аанын баран күлүүһүн төлөрүтэн боруобуйан тоһутан арамаатын алдьатан аһаран кытта. Ээ тадай оҕолоор! Күнүнэн үлэспит, күнүнэн үлэспит. Хонугунан болдьоспут курдук көр буурай бухатыыр ууттан уһулу турбат курдук соҕотохто үлтү ыстанан таҕыста. Ол кэнниттэн өртө дойду киһитэ тахсыбытын кэннэ көр буурай бухатыыр курдук киһи халыҥ хаххалаах суон суттурдалаах буолан баран. Тоҕо сытыахтара баарай, били былыр кэлбит орто дойду дьоно 30 бухатыыр олодьу таҕыста. Үөһээ дойдуттан түспүт 40 бухатыыр бүтүннүү таҕыста. Алларааттан тахсыбыт арҕааттан кэлбит 60 бухатыыр бары таҕыстылар. Алтын дьэргэли ааҕан көрбүтэ бэйэтин убайынаан 131 бухатыыр субурус гына түстүлэр. Ээ, ол гынан баран орто дойду уһун сирин улаханын одуулаан көрдүлэр. Харахтара сырдаата, көхсүлэрэ кэҥээтэ. Үгүс элбэх буолан үөрүү-көтүү буолла. Үрүө-түрүө бараары гыннылар дойдуларын сирдэрин буолаары. Булаары. Ол гынан баран үөһэттэн түспүт мин алларааттан тахсыбытым диэн балыһан киирэ сатаата, батан киирбэтэ. Суолун атыҥыраата аллараттан тахсыбыт мин үөһэттэн түспүтүм диэн. Үөһэ көтө сатаата, кыайан көппөтө. Күнүн, күнүн атаҥараата төннөн түстэ. Холуттан кэлбит соҕуруу бара сатаата, илинтэн кэлбит арҕаа бара сатаата. Ол аата бу дойдуга кэлбиттэрэ бэрт өр буолбут. Ол туххары былыттаах халлааҥҥа быкпатахтар, күнү көрбөтөхтөр, сырдыкка сылдьыбатахтар кэлиэхтэриттэн хараҥа хаайыыга, хаайыыга түүнүктээх түрмэҕэ баһа-атаҕа биллибэт бааһын киэҥэ баахтаҕа устата туруота биллибэт уһун улахан уҥууччаҕа сыппыт дьон эбит. Ол иһин хотуларынан соҕурууларынан, илиннэринэн, арҕааларынан үөһэни-аллараны, үрүҥү-хараҥы, үчүгэйи-куһаҕаны, үлэни-хамнаһы, үрдүкүнү-анныкыны билбэт буолбут дьон тахсан кэлээхтээтилэр. Үүрүү сылгытын курдук үмүөрүһэн турдулар, баартыйа оҕуһун курдук батыгыраһан турдулар. Ол турдахтарына күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыр өр-өтөр буолтун иһин өйүн сүтэриэх киһи буолуо дуо? Аартыктарын арыйан суолларын тобулан ыйан-кэрдэн биэртэлээтэ, онуоха бука бастаан үлүгэрдээх үс бииһин ууһуттан үөһэттэн түспүт 40 бухатыыр саамай бастыҥнара бараары туран саманнык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буо, доҕор, агдатыттан быалаах аһыныылаах айыы киһитэ, көхсүтүттэн тэһииннээх көмүскэстээх күс дьон, күн дьоно, көр буурай бухатыыр хараҥаттан таһааран, Сырдыгы көрдөҕүн үөһэттэн түмэр күммэр ойоҕоһум оһоҕостоох хаалбыта. Түспүтүм 40 сыл буолла, 39 саастаах оҕо баар буолуохтаах. Уолун кыыһын отойдуу билбэппин, ол оҕобун даҕаны үөрэтиэҕим, бэйэм да билиэҕим. Орто дойду омунукуун аймаҕын 35 ууһун дьонуттан норуотуттан сиксисигэр, халлаан кыраайыгар дойду улаҕатыгар муора муннугар, байҕал бааһыгар тиксэн хаалан, былаҕайга былдьатан, оһолго уолдьаан, төрүөккэ түбэһэн өлөөрү сытар баар буоллаҕына өрүһүйэр буолаарыҥ диэн, үтүө дьоммун үөрэтиэм, бар дьоммун саҥарыам, баскытыттан атаххатыгар диэри баһаан баһыыбаларыҥ, кэнникини быраһаайдарыҥ диэн баран, үөһэ көтөн күүгүнэстилэр. Онтон кэлин онуоха көҕүйэн орто дойду дьоно төрөөбүт сирдэригэр төннөөрү туран, бастыҥ бухатыыр маннык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буо, доҕор, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана, көр буурай, өлөр тыыммытын өрүһүйбүккэр, быстар тыыммытын быыһаабыккар, суон тулуур халыҥ хахха буолбутун иһин, кэтэр кэнэҕэс, хотор хойут, бар дьоҥҥо махтаныахпыт, үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт. Мин бу дойдуга бастаан кэлэрбэр ойоҕум оһоҕостоох хаалбыта. Уолун кыыһын олох билбэппин. 29-таах оҕо баара буолуо, ол оҕобор да этиэҕим. Онтон кэнники бэдэрбин да үөрэтиэм, ыччаттарбар да ыыһахтыам. Көр буурай бухатыыр сылдьар сырыытыгар, айанныыр айаныгар усталаах туоратын туххары хайдах сылдьарыгар, хараххатын кулгааххатын кини туһугар кэбиһэр буолуҥ диэн этиэҕим. Барыбыт бар дьоҥҥо махтаныахпыт, дурукпут үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт. Бастаан баһыыба, кэнники быраһаай, диэн баран баран хааллылар. Аллараттан тахсыбыт 60 бухатыыртан бастыҥ атамааннара түһээри туран, эргиллэ хайыһан эмтээх тылы этэ турбута. Айыы киһитин ааттааҕа, күн киһитин күүстээҕэ Көр буурай бухатыыр, дьэ нокоо, бу дойдуга кэлэрбэр эмээхсиним хат хаалбыта. Тахсыбытым 60 сыл буолла, 59-таах уол дуу, кыыс дуу баара буолуо. Мин эмиэ этиэҕим, бар дьоммор, барытыгар бахтаныаҕым, үтүө дьоммор, бүтүннүүтүгэр үөтүөм, кэтэр кэнэҕэс хотор хойут абааһы аймаҕыттан айыы сиригэр ааҥнаан тахсар баар буоллаҕына, Сабарай уллуҥахпынан саба күктүөҕүм, өлүү сириттэн күн сиригэр күөмчүлүү тахсаары күрээн кэлэр буоллаҕына түүлээн тайбаҕайбынан төптөрү охсуоҕум, хойут да буолтун иһин биир үтүөҥ оннугар биэс үтүөннэн төлүөхпүт. Бастаан баһыыба, кэнники бырастыы, диэн баран бара турбуттар. Бу дьоннор бу курдук этэн үс аҥы үүрүө-түрүө барбыттарын үһүөн өйдүөн көрөн хааллылар. Урукку-хойукку өттүгэр убайдыы-бырааттыы олус улаханнык билсибэтэх дьон этилэр. Алтан Дьэргэли убайын утары көрбүтэ. Кидик даҕаны. Сиилинэй киэптээх, бухатыыр мосуоннаах, күүстээххэ көрүллүөр, атамааҥҥа ааҕыллыар сөптөөх киһи эбит, көстөр дьүһүнэ. Көр буурай быраатын диэки аллараттан ааҕа көрдөҕүнэ, бу киһи алын өттүнэн мадьаҕар, ортотунан модьу, үрдүнэн нүксүгүр, кидик даҕаны. Үчүгэй дьүһүннээх киһи эбит. Абааһы сиригэр аатырыан аатырбыт дьолту дойдутугар сураҕырыахха сураҕырбыт көр буурай быраатын диэки булчаччы көрдө, ыллаан ырдьайда, туойан доргутта. Дьэ, буо, доҕор, дьэ нокоо, бачча былааннаах дойдуга атым эрэйдэнэн, бэйэм эрэйдэнэн кэлбитим. Ол гынан баран илии тутуура өттүк харата суох, төннөрүм түктэри диэн санааҕар тутуоҕум. Манна эйиигин өлөөрү гынным өрүһүйэ тар диэн үөгүлээбэтэҕим, быстаары гынным быыһыы тарт диэн ыҥырбатаҕым. Мин обургу бачча былааннаах дойдуга айан суолун батыһан, атахпын эрэйдээн аһаан-таҥнан төннөөрү кэлбэтэҕим. Баран ырааҕы булаары, охсуһан күүстээҕи көрдөөрү, өлөрсөн үчүгэйи булаары, күүс былдьаһан, күөн көрсөн, төннүөм диэн кэлбитим. Ол кэлэн баран санаабыт санаабын толорбокко турабын. Эн айыы киһитин атамаана эбиккин, күн киһитин күүстээҕэ эбиккин. Санааҥ туолбут, соноруҥ тупсубут, соргуҥ үрдээбит, солоҕойуҥ улааппыт, Ол быһыытынан өстөөххүн өлөрөн, дьаныардааххын дьаккыйан, санаан кэлбиккин сырбайан, истэн кэлбиккин иччитэхтээн, сураан кэлбиккин суох гынан турдаҕыҥ дии. Чэй эрэ, бу аан дойдуга иччитэ алайдаан куо ийэлээх, улуу дойду иччитэ туспа баай тойон аҕалаах, аҕыс былас алтан куудара суһуохтаах Айталы Куо диэни абааһы уолу Күнчү Бөҕө ииппит кыыһын илдьэ бар. Ол бардаххына миигин убайым диир буоллаххына, бииргэ төрөөбүппүн билинэр буоллаххына, абааһы аймаҕа Арсаан Дуолай аҕа ууһуттан араҕаҥҥын аан дойдутун бул. Мин тиийиэхпэр диэри мин күрүөлээх күн баайбын көрөн ампаардаах халыҥ аспын харабыллаан, иэримэ дьиэбин иччилээн, аал уоппун оттон аймах дьоммун аһатан олор эрэ. Мин киһи, кэлбит суолбунан төннөрбүн кэрэйэн турабын, иирээннээх илбэстээх илин халлаан эҥээринэн сиксигэннээх эргийиэм, Хоптоох хоһуулаах куордаах дьайдаах хоту халлаан хоҥкуйуругар кулгутунан кубулуйан улаҕатынан куойдаан айанныам. Алдьархайдаах араскааттаах аргыардаах сугуланнаах аптаах кубулҕаттаах арҕаа халлаан анараа эҥиэтинэн атах дойдуларынан аһара түһэн айаннаан кэлиэҕим. Дьоҕолоох сэгэрим, бырҕалыннаах муора быдан ыраах бырастыы, бырастыы диэтэ. Ону истэн баран айыы киһитэ алтан дьиэргэли ырыа-тойук ыллаан-туойан тыл этэ, өс кэпсии турбута. Дьэ, буо, тойон убайым көр буурай төрөөбүт дойдугуттан иитиллибит ийэ сиргиттэн эрдэттэн тэриллэн уруккуттан оҥостон кэлэн бараҥҥын, бэлэми аһаан биэдэрэннэн саахтаан мэндэй сэбэ сыпсыккын, көхсүҥ эрэ көксүгэр эбит, күүлэй мэник эбиккин, күөл мундута күскэмдэ табата күөл акаары саҥнан дардайбыккынан аанньа алай балыга тайҕа табата таҥара кыыла даан акаары эбиккин, ол иһин да күөнчү бухатыыр, буруйа суоҕу буруйдаан айыыта суоҕу айыылаан хараҥата хаайыыга түүнүктээх түрмэҕэ тоҕо түһэриэй, кыыһын тыыппыккын, оҕотун кытта оонньообуккун, балтын марайдаабыккын, Ол иһин түрмэҕэ түһэрбит. Аһын үчүгэйин эн аһаабыккын, таҥаһын үчүгэйин таҥныбыккын, охсуһа сорумматаххын, утуйа сыппыккын. Ол гынан баран сааппаккын даҕаны Айталы Куо саҥаһым буолуохтаах. Ону миэхэ ойох биэрэҕин дуо? Ити тылгын иэстээри гынабын. Урут төрүөм уллуҥ алдьаппытым, эрдэ төрөөн этэрбэс алдьаппытым диэн олус улаатыма. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ биһиги ийэбит аҕабыт тыыннаахтарын баттаһан, астарын баһын аһаан, таҥастарын бастыҥын таҥнан, үптэрин үтүөтүн ылан, үтүөмсүк буола таарыйа, судуҥ халлаан сууттара олус өйдөөх киһи диэн орто дойдуга олохтообуттарын олус улаатыма нохоо диэтэ. Ол гынан баран убайыгар утары сүүрэн тиийдэ, уолугуттан тутан ылаары турдаҕына көр буурай бухатыыр күлүм аллайан баран киэр хайыста. Ол гынан баран бэттэх көрдө, мичик гынна. Дьэ нохоо, дьон этэрэ кырдьаҕас холобура син сөп түбэһэр эбит. Ыгым уордаах, ыксамар хааннаах ыйыллаҕас өйдөөх киһи диэбиттэрэ. Киэҥ киһи эбиккин. Ээ, кэҥээрии, уһун киһи эбиккин дии, уһаарыый, хайа нохоо, ааппын алдьаныа, сурахпын барыа. Айыы дьоно икки бырааттыы омук сиригэр кэлэн охсуһа тураллар үһү диэн холук этин. холобурдаан буутуҥ эбин муунталаан күүс былдьаһыах, күөн көрсүөх буоллахтарына тоҕус халлаан туорайа луом тимир баар, ону ылан маста тардыһыах. Миирдээх миирэ суох онно биллиэ, аҕыс халлааным сыытыгар аан дойду аксалаатын оҥорооччу аҕыс баабый бухатыыр саха халлаан туруоҕуттан уһаммыт 777 бууттаах мэрилиир таас кыстыга баар. Ону баран көрөргө көтөҕөн көрүөх, итиир, иҥиир үчүгэйэ тардыһыах, биллиэхтээх сис күүһэ көтөҕүүтэ көстүөхтээх диэбитэ. Онуоха Алтан Дьэргэли бэрт судургу киһи буоллаҕына киһи эттэҕин өйдүү биэрдэ, кырдьык сааттаах быһыы буолсу диэн баран тоҕус халлаан тулуур тимирин туура тардан кэллэ. Дьэ эрэ, тардыһыах даҕаны диэбитэ. Көр буурай көрөн баран күлүм аллайда, олоро түстэ, ол тимири ылгын тарбаҕар кыбытта. Кэл маны тардан ыл диэбитэ. Быраата баран сэттэ халлаан бүттэҕин ылла, икки атаҕын тэбилик уурда, ити курдук олоро түстэ, тэбинэ-тэбинэ тарда сатаата. Убайын ылгын тарбаҕын ууннара тардан, тимирин ылан сатаан кэбистэ. Дьэ доҕоор, бэри бэркиһээтэ, бары махтайда. Сүөм төнүннэ, тааҕынан да сылдьан дьаабыланар эбиппин, көтүүн да сылдьан дьүһүлэнэр эбиппин диэн алтан дьэргили түс маһа түҥнэһиинэн ийэ маһа иҥиһиннэ убайын диэки түһэ көрдө. Эн манна бачча күүстээх аата түүнүктээх түрмэни хараҥа хаайыыны тугун таптаан сыппыккыный, күп-күөччү бөҕөнү сүүһүн охсон сүнньүн анньан өр гыммакка өлөрө охсон кээспитиҥ буоллар мин кэлэн бачча дойдуга эрэйдэниэм суох этэ. Үйэбиттэн үйэ көҕүрээтэ, сааспыттан саас саргыланна, үлэтэлии да сыстым дии олорбута. Олуоха убайа Күөр Буурай элбэх киэҥник эппиэттээн уһун синньигэстик хоруйдаата. Дьэ нохоо, былыргы дьылга урукку үйэҕэ мин дойдубуттан тураары бар дьоммун ыҥыртаан кэриэспин этэ олордохпуна кэлэн барбыккын билэҕин дуо? Ол кэлэн туох диэбиккиний? Өйдүүгүн дуо? Баай ыал оҕотун курдук бардам ыһыахтаах, тот ыал оҕотун курдук тоттук тойуктаах этиҥ ээ. Онтугун билинээҕин дуо? Ити этэр сиргэ 130 бухатыыр баҕар өллүн, ону ирдэһимэ, ол кэриэтин ойохто ыл. Олоххун оҥоһун диэбитиҥ дии. Хоту халлаан хоҥкуйар кулуутугар кырыылаах сутуруктаах, кылааннаах үҥкүүлээх, кырыыстаах тыллаах кыыс кыыдаан бухатыыр кыыһын кырдьары гынна уону кыайан аҕалан, кыбынан утуйан, кытта кырый диэбитим. Соҕуруу бараҥҥын өлөөрү сытаҥҥын өрүһүйүү диэн үөгүлээтэххинэ өлө иликкинэ тиийиэм, өрүһүйүөм кэриэтин өлөрө охсон кэлиэм диэбитим. Быстаары гынным быраатыҥ кэлэн быыһа диэтэххинэ быста иликкинэ тиийэн быыһыам кэриэтин быһа тардан төннүөм диэбитим. Ол тылларгын билэҕин дуо? Ону улаханнык саныыбын, оччотор оччоттон баччааҥҥа диэри айыыгын-абааһыгын да билбэккэ хаалтым. Итинник үлүгэр иҥиэстээх тылы ирдэһиэхпин баҕар этим. Көлөбүн эрэйдээн, күүмүн бүтэрэн, көрдүү сыл мурдиахтааҕар көһүппүт курдук эдиэн санаан сыппыттым. Ол санаам хоту кэлэн биэрдэҕиҥ ити, билигин дьэ биллим иккиһинэн буоллаҕына күөнчү бөҕө 130 бухатыыры ханны гыммытын миэхэ тоҕо этэ этиэҕэй Ыйыппытым иһин, ол иһин бастаан атамааны арсыынныыр буруйдааҕы муунталыыр муҥнаах муус-халлаах уонна дьаамата 70 дьиэтэ 86 90 куулунна ханна баарын, ону билээрибин абан хаайан кубулҕатын уга олорор сиригэр. Эйигин да кэлиэ диэбэтэҕэ буолуо, миигин да күөрэйэн тахсыа диэбэтэҕэ биллэр. Абын ампаарыгар кубулҕантан хонтуоратыгар киирэн таҕыстаҕым дии. Хара быстааҥыттан хайа охсон хампы тутан өлөрөн кэбиспитим буоллар, 130 бухатыыры булан ылым ылбат этим. Эрээ суох ирдэҕэстим ити, буруйа суох буоллаҕым ити. Сиикэйэ сэһэргээмэ, сымыйаны ыһыахтаама, хаалары саҥарыма, айыыһыты сиэнин, айыы кыыһын айтал куона хаалларыма. Илдьэ бар, эйиэхэ сөп буолуо, нохоо, диэбитэ. Ойох ылар буолуох олорорго, оҕо төрөтөргө олус байарга отуй да наадыйбаппын. Былыргыттан быйылгы диэри биһиги дойдуга соҕурууттан соппон салгын хоноон ааһар этэ. Ону кураанахтаатын илии илин диэкиттэн илдимэрдик салгын иҥинэн ааһар этэ. Ону иччитэр дии барыах. Хоту диэкиттэн холуон салгыы хонтукатын ааһар этэ. Ону эмиэ тохтоотум. Арҕаа диэкиттэн аас салгын аба түөрүн ааҥнаан ааһар этэ. Ону эмиэ ааҕыйаатым. Үөһэттэн түһээччини өҥүрүнүү дьон түһэриэм суох буолан бартара. Алараттан тахсааччыны таһаарыа суох буолан бартара. Онон үйэм сааһым тухары кэнники төрүүр кэлин ыччаттарбыттан кэбиргэл кэлбэтин курдук хойутаан төрүүр өтөх ыччаттарбар оһол уолдьаабат курдук олохпун оҥорон барда. Сааһым хаптаҕына, үйэм өрүһүйдэҕинэ ойох ылабын дуу, суох дуу? Дьэ, быраһаай нохоо. Бырастыы быраатым диэн баран көр буурай кэксэримэ сүүрүк атын көҥүл үөгэлээн ылбыта, кини обургу көлөттө туохха тосхолоон ханна баалын турбутун ылар курдук кэлэн биэрбитим. Ирим-дьирим дьиримнээтэ, курбуу дьирбии холуҥнаата, сэттэ халлаан итир былытынан дэкэбипсэлээтэ, улуу халлаан уулаах былытынан буутайдаата, күтүр халлаан күөх былытынан сөрүөлээтэ, ырай халлаан кыыһыран былытыныы кычымнаата, хаҥ халлаан хаҥна кытан ыҥырдаата, дьэллик халлаан дьэргэлгэнин тэһиннээтэ, иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки эргиччи тутта. Тиҥилэхтээн эргиттэ, тоҥон турбутта, кымньыылаан кыһын хатан кытаанахтык кыпчыйан бараары олордоҕуна, Айталык уо обургу төһө көрөн дьэбидийэн, супту көрөн сойуолуйан ыстыыр тииһин ырдьатан, ыйыстар күөмэйин көҥөтөн, ынырыктаах хаанын ылынан ыраах ырыаны ыллаата, киэҥ кэпсэлгэ кэпсэтэ. Дьэ бу доҕор арҕа диэн аһыыннык айыы иһийэтэ көхсүттэн быһыылаах көмүскэстээх күн киһитэ көр буойа бухатыырдыы көрдөһөр күнүм буолла икки тылбын иһит үс тылбыттан өйдүө эн быраатыҥ ыгым уордаах ыксаамнаах хааннаах кыраҕас көмүстээх кыра өйдөөх киһи эбит былыргы дьылга урукку үйэҕэ айылҕа хаантан анаммыт оҥул отун хаантан оҥоһуллубут аан дойдуга атаҕын утуо угуо суох буолан айыы таҥараҕа андаҕайан быһылык сууттаан быһан туган баппыыскын биэрбит ийэ дойдуга илиитин уган суох буолан кэтит дьоҥҥо кэрэ сууттарга кэриэһин этэн бирисээгин биэрбит. Ону киһи орто дойдуга ойох илдьэн тоҕо оҕо төрөөтүн олох толоруохпут, оҕой баайы байыахпыт, аар аал уоту тоттуохпут, алаһа дьиэни тиириэхпит, аймах дьону үтүктүөхпүт, ааннаах тылы кэпсэтиэхпит, дьоллоох олоҕу олоруохпут диэн барсымаары гынабын. Барсымаары гынабын. Атаххын булан алдьархайы оҥорбут, аһыырбын абыспыт, аҕабын өлөрбүт, анах сүөһүбүн барап, ынах анах сүөһүбүн бараппыт, ампаардаах аспын бүтэрбит, аал уоппун уҥуруорбут, алаһа дьиэбин самнарбыт, аҕам уугун апчаппыт эн бааргын. Ол гынан баран кэһин кэһэн кэпсибит кэчинчэҕэр олойдоон кээспит олооччуга үктээн кээспит уҥуо уҕанньар холуу көрбөтөҕүм мас сыыһын курдук баһам батыйаҕынан батара сатыыргар балаччы киириэммэппин бассыам да суоҕа төлөөннөөх ньуурун тордоҕуран килбиэннээх сырайын кииртийэрин кэрэйбэт буоллаҕына кэбиһэ бар баҕар аан дойдуттан айылҕаттан хаандаах хаантан айдарыылаах буоллахпына улуу дойдуттан дьылҕа тойонтон ыйаахтаах буоллахпына сиргэ төрөөбүт сэрбэр ытыска төрөөбүт ыйаҕым окко түспүт оҥоһуум хайаан даҕаны орто дойдуга оппуорунай буорга оройбунан түһэрбэр аан дойдуга арҕас буоругар аҕаспынан кэлэрбэр күннээх дойду күөх буоругар төбөнөн түһэрбэр иилээн-саҕалаан илиннээн кэлин кэлиннээн иэйэхсит хотуттар этэр эбит кэбиспиттэр айыһыт хотуттар аҕалар күннэригэр анаабыт ана буллара баар буолуоҕа Ону булаттарым нохо эрэй элбии илигинэ буруй букатын суоҕуна алҕас аҕыйах эрдэҕинэ аан дойдугар аймах дьоҥҥо хата барыах ааҥыттан араҕыам суоҕа диэтэ. Көр буурай бухатыр ону истэн баран тохтуу түстэ, чугарыс гынна, тура биэрдэ, дуумай ылынна, киэҥ киһи кэҥээтэ, уһун киһи уһаата. Кырдьык даҕаны, үйэ саас тухары алдьархайга амарах иэдээҥҥэ иллээх өрүс өлөрсүүгэ, үчүгэй охсууга боруобунай кырбыһыыга кылаабынай буолла сылдьыбыппын туох тахсыай? Мин быраатым аан дойдуга сылдьыа суох буолан андаҕардаах киһи аҕа баһын салайан, аал уоту оттон алаһа дьиэни тэрийэн олороро баһа биллибэт. Күн оҕотун көрөн баран күөмэйин быһан үүрэн кээспит күн киһитэ көр буурай диэхтэрэ. Айыы оҕотун булан баран аһыырын быспыт, аймаҕын бараппыт, атаҕынан хаамтарбыт диэннэр кэнэҕэскэ диэри кэпсэл буолууһу, хойукка диэри хоһоон буолсу, үйэ-саас туххары үҥсэ-харса сылдьар, үтүө дьон сырайын көрөр, үчүгэй суут иннигэр турар сүрдээх буолууһу, дии санаата кини киһи атыттан түһэккирээт. Хойукка диэри хоонньоһон утуйан холкуччу кырдьан, холбоон хоруоптаныах хотун ойоҕун кууһан ылла. Кэнэҕэскэ диэри биир тылы кэпсэтэн, биир аһы аһаан, биир ороҥҥо утуйан, тэҥнии тэбиэх тэҥнээх доҕорун, эргэри кылдьан, бииргэ иҥнэниэх эмээхсиним эбит диэн элэстэнэн кэлэн этиэххин эттиҥ диэн эриллэ түспүтэ. Урукку өттүгэр олохтооҕун олохтоох, оҕуруоттаах толкуйдаах, ойуу санаалаах, Онон көрө-көрө оҥостубут, кыҥаан көрө-көрө кырыйбыт, омук уһук сиригэр ойуулуур-чинчилиир күннэригэр уларытан-тэлэритэн таҥныам диэн тус-туһунан уурталаабыт суортаах таҥастарын сулбурда тыытан ылла. Оччотооҕу бириэмэҕэ киэргэнэр таҥаһа ким эбитэй диэтэххэ, уларыйар таҥаһа тугуй диэн, сүктэр таҥаһа төһөнүй диэн, айанныыр таҥаһа хайдаҕый диэн сытыары сыаналаан туруору дуумайдаан көрөн кэбистэххэ, Кытайка таҥас кылбаччы суоҕуна, торокуо таҥас долуой суоҕуна, тэрэпиискэ таҥас тэнийэ илигинэ, өрбөх таҥас үөскүү илигинэ, саарыттан чэгиэнэ, сарыыттан тыйыһа, түҥэттэн түүнүктээҕин, киистэн киргиллээҕин, үүстэн үчүгэйин, саһылтан саҥатын, бэдэртэн бэрдинэн оҥостуммут киһи оҕолоор. Кыыс киһи сир кыылын курдук симэнэн барда, таҥара кыылын курдук таҥнан лаглайан барда, обуй курдук оҥоһунна, кустук курдук таҥынна, бүтүннүүтэ бүттэ, бардын ылла, барар суолун төрдүгэр киирдэ. Ол гынан баран, субу уол оҕом төлкөтө буоллун диэн биир кураахтаах оноҕоһу ылла, кыыс оҕом төлкөтө буолуо диэн алтан кииннээх кыптыыйы ылла, ынах сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир эриэн сэбэһэни ылла, сылгы сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир кулун көҕөнүн ылла, аал уоппун аһатыам диэн атыйахха арыы оҕото ылла, аан дойдум иччитигэр бэлэхтиэм диэн аар саламаны ылынна. Дьэ доҕоор, Бүтүннүү бүттүлэр, күөкэримэ сүүрүк аттарын араан арҕаһыгар аргыланнылар, сибиэс иһигэр сирдэннилэр, уһун уорҕатыгар олохсуйдулар, дойдуларыгар сирдэригэр бараары хоптоох хоһуулаах хоту дойду хоҥкуйар кулукутун диэки хоҥкуччу салайдылар. Алтан дьэргэл бухатыыр үс бастаах уот куурай кыыл атын үрдүк мындаатыгар харалдьыктан көппүт хара улар курдук хаптас гынан баран хап гына түстэ. Аргыардаах сугулааннаах арҕаа дойду диэки салайа тардан кэбистэ. Кэннин хайыһан көрдө, кэлбэйдьийэн кэтит дьонун диэки кэриччи көрөн баран кэриэһин кэпсии турда. Дьэ, буо, доҕор, Тойон убайым, хотун саҥаһым, иитиллибит ийэ дириҥ далай сиргитигэр айыллыбыт аҕаа далай дойдугутугар ахсаабакка айаннаан, сэллээбэккэ сиэллэрэн, тохтоппокко дьорултанан, бөлтөппөккө бөтөрөҥнөтөн, үчүгэйдик тиийэн күрүөлээх күр баайы иитиҥ, ампаардаах халыҥ аһы хааччыныҥ, Уйалаах оҕону төрөтүҥ, күрүөлээх сүөһүнү иитиҥ, алтан сэргэни туругурдуҥ, ат баһын тиксэриҥ, алаһа дьиэни тиириҥ, аал уоту оттуҥ, аймах дьонуҥ аһатыҥ. Иринньэх ийэтэ, араҥ аҕата, аттаах ойбоно, сатыы тайаҕа, оҕустаах бурҕалдьыта буолаҥҥыт, тоҕус үйэ тухары дьоллоох олох олоруҥ, аҕыс үйэ тухары алгыстаах олох олоруҥ, ас үрдүн аһааҥ, айах баһын быһыҥ, ааннаах тылы кэпсэтиҥ, иһит үрдүн иһиҥ, иллээх тылы кэпсэтиҥ, ичигэс олох олоруҥ. Дьэ саҥаас, дьэ убаай, аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах, быралҕаннаах бырап муора быдан ыраах бырастыыларыҥ, диэн баран хамсалаах табах буруотун курдук унаарыс гынан хаалла. Дьэ бу киһи буоллаҕына көр буурай, ийэ дойдум ийэ куппут иҥэрсийдэ, аҕа дойдум аҕа куппут айаатаата, улуу дойдум уол куппут улуйда, дии санаан туран Хонуктааҕы куоһардылар, күннүктээх сири көтүттүлэр, нэдиэлэ устата тэптэрдилэр, ый устата бырдаҥалаттылар, сыл устатыгар айаннаатылар, абааһы сириттэн араҕан барда, айыытын сирин аҥаар уһугар киирдэ, көстүбэт сирэттэн күрэнэн барда, күнүн сиригэр көтөн түстэ. Урут сылдьыбатах Айталы Куо кыыс оҕо көрө түстэҕинэ, «Эр татай оҕолоор, кини барахсан сырдык сиртэн араҕан, хараҥа сиргэ хааллан, үтүө сиртэн уларыйан, үөдэн түгэҕэр үөскээн олорбут да эбит оҕолоор. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, айхаллаах уруйдаах, алгыстаах силэхтээх, аппайан сырдыыр халлааннаах, арылыйан тыгар күннээх, хараабат кэҕэлээх, ханчылаабат балыктаах, хагдарыйбат оттоох, ханньаарбат айыыһыттаах аан ийэ дойду диэн бу баар эбит буоллаҕа дии санаан харахтыын сырдаата. Хаанныын кэйдэ, өҥнүүн кубулуйда, үчүгэйдик үөрдэ. Дьэ доҕоор, Көр буурай бухатыыр төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө сиригэр тиийэн кэлбитэ. Уулуу сыһыытын ортотугар унаар саламаны тарпыттар, уоттаах эһэ тириитинэн олбох бырахпыттар, удаҕан дьахтар олорпуттар, кэтит хонуутун иэнигэр кэрбэн бөҕөнү аспыттар. Кэрэ сылгы тириитинэн тэллэх бырахпыттар, ойуун киһини олорпуттар, ураҕас тиийбэт, уон күҥҥэ бүппэт уһун сыбаайбаны олохтообуттар. Түөрт күҥҥэ бүппэт, түгэҕэ биллибэт түүлээх түһүлгэни түһэрбиттэр. Көҕүөр иһит көрсүспүт, кыллаах ыаҕас кыыгынаабыт, саар ыаҕас сатыылаабыт, сири иһит сириэдийбит, чороон айах чоҕуоруйбут, кэриэн айах кэккэлээбит, матаарымыйа бааралаабыт. Аҕыс уонун туолбут, аһыыр тииһэ аҕыйаабыт, алын түүтэ алатыйбыт, алын уҥуохтара мадьайбыт, аҕатын ууһун оҕонньотторо алаас сыһыы саҕа сиргэ арааллаан олорбуттар. Сэттэ уоннарын туолбут, илин тиистэрэ эйэҥнээбит, имнэрин хаана эхтийбит, эмиийдэрин бэриҥэ быстыбыт, эмэһэлэрин этэ эпси хаппыт, ийэлэрин ууһун эмээхситтэрэ сибиэ курдук сиэттиһэн кээспиттэр. От-мас иччитэ орой буурай уол кыыс онно мунньустубут, сир дойду иччитэ сиэрэй буурай оҕонньор эмээхсин онно олохсуйбут. Бу дьон иһэллэрин оол курдук кэрии тыа кэтэҕиттэн тумул тыа тумсуттан көрө түһэн баран, уон удаҕан дьахтар отут ойуун киһи түүлээх былаайаҕынан төлкө кэбистилэр, сиэллэх хамыйаҕынан түөрэх бырахтылар. Олоро барыта очурга оҕустарбата, олоро түстэ, тэхтиргэ тэптэрбэтэ, иттэннэри түстэ. Уруй бөҕө алыстаата, төлкө бөҕөнү үөгүлээтилэр, иэйэхсит онно иэнигийбит, айыыһыт онно сатыылаабыт. Аччык тотто, тутайбыт салҕанна, тоҥмут итиннэ, үөрүү-көтүү үксээтэ. Уол кыыс икки тоҕус моойторуктаах тойон сэргэ төрдүгэр кэлэн эрдэхтэринэ, тоҕус уол киһи тор тэһииннэриттэн тутан ыллылар. Дьахтар киһини уҥа-хаҥас өттүнэн аҕыс кыталык кыргыттар аҕыс өттүттэн арыаллаан ыллылар. Бэлэнньиктээх илиититтэн бэгэччэктээх тарбаҕыттан сиэтэн киллэрдилэр. Аал уокка алгыы-алгыы ас бырахтылар. Айах үрдүн аһаттылар, иһит үрдүн иһэттилэр. Ичигэс сиргэ олортулар, иллээх тылы кэпсэттилэр. Көр буурай бухатыыр оттон кээспит уота умуллубатах эбит. Өрөн кээспит күөһэ уолбатах эбит. Баттаппыт аана аһыллыбатах эбит, бүөлээбит түннүгэ аппайбатах эбит, саппыт турбата сэгэйбэтэх эбит. Онон буоллаҕына, күрүөлээх күр баайын көрбүтэ көннүнэн үөскээбит, ампаардаах халыҥ аһын көрбүтэ санаатыттан хаҥаабыт, муруннаах букатын тыбыырбатах, сотолоох долуой тостубатах, эҥээннээх мэличчи энчирээбэтэх, чараас арҕастааҕа дарбайбыт, чурус куҥнааҕа туолбут, эрэһэ моойдооҕо эримнэхтийбит, ньырҕа түүлээҕэ көбөөбүт, өтөҕө тупсубут, оччугуйа улааппыт сир кыылын курдук сиибиктэнэн аһаан сэтиэлэспиттэр эбит. Таҥара табатын курдук лабыктаннан аһаан тараадыйбыттар эбит. Халтаҥ ойоҕосторун хабыдыһан, нөрүөннээх көхсүлэрин үтүрүһэн, үгүс элбэхтик үөскээбиттэр эбит. Хобдох салгын хоҥмотох, иҥсэлээх салгын иҥпэтэх, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтэх, аллараттан дарбаан тарбыйбатах, ол курдук кини киһи күн аныгытыгар диэри уйалаах оҕону төрөтөн, күрүөлээх сүөһүнү иитэн, амарах айыыттанан, иллээх иэхситтэнэн, түҥнэстибэт төлкөлөнөн, быстыбат быйаҥнанан олорор үһү.